Fundur er settur á Alþingi. Útbýtt á fundinum þingskjali 427, ákvörðun nr. 50/2021 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, nefndarálit frá utanríkismálanefnd, þingskjali 428, ákvörðun nr. 214/2020 breytingar á 9. viðauka við EES-samninginn, nefndarálit frá utanríkismálanefnd. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið, óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru heilbrigðisráðherra, háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Virðulegi forseti, nýr forstjóri Landspítalans sagði í fréttum Ríkisútvarpsins í gærkvöldi að það væri ekki sjálfgefið að spítalinn myndi sinna öllum þeim verkefnum sem hann sinnir í dag, og það er reyndar í samræmi við orð landlæknis í viðtali á síðasta ári. Ég vil spyrja hæstv. ráðherra, hefur hann hugleitt þessi orð nýs forstjóra Landspítalans? Verða verkefni flutt annað sem hann er að ræða eða lögð niður, og hvaða verkefni eru þetta? Erum við til dæmis farin að sjá fram á það að forvarnastarf vegna skimana fyrir krabbameinum, sem á ekkert endilega heima á Hátækni- og Háskólasjúkrahúsi, að þeirri ákvörðun forvera hans í starfi verði snúið við? Og ég spyr auðvitað, hvað með liðskiptaaðgerðirnar? Við vitum hver staðan hefur verið síðustu 4 ár. Það hefur verið ríkt að okkar mati verið mikil kreddufesta þegar kemur að stjórnun heilbrigðismála. Það átti að setja allt, bókstaflega allt, undir ríkisvaldið. Vinstri græn fengu að ráða þessu, en alltaf með dyggum stuðningi Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks, því við skulum ekki gleyma því að ráðherra situr í skjóli þingmeirihluta. Þannig að þessar ákvarðanir í heilbrigðismálum, þær hafa fyrst og fremst verið pólitískar, sem að samstarfsflokkarnir í ríkisstjórn hafa stutt. Ég vil því spyrja hæstv. ráðherra, mun hann beita sér fyrir því að til dæmis að skimanirnar á krabbameinunum fari til baka og öðrum en Landspítalanum verði falið verkefnið? Mun hann beita sér líka fyrir öðru ferli hjá Sjúkratryggingu svo þeir geti samið við sjálfstætt starfandi heilbrigðisþjónustuaðila eða stofnanir á landsbyggðunum? Og við fylgjumst núna með nýlegum dómi í liðskiptaaðgerðir. Sjúkratryggingar mega ekki endurgreiða konum upp á 1.200.000 krónur þjónustu sem hún leitaði í klínikinni. En verskú, það má borga þetta ef þetta fer á einkaklíník í útlöndum. Hvers konar della er þetta? Þetta er pólitísk ákvörðun fyrst og fremst. Og þess vegna spyr ég hæstv. ráðherra, mun hann beita sér fyrir breytingum í þessum efnum, mun hann taka orð nýs forstjóra Landspítalans, henda þau á lofti og breyta þessu kerfi sem hefur verið byggt upp núna síðustu 4 ár? Þá svarar fyrirspurn hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir að taka þetta hér upp. Og já, ég hef ekki bara séð og lesið þessi orð nýráðins skipaðs forstjóra, heldur hef ég einnig rætt þetta við hann, og þetta er það sem að blasir við að þurfa að fara í, að skoða alla heilbrigðisþjónustuna í einhvers konar samhengi. Og það samhengi skiptir öllu máli þegar kemur að öllum þeim aðgerðum, skimunum, liðskiptaaðgerðum sem hv. þingmaður kom hér inn á, að skilgreina hlutverk Landspítalans sem hefur mjög víðtækt hlutverk, og samkvæmt lögum heilbrigðisþjónustu 1., 2. stigs og 3. stigs aðgerðir. Við þurfum að nýta alla þekkinguna sem er í kerfinu, og samningarnir þurfa að byggja á því að það verði samvinna og samspil í þessu kerfi okkar öllu, þannig að við nýtum þessa takmörkuðu auðlind sem ræðir, sem er mannauðurinn okkar, sem stendur býsna framarlega. En af því að hv. þingmaður vísaði í þetta viðtal, að þá
það eins og kom fram í þessu viðtali takmörkuð auðlind og þess vegna byggir þetta allt á því að við nýtum hana hvað best. Og já, af því að hv. þingmaður kemur hér inn á liðskiptaaðgerðir, þá það markmiðið og okkar allra að sjúklingar geti farið í aðgerðir hér á landi. Og það á alveg að ganga upp. En til þess þá þurfum við að horfa á þetta allt saman í heild sinni og þessi vinna farin á stað og þetta samtal hafið. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, Guð láti gott að vita, því að Viðreisn hefur bæði lagt fram frumvörp til þess að breyta þessu ítrekað. Aftur og aftur, þau fást ekki afgreidd. Við höfum komið með tillögur í tengslum við fjárlög til þess að veita sjúkratryggingum auknar heimildir til þess að semja einmitt við sjálfstætt starfandi aðila, hvort sem það er í klínikinni eða aðri. Þessar tillögur okkar þar hafa alltaf verið felldar. Ítrekað hafa þingmenn meirihlutans ýtt á rauða takkann og fellt þessar tillögur okkar til þess að bæta, sem feli í sér að bæta fyrst og fremst þjónustuna við einstaklingana. Þjónustu við einstaklinga sem á biðlistum. Þjónustu til þess að auka lífsgæði fólksins okkar í landinu samhliða því að við verðum að styðja með öflugum hætti við Landspítalann háskólasjúkrahús. Þannig að ég hvet ráðherra, af því það mjög opin heimild í heilbrigðisstefnunni núna, til þess að taka þennan bolta, breyta kerfinu sem hefur verið byggt upp af Vinstri grænum með stuðningi ykkar á síðustu 4 árum og snúa þessu svolítið við. Tryggja fyrst og fremst þjónustu og leita til þeirra aðila sem geta stuðlað að því að við verðum með sterkt, opinbert heilbrigðiskerfi sem nýtur þjónustu alls staðar, hvort sem það á opinberum heilbrigðisstofnunum eða hjá einkaaðilum, öflugum einkaaðilum hér í samfélaginu. Þá svarar öðru sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég ítreka þakkir til hv. þingmanns að taka þetta mál hér upp og ég get sagt það að sá hér stendur líka vel nestaður í þeim nýja stjórnarsáttmála sem þessi ríkisstjórn hefur svona til þess að vinna að ákveðnum markmiðum og þetta eitt af þeim. Og þessi vinna hafin og það mjög mikilvægt í þessu samhengi öllu að sjúklingurinn sjálfur sé í forgrunni og við leggjum áherslu á það að nýta alla okkar þekkingu og allt okkar kerfi og sú vinna hafin. Það var þegar hafin vinna við það að útbúa heildstæðan biðlista þannig að við getum nú svona átta okkur á því hvað þeir raunverulega segja okkur. Þannig að það séu samræmdar forsendur sem að liggja til grundvallar með hvaða hætti við veitum einstaklingum þá brýnu þjónustu út frá þörfinu sem uppi hverju sinni. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Virðulegur forseti, ég á svipuðum stað í sambandi við biðlista. Ég sá með fréttum gærdagsins viðtal við unga stúlku sem átti að bíða í 2 mánuði, búin að bíða í nærri 2 ár. Hún að fara til Póllands til að gera aðgerð upp á 1.500.000 og þarf að borga úr eigin vasa. Nýlega hafði samband við mér maður sem vinnandi, búinn að vera á biðlista í nokkra mánuði og sér fram á að hann að missa vinnuna. Og hann spurði, það eina sem ég get gert að taka lán eða yfirdrátt og fara í einkarekna stofu til þess að fá lausn minna mála. Og þetta nefnilega með spurningin á sama tíma og núna við höfum verið að semja við til dæmis klínikina, starfsfólki þar að koma á Landspítalann og vinna, þá erum við ekki að semja það að sjá til þess að við þurfum ekki að senda 2-, 3-falt meiri kostnaðar fólk erlendis í aðgerðir. Biðlistarnir lengjast og lengjast og síðan átti að koma á laggirnar sérstaklega biðlista aðgerðastofa á Akranesi. Hvernig sendum þau mál og það komið í farveg? Og síðan hitt, hvaða skoðun hefur ráðherrann á því að láta ungt fólk bíða eftir
lífsnauðsynlegum aðgerðum, ekki svo mánuðaskipti heldur árum. Og ég spyr hæstv. Heilbrigðisráðherra: hefur hann lent á biðlista? Veit hann hvernig að vera á biðlista? Gerir hann sér grein fyrir hvernig að vera á biðlista og byrja rógsterk ópíóíðalyf svo mánuðum skiptir? Þá svarar fyrirspurn hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrirspurnina sem snýr að marki að sömu hlutum og ég átti hér í orðastað í fyrri fyrirspurn hér við hv. þingmann Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur. Sko, markmiðið okkar hlýtur að vera, og það er þannig í stjórnarsáttmála, að sjúklingar geti notið þjónustu hér á landi og það á að heyra til algjörra undantekninga að bið sé svo löng að einstaklingar sjái það sem vænlegan kost að ferðast til útlanda í aðgerð, og það er þessi 90 daga biðtími. Og þess vegna er svo mikilvægt að við skilgreinum þennan biðtíma og hann hangi í svona rökréttu samhengi við það sem getur verið af læknisfræðilegum ástæðum eðlilegt að bíða. Og þess vegna þurfum við að hafa skilgreindan biðtíma, við þurfum að hafa miðlæga biðlista, þannig að það sé ekki verið að setja fólk oftar og einu sinni á biðlistan, og þær tímasetningar séu alveg gagnsæjar og augljósar öllum sem eru að vinna í kerfinu. Ég er tiltölulega óþreyjufullur þegar kemur að þessu verkefni og ég hef ýtt verulega á það bæði í ráðuneytinu og í samtölum við þá aðila sem þurfa að koma að þessu verkefni, og Landspítalinn Háskólasjúkrahús þarf að vera með okkur í þessu verkefni. Þetta þarf allt að spila saman eftir því hvað aðgerðir við erum að tala um. Og varðandi liðskiptaaðgerðirnar þá hef ég þær upplýsingar að þessi biðlisti, skilgreindi biðtími og miðlægi biðlisti það er búið að vinna í honum í einhvern tíma og það líður varla dagurinn án þess að ég spyrji um það, og ég hef safnað saman tölum um það hvernig þetta hefur þróast hjá okkur og hversu margir hafa þurft að fara erlendis, og ég get ekki með nokkru móti öðru en séð að við getum tiltölulega hratt náð utan um þetta mál í samvinnu við alla sem að sinna ólíkri þjónustu. Tekur til máls öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir svarið og þetta er auðvitað alveg frábært ef það verður hægt að sjá til þess að fólk þurfi ekki að kveljast lengur á biðlistum. En síðan er það lífið eftir biðlistana. Hvað tekur þá við? Það er eftir að semja við sérgreinalækna en þá líka eftir að semja við sjúkraþjálfara. Sjúkraþjálfarkostnaður er orðinn það mikill að fólk þarf að borga úr eigin vasa, að stór hópur öryrkja, eldri borgara hefur ekki efni á lengur að fara í sjúkraþjálfun. Og ég spyr hæstv. Heilbrigðisráðherra, hvað er hann að gera í þessu máli? Ætlar hann að sjá til þess núna í eitt skipti fyrir öll að semja við sjúkraþjálfara, ekki að færa, ríkisstjórnin hefur hætt sig á því að vera með svo til gjaldfrjálsan heilbrigðisþjónustu á heilsugæslustöðvum. En þeir hafa bara fært þennan kostnað yfir á sjúkraþjálfun, yfir á sérgreinalækna. Og þar er kostnaðurinn kominn úr öllu valdi og fólk hefur ekki efni á þessu. Hvað ætlar heilbrigðisráðherra að gera í því? Svarar fyrirspurn hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni þessa spurningu sem snýr að endurhæfingarþættinum, og já, þetta snýr alltaf því að við náum samningum. Það ferli er hafið. Ég hef sjálfur fundað með sjúkraþjálfurum, félagi sjúkraþjálfara, og ég hef lagt á það áherslu að við náum samningum ekki bara við sérfræðilækna og svona reynum að ná annarri nálgun en verið hefur í þessu rammasamningagerð og rammafjárlögum, af því að við þurfum að horfa á þessa samvinnu í heild og ekki síst við allt það umfang sem er á sér stað inn á Landspítala Háskólasjúkrahúsi. Þannig að
Þetta þarf allt að vinna saman og endurhæfingin og forvarnirnar hljóta að vera áhersluatriði í öllu þessu samhengi og við erum samhliða því að fara í þetta samtal við sérfræðilækna, í þessu samtali við sjúkraþjálfara meðal annars. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Frú forseti, það brá mörgum í liðinni viku þegar hæstv. Heilbrigðisráðherra tilkynnti framlengingaráætlun ríkisstjórnarinnar á sóttvarnaaðgerðum. Síðan þá er búið að gera einar 2 breytingar. Síðast var fallið frá 1 meters reglunni svokölluðu í gær. Þetta er allt orðið hin mesta furða. Kæri hæstv. Heilbrigðisráðherra, er nú ekki rétt að láta þetta gott heita? Föstudagurinn, morgundagurinn, held ég að væri prýðisdagur til að aflétta öllum þessum ákvörðunum. Það eru fluttar fréttir af því núna að Ísland reki lestina í afléttingum, land sem stærir sig að því að hafa bestu stöðuna í Evrópu. Á meðan eru fyrirtæki að engjast núna síðast út af þessum hringlandahætti. Ég fékk í gær send skilaboð frá atvinnurekanda sem lýsti því þannig, með leyfi forseta: Ég upplifi þvílíkan rugling og misskilning hjá fólki, enda er varla þorna blekið á einni reglugerðinni áður en sú næsta tekur gildi. Og þegar maður setur sig inn í þetta með raunveruleg dæmi, þá er þetta þvílíka ruglið og stendur ekki steinn yfir steini í reglunum. Þetta er upplifun þeirra sem er að reyna að reka fyrirtæki hér í landinu. Ríkisstjórnin finnur sig núna í þeirri stöðu að vera að hrekjast út í horn, hrekjast af hverju víginu, hrekjast úr hverju verkinu á fætur öðru. Hæstv. Heilbrigðisráðherra, þú hefur stöðu til að kippa þessi í lag. Nú er tími til komið að gamli þjálfarinn stígi fram og setji liðið sitt í stand og í röð og hætti þessari vitleysu. Kemur það til greina, hæstv. Heilbrigðisráðherra, að kippa þessu bara í lag með einu pennastriki? Forseti minnir þingmenn á að beina orðum sínum til forseta en ekki beint til hæstv. Ráðherra. En nú tekur til máls og svarar fyrirspurninni hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir þessa fyrirspurn og ég held að fyrst vil ég nú segja að það er ekki kannski lausn í málinu að beita sterkum lýsingarorðum. Ég átta mig á því að það er mitt hlutverk að meta stöðuna jöfnum höndum og sóttvarnalögin gera þá kröfu til mín að gera heildstætt mat jöfnum höndum og hverju sinni og við erum í þeirri stöðu núna út frá áhættumati okkar sérfræðinga sem hafa staðið sig afar vel að með afbrigði sem við þekkjum að hafi smitast auðveldar, getum við sagt, þannig að útbreiðsla smita er meiri en sem betur fer veikara afbrigði, þannig að það er minna alvarleg veikindi og við getum svo sannarlega verið bjartsýn. Þróunin er þannig þessa daga. Það eru núna 6 dagar liðnir frá því að ný reglugerð tók gildi og út frá þessu heildstæða mati að þá erum við að taka þetta í skrefum og vinda ofan af þessu kefli takmarkana á okkar líf. Og síðast í gær þá, eins og hv. þingmaður benti réttilega á, þá afléttum við með sitjandi viðburði og svo er í skoðun núna í þessum töluðu orðum í samvinnu við COVID-göngudeild. Álagið hefur aukist þar, ákvörðun að, og ég bind vonir við að við náum því fram í dag, að stytta einangrun úr 7-5 vegna þess að í áhættumatinu er það einkum tvennt. Það er þessi hraða útbreiðsla smita og veikindi, af því að hv. þingmaður kom hér inn á atvinnulífið. Það eru mikil veikindi, þannig að starfsemi víða, ekki bara í heilbrigðisþjónustu, hefur raskast og það er fyrst og fremst kannski kjarninn í því núna að við verðum að passa að þetta verði ekki of hröð útbreiðsla, þannig að við ráðum við stöðuna.
víða, fjölmörgum innviðum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, mig langar hér í seinni spurningu minni að spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra samskipti sín við stærsta stjórnarflokkinn, Sjálfstæðisflokkinn. Hér síðar í dag verður mælt fyrir frumvarpi til laga um breytingu á sóttvarnalögum sem svo sem ágætis tillaga en gengur skammt að mínu mati. En hún liggur hér enga síður fyrir. Og ég vil spyrja hæstv. ráðherra, í ljósi þess að þetta er stærsti stjórnarflokkurinn sem leggur þetta tillögu fram og á henni eru allir þingmenn utan ráðherra, hafnaði heilbrigðisráðherra þessari málaleitan á fyrri stigum? Því að það er furðulegt ef að stærsti stjórnarflokkurinn þarf hér í heild sinni að leggja fram tillögu um breytt verklag þegar þetta er auðvitað hlutur sem ætti auðvitað bara að vera hægt að ræða milli stjórnarflokkanna og viðhafa þetta samráð sem hér er lagt til. Þannig að voru þetta fyrirkomulag rætt milli stjórnarflokkanna og því þá hafnað af heilbrigðisráðherra, því að öðrum kosti þurfti ekki að leggja fram þetta frumvarp, því að þetta er sannarlega ekki fyrirkomulagið sem við höfum haft á þessum samskiptum undanfarna mánuði. Þá svarar fyrirspurn hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu sem snýr að sóttvarnalögum, snýr að mögulega þeim frumvörpum sem hafa verið lögð hér fram af þingmönnum. Þingmenn auðvitað hafa, eins og hv. þingmaður veit, alla þá heimild til að leggja bara fram þau frumvörp sem þeir vilja. Ég átta mig ekki alveg á. Hv. þingmaður getur kannski formað spurninguna skýrar en staðreyndin er þessi að það hafa verið birt til umsagnar drög að frumvarpi heilbrigðisráðherra til nýrra heildarlaga. Sú vinna hefur verið í gangi og það frumvarp er samið af starfshópi sem var farin í gang áður en ég settist í embætti og er núna komið í hefðbundið samráðsferli. Það er ýmislegt þar sem kallast á við þessi frumvarp sem hv. þingmaður vísar til en mér sýnist það nú að það er fjölmargt í þessum nýju frumvarpsdrögum sem stendur bara verulega til bóta í þessu sóttvarnalaga umhverfi öllu. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra. Frú forseti, síðan reglugerðarákvæði söluaðila raforku til þrautavara var sett árið 2019 hafa tugþúsundir heimila og fyrirtækja verið flutt yfir í viðskipti til eins fyrirtækis á samkeppnismarkaði, sjálfkrafa og án þess að hafa neitt það að segja. Eins og fjallað hefur verið í fjölmiðlum þá voru þessi neytendur svo látnir greiða allt að 75% hærra rafmagnsverð heldur en almennir viðskiptavinir, rukkaðir þannig langhæsta rafmagnsverð á Íslandi og þannig hefur verið okrað á heimilum og fyrirtækjum í skjóli regluverks sem stjórnvöld bjuggu til. Ég vænti þess að hæstv. orkumálaráðherra hafi fylgst vel með þessu máli og spurning mín til ráðherra er ekki flókin. Hún er þessi: er það í samræmi við hugmyndir hans jafnræði í atvinnulífinu og virka samkeppni þegar stjórnvöld flytja þúsundir viðskiptavina til eins fyrirtækis á samkeppnismarkaði og veita þannig einu fyrirtæki forgjöf umfram aðra aðila á markaði? Og telur hæstv. ráðherra forsvaranlegt að þetta sé gert án þess að kveðið sé með neinum hætti á ábyrgð og skyldur fyrirtækisins gagnvart neytendum? Þá svarar fyrirspurn hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórsson. Þórðarsson. Forseti biðst afsökunar. En nú hefur ráðherra orðið, hæstv. Já, takk, og ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Ég held að stuttasvarið við þessari fyrirspurn einfaldlega þetta að sú reglugerð sem þarna var
sett fram var örugglega ekki gerð af illum hug. Hins vegar liggur það alveg fyrir að út af þeim aðstæðum sem hv. þingmaður vísar til að þá erum við að skoða þessi mál. Því að það sem við viljum auðvitað sjá er það að heimilin í landinu að þau fái bæði örugga og góða orku á eins hagstæðum kjörum eins og mögulegt er. Það er markmiðið. Það er hins vegar, eins og hv. þingmaður veit, og hann nefnir hér eitt mál, að það eru fleiri mál sem hafa svo sannarlega verið áberandi núna, og ég var nú að ræða hér alveg sérstaklega í hv. atvinnuveganefnd í morgun, sem eru raforkumálin í það heila, út af þeirri stöðu sem upp er komin að við erum núna að gera hluti sem við ættum alls ekki gera og að færa okkur aftur í okkar loftslagsmarkmiðum, að brenna hér olíu þegar til þess að skaffa heimilum hér í landinu raforku. En þetta mál sem hv. þingmaður vísaði til er annað mál sem við erum ekki bara að hafa augun á, heldur sömuleiðis að skoða það sérstaklega og sjá það hver reynslan er af því fyrirkomulagi sem er núna og hvernig að við getum laga það sem að miður fer. Og ég bara þakka hv. þingmanni fyrir að vekja athygli á þessum málum vegna þess að það er mjög mikilvægt að við vöndum hér til verka og það verður mikið að gera, virðulegi forseti, í raforkumálum núna á næstu mánuðum og misserum. Það tekur til máls öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, já, nú er auðvitað þannig að hæstv. ráðherra fer með yfirstjórnunar- og eftirlitsheimildir gagnvart allri stjórnsýslu orkumála. Mér heyrist á honum að þótt hann hafi kannski ekki sagt það alveg hreint út af virðingu við forvera sinn í embætti, að hann sé sammála mér að þetta regluverk sem var hér búið til sé með öllu ótækt og samræmist ekki sjónarmiðum jafnræði í atvinnulífi, virka samkeppni og neytendavernd. Þá auðvitað hlýtur maður að spyrja hvernig hæstv. ráðherra ætlar að bregðast við. Í fyrra birti ég næ ekki að fara út í það er svo lítill tími hérna eftir. En ég kannski fæ bara rétt að spyrja hvernig sér ráðherra fyrir sér að bregðast við tveimur úrskurðum sem hafa fallið þar sem úrskurðarnefnd raforkumála felldi úr gildi ákvörðun Orkustofnunar val á söluaðila raforku til þrautavara. Hvernig ætlar ráðherra að bregðast við og hvenær verður það gert? Það svarar fyrirspurn hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég og hv. þingmaður eigum það sameiginlegt við förum hér upp í þessa mikilvægu umræðu að tíminn er stuttur. Það liggur fyrir. Málið er hins vegar stórt og mínum huga er bara málið svona. Þetta er mál sem við höfum kannski þurft að hafa meiri augu á og þá er ég að vísa bara almennt í þingi því að ég hef svo sem gert neitt samanburð á því en mér sýnist svo að við höfum búið að ræða meira núna þennan mikilvæga málaflokk á síðustu 2 vikum höfum gert í mjög langan tíma. Ég ætla ekki að fullyrða hversu langur tími það er. Og sem betur fyrir hér í þinginu að þá bíða mín hér sérstakar umræður, sérstaklega raforkumálin. Og ég ætla ekki hér á mínútu að úttala mig flókin mál að öðru leyti því að markmiðið er alveg skýrt. Markmiðið er að sjá til þess að íslensk heimili og íslensk fyrirtæki og sérstaklega smærri fyrirtæki hafi aðgang að góðri umhverfisvænni orku. Og það er það sem við erum að vinna að og hv. þingmaður vísaði hér til og vakti athygli á einum þætti en það er að mörgu öðru að taka. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson og beinir fyrirspurn til hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra. Forseti,
blasir við okkur ákveðinn vandi, eða tvöfaldur vandi. Það annars vegar vandi, núverandi vandi og svo í náinni framtíð. Eins og orðað að það sé orkuskortur yfirvofandi í náinni framtíð, eins og forstjóri Landsvirkjunar orðar það. Tiltölulega óljóst hvaða náinni framtíð við vitum það alveg að miðað við þær sviðsmyndir sem hafa verið settar upp að það þarf meiri orku í orkuskiptin. Það kemur ekkert óvart við það, en vandinn í dag það sem ég vil spyrja hæstv. Ráðherra um. Þessi skilaboð að það þurfi að fara að brenna olíu, og eins og hæstv. Ráðherra orðar hérna í andsvari áðan við óundirbúnum fyrirspurnum, brenna olíu þegar til að skaffa heimilum í landinu raforku. Nú langar mig til þess að spyrja hæstv. Ráðherra einmitt og vitna hérna aðeins í 3. orkupakkann. Ein besta greinin þar og eina ástæðan fyrir því að það bara mjög góður pakki. Með leyfi forseta, aðildarríkin skuli tryggja að viðskiptavinir sem kaupa til heimilisnota og eftir því sem aðildarríkin telja rétt, lítil fyrirtæki, eiga rétt á að fá afhenta raforku á tilteknum gæðum á verði sem greinilega samanburðarhæft, gagnsætt og sanngjarnt. Það eru 2 atriði helst þarna, tilteknum gæðum og sanngirni. Og ég velti því fyrir mér að ef að skilaboðin sem við fáum núna í fjölmiðlum að það þurfa að brenna olíu til þess að útvega heimilum raforku, það af þeim gæðum sem að stjórnvöld telja vera ásættanleg, og það sanngjarnt að það sem verið að segja á sama tíma að það leiði til þess að kostnaður almennt séð við aðra orku verði hærri fyrir heimilin. Ef ekki, hvað á þá að gera í þessu núna? Svarar fyrirspurn hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og ég mjög ánægður að þetta sé tekið upp hér. Ég og hv. þingmaður ræddum þessi mál nákvæmlega í atvinnuveganefnd í morgun, en það auðvitað bara í nefnd og það bara æskilegt að við ræðum þetta hér líka í þinginu og þessi skilaboð komi áleiðis. Því eins og ég fór yfir í hv. atvinnuveganefnd í morgun, að þá hefur þetta verið í algjörum forgangi eftir að ég tók við sem ráðherra. Það sem við gerðum strax var það að setja á stað starfshóp til þess að skoða sérstaklega raforkuöryggi nákvæmlega með þessum markmiðum sem hv. þingmaður vísaði til. Því að það mjög mikilvægt að stjórnvöld hafi heimildir til þess að ná þeim markmiðum sem hv. þingmaður vísaði til. Og ef að það vantar eitthvað upp á það sem verið að skoða, vegna þess að það verið gripið til ákveðinna aðgerða á Orkustofnun, eins og ég fór yfir með hv. nefnd í morgun, sem aldrei verið gert áður, þá mjög mikilvægt að við séum með þau tæki í höndunum. Og það eitt af því sem verið að skoða eins hratt eins og mögulegt. En það sem við höfum búin að læra, hvort sem okkur líka betur ver, og þá ég að vísa líka hér í fyrirspurn sem ég fékk hér rétt áðan, að þá þetta reglugerðar umhverfi þannig, og það öll mannanna verk, að það býr til ákveðna hvata, og ef það eru rangir hvatar þá þurfum við að breyta reglum. Síðan þetta stóra markmið, þetta stóra verkefni, og þess vegna setti ég grænbókavinnuna líka strax á stað, væri til þess að draga upp þá stöðu sem við erum núna, vegna þess að verkefni sem eru framundan eru gríðarstór. Og stóra máli í þessu þetta, að við ætlum að ná miklum árangri í loftslagsmálum. Við erum með háleit markmið og það skiptir máli að við náum þeim, og við skiptum máli að við náum þannig að það gæti allir notið orkuskiptana og ekki síst heimilin og fyrirtækin, og þá sérstaklega líta til litlu fyrirtækin. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, orkuskiptin og það orkuvandamál eitthvað sem við þurfum að vinna tímalaust að núna strax og næsta áratug allavega, en ég að tala núverandi vanda, því að eins og ég skil umræðuna hérna, þá ekki orkuskortur núna. Þetta skortur á því að það tilfallandi svona ódýrari orka sem að ákveðin fyrirtæki og eða sveitarfélög
gera samning að við ætlum að kaupa ódýrari orku en með þeim skilmálum að það gæti verið hægt að skerða hana ef að það er ekki til þessi svona tilfallandi orka sem er sem svona hefur alla tíð kannski verið örugg en er ekki alveg eins örugg núna þegar það kemur kannski slæmt vatnsár eða eitthvað þvíumlíkt. Þannig að það er ekki vandamál með að koma þá orkunni á til skila ef að fólk bara kannski borgar venjulega verðið en ekki þetta lægra verð fyrir tilfallandi orku. Þannig að er ekki hægt að koma í veg fyrir það að það þurfi að brenna olíu. Og ef að það er hægt, af hverju gerum við það ekki? Þá svarar fyrirspurn hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, það væri mjög gott ef þetta væri bara út af slæmu vatnsári. Það myndi nefnilega lágmarka vandann, mjög mikið. En það er ekki bara það. Því sem betur fer, og það er gott, að þá er að aukast eftirspurn eftir grænni orku. Spurning hv. þingmanns er þessi, er ekki hægt að gera eitthvað og verður ekki gert? Ef það er eitthvað hægt að gera, þá er það gert. Það liggur alveg fyrir. Og Orkustofnun hefur beitt tilmælum sem hún aldrei gert áður, gerði það 25. janúar, þar sem að hún beindi tilmælum til Landsvirkjunar vegna yfirstandandi söluferlis á heildsölumagni vegna umfram eftirspurnar að einungis mætti endurselja orkuna til söluaðila sem væri að þjónusta almenning, heimili og fyrirtæki. Þannig að og það var eitt af því sem að menn gerðu út af þeirri stöðu sem er uppkomin núna. En eins og ég nefndi, þetta hefur verið í algjörum forgangi, ég fór nú ekki í gegnum öll þau frumvörp sem ég er að leggja hér fram núna, nákvæmlega út af þessum málum, nákvæmlega út af þessu stóra verkefni. Það er verið að vinna eins hratt eins og hægt er, en eðli málsins samkvæmt þurfa menn, stjórnvöld, ráðherra, eftirlitsaðilar að fara eftir lögum og reglum. Ef hins vegar vantar eitthvað upp á heimildir, þá beitum við okkur fyrir því að því verði breytt og ég vænti góð samstarfs við þings út af þeim málum. Tekið fyrir annað dagskrármálið sérstök umræða áhrif takmarkana vegna COVID-19 á börn. Málshefjandi er hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir. Hæstv. mennta- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason verður til andsvara. Hefst nú umræðan og til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir tækifærið til þess að fá að eiga orðastað við hæstv. barnamálaráðherra áhrif takmarkana vegna COVID-19 á börn. Ég vek athygli á því að umræðan snýr ekki að áhrifum veirunnar, heldur að áhrifum aðgerða stjórnvalda síðastliðin 2 ár á börn. Í tæp 2 ár hafa þau sætt ítrekuðum takmörkunum, röskunum á skólagöngu og íþrótta- og tómstundastarfi og einangrun frá vinum og vandamönnum. Þau hafa verið lokuð inni, meinað að fá sér frískt loft og verið þvinguð ítrekað í sýnatökur. Sum hafa jafnvel verið lokuð inni samtals í vikur eða mánuði. Börn hafa verið kvíðin og hrædd í 2 ár og það er langur tími í lífi barna. Íslensk stjórnvöld eiga vissulega hrós skilið fyrir þá festu að halda skólastarfi sem minnst skertu og hæstv. barnamálaráðherra á sömuleiðis hrós skilið fyrir að halda á lofti sjónarmiðum velferð barna og nauðsyn skólahalds, sérstaklega fyrir börn í viðkvæmri stöðu þegar þrýst var á lokun grunnskóla. En þrátt fyrir það tel ég óhætt að fullyrða að þetta álag sem hefur verið lagt á börnin í faraldrinum er mjög alvarlegt mál. Nýlega var slakað á ýmsum takmörkunum hér og vonir standa til þess að áfram verði haldið í þá átt. Loks kom að því að dregið var úr sóttkví og einangrun og líkamlegum inngripum með sýnatökum. Þótt sennilega megi þakka mildina, þá er mikilvægt að þingheimur geri sér grein fyrir því að með breyttri nálgun, til dæmis í sóttkví barna, var bara verið að stíga skref sem löndin í kringum okkur stigu fyrir löngu síðan. En Ísland hafði lengi haft þar algjöra sérstöðu varðandi sóttkví barna í tengslum við útsetningu í skólum. En í þessi 2 ár hafa börn þolað þessar aðgerðir vegna sjúkdóms
sem allar upplýsingar sem við höfum segja okkur að þeim stafi lítil hætta af. Í það minnsta ekki meiri hætta en af ýmsum öðrum sýkingum. Og þess vegna, virðulegur forseti, spyr ég hæstv. Barnamálaráðherra að því hvort áhrif þessara aðgerða stjórnvalda á börn hafi verið skoðuð sérstaklega og þar sem hæstv. Ráðherra hefur vakið athygli á stöðu barna sem búa við viðkvæmar aðstæður, hvort áhrifin á þau hafi þá verið skoðuð sérstaklega. Það sem við vitum nú þegar þetta langa tímabil síðastliðin 2 ár það að tilkynningum til barnaverndaryfirvalda ofbeldi og vanrækslu á börnum fjölgaði mikið. Sú hræðilega staðreynd liggur fyrir að tilkynningum kynferðislegt ofbeldi gagnvart börnum fjölgaði heil 40% frá árinu 2020 til ársins 2021. Þetta eru sláandi tölur. Það samfélagsleg ábyrgð okkar að vernda þá sem eru viðkvæmir og börn eru sannarlega viðkvæmur hópur. Tölurnar sem ég nefndi hér benda til þess að við höfum brugðist viðkvæmasta hópi samfélagsins. Börn sem hafa verið einangruð í skaðlegum aðstæðum heima fyrir munu aldrei bíða þess bætur. Meðal þeirra reglna sem var nýlega breytt eftir tæplega 2 ára framkvæmd voru reglur sýnatöku barna, en umboðsmaður barna hafði þó gert athugasemdir við framkvæmdina. Það var erfitt að fara með börn í langar raðir í sýnatöku og gráturinn í þeim var átakanlegur þegar sýni var tekið úr þeim til þess að hægt væri að losa þau úr sóttkví. Það liggur því beinast við að spyrja hæstv. Barnamálaráðherra hvort áhrif af ítrekuðum sýnatökum barna við óviðunandi aðstæður hafi verið metin. Sóttvarnayfirvöld hafa reglulega velt upp þeirri spurningu hver sé réttlætanlegur fórnarkostnaður þegar komi að mannslífum og veikindum vegna COVID-19. En nú að 2 árum liðnum þurfum við að horfast í augu við það hver hafi verið fórnarkostnaðurinn að sóttvarnaaðgerðum stjórnvalda. Virðulegur forseti, þegar kemur að málefnum barna á samkvæmt lögum það sem barni fyrir bestu alltaf að hafa forgang. Það getur ekkert annað trompað það. Því beini ég þeim spurningum að lokum að hæstv. Barnamálaráðherra hvort hagur barna hafi alltaf verið hafður að leiðarljósi við ákvarðanatökur sóttvarnaaðgerðir og hvort gætt hafi verið að meðalhófi. Næstu tekur til máls hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir að taka þetta mál hér upp í þingsal og gríðarlega mikilvægt að málin séu skoðuð út frá þessum hætti og ekki bara í gegnum faraldurinn heldur líka þegar faraldrinum lýkur sem að vonandi sér fyrir endann á. Það alveg rétt að miklar takmarkanir hafa verið í íslensku samfélagi allt frá því að veiran skaut niður fæti hér á landi. Það hefur hins vegar verið svo að það hefur verið og ýmsum sóttvarnaaðgerðum hefur verið beitt eins og þingmaðurinn rakti og við erum öll kunnugt sem erum hér í þessum sal. Það hins vegar svo að það hefur ávallt verið gert með öryggi og velferð nemenda, kennara og annarra að leiðarljósi. Og ég held að það hafi allir verið sammála það að þegar veiran geisaði sem hæst hér að þá hefði verið mjög óábyrgt að grípa ekki til þeirra sóttvarnaráðstafana sem gert var í íslensku samfélagi. En það hefur líka verið gert allt sem hægt hefur verið til að draga úr áhrifum á börn og aðra hópa. Það hefur verið leitast við að gætt sé meðalhófs af því að þingmaðurinn spyr að því sérstaklega. En það hefur líka verið leitast við að grípa til fjölþættra aðgerða til þess að tryggja stöðu barna, stöðu viðkvæmra barna og við höfum jafnframt verið í miklu og þéttu samráði við alla þá aðila sem með einum eða öðrum hætti hafa snertingu við börn í íslensku samfélagi og vakta þetta reglulega og upp úr því hafa fæðst ýmsar aðgerðir, breytingar líka á sóttvarnaráðstöfum og öðru slíku. Eins og ég sagði áðan þá hafa verið samráðshópar og vöktunarteymi starfandi bæði á sviði menntamála, tómstundarmála, velferðarmála, allt í gegnum faraldurinn. Og jafnframt hefur velferðarvaktin sem að starfrækt með fulltrúum allra þeirra sem koma velferð í íslensku samfélagi komið með mjög reglubundnum hætti að þessum málum. En það hins vegar
af því að þingmaðurinn spyr líka sérstaklega því hvort það hafi farið fram sérstakt mat á áhrifum skimana á börn, þá hefur það ekki farið fram. En það hins vegar mikilvægt að allar víddir áhrifa COVID-19 á íslenskt samfélag, ekki bara yfir þennan tíma sem verið hefur núna, verði skoðaðar áfram, rannsakaðar og metnar. Til þess nýttar og fundnar fjölbreyttar leiðir til þess að tryggja velferð barna til frambúðar. Og það alveg rétt og það óhætt að segja það að heilt yfir hafi áhrifin á börn í kórónuveirufaraldrinum verið bæði lengri og meiri en nokkurn óraði fyrir. Það var talið mikilvægt að halda leik- og grunnskólum opnum til þess að tryggja nám og virkni barna og það hefur að langmestu leyti gengið eftir frá upphafi faraldursins. Og við höfum náð að halda skólum meira opnum heldur en mörg lönd sem við berum okkur saman við. En starfsemi skólanna hefur verið skert, mismikið á hverjum tíma. Framhaldsskólarnir voru lokaðir tíma og fór þá allt nám fram með fjarkennslu. Frístundarheimili, þar sem skipulagt starf í boði fyrir yngstu börn í grunnskóla, voru flest opin, en hins vegar urðu áhrif faraldursins talsverð á starfsemi til að mynda félagsmiðstöðva. Og við skulum ekki gera lítið úr þessu. Og það eru margar greiningar og skýrslur og vinna og vöktun sem hefur farið fram allt frá upphafi faraldursins sem ólíkir aðilar hafa unnið. Það hefur farið fram mikil upplýsingaöflun á vegum menntamálaráðuneytis og Sambands íslenskra sveitarfélaga. Það hefur farið fram könnun á námi og líðan framhaldsskólanema. Það hafa farið fram ýmsar kannanir, meðal annars áhrif reynsla stjórnenda félagsmiðstöðva og frístundarheimila, kannanir á vegum menntavísindasviðs Háskóla Íslands, könnun tónlistarskólum, aðsókn í tónlistarnám á tímum faraldurs, menntakerfi og heimila á tímum COVID-19, sýn barna á kórónuveiruna og áhrif hennar og svona mætti áfram telja. Allt hefur þetta fæðst upp úr þeirri vinnu sem við höfum verið að vinna samhliða því sem við höfum verið að takast á við veiruna dag frá degi. En það mikilvægt á þessum tíma þegar við sjáum að það sér fyrir endalokin á sóttvarnaráðstöfunum að það að við gleymum ekki þessu mikilvæga þjóðfélagshópi sem eru börnin, að við horfum til þess til hvaða aðgerða þarf að grípa. Þetta var heimsfaraldur, þetta eru náttúruhamfarir sem hafa gengið yfir fyrir yngstu kynslóð landsins og í því sambandi þá þurfum við að skoða hvernig sjáum við endurreisnina fyrir okkur. Hvernig ætlum við að bæta upp þennan tíma í lífi barna, bæði varðandi velferð og félagslega stöðu sem þingmaðurinn kom að, en líka varðandi námsárangur. Og við erum þegar byrjuð samtal það við helstu hagsmunaaðila, hvernig við sjáum slíka endurreisnaráætlun fyrir okkur. Og það hluti af því að fara út úr hamfaraástandi eins og þessu og á að vinnast með almannavörnum og öðrum aðilum og ég vænti góð samstarfs bæði við hv. Þingmann og Alþingi Íslendinga í þeirri vinnu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, þetta mikilvæg umræða álag faraldursins á börn hér, en ég ætla að horfa aðeins víðar og horfa á börn í fátækari ríkjum í heimsfaraldri. Dökk skýrsla UNICEF bendir til þess að COVID-19 hafi grafið undan áratuga framförum í þágu réttinda barna. Afleiðingin aukin fátækt barna og skert aðgengi að menntun. Faraldurinn hefur orðið til þess að færri börn í þróunarlöndunum hafa fengið bólusetningar gegn öðrum alvarlegum sjúkdómum. Hann hefur einnig skert aðgengi þeirra að námi. COVID-19 hefur þannig ekki einungis aukið ójöfnun innan landa, heldur líka milli ríkari og snauðari þjóða. Heimsfaraldurinn sýnir hins vegar að hagsmunir jarðarbúa eru samofnir og við erum ein heimsfjölskylda. Fyrir fólk allan heim hafa bólusetningar verið vonarglæta á erfiðum tímum. Við Íslendingar þekkjum mjög vel hvað bólusetningar hafa haft jákvæð áhrif hér og eru núna forsenda þeirra afléttinga sem við stöndum frammi fyrir. Aðgangur allra að bóluefnum ættu auðvitað að vera mikilvæg réttindamál og ríki heims, líka í okkar heimsunda, ættu að skilja hag af því að bólusetningar nái sem víðast. En því miður hefur reynsla sýnt að hvert ríki hefur fyrst og fremst hugsað sjálft sig og það hefur bitnað á fátækari ríkjum, ekki síst börnum þar. Þetta eykur auðvitað ekki aðeins hættuna af því að faraldur af þessum toga dragist á langinn, heldur eykur ójöfnuð milli vestrænna ríkja
og þeirra fátækari. Við berum nefnilega öll ábyrgð á öllum börnum hvar sem þau búa í heiminum. Og þetta ætti ríkisstjórnin og ekki síst barnamálaráðherra að hafa í huga nú þegar horft er til framlags Íslands til þróunarsamvinnu sem er tæplega helmingurinn af því sem Sameinuðu þjóðirnar mæla með og við höfum tekið undir þau markmið. Næstu tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég byrja á að þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir þessa umræðu og ráðherra. Ég spyr mig hvaða áhrif þetta hefur á börn og ég fer aftur í tímann núna til á milli jóla og nýárs þegar ég fékk þessa kórónuveiru og lendi því að fara í biðröð inn á Suðurlandsbraut í frosti, norðan gólu, klukkutíma bið. Það var einstakling sem hafði beðið þar í 1,5 tíma, 2 tíma. Fyrir framan mig voru börn, fyrir aftan mig voru börn, veik börn, grenjandi börn, börn sem foreldrar voru að reyna að halda á. Hvar var velferðarvaktin sem ráðherra talaði um? Þegar 10 mínútur korter voru eftir að ég kæmist inn í hlífuna, þá kom maður og bauð mér að fara fram fyrir röðina. Og ég spurði af hverju hann væri að bjóða mér strax af hverju tæki ekki börnin. Og þá fór hann í að smala börnin og börnin fengu að fara fram fyrir. Ég spurði mig af hverju var ekki sér aðgangur fyrir börnin. Og ég fór að spurja mig að því vegna þess að ég komst að því svo í næstu sýnatöku að ég gat fara inn í Fossvog í bíl, setið í heitum bílnum, beðið nákvæmlega með þess að styttra tíma, heldur hennar klukkutíma og fengið sýnatökuna gegnum rúðunni í bílnum. Hvers vegna í ósköpunum var börnum ekki boðið upp á þetta? Hvar var velferðarvaktin? Og ég spyr, var þetta búið að vera svona í 2 ár? Og þurftu líka fötluð börn að standa eða reyna að vera jafnvel í hjólastól í biðröð til að komast í sýnatöku? Hvers vegna ósköpunum var ekki búið að koma að séraðstöð fyrir þessi börn og hvar var velferðarvaktin? Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Orri Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að vekja athygli á þessu máli og hv. ráðherra fyrir þátttökunni í þessu samtali sem er mikilvægt, afar mikilvægt. Okkur hættir til kannski vegna þess að eðli málsins samkvæmt þá þykir okkur öllum alveg einstaklega vænt þau sem landið munu erfa og framtíðina sem er í börnunum að horfa í það sem að betur má fara og það eigum við sannarlega að gera og vakta og fylgjast með því. En mér langar hins vegar bara hér stuttlega að koma inn á það að það er náttúrulega aðdáunarvert og ég held við getum öll sameinast það sem erum hér í þessum sal. Það er aðdáunarvert að fylgjast með viðbragði starfsfólks skóla á öllum stigum, tónlistarskólana, í félagsstarfinu, í íþróttunum að bregðast við þessum algjörlega fordæmalausu aðstæðum. Og við erum þakklát heilbrigðisstarfsfólkinu en við erum ekki síður þakklát skólakerfinu öllu og þessu ótrúlega viðbragði sem hefur verið sýnt í þágu barna sem skiptir máli. Við megum ekki missa boltann af þeim atriðum sem betur mega fara og reyna að byrgja brunninn áður en illa fer, en ég held að væri líka áhugavert af því að það eru líka ýmis teikn það að sumir hlutir hafi líka skilað okkur áfram þrátt fyrir aðstæður. Það er aukið tæknilæsi, það er aukin samvera sem hefur líka neikvæðar afleiðingar, við vitum það og þurfum að kortleggja það betur. Það er aukin tæknilæsi, aukin samvera, hægari snúningur samfélagsins, ítrekkara samtal á milli einstaklinga og horfa til þeirra þó jákvæðu þátta sem við áttum kannski ekki endilega von á að kæmu út úr þessu ástandi öllu saman, en skiptir líka máli að kortleggja og læra af. Næst tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen. Forseti, geðheilsa ungs fólks í Evrópu hefur hrakað mikið vegna samfélagslegra takmarkana í faraldrinum. Það er áætlað 2/3 ungs fólks séu í hættu á að verða þunglynd. Þessar niðurstöður ríma við reynslu okkar hér á landi af hruninu
En meginmunurinn virðist vera að áhrifin af viðbrögðum stjórnvalda við faraldrinum núna að leggja sérstaklega á þungt fólk, sérstaklega þungt á unga fólkið okkar. Heil kynslóð menntaskólanema hafa misst af 2 árum af mikilvægum tíma til að efla félagshæfni og tengslamyndun. Og þetta á líka við háskólanema. 2 ár sem þau fá aldrei tilbaka. Að búa yfir góðri félagshæfni sem barn og unglingur getur haft gríðarleg áhrif á heilbrigðan þroska, andlegan og líkamlegan. Félagsfærni mikilvæg til þess að einstaklingur geti byggt upp tengsl við aðra og heilbrigð tengslamyndun. Við vitum það að þetta styður við bætta geðheilsu, þetta dregur úr áhættuhegðun og fíknisjúkdómum. Samkvæmt Salvöru Nordal, umboðsmanni barna, hefur líðan grunnskólabarna hér á landi farið versnandi eftir því sem liðið hefur á faraldri. Tilkynningar til barnaverndar hafa aukist og alvarlegar fyrirspurnir til hjálparsíma Rauða krossins eru mun fleiri en þau hafa verið. Börn og ungmenni tala sjálf skort á aðgengi að sálfræðingum og annarri bráðnauðsynlegri þjónustu. Forseti, við verðum að bregðast við. Við verðum að stórefla nauðsynlega þjónustu til að koma til móts við þarfir barna og ungs fólks. Ríkisstjórn sem skerðir lífsgæði heillar kynslóðar ber lagalega og siðferðislega skyldu til að fara í stórar aðgerðir strax til að draga úr skaðanum sem aðgerðir hennar hafa valdið ungu fólki. Og þá kemst hæstv. Barnamálaráðherra ekki upp með að tala að áhrif COVID-19 þurfa að vera skoðaðar og rannsakaðar og við þurfum að bregðast við og allt þetta. Hvernig? Verða rannsóknir fjármagnaðar? Hvar aðgerðaráætlunin? Hvað ætlar ráðherra og ríkisstjórnin að gera? Ekki bara eitthvað svona viljayfirlýsing, heldur aðgerðir strax. Þetta eitthvað sem hefði átt að byrja að fara í ferli fyrir löngu síðan. Við verðum að fá mótvægisaðgerðir og ég vil fá svör frá barnamálaráðherra hvað hann ætlar að gera, ekki bara hvað hann vill gera. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, 2 ár eru langur tími í lífi barna og ungmenna, tími sem hefur mótandi áhrif á velferð þeirra og framtíð, mótandi áhrif á færni og getu til að takast á við áskoranir framtíðar. Ég þakka málshefjanda, hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur og hv. ráðherra fyrir að mæta til samtalsins. Það má til sanns vegar færa að áskoranir voru fordæmalausar í upphafi COVID-tímans. Og tíminn á eftir að leiða í ljós afleiðingar sóttvarnaaðgerða á efnahagslífið og atvinnulífið. Tíminn mun líka þurfa að leiða í ljós áhrif mótvægisaðgerða þar. En staðan önnur og flóknari þegar kemur að börnum og ungmennum þessa lands. Við þekkjum hvaða áhrif félagsleg einangrun hefur á börn og unglinga á mótunarárum. Vitum að nám þeirra í gegnum tölvu getur aldrei náð sömu markmiðum og annað nám eins og við höfum þekkt það. Við vitum að leikir barna og félags- og skemmtanalíf ungmanna gegnir mun stærra hlutverki í þroska fólks en áður var talið. Enn að sjá hvaða áhrif þessi staða hefur haft á námsframvinduna, námsárangurinn og jafnvel á brottfall ungmenna frá námi. Við þurfum hér gögn og við þurfum aðgerðir til að bregðast við. Mun þetta til dæmis hafa áhrif á hlutfall ungmenna sem halda áfram námi að loknum framhaldsskóla? Mun þetta hafa áhrif á hvernig þau mæta þar til leiks og hvað gerum við til að bregðast við? Síðast en ekki síst þekkjum við hin skelfilegu áhrif heimilisofbeldis. Þegar heimilið ekki sá griðastaður sem á að vera. Og þar vitum við að einangrun vegna sóttvarnaaðgerða gerði illt verra hjá allt of mörgum. Allt þetta vitum við. Spurningin hvernig ætlum við að bregðast við og það eru svörin sem ég kalla eftir frá menntamála- og barnamálaráðherra og öðrum ráðherrum sem á einn eða annan hátt hafa þessa málaflokka undir sínu nýju ráðuneytum. Og það sem má allra síst gerast hér að einhver þessa atriða, einhver þessara brýnu úrlausnarefna falli á milli skips og bryggju í stjórnarráðskraðakinu. Sá kapall má ekki hafa áhrif á hversu vel og fljótt við náum að ráða við þetta verkefni. Nú og vanti fjármagn, þá vitum við allavega hvar það liggur. Næstu tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég vil þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu sem hér á sér stað og það hefur nú blasað við öllum lengi að þeir hópar sem kannski verst fara út úr sóttvarnaaðgerðum stjórnvalda
eru þeir sem minnst hætta stafar af gagnvart þeirri veiru sem hér hefur geisað. Það er búið að vera hreinlega sorglegt að fylgjast með því hversu auðvelt það virðist hafa verið stjórnvöldum að leggja á takmarkanir sem að gerðu börnum og unglingum, ungmennum, lífið mun mótdrægara heldur en þörf var á. Við erum að horfa núna á það að unglingar eru að útskrifast með stúdentspróf á þess að hafa nokkuð tímann fengið heilan vetur af eðlilegu skólastarfi, eðlilegu félagslífi og með öllu því sem þar á sér stað. En ég verð eiginlega að koma inn á og svona bæta við spurningu út frá því sem hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir kom inn á hér í ræðu sinni, þar sem hún sagði, með leyfi forseta: tilkynningum til barnaverndaryfirvalda ofbeldi og vanrækslu hefur fjölgað mikið. Sú hræðilega staðreynd liggur fyrir að tilkynningum kynferðislegt ofbeldi gagnvart börnum fjölgað 40% frá árinu 2020 til ársins 2021. Að því nú kemur hæstv. Ráðherra upp aftur í lok þessarar umræðu. Hæstv. Ráðherra verður eiginlega að upplýsa þingheim það með hvaða hætti hefur verið brugðist við akkúrat þessum upplýsingum sem hér koma fram, því að þetta auðvitað sláandi. Hæstv. Ráðherra taldi hér upp hinar ýmsu kannanir sem hefur verið gerðar af hinum ýmsu stofnunum og fyrirtækjum, en það var ekki alveg jafn ljóst hvaða viðbrögð hefðu hlotist af þeim úttektum. En þetta atriði sem snýr að þessari 40% fjölgun tilkynninga kynferðislegt ofbeldi gagnvart börnum, ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvað hafi verið gert varðandi akkúrat þetta atriði. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir að opna þessa umræðu hér í dag. Hún er vissulega þörf í samfélaginu og á þessum tímapunkti líka. Stjórnvöld tóku snemma í þessum faraldri ákvörðun að reyna eftir fremsta megni að hlífa börnum við hamlandi samfélagstakmörkunum, en eðli málsins samkvæmt þá bara gekk það ekkert alltaf vel. Börnum var til dæmis illa hlíft við síendurteknum sýnatökum sem teljast vera íþyngjandi inngrip í líf barna, og voru mörg börn skikkuð í sóttkví jafnvel vikum saman í einangrun frá vinum, fjölskyldu og eðlilegu lífi. En það einmitt einna helst afleiðingarnar sóttvarnaaðgerða sem áhyggjur mínar lúta að, og það kveikir einmitt öllum viðvörunarbjöllum eins og kom fram í ræðunni hérna áðan að fjöldi tilkynninga brot gegn börnum, bara brot, á Covid-árunum hafi fjölgað tæp 17% og rúmlega 50% fjölgun á tilkynningum kynferðisofbeldi gegn börnum á 2 árum. Þessi staða, frú forseti, er algjörlega óboðleg og þessu þarf að bregðast við. Ég kalla eftir því að hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra bregðist við þessu. Vísindamenn allan heim rannsaka áhrif sóttvarnaaðgerða á þroska ungbarna, en margir hafa áhyggjur af einangrun frá öðrum meðlimum stórfjölskyldunnar, annarra ungbarna og álag á foreldrum vegna faraldursins geti haft áhrif á félagslegan þroska ungbarna og jafnvel hreyfi- og taugaþroska. Það verður því áhugavert að sjá hverjar niðurstöðurnar verða og það hvernig hægt verði að bregðast við þessu. Ég tel það frumskyldu okkar hérna að hlúa vel að börnunum okkar og halda utan ungmenni. Við verðum að horfa á leiðina út úr Covid með það markmiði að gera alltaf það sem börnunum fyrir bestu. Og það gerum við með því að koma samfélaginu í eðlilegt horf sem fyrst án takmarkana. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Jóhann Friðrik Friðriksson. Virðulegi forseti, ég byrja á því að þakka málshefjanda og einnig mennta- og barnamálaráðherra Ásmundi Einari Daðasyni fyrir góðar umræður hér í þingsal í dag. Heimsfaraldurinn hefur vissulega haft víðtæk áhrif á börnin okkar og ungmenni. Það er mín skoðun að mikilvægt sé að taka sérstaklega utan þennan hóp, rétt eins og hefur verið gert í faraldrinum, en við þurfum að stíga enn fastar til jarðar. Við þurfum að takast á við eftirköstin sem við öll vitum að munu koma. Rannsóknir sýna neikvæð áhrif á andlega heilsu nemenda og það bara liggur fyrir
að við verðum að eiga við þetta á næstu árum. Í byrjun faraldursins lá fyrir að úr vöndu var að ráða. Það er mín skoðun að stjórnvöld og raunar samfélagið allt hafi tekist vel upp í ljósi aðstæðna, sér í lagi í samanburði við önnur lönd. Sem fyrrverandi stjórnandi menntastofnunar finnst mér aðdáunarvert hversu vel kennurum og starfsfólki skóla tókst að halda faglegu skólastarfi gangandi í ljósi íþyngjandi aðgerða í samfélaginu. Stefna stjórnvalda hér á landi hefur byggst á bestu fáanlegum vísindum, en einnig rýni, samtali, varfærni og reynslu, sem sannarlega hefur byggst upp yfir tíma. Ég hef sérstakar áhyggjur af framhaldsskólanemendum okkar. Framhaldsskólaárin eru ekki bara mikilvæg fyrir menntun þjóðarinnar, heldur einnig sá tími þar sem ungt fólk kynnist fjölbreyttu félagslífi, sem að því miður að mestu hefur legið niðri í faraldrinum. Ég treysti því að við mætum áfram þeim neikvæðu áhrifum sem heimsfaraldurinn hefur orsakað með æðruleysi og setjum stuðning við börnin okkar og unga fólkið í fyrsta sæti. Næst tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir umræðuna. Framhaldsskólaárin eru mikil mótunarár í lífi ungmenna og það er oftar en ekki þar sem framtíðar vinasambönd verða til. Við lærum á okkur sjálf, þroskumst og finnum leiðir okkar og langanir til framtíðar. Ég vil taka það fram að ég var og er enn á því að stytting framhaldsskólans hafi verið misráðin einmitt vegna þessa mikilvæga þáttar á þessum árum. En það er önnur umræða og þörf og ég vona að við getum tekið hana einhvern tímann hér í þessum þingsal. Frú forseti, því miður voru stjórnvöld algjörlega sofandi varðar viðbrögð til varnar heilsu og þroska ungmenna í heimsfaraldri sem nú hefur staðið í yfir 2 ár. Það má segja að það sé eðlilegt að svo hafi verið í byrjun heimsfaraldurs en nú þegar 2 ár eru liðin þá er lítið að frétta. Við upphaf faraldurs hefði vinna átt að hefjast hjá yfirmanni menntamála við að skapa grundvöll til félagsþátttöku sem er nauðsynleg meðfram náminu. Frú forseti, í vor munu ungmenni útskrifast úr framhaldsskóla sem hafa fengið 1 ball, busaball, haustið 2019 og aðrar samkomur ekki. Öll önnur félagsstörf, félagsmótun hefur sömuleiðis verið í skötulíki enda kennsla oft og tíðum í formi fjarkennslu. Hvernig væri að hæstv. Ráðherra tæki sig nú til og gæfi framhaldsskólunum heimild til að veita nemendum 1 ár til viðbótar að eigin vali til að bæta upp fyrir þennan glataða tíma. Þá geta þau sem það vilja notið þess að bæta þekkingu sína á ýmsum sviðum, tungumálum, raungreinum, samfélagsgreinum, listgreinum, en síðast en ekki síst þá gætu þau eflt sinn félagsþroska á þessu ári sem er ekki síst mikilvægt til framtíðar. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, þetta er búið að vera góð umræða hér, en spurningin er, munum við læra af henni? Ég óttast að það verði ekki, með það sem ég sagði hérna áðan í lok þessa tímabili skyldi hafa ennþá verið börn í brunagatti í klukktíma biðröð eftir að komast inn til þess að fá sýnatöku. En síðan höfum við líka börn sem voru í einangrun allt upp í 2 mánuði. Ég held að það hefur metið nálægt 2 mánuði. Hversu mörg börn voru svona lengi í einangrun? Hvað áhrif hafði það á? Erum við að kortleggja þetta? Erum við að rannsaka þetta? Ég held ekki. Ég óttast það helst að við munum gleyma þessu einhvern veginn vegna þess að við erum að búa, ef við horfum á loftslagsmálin og börnum okkar þar, við erum búin að búa til alveg gífurlegan ótta hjá unga fólkinu okkar sem er að valda því hugarangri, þunglyndi, vanlíðan og ég óttast að við getum
búið til nákvæmlega sama í sambandi við COVID-19. Og til þess að koma í veg fyrir að það sker, þá verðum við að byrja að kortleggja hvað fór úrskeiðis og hvað var rétt gert. Og hvar í til dæmis menntakerfinu er betra en að fara í núna strax í samtal við til dæmis kennara. Þeir ættu að geta kortlagt hvað fór rétt, hvað fór vant, hvað vantar og alla þá sem hafa komið að velferð barna, kalla það borðinu núna, láta þau setjast niður, byrjum strax vinnuna vegna þess að við skulum alveg átta okkur á því að þetta er ekki síðasta veira sem kemur. Þetta er ekki síðasta svona sem við lendum í. Spurningin, eru við tilbúin inn í framtíðina? Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Eva Dögg Davíðsdóttir. Virðulegi forseti, geðheilsan verður til í æsku. Helmingur geðraskana koma fram fyrir 15 ára aldur og það er því ljóst að langvarandi skaði sem þær geta valdið á virkni og lífsgæði einstaklingsins mótast að miklu leyti við upphaf ævinnar. Áhrif faraldursins á geðheilsu barna og ungmenna til skemmri og lengri tíma er áskorun sem við höfum að mörgu leyti verið búin undir frá upphafi og snemma var það áhersla ríkisstjórnarinnar að reyna að hlífa börnunum með því að halda skóla, íþrótta og tómstundastarfi sem eðlilegustu, líkt og hæstv. Ráðherra nefndi hér á undan. Eins og hefur verið nefnt þá hafa rannsóknir bent til þess að geðheilsa og vellíðan barna og ungmenna verði mörkuð af áhrifum heimsfaraldurs til margra ára og það ætti því að vera okkur öllum ljóst að óvissan, einangrunin og í mörgum tilvikum kvíðinn og hræðslan sem hefur fylgt yngstu kynslóðinni í gegnum faraldurinn hverfur ekki yfir nóttu þegar öllum sóttvarnatakmörkunum verður aflétt. Frú forseti, ég ger ekki lítið úr því sem hefur verið nefnt mikilvægi þess að sóttvarnatakmörkunum, sér í lagi þeim sem snerta börn og ungmenni, verði aflétt eins fljótt og mögulegt er. Ég biðla eingöngu til þingheims að við setjum hlutina líka í stærra samhengi, að við byrjum að byggja upp þær stoðir sem mun þurfa til að grípa þau börn sem glíma við andlegar og félagslegar áskoranir eftir faraldurinn. Hér vil ég sérstaklega nefna skólakerfið sem er jú sá vettvangur þar sem öll börn eru samankomin á degi hverjum. Á leið úr faraldrinum þurfum við að efla skólana í að stuðla að andlegri, líkamlegri og félagslegri heilsu nemanda. Ég vona að hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra beiti sér fyrir því að endurreisnin eftir faraldurinn feli í sér ríkari áherslur í að efla enn frekar geðrækt og geðheilbrigðisþjónustu innan skólakerfisins. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínar og Gunnarsdóttir. Frú forseti, í umræðum störf þingsins fyrir nokkrum vikum gerði ég aðgerðaleysi stjórnvalda í þágu barna sem verða fyrir heimilisofbeldi eða verða vitni að því að umtalsefni mínu. Ofbeldi gegn börnum er sannarlega gríðarlega alvarlegt mál en það er ekki síður alvarlegt og hefur alvarlegar og varanlegar afleiðingar fyrir börn að verða vitni að ofbeldi. Ekki síst þegar ofbeldi er beitt af hálfu einhvers eða gegn einhverjum sem barnið hefur lært að líta á sem sinn verndara í lífinu. Það er skelfilegt fyrir barn að horfa upp á verndara sinn beita ofbeldi eða horfa upp á manneskju sem barnið á sem sína stoð og styttu í lífinu verða fyrir ofbeldi, niðurlægða og gerða varnarlausa. Fólk er líklegra til að beita ofbeldi þegar það er undir álagi. Sveiflur og óstöðugleiki í daglegu lífi, langvarandi einangrun og aðskilnaður frá samfélaginu í ofanálag við mikla óvissu það hvað framtíðin ber í skauti sér, veldur einstaklingum gríðarlegu álagi. Það þurfti því engan Nostradamus til að sjá fyrir það að ofbeldi inn á heimilum myndi aukast við þær aðstæður sem hér voru skapaðar vegna heimsfaraldurs kórónuveirunnar. Jafnvel áður en heimsfaraldur kórónuveirunnar skall á og stjórnvöld gripu til íþyngjandi samkomutakmarkana og annarra inngripa í daglegt líf fólks, var kerfið okkar og samfélagið allt illa í stakk búið að taka á heimilisofbeldi. Átti þetta jafnvel við beina þolendur ofbeldis, einkum konur og börn sem urðu fyrir beinu ofbeldi af hálfu einhvers nákomins. Enn færri úrræði voru og eru enn til fyrir þau börn sem verða vitni að ofbeldi, sem þó er ekki síður skaðlegt þeirra heilsu og velferð og framtíð.
Því vil ég skora á hæstv. Ríkisstjórn að leita allra leiða til þess að tryggja það að börn sem búa við ofbeldi fái þá aðstoð og þann stuðning sem þau þurfa og finna leiðir til þess að styðja verndandi foreldra þessa lands svo ofbeldinu megi linna. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég vil þakka málshefjanda, hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur, kærlega fyrir að vekja máls á þessu og efna til þessarar umræðu með hæstv. barnamálaráðherra. Bara fín umræða, gott að hlusta á þetta og meðtaka. Ég ætlaði kannski aðeins eins og fleiri þingmenn hafa nú reyndar gert að tala framhaldsskólanemendurna, unglingana og þá að því við horfum oft mikið á námið þeirra að velta fyrir mér áhrifunum af þessum takmörkunum bara á félagslífi og samskiptum, hver þau í raun og veru eru. Við þurfum ekkert að spóla rosalega djúpt í hugarskotið okkar til þess að muna það hvað skólaárin á þessum tíma voru skemmtileg, ekki bara út af námi og námsframvindu, heldur bara þessu mikla þroska, félagsfærninni sem við tókum inn með því að uppgöta lífið á nýjan hátt með skólasystkinum okkar, mynda ný tengsl, vinna í félagslífi, taka þátt í ræðumennsku, spurningakeppnum eða hvað þetta er. Þetta er algjörlega ómetanlegur tími. Þessi partur af þessum árum er ekki síður ómetanlegur heldur en námið sjálft. Og vandinn við þetta COVID-mál allt saman er sá að afleiðingar COVID sem sjúkdóms blasa við nokkuð skýrt. Afleitar afleiðingar getum við sagt, takmarkanir og afleiðingar af takmörkunum, þær blasa ekki við okkur með jafnskýrum hætti og koma jafnvel ekki í ljós fyrir mörgum árum síðar. Og ég ætla að leyfa mér að spyrja hæstv. Ráðherra það hvort að hann telji nú á þessari stundu að það geti verið að við séum að vega og meta þessa hagsmuni með röngum hætti núna þegar að afleiðingarnar af sjúkdómnum sjálfum ekki svona alvarlegar eins og þær væru fyrst í faraldrinum. Og ég velti því líka fyrir mér, hefðu stjórnvöld geta farið lengra í ganga lengra í að eiga einhvers konar samráð og samtal við þá hópa sem að undir voru, þurftu að þola skerðingar, ekki bara á námi, heldur félagslífi og bara eðlilegum, uppbyggilegum samskiptum, þroskandi samskiptum við jafnaldra. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, mig langar hér í seinni ræðu minni við þessa umræðu að koma aðeins inn á bólusetningar barna sem voru hér töluvert til umræðu fyrir nokkrum vikum síðan og mikil áhersla lögð á það að keyra þær af stað og innleiða þá stefnu. Það kom nokkuð óvart að hæstv. Heilbrigðisráðherra sagði á sínum tíma á opnum fundi velferðarnefndar að það væri ekki sérstakt áherslumál hjá honum að innleiða þær bólusetningar, en það minnir mig að hafi verið á fimmtudegi og hafist var handa á mánudegi. Þannig að einhvern veginn hélt þetta áfram á sjálfstýringu. En mig langar til að spyrja hæstv. Ráðherra hver afstaða hans sé til þess að hér hafi verið þrýst jafn mikið á og raunin er hvað bólusetningar barna varðar til þess að verja eldri hópa. Það liggur algjörlega fyrir í umræðunni að markmið með bólusetningu 5 ára barna var að verja eldri hópa, aðra hópa heldur en þar voru bólusettir. Og mig langar til þess að spyrja hæstv. Barnamálaráðherra hvernig þetta spilar saman við það sem segir í 2. málsgrein 1. greinar barnalaga sem hljóðar svo, með leyfi forseta: það sem barni er fyrir bestu skal ávallt hafa forgang þegar teknar eru ákvarðanir málefni þess. Þessi grein barnalaganna virðist ekki gefa neitt svigrúm til þess að framkvæma aðgerð sem þarna var gerð til að verja aðra hópa. Mig langar að spyrja hæstv. Barnamálaráðherra hvernig þessi ákvörðun var rökstudd við ríkisstjórnarborðið í ljósi þess að málaflokkur velferðar barna heyrir undir hæstv. Ráðherra. Þá tekur málshefjandi til máls að nýju hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður.
Virðulegur forseti. Ég vil þakka öllum þeim sem hafa tekið þátt í þessari góðu og þörfu umræðu, hæstv. barnamálaráðherra og þeim hv. þingmönnum sem tóku hér þátt. Ég staldraði aðeins við orð hæstv. ráðherra að allt hafi verið gert til að gæta að hagsmunum barna og meðalhófs. Þá dettur mér fyrst í hug víðtæk sóttkví barna allan þennan tíma. Aðgerðir gagnvart börnum hafa sannarlega varið lengur og verið meira en við héldum, en sömuleiðis mun umfangsmeiri í samanburði við nágrannalöndin þrátt fyrir að ítrekað hafi verið bent á það. Það miður að á 2 árum hafi ekki verið einblínt á áhrif ítrekaðrar sýnatöku á börn og þau metin. Þetta eitt af því sem okkur foreldrum ungra barna mjög ofarlega í huga og ég hvet til þess að þetta verði skoðað sérstaklega. Það jákvætt að heyra af áformum hæstv. ráðherra endurreisnaráætlun sem snúi sérstaklega að börnum, rétt eins og við urðum vör við það að hæstv. barnamálaráðherra stóð fastur fyrir þegar þrýst var á lokun skóla, ég viss að hann muni beita sér fyrir sérstakri áherslu á börn í eftirleiknum, þannig að við munum í það minnsta draga lærdóm af því sem miður fór. Virðulegur forseti. Þegar upp verður staðið mun mesti skaðinn af COVID fyrir börn verða vegna aðgerðanna sem eru til umræðu hér í dag. Það skylda okkar sem samfélags að vernda börnin okkar fyrir því sem ógnar lífi þeirra og heilsu. Þar COVID-19 ekki ofarlega á lista. Ég því hrædd að við höfum brugðist þeim við forgangsröðun okkar á þessum erfiðu tímum. Að við þurfum að horfast í augu við það að hér hjuggu þeir sem hlífa skyldu. Að þegar fram líður stundir verði erfitt að útskýra fyrir kórónubörnunum þær ákvarðanir sem dæmdu fjölda þeirra til ítrekaðrar sóttkvíar, einangrunar og inniveru til þess að vernda aðra en þau sjálf. Meira að segja eftir að samfélagið var allt svo bólusett að alvarleg veikindi vegna smita voru orðin fátíð. Og tek að lokum undir vonir hæstv. Barnamálaráðherra að þetta tímabil sé nú loksins á enda. Að lokum tekur til máls hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessu umræðu og tek undir með þeim sem hér hafa talað að mér hefur þótt hún góð. Og segja það að það þannig að þegar við horfum á þennan tíma, af því að það var látið í það skína hér að ekki hefur verið ráðist í neinar aðgerðir á tímabilinu. Ég var sérstaklega að fara yfir það í mínu máli hér, af því að fyrst spurt var sérstaklega að því hvort að fram hefði farið mat á hagsmunum barna í gegnum þetta tímabila. Það hefur verið ráðist í mjög fjölþættar aðgerðir. Í hverju einustu aðgerðaráætlun eða beiðnum sem hafa komið hér inn í þingið hafa verið félagslegar aðgerðir og þær hafa oft snúið að börnum. Ríkið í fyrsta skipti steig inn í stuðning við tómstundaþátttöku barna af tekjulægri heimilum. Við fórum í sérstakt geðheilbrigðisframlag, 600 milljónir sem samþykkt var í fjárauka hér síðasta vor og var sérstaklega farið í að styðja við úrræði, lágþröskulda úrræði ýmiss konar. Það var farið í fjölþættar félagslegar aðgerðir sérstaklega fyrir fötluð börn, í sumarstarf fatlaðra barna. Það var sett fjármagn í tómstundir barna í viðkvæmri stöðu, einmitt vegna heimsfaraldursins. Og að því að menn voru að velta fyrir sér barnaverndarmálunum hérna, tilkynningu til barnaverndar fjölgað á Íslandi. Það var meðal annars vegna þess að við fórum í sérstakt átak til þess að hvetja til þess að það yrði tilkynnt, auðvelda tilkynningarnar með samstarfi dómsmálaráðuneytis og félagsmálaráðuneytis. Mörg þau lönd sem við berum okkur saman við, þar sem voru meiri lokanir, voru minni tilkynningar til barnaverndar. Þannig að við höfum þó í einhverjum tilfellum verið að ná að grípa þessi mál og meðal annars stutt við barnahús fjárhagslega til þess að geta tekið á þeim málum. En stærsta málið að við höfum náð að miklu leyti að halda eðlilegri rútínu gangandi, halda skólum opnum, tómstundastarfi gangandi, meira heldur en gengur að gerist með mörg nágrannalönd okkar, en leið segi og tek undir með þeim sem hér hafa talað að það þannig að þetta hefur mikil áhrif á börn og þess vegna þurfum við að halda áfram á sama grunn og við höfum gert í þessum faraldri en horfa til þess hvernig við förum inn í endurreisnina með málefni barna og ungs fólks að leiðarljósi og þar munum við taka allar þær ábendingar sem að koma fram hér í þessum sal, í þessari umræðu, inn í þá vinnu. Ég vil þakka fyrir þessu umræðu, hún mikilvæg og ég vonast til þess að geta átt gott samstarf við þingið þessi mál.
Tekið fyrir 3. dagskrármálið, styrkir til rekstraraðila veitingastaða sem hafa sætt takmörkunum á opnunartíma, stjórnarfrumvarp 232. mál á þingskjali 332, nefndarálit með breytingartillögu á þingskjali 410, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Og þá atkvæðagreiðslunni að ljúka. 1. grein samþykkt með 50 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Og lýkur þá atkvæðagreiðslunni. Og 2. grein samþykkt með 50 atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 410, töluliður 1-3, eru breytingartillögur frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við 3. til 5. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Og þá lýkur atkvæðagreiðslunni. Breytingartillagan samþykkt með 50 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 3. til 5. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá lýkur atkvæðagreiðslunni. 3. til 5. grein svo breyttar eru samþykktar með 50 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 6. til 14. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Og þá lýkur atkvæðagreiðslunni. 7. til 14. grein eru samþykktar með 48 atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Þá hyggst forseti víkja frá dagskrá og taka næst fyrir 5. dagskrármálið. Tekið fyrir 5. dagskrármálið skattar og gjöld. Leiðrétting, frumvarpið 211. mál á þingskjali 304 og þetta 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Greidd verða atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Og þá lýkur atkvæðagreiðslunni. Frumvarpið samþykkt með 41 atkvæði, 11 greiða ekki atkvæði og verður frumvarpið sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, dýralyf, stjórnarfrumvarp, sem 149. mál á þingskjali 151 með áorðnum breytingum á þingskjali 378, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og verður nú atkvæðagreiðsluna. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstvirtur heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég vil hér koma upp og þakka hv. velferðarnefnd fyrir góða vinnu og það kom fram hér í 2. umræðu að tíminn hefði verið knappari en nefndir oft kjósa. Þannig að það augljóst að hér hefur verið á knappari tíma en við oft æskjum unnin mjög góð vinna og fyrir það vil ég þakka hv. velferðarnefnd. Þetta frumvarp auðvitað kannski lætur ekki mikið yfir að hluta af því innleiðing og það verið að aðskilja hér dýralyf frá
mannalyfjum og þetta snýr að velferð dýra leið heilnæmi matvæla og hér líka verið að taka mikilvæg skref í átt að því að efla okkur gegn sýklalyfjaónæmi. Greidd verða atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Og þá lýkur atkvæðagreiðslunni. Frumvarpið er samþykkt með 53 atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, staðfesting ríkisreiknings, stjórnarfrumvarp 161. mál á þingskjali 163, 3. umræða. Enginn hefur kvætt sér hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Og þá lýkur atkvæðagreiðslunni. Frumvarpið er samþykkt með 32 atkvæðum, 6 eru á móti og 15 greiða ekki atkvæði. Frumvarpið verður nú sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, afléttingaráætlun stjórnvalda, munnleg skýrsla heilbrigðisráðherra, 1 umræða. Samkomulag er fyrirkomulag umræðunnar. Heilbrigðisráðherra hefur 8 mínútur í upphafi. En síðan hafa allir þingflokkar möguleika á að leggja spurningar fyrir ráðherra. Ráðherra hefur svo 2 mínútur í lok umræðunnar. Hefst nú umræðan og til máls tekur hæstvirtur heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, ok, gott. Já, byrjaðu aðeins. Já. Já, þú gerir það inni. Ok. Já, ok, já, þegar ég er búin að Já, það er sent. Eftir því ég best við.
sé mismunandi. Það er bara sekúnduspörsmál, sko. Ég hef, nú mælskan kom hér inn. Já, byrju. Oddný er það númer 2 og ég vil svissa eitthvað. Já, já. Er ég hérna? Ég er ekki hérna. Jó, það sést það ekki. Já, farðu bara, hún er að setja þetta inn á skrifstofu. Já, Guðný Vala. Þá hefst 4. dagskrármálið, afléttingaráætlun stjórnvalda, munnleg skýrsla heilbrigðisráðherra. Og hefst nú umræðan og til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, byrja nú á því að afsaka þessa stuttu bið hér. En hér er ég með skýrslu afléttingaráætlun stjórnvalda og sú ákvörðun var kynnt 28. janúar síðastliðinn. Nú þegar ákveðið var að ráðast í afléttingar voru liðnar það bil 2 vikur frá hertum takmörkunum. Spár sem lágu fyrir á þeim tíma fjölgun inniliggjandi sjúklinga höfðu ekki gengið eftir þótt smitfjöldi hefði verið í samræmi við eða ívið meiri en spár sögðu til þegar hert var á aðgerðum 14. janúar. Þá höfðu verið á bilinu 40 til 45 sjúklingar inniliggjandi með COVID á Landspítala og fóru þegar mest lét í 47 mann rétt. Þeim fjölgaði hratt þar en eftir það fór þeim hægt fækkandi og voru 35 þann 28. janúar þegar við tilkynnum þessa áætlun. Nú ákvörðun tilslakanir sem tóku gildi 29. janúar síðastliðinn byggðu á minnisblaði og áhættumati sóttvarnalæknis dagsett þann 27. janúar. Þar kom fram að fjöldi smita hefði verið nokkuð stöðugur með 1300 greint smit daglega, það er þetta rúllandi 7 daga meðaltal, en höfðu 2 dagana þar á undan verið komin í 1600. Alvarlegum veikindum hefði fækkað blessunarlega, en hins vegar hefði orðið fjölgun á vægum COVID-sýkingum hjá sjúklingum og innlögð með önnur vandamál. Áskorun heilbrigðiskerfisins þá fælist í því að halda starfsemi sinni gangandi með töluverðan fjölda smittaðra sjúklinga inniliggjandi á spítölum en ekki marga alvarlega veika og á sama tíma þó nokkurn fjölda umfram þar sem við horfum til í venjulegu árferði, þó nokkurn fjölda starfsmanna frá vinnu vegna COVID-19. Á þessum tíma voru 200 starfsmenn Landspítalans í einangrun. Svipuð áskorun blasti við öðrum stofnunum og heilbrigðisstofnunum og annarri starfsemi víða í samfélaginu. Og ég dreg fram hér sérstaklega stofnunum félagsþjónustu. Nú gert var ráð fyrir að með afléttingunum mætti búast við að samfélagssmitum myndi fjölga
tímabundið sem gæti bæði aukið þann fjölda sem veiktist alvarlega, þá vegna þess að útbreiðslan það mikil, þó að svona þessi hlutföll innlagna séu miklu lægri, og neyðarástand gæti skapast á mörgum vinnustöðum sem krefðust sértækra úrræða og fyrirtæki þyrftu að vera undir það búin að starfa í einhvern tíma með skert vinnuafl. Af þessum sökum var það mat sóttvarnalæknis að stjórnvöld þyrftu að haga afléttingum innan skynsamlegra marka svo útbreiðsla kórónuveirunnar færi ekki úr böndunum með þessum tilheyrandi fjölgun á veikindum í samfélaginu og afleiðingum í alvarlegum veikindum og röskun á ýmiss konar atvinnustarfsemi í landinu. Að meginefni var tillögum sóttvarnalæknis fylgt með þeim frávikum að ákveðið var að ný reglugerð tæki gildi á miðnætti þann dag sem hún var tilkynnt, en ekki beðið með að gildandi reglugerð rynni sitt skeið. Þá var opnunartími veitingastaða lengdur 2 klukkustundir í stað 1 og hámarksfjöldi í verslunum var ákveðinn 500 og það var gert til samræmis við viðburði. Gildistími reglugerðarinnar var ákveðinn 3 vikur til 24. febrúar, en ákveðið og ítrekað að endurmeta stöðuna reglubundið. Og þegar við erum að tala endurmeta stöðuna þá það á hverjum degi. Og þetta hefur svolítið snúist í það núna að fara í skynsamlegar afléttingar fremur en það að vera að horfa til takmarkana. Þannig hefur þetta svolítið snúist við þegar við horfum á sóttvarnalögin og mikilvægi þess að horfa til meðalhófs og jafnræðis. Til að mynda í gær þá tóku við úr gildi þessa nándarreglu á sitjandi viðburðum. En það auðvitað gert í fullu samráði við sóttvarnayfirvöld. Og ég á von á því að við getum til þess að mæta þessari röskun sem á sér stað í starfsemi vegna þess að einkennin koma mjög missterkt fram og vara mislengi að stytta einangrun úr 7 í 5 daga. Það mun þá liðka til ekkert ósvipað þegar við léttum á sóttkvíni vikunni sem að við tilkynntum þessa afléttingaráætlun. Í minnisblaði sóttvarnalæknis frá 27. janúar eru drög að þessari afléttingaráætlun og þar gert ráð fyrir næsta skrif 24. en eins og ég segi þá gerum við það fyrir og það ýmislegt sem að vinna með okkur og bendir til þess að það verði óhætt á grundvelli sóttvarna. Og eins það miðjan mars full aflétting. Þá verðum við með það til skoðunar. Ég vil meina það að á hvern dag þá verður þetta samtal eiga sér stað bæði við heilbrigðisstofnanir, við aðra starfsemi sem almannavarnadeild ríkislögreglustjóra hefur gott yfirlit yfir það hvar hættumörkin eru röskun og jafnvel algjört stopp það hversu margir geta verið frá og hægt að halda uppi starfsemi. Og þannig að þetta samtal er stöðugt og stöðugt að meta stöðuna. Þannig mun ríkisstjórnin hafa áætlunina til hliðsjónar en meta stöðuna jöfnum höndum og aflétta meira og hraðar ef tilefni verður til og á grundvelli sóttvarna. Það hefur eins og ég hef farið hér yfir gert í nokkrum tilvikum. Og við kölluðum jafnframt eftir því að í samræmi við þetta stöðuga mat eftir öðru áhættumati formlegu áhættumati frá sóttvarnalækni og það barst heilbrigðisráðherra hér í gær og þar þessi heilsufarslega ógn dregin fram sem nú stafar af COVID-19. Hún tvíþætt. Annars vegar alvarleg veikindi einstaklinga sem þurfa á þjónustu heilbrigðiskerfisins að halda vegna mikillar útbreiðslu og vegna fjarvista starfsmanna ýmissa ríkisstofnana vegna veikinda af völdum COVID, bæði í heilbrigðisþjónustu sem og öðrum mikilvægum innviðum.
Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, Þórdís Hulda Tómasdóttir, framkvæmdastjóri hjúkrunarsviðs Eyrar, Skjóls og Hamra, sagði í viðtali á dögunum sem birt á vefnum visir.is að erfiðast væri fyrir starfsemina að missa starfsmenn í einangrun og sóttkví. Íbúar fái nokkuð skerta þjónustu vegna þess að heimilin séu undirmönnuð nánast á hverri vakt. Starfsmenn séu í sóttkví eða einangrun eða börn þeirra, það skapar mikið álag á öllum vígstöðum við umönnun í rekstradeild og viðhaldi. Hún sagði að þessi staða væri mjög erfið. Líkt og fleiri vinnustaðir hafa hjúkrunarheimilin nýtt nýja heimild í reglum sóttkví og boðið 3 bólusettum starfsmönnum að mæta til vinnu á meðan þeir eru í sóttkví. Þeir starfsmenn þurfa að nota andlitsgrímu öllu stundum, eru með sér salerni og kaffiaðstöðu og draga úr umgengni með aðra eins og mögulegt er. Jafnvel þó sú staða sé betri en að starfsfólkið sé í sóttkví, þá eykur það álagið á starfsmennina. Fleiri hafa lýst áhyggjum sínum á að staða af starfsemi hjúkrunarheimila og önnur umönnunarstarfsemi, svo sem við fatlað fólk, skerðist verulega vegna þess að starfsmenn smitast af COVID og geta ekki mætt í vinnu. Ég vil því spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra hvort þessi staða sé vöktuð nægilega og ef hættuleg staða komi upp, er þá unnið eftir ákveðnu skipulagi þannig að mögulegt sé að halda uppi þjónustu við fólk sem ekki getur lifað án hennar eða þarf að búa við vanlíðan ef þjónustuna skorti tímabundið. Hæstv. ráðherra nefndi að kerfið og almannavarnir hefðu áhyggjur af þessari stöðu en ég vil spyrja, er þessi staða vöktuð nægilega og getum við treyst því að gripið verði til ráðstafana ef að hætta skapast? Til máls tekur hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur fyrir að koma inn á þennan þátt og þetta svona kjarninn í því áhættumati sem að sóttvarnalæknir leggur til heilbrigðisráðherra. Hvar svona samandregið segir að mikil útbreiðsla af smita verður að teljast ógn við almannaheill hér á landi, einkum vegna skertrar starfsemi ýmissa fyrirtækja. Og því teljum við mikilvægt að allar afléttingar takmarkana verði gerðar með nokkrum öruggum skrefum og á grundvelli sóttvarna og þess að við ráðum við stöðuna. Þetta hefur aðeins breyst, þessi viðureign með þetta veikara afbrigði en mjög smitandi afbrigði, þannig að það er að koma upp smit eins og hv. þingmaður kom hér inn á og vísaði á forstöðumönnum hjúkrunarheimila, smit á hjúkrunarheimilum og þar er jafnframt meira veikindi starfsfólks heldur en í venjulegu árferði. Þetta gildir mjög margvíslega starfsemi og þetta er sérstaklega viðkvæmt á heilbrigðisstofnunum og já, þetta er vaktað alveg sérstaklega vel og daglega og landlæknir gefur heilbrigðisráðherra skýrslu og stöðumat það hver staðan er á hverri stofnun fyrir sig og er í góðu sambandi við samtök fyrirtækja í velferðarþjónustunni stöðuna á hjúkrunarheimilum. Og það kom mjög glögglega í ljós hér í samtölum við forstöðumenn hjúkrunarheimilanna að staðan er mjög viðkvæm. Hún er viðráðanleg, hún er víðast ekki á rauðu eins og sagt er, en við getum sagt á gulu, dökkgulu sums staðar og mönnunin er tæp vegna þess að það eru óvenju margir frá og smitin að koma upp sem að þyngja svona aðeins verkefnin, en staðan er viðráðanleg og ég held að við séum að gera þetta þess vegna afar skynsamlega og þetta er okkar stærsta verkefni akkúrat núna. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið.
Nýr forstjóri Landspítalans segir að starfsfólk hafi mátt búa við mikið álag í faraldrinum og margir séu orðnir langþreyttir og þurfi hvíld. Álag á heilbrigðisstarfsfólk í faraldrinum sem staðið hefur yfir nánast samfleytt í 2 ár hefur verið ræddur hér í þessum sal og kallað eftir viðbrögðum stjórnvalda. Síðast þegar sú sem hér stendur átti samtal við hæstv. Ráðherra þetta svaraði ráðherrann hæstv. Því til að mönnunarvandinn yrði ekki leystur á stuttum tíma heldur væri þetta langtímaverkefni. En frú forseti, við stöndum nákvæmlega frammi fyrir því núna að álagið allt of mikið á starfsfólkið okkar. Kulnun í starfi vegna álags má ekki verða faraldur meðal heilbrigðisstarfsfólks. Þá verður mönnunarvandinn sem var þekktur fyrir Covid enn alvarlegri. Skurðaðgerðum hefur verið seinkað vegna Covid og fyrirséð að álagið heldur áfram eftir að faraldurinn hefur gengið yfir á meðan unnið á biðlistum og unnið á uppsöfnuðum vanda. Ég vil biðja hæstv. Heilbrigðisráðherra að segja hér hátt og skýrt til hvaða aðgerða gripið hefur verið nú þegar og hvaða aðgerðir eru í bígerð til að létta álagið á heilbrigðisstarfsfólk. Ég spyr einnig hvernig standi til að umbuna starfsfólkinu sérstaklega fyrir að víkja öllu til hliðar í sínu lífi til að standa vaktina fyrir okkur hin. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur fyrir að draga það hér fram þetta álag sem augljóst og hefur verið langan tíma og farið að eðli máls samkvæmt leggjast á og það auðvitað eiginlega ótrúlegt að horfa til þess að þetta hafi nú staðið í 2 ár með auðvitað svona misjöfnu álagi eftir því sem bylgjurnar hafa eftir svona erfiðleikastigi í þeim bylgjum sem við höfum farið í gegnum og það er rétt, þetta hefur svona hægt á annarri starfsemi en þó verð ég að segja að það hefur tekist alveg ótrúlega vel með þrautseigju vissulega og þolgæði útsjónarsemi starfsfólks og stjórnenda spítalans að halda uppi annarri þjónustu en það hefur sannarlega hægt á og það hefur sérstaklega hægt á í skurðaðgerðum en þá er reynt að flokka hvað eru bráðaaðgerðir og svo framvegis og ég held að það hafi tekist með ólíkindum vel miðað við þær aðstæður sem við erum að kljást við. Covid-göngudeildin jafnframt búin að sýna afar mikla útsjónarsemi og það blasir við að það sem hefur hjálpað okkur verulega núna á seinni stigum góð bólusetningarstaða og meðferð Covid-göngudeildar þar sem eru 9 til 10.000 búið að vera undanfarnar vikur þar sem 25 til 30 manns koma inn daglega sem eru við það að leggjast inn og fá vökva og lyf og þeim haldið frá því að leggjast inn til að teppa ekki of mikið inn á spítalanum og það hefur gengið alveg ótrúlega vel. Varðandi þær aðgerðir sem hefur verið farið í nú í bráð svona til þess að fleyta okkur í gegnum þetta þá hafa verið gerðar tímabundnar breytingar á vaktskipulagi. Viðbótar vinnuframlag greitt hafa verið samið við einkaaðila til að koma inn og hlaupa með þar sem álagið auðvitað mest í fanginu á spítalanum. Og svo hafa verið hér aukaaðstoð frá björgunarsveitum, frá öðrum sjúkrastofnunum og verið feikilega góð samvinna á milli til að halda þessu gangandi og það hefur gengið og við ráðum við þessa stöðu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Forseti, ég vil þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra kærlega fyrir að eiga þetta samtal við þingið. Það til mikillar eftirbreytni og má bæta í þegar fram í sækir. Það auðvitað gleðilegt að við stefnum hér í afléttingaáætlun. Ég hef þó þegar gert það umtalsefni og vil gjarnan endurtaka hér að ég hef ákveðnar áhyggjur af því að það virðist samt vera þannig að það sé auðveldara að taka frelsi af fólki heldur en skila því aftur og það þó þegar gögn benda til þess að það sé kannski ekki
endilega nauðsynlegt og ég tel að það sé eitthvað sem við verðum að hafa í huga. Að því sögðu það auðvitað mörgu að taka hér en mig langar til að gera sérstöku umtalsefni hér við ráðherra sem mér hefur fundist fara kannski frekar lítið fyrir svona í almennri umræðu þessa afléttingaráætlun og tímaramma hennar sem eru aðgerðir á landamærunum. Ég vil kannski bara hreinlega fá að byrja á að spyrja ráðherra hver séu rökin fyrir því sem að mér finnst hafa farið lítið fyrir, af hverju það ekki verið að skoða að létta á þeim takmörkunum hraðar þegar kannski staðan sú að við vitum stöðu faraldursins og við vitum að staðan kannski ekki eins hættuleg og mátti vænta fyrir einhverju síðan og kannski maður leyfir bara sér að orða það þannig að þegar smitin í samfélagi okkar hér eru það mikil og mörg án teljandi hættu, af hverju eins og ég skynja það ekki verið að skoða með meiri afgerandi hætti afléttingar á landamærum. Til máls tekur hæstvirtur heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar og hv. þingmaður kom hér fyrst að því að það kunni að vera þannig að það sé auðveldara að setja á en taka af og þegar kemur að frelsinu og ég ætla auðvitað kannski ekkert að fullyrða það. Ég held að það geti verið ýmislegt sem að kannski útskýri það en ef við tengjum það þessari skyldu heilbrigðisráðherra að skoða nauðsyn hverju sinni í heildstæðu mati að þá það kannski þannig, myndi ég vilja svara þessu þannig að það ekki endilega víst þegar þetta heildstæða mat fer fram að þær aðstæður sem uppi voru þegar við settum á harðari samkomutakmarkanir leiði sjálfkrafa til þess að þeim sé aflétt vegna þess að staðan getur breyst svo á þessum tíma. Og þetta hef ég rekið mig bara á eiginlega daglega í þeirri viðleitni eins og ég sagði hér kannski í upphafsræðu minni að þá hefur þetta svolítið snúist við. Maður eiginlega kemur inn í hvern dag sem maður ætti í raunverulega að gera og segja hvernig getum við haft þetta sem aflétt eins miklu og við mögulega getum en við verðum alltaf að taka mið af stöðunni hverju sinni. Og þá kemur að þessum landamæraaðgerðum og það landamærahópur að störfum sem bæði heilbrigðisráðuneyti, dómsmálaráðuneyti og forsætisráðuneyti sem að skoða þetta jöfnum höndum og reglurnar sem síðast voru settar áttu að gilda til 28. Það verið að taka saman minnisblað samanburðinn við allar aðrar þjóðir. Mér sýnist það af því að hafa aðeins séð inn í það að það sé mjög sambærilegt það sem við erum að gera og síst strangara en víða annars staðar en við verðum jafnframt að taka þetta í þessu heildstæða mati og afléttingu. Ég held að fyrirsjáanleikinn fyrir ferðaþjónustuna skipti hér mjög miklu máli. Og til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessi svör og ég tek heils hugar undir að fyrirsjáanleiki ferðaþjónustunnar eins og hægt skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli. Hæstv. Ferðamálaráðherra orðaði það á dögunum að auðvitað væri ofboðslega mikið hagsmunamál fyrir ferðaþjónustuna að vera í, ef ég leyfi mér að orða það, flútti við löndin í kringum okkur til þess að við séum samkeppnishæf gagnvart þeim sem eru að huga að ferðalögum. Og í því samhengi má nefna að löndin í kringum okkur eru einmitt að huga að létta á aðgerðum sínum á landamærunum eða stefna að því á næstu dögum og vikum. Og þess vegna ég nú hér að endurtaka þessa spurningu mína að það eru svo gríðarlegir hagsmunir undir bæði fyrir ferðaþjónustuna og þá landið í heild að ég myndi halda að í því ljósi væri eðlilegt að við myndum vera kannski okkur meðvitaðri fyrir þessum anga málsins. Mig langar í því samhengi bara að fá að nefna, því ég veit að það margt í mörgu í þessu og hefur verið hingað til og verður áfram sem ég hef mikinn skilning á.
En mér langaði hér að lokum, forseti, að bara fá að nefna að fyrir 2 vikum síðan að það kom Alþjóða heilbrigðisstofnun Sameinuðu þjóðanna eða WHO fram með þá skoðun sína að aðgerðir eða miklar takmarkanir heilt yfir á landamærum hvorki gagnleg aðferð gegn Omikron-afbrigðinu heldur þvert á móti getur olli bara miklum efnahagslegum og félagslegum skaða. Þannig að ég vildi nú bara fá að halda þessu sjónarmiði líka á lofti og meðan ég óska hæstv. Ráðherra mikils og góðs og svona öflugs gengis í sinni afléttingar áætlun svo að við getum öll sem best haldið haus þegar við komum út úr þessu öllu saman. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur fyrir þessar góðu spurningar og mér fannst gott þegar hv. þingmaður endaði einmitt á þessari afléttingarviðleitni af því að þetta virkar svolítið þannig. Ég finn alveg pressuna hvern dag og mér finnst hún eðlileg og við eigum við þessar kringumstæður sem eru núna enn og aftur ítreka ég að fylgja áfram okkar helstu sérfræðingum og áhættumati og taka tillit til þess jöfnum höndum þannig að við höfum tök á stöðunni. Það er svolítið verkefnið akkúrat núna og hv. þingmaður dregur hér fram skoðun Ég held að þarna skipti öllu máli þegar við erum að tala landamæri að það sé auðvitað sem greiðust leið fyrir fólk að ferðast. Það sé ekki verið að stoppa það hér og hvar og prófa og við erum að fylla út ýmiss konar skýrslur og gögn og við erum að passa að það verði ekki eitthvað fyrirkomulag sem bara heldur áfram. Því maður veit það er mjög fín lína þegar við erum komin þangað en það sem að helstu rökin þegar við erum að fá þetta 7–8% af heildarsmitum í gegnum landamærin þá hafa verið uppi áhyggjur af nýjum afbrigðum og við kannski helst verðum þá fljót átt okkur á því þegar þau koma að við erum að skima í gegnum landamæri. Mér sýnist nú landamærahópurinn vera að vinna þetta í samræmi við almennar afléttingar við það sem að gerast í öðrum löndum einmitt og gæta samræmis. Þannig að ég veit að maður á ekki að vera skapa einhverjar væntingar. Ég veit að verið að horfa til ferðaþjónustunnar. Við erum á lágan. Ferðaþjónustan getur sagt í sínum bókunum hér verður öllu aflétt samkvæmt áætlunum 14. mars fyrr. Mér finnst það ákveðinn fyrirsjáanleiki en ég myndi ætla að þetta yrði í samræmi við aðrar afléttingar og fyrr en seinna. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir sínar greinagóðu skýrslu og yfirferð og spurningar og svör sem að hér hafa verið lögð fram. Það fylgir því gríðarleg ábyrgð að vera heilbrigðisráðherra á hættutímum, faraldurstímum og hér hafa flestir þurft að færa fórnir og sumir mjög miklar fórnir, jafnvel fórnir á borð við það að missa fyrirtæki, missa fjölskyldu, missa líf og heilsu. Og ábyrgðin hengd einkum og sérlega hálsinn á einum manni og það er eitthvað sem ég öfunda hann ekki beinlínis af því hlutskipti. En ég verð að lýsa ánægju með það hvernig hann hefur nýr heilbrigðisráðherra hefur tekið á þessu af æðruleysi og auðmýkt og reynt að gera sitt besta eins og fólk jafnan gerir hér í þessu húsi. En þetta er allt fordæmalaust og það hefur engin reynslu af því að glíma við svona. Við höfum 2 ára reynslu og ég er sérstaklega þakklátur fyrir það að það engir fordæmar gagnvart einkareknum fyrirtækjum í heilbrigðisþjónustu hér
í þessu húsi, allavega ekki í heilbrigðisráðuneytinu mér vitanlega, og ég vil nefna sérstaklega fyrirtækið Decode sem ég held að hafi skipt miklum sköpum hér á sínum tíma við það að innleiða hátækni við greiningu, rakningu og þess háttar. Og ef svo illa skyldi nú fara að þetta væri ekki síðasta afbrigði, þetta milda Omikron sem við erum að glíma við núna, væri nokkuð því til fyrirstöðu að leita til Decode á ný eða sambærilegra fyrirtækja, því að nú veit ég að Decode er ekki lengur að störfum. Ég spyr ráðherra að þessu. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jakobi Frímanni Magnússyni fyrir hans prýðisinnlegg hér og spurningar. Mér finnst kannski dreg það fram hér að hv. þingmaður kom sérstaklega vel inn á stóru myndin í þessu. Allar þær fórnir sem við höfum sem samfélag þurft að færa í gegnum þennan faraldur. Við erum auðvitað ekki alltaf sammála það hvað best sé að gera og svona, hann er vandrataður meðalvegurinn á milli þess að halda í frelsið og að fara varlega og gæta að okkar veikustu samþegnum sem eru viðkvæmari fyrir þessu en aðrir. Og það getur bara verið býsna snúið. Við vil ég meina, höfum búið svo vel, þrátt fyrir að hafa lítið kerfi, almannavarnarkerfi og embætti, að hafa haft sérfræðinga með okkur í þessu allan tíma sem að hafa ráðið okkur heilt. Og það eru fjölmargir vísar sem að við höfum með okkur sem að staðfesta það að við höfum gert þetta býsna vel vegna þessara sérfræðinga okkar og smitsjúkdómasérfræðinga og í þessu litla kerfi þá hefur styrkurinn í samvinnunni komið svo glögglega fram. Og þá hefur þetta kannski speglast í því að við erum ekki hér að velta því fyrir okkur hvernig réttarformið er á hverri rekstrareiningu sem hefur þekkingu og burði og færni til. Og það er rétt, Íslensk erfðagreining hefur hér með óeigingjörnum hætti komið okkur til aðstoðar þegar það hefur reynt á sýnatökugetuna og eins og staðan er núna að þróast að þá þurfum við ekki þeirra aðstoð akkurat núna, en ég veit að þeir eru alltaf boðnir og búnir til að hlaupa undir bagga. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svörin. Formaður Flokks fólksins benti á kjarna málsins fyrir 2 árum þegar hún talaði mikilvægi þess að huga vel að landamærunum, eyða púðrinu við það að greina þar á milli hinna sýktu og hinna ósýktu. Auðvitað stangast það á við hagsmuni, stangast á við ferðaþjónustuna og þá höfuðbúgrein sem hún er orðin. Og ég held að ekkert land í heiminum hafi farið í varhlut af einhvers konar landamæraskimun eða einhvers konar athugun. Fyrir mína parta hefði ég talið vel þess virði að leita uppi aðrar leiðir en þessar nánast ofbeldisfullu boranir upp í nefholið á okkur með hörðum pinnum og skárra er þó að fá þetta upp í munnholið. Og ef það væri leiðir til þess, ef á þyrfti að halda, að gera þetta kvala á áhyggjum minna, hvaða hætti sem það kynni að vera. Það hlýtur í tækni heimi og gervihnattsaldar að vera möguleiki að finna aðrar leiðir til þess ef áskildi þurfa að halda. Og við njótum þeirra sérstöðu að vera eyland út á miðju hafi, umvafin sæ. Í því fólust fyrr á öldum ókostir og veikleikar, en í dag erum við kannski að líta á það frekar sem kost þegar svona ber upp á
þá það óneitanlega kostur að það sé aðallega ein leið inn í landið og hann hægt að verja af kostgæfni ef þurfa þykir. Og í því samhengi minni ég á það að Ísland umvafið sæ í rauninni sæland, rétt eins og andlegu leiðtogi voru hér. Takk. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hér innleggið og eins og hv. þingmanni von og vísa þá var þetta nú alltaf því ljóðrænt og ég gæti verið með hér einhverja auma tilburði til að botna það en ég ætla að láta það vera að sinni. Ég þarf svo miklu meiri tíma í að setja saman tvær línur en svo. Mér fannst hv. þingmaður draga hér fram mjög vel svona þessa tækni sem við höfum haft til þess að taka sýni og þetta var sérlega íþyngjandi fyrir börnin og sem betur fer þá þróum við hlutina hratt. Við höfum mikið af góðu vísindafólki og próf sem að hafa dugað til þess að taka munnvatnssýni. Og ég sannfærður það þegar fram í sækir. Nú verið að setja á stofn í Evrópu svona sameiningar batteri til þess að halda utan hlutina og vinna að þessum málum svona til framtíðar litið. Þannig að samvinnan verði skýr og formuð á milli þjóða, hvernig við tökumst á við svona vá þegar fram í sækir þegar kemur að því að afla gagna, bóluefna, búnaðar, tækni og ég bind vonir við það að það muni efla okkur og innanlands jafnframt þegar fram í sækir. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, strax haustið 2020 var ljóst að þetta var ekki vafflagabylgja eins og allir vonuðust eftir og það að bregðast við jafn óðum eins og ríkisstjórnin gerði þýddi að það var í rauninni aldrei neitt langtímaplan. Það að skella inn fjármunum í nýsköpun og vonast til þess að leysti sig sjálfu sér ekki alveg það sem hefur svona í baksýnisspeglinum verið kannski það sem við hefðum átt að gera. Nú hefur hæstv. Fjármálaráðherra einmitt talað það að það sé nú lögskylda að aflétta takmörkunum en það hefur verið það allan tímann. Lögskylda stjórnvalda að útskýra af hverju þau leggja í takmarkanirnar. Og til þess í rauninni að stjórnvöld geti útskýrt af hverju það þarf að fara í takmarkanir, þá þurfa að vera til einhvers konar áætlanir í rauninni afleiðingar takmarkananna til þess að lágmarka þær. Og þá langar mig til þess að spyrja hæstv. ráðherra af því að hann talar hérna skynsamlegar afleiðingar, það til dæmis úr 10 í 50 almennar takmarkanir, opnunartími til 23, en af hverju ekki 30 eða 100? Það því að ef takmarkanir yrðu 100 manns en ekki 50, þá myndi smitum fjölga 200 sem myndi hafa áhrif á Landspítalann og valda enn meira álagi á heilbrigðisstarfsfólkið. Hvað umfangið af því til dæmis? Grunnspurningin mín í rauninni til hæstv. heilbrigðisráðherra. Getum við gengið að skjali sem hefur verið uppfært allan faraldurinn inni hjá stjórnvöldum í heilbrigðisráðuneytinu sem segir okkur hvaða afleiðingar aukins álags á til dæmis heilbrigðisstarfsfólk eða nemendur hefur til lengri tíma? Hvaða álag, hvaða afleiðingar hafa takmarkanirnar á samfélagið að öðru leyti en vegna COVID-19? Slíkt skjal til sem að hæstv. ráðherra getur lagt fram hérna til velferðarnefndar til dæmis og útskýrt fyrir okkur? Þingmenn eru minntir á að virða tímamörk.
En já, næst tekur til, nú svarar hæstvirtur heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir stóra spurningu. Svarið, bara einfalda svarið við því hvort ég gæti lagt fram þessi gögn heildstætt hér og nú, þá líklega gæti ég það ekki. Ég gæti hins vegar lagt í þá vinnu í samvinnu ráðuneyta að draga þetta saman og meta á milli, og ég held að hv. þingmaður hafi eiginlega svarað þessu í upphafi, þess að hann benti auðvitað á það rétta í þessu, og við höfum bara að tala um þetta eins og þetta að þetta eru kannski ekki í gegnum þennan faraldur varðandi takmarkanir nákvæmlega hvað gerist í fjölda smita, mjög nákvæm vísindi. Þannig að svona eins og hv. þingmaður þekkir mjög vel, og þegar hann að forrita og nota svona einfalda forritun ef og þá ekki alveg nákvæmlega þannig, en ég sé það hins vegar, ég reyndi að rekja mig svolítið í gegnum þetta, einmitt með þessa klukkutíma til eða frá það hvenær við lokum veitingastöðum eða beitum samkomutakmörkunum í fjölda eða með einhverjum hætti, að þá hefur skapast einhvers konar tilfinning og þekking hjá sóttvarnalækni og hans sérfræðingum og inni í ráðuneytinu fyrir því hvað svona nokkurn veginn þetta þýðir í útbreiðslu smita. Og það mjög merkilegt að lesa í gegnum það, en ég sé það jafnframt núna í þessu nýja afbrigði, af því að það sem raunverulega býr að baki þetta ekki svona nákvæmt hegðun okkar sjálfra. Hvernig við, eftir því sem líður í faraldrinum, erum öruggari með okkar eigin hegðun. En mér finnst þetta mjög, ég held að við munum í framhaldinu einmitt taka umræðuna þangað upp á það hvernig við bregðumst við þegar svona skellur á. Þá tekur til máls háttvirtur 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Forseti fékk rangar upplýsingar. Þá tekur til máls háttvirtur 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Björn Leví Gunnarsson. Afsaka þennan rugling, það eru 2 umferðir í þessu, mér að kenna. Ég þakka ráðherra kærlega fyrir einmitt heiðurleysur, og það einmitt það sem ég það reynsla mín af hæstv. Ráðherra hvað það varðar með samstarf inn í til dæmis fjárlaganefnd, að fá þetta bara einfaldlega hreint út. Þetta byggt að mjög miklu leyti á einmitt tilfinningu fólk sem hefur verið að sinna viðbrögðum okkar í faraldrinum hingað til. Og ég ger ekki lítið úr í rauninni þeirri reynslu sem að fólk vinnur með sér af því að hafa gengið í gegnum þetta í hverjum degi allan sólarhringinn nokkurn veginn í næstu 2 ár, hversu mikils virði hún og hversu nauðsynlegt að við hlustum og treystum í rauninni slíkri reynslu. Hitt síðan, eins og ég benda og hæstv. Ráðherra segir að það sé ekki í rauninni til skjal sem við getum gengið að, sem er uppfært á einhvern reglulegan hátt, það hvað tekur við á loknum faraldrinum. Hvaða afleiðingar erum við að fara að kljást við, til dæmis vegna álags í heilbrigðiskerfinu á næstu árum, vegna bara hættu á því að fólk sé að brenna út. Hvað þýðir, hvert samhengi þess? Hvert væri samhengi þess að einmitt reyna að létta enn meira undir núna strax, frekar heldur en að þrauka í núverandi ástandi í 6 mánuði viðbót eða vonandi styttra eða hvernig sem það er. Það eru þannig svona áherslur sem að maður myndi vilja sjá svona smá hugsun fram í tímann varðandi að þetta er langtímaverkefni, og þá þurfum við alltaf að hafa til hliðsjónar langtíma áætlanir, sem er eitthvað sem að við Píratar kalla eftir allan faraldurinn. En ég veit að hæstv. Fjármálaráðherra hefur núna verið rétt að minnast á svona í lok faraldursins, sem er kannski ekki alveg rétti tíminn.
Þá svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni þetta innlegg hérna. Ég held að hv. þingmaður sé einmitt að draga fram það sem við ættum að gera. Við vitum að það hafa verið gerðar skýrslur svona í gegnum faraldurinn og við höfum fengið hér í nefndum, velferðarnefndum, vöktunarhópa fyrir geðheilbrigði, fyrir félagslegri þjónustu og aðstoð við ýmsa hópa og síðan inn í fjárlaganefnd fjárhagslegar afleiðingar og hvernig svona mat á það hvaða aðgerðir hafa heppnast og reynt að setja í samhengi við hér ástandið í hagkerfinu, atvinnuleysið og gögnin eru til, víð og dreif, vöktunin er til, embætti landlæknis hefur tekið mikið saman. Það er vöktunarhópur í félagsmálaráðuneytinu, það er vöktunarhópur í heilbrigðisráðuneytinu. Ég held að það sem hv. þingmaður er raunverulega að draga hérna fram er það sem við ættum að fara í, að taka þetta allt saman. Og svo er það þetta með ég heyri þetta svo oft og víða þegar að koma upp krísuaðstæður, þá fara margir að kalla eftir planinu. Því það er óþægilegt þegar við erum í mikilli óvissu og þá eru viðbrögðin, hvar er planið? Og það eru þetta, þegar kemur að ríkisfjármálum, þá höfum við haldið áætlanir og við höfum haldið okkur við það þjónustu sem er sett fram í ríkisfjármálum. En svo erum við í svona neyðarviðbragði þegar kemur að sóttvörnum sem hafa ofsalega áhrif á þessa mynd og ég held að við þurfum einhvern veginn að átta okkur á því út úr þessu hvernig við getum hagað málum þegar kemur á langtímas í sóttvörnum til að kallast á við planið sem raunverulega er til staðar í ríkisfjármálaáætlun, ríkisfjármálastefnu og því umhverfi lögum opinber fjármál. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Frú forseti. Á Evrópuráðsþinginu fór í liðinni viku fram umræða sóttvarnaaðgerðir í baráttunni við heimsfaraldur kórónuveiru, hvernig hefði til tekist og hvernig ber að koma okkur með sem farsælustum hætti undan óværinni. Margvísleg sjónarmið og nokkuð góð samstaða endanlega ályktun þingsins. Í henni kom fram að heimsfaraldur kórónuveiru væri meira en bara heilsufarsmál því áhrifanna gætti á efnahagslíf og samfélag með aukinni fátækt og ójöfnuði. Þá hvatti þingið aðildarríkin til að innleiða lýðheilsuaðgerðir og félagslegar aðgerðir til að hvetja til bólusetningar, grímunotkunar og virðingar á nándartakmörkunum. Þar hefur ekki mörgu vegna eins vel og okkur hingað til. Þetta var forvitnilegt að hlusta á þessa umræðu, hlusta á þessa rökræðu og átta okkur á því hvað okkur hefur raunverulega vegnað vel hér. Við erum í þessari stöðu nú að geta stigið farsæl og varfærin skref í afléttingum takmarkana vegna þess hve samstaða landsmanna hefur í raun verið mikil hingað til og þannig bjarga mörgum mannslífum. Gagnkvæm virðing fyrir líf og heilsu og traust á almenna heilbrigðiskerfinu okkar og bólusetningum. Og þá kem ég að spurningu til ráðherra. Er ráðherra ekki sammála mér það að vel hafi til tekist og mikilvægt sé að byggja áframhaldandi góða grunni í breyttum aðstæðum og hvort enn sé ekki ástæða til að hvetja enn fleiri til bólusetninga og bregðast við falsfréttum, áróðri gegn bólusetningum og halda áfram að byggja upp það traust sem þarf til án þess að fólk sé sérstaklega skyldað til bólusetninga. Og önnur spurning, Evrópuráðið mælti einnig í ályktun sinni með því að skylda þá sem starfa með fólki í viðkvæmum hópum í heilbrigðisþjónustu eða félagsþjónustu til að láta bólusetja sig ef þeir hyggjast halda því áfram. Hver er afstaða hæstv. ráðherra til slíkrar ráðstafana? Þá svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Bjarna Jónssyni fyrir hans innlegg hér sem hóf sína ræðu á því að vísa í Evrópuráðsþingið og já, það birtist manni raunverulega alltaf í samtölum við
þá sem eru að kljást við nákvæmlega það sama allan heim, hversu vel okkur hefur tekist raunverulega í gegnum þennan faraldur. Og það í raun og veru hefur ekkert breyst þó að við séum að fá í meira mæli fréttir af því að það sé verið að fara hér bara í fullar afléttingar. Og þá auðvitað svona eykst okkar eftirvænting eftir því sem að við viljum öll að taka þetta regluverk sem að nauðsynlegt en auðvitað sett þannig til að takmarka hér því það auðvitað helsta vopnið, sóttkví, einangrun og alls konar takmarkanir á það hversu mörg við komum saman til þess að hindra útbreiðslu smita. Og af því að þetta ekki nákvæmara en það og fer svolítið eftir því hvar við erum í bælingu eða tempum, á hvaða stað við erum hverju sinni. En jú, ég sammála hv. þingmanni í því og okkur hefur gengið mjög vel. Ég ætla að nefna samstöðuna sem hefur haldist í gegnum þetta í samfélaginu. Samstaðan kemur meðal annars fram í því að þiggja þá þjónustu sem valfrjáls en í boði bólusetningar og gildi bólusetningar. Það augljóst að hátt bólusetningarhlutfall hefur hjálpað okkur. Útsjónarsemi Covid-göngudeildarinnar hefur hjálpað verulega til. Auk samstöðunar. Ég myndi draga þetta þrennt fram. Ég skal svara betur hér í seinna andsvari varðandi mína skoðun á þessu. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Frú forseti, ég þakka þau svör sem eru fram komin og vænti meira hér í seinna svari ráðherra. Ég held að það sé ástæða til þess að bara minna okkur á að þó við séum að réttri leið út úr faraldrinum þá samt staðan sú að fyrir 2 vikum síðan voru 332 milljónir COVID-smita staðfestar í heiminum og þá ekki allt talið eins og við vitum og 5,5 milljón dauðsfalla sem var búið að rekja beint til COVID og þetta samkvæmt Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni. Þetta hrikalega tölur auk þess sem í heiminum skorti bara verulega á að utan þetta sé haldið. Og bara fyrir 2 vikum síðan þá höfðu á viku orðið 21.000 dauðsföll vegna COVID bara í Ameríku og Evrópu. Við erum í réttri leið en þetta samt veruleiki. Og faraldurinn engan veginn gengið yfir þó að sé fara að rofa til. Löndum gengið misvel að höndla stöðuna undanfarin misseri, samfélagslega, efnahagslega og standa vörð líf og heilsu fólks. Við höfum fulla ástæðu til að vera stolt af framlínufólkinu okkar, heilbrigðisstarfsfólki, kennurum, leikskólakennurum og öðrum sem hafa staðið vaktina, forystu stjórnvalda og ekki síður samstöðu stjórnvalda og ríkisstjórnar og heilbrigðisráðherra sem hefur reglulega undanfarin misseri rætt þessi mál hér á þessum stað, svo því sé haldið til haga og núverandi heilbrigðisráðherra heldur hér áfram þeim góða sið. Við höfum farið farsællega í gegnum síðustu misseri þannig að faraldur og þarna hefur þjóðin staðið saman og skipt öllu og því það svo að úttalda síðustu metrunum skiptir máli og ég vona okkur farnist vel að stíga rétt og varfærin skref alla leið nú þegar samfélagið færist vonandi í eðlilegra horf á næstu mánuðum. Og svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Bjarna Jónssyni fyrir hans innlegg hér og get tekið heils hugar undir þau orð hans hér að við förum skynsamlega leiðina út á næstu dögum og vikum og förum ekki fram úr okkur. Af því að hv. þingmaður hóf ræðu sína hér í fyrri ræðu sína á því að vísa í Evrópuráðsþingið þá erum við auðvitað að fylgjast mjög vel með til að mynda afléttingaráætlunum á öðrum Norðurlöndum. Þar eru vísindamennirnir líka að vara við því að það kunni að vera farið of hratt.
Það er sama álagið á heilbrigðisþjónustunni og öðrum innviðum og við fylgjumst mjög vel með þessu. Ég held að það hafi verið mjög farsælt skref sem að þingið tók hér í breytingum á sóttvarnalögum að kalla eftir skýrslu og þéttu samtali við heilbrigðisráðherra og samtalinu þar við sóttvarnalækni og velferðarnefnd hefur síðan hitt reglubundið sérfræðingar okkar sem við felum eðli máls samkvæmt sem að krefst svona mikillar sérfræði þekkingar, mikið vald, en við þurfum líka að treysta á það og það gildir það sama bólusetningarnar og það auðvitað eru hér ýmsir öryggisventlar á því þegar við erum að taka upp lyf og bólusetningarlyf til að verjast og undan gegnum rannsóknum og umfjöllun Lyfjastofnunar Evrópu, Lyfjastofnunar hér á landi og þá metur sóttvarnalæknir þetta í samvinnu við sóttvarnaráð og helstu smitsjúkdóma sérfræðinga og það verið að taka betur utan það í drögum að frumvarpi sem í samráðsgátt og ég síðan vil bara enda þetta á því að það mjög mikilvægt að við tryggjum aðkomu þingsins að þessum málum. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, mér fannst pínlítið táknrænt að hlusta hér á niðurlag ræðu hv. þingmanns Bjarna Jónssonar hér rétt áðan. Þar kristallaðist það sem að mér hefur stundum fundist vera máli í þessu, að það virðist vera þannig að það eigi að þakka ríkisstjórninni allt sem vel hafi verið gert og vel hafi tekist til í þessum faraldri. Það er ekki svo. Við þökkum fyrst og fremst heilbrigðisstarfsfólkinu okkar, við þökkum þjóðinni fyrir að hafa sýnt samstöðu þrátt fyrir að skilaboð frá ríkisstjórninni hafi verið ákaflega þversagnakennd og engin samstaða hluti þar eins og við þekkjum mæta vel. Við erum að ræða hér afléttingaáætlun. Mér finnst algjör ofrausn að kalla þetta áætlun eða afléttingaáætlun. Þetta var gert síðast ákaflega svipað og áður. Það var tilkynnt afléttingar og svo sagt að til frekari aðgerða yrði síðan gripið eftir 3 vikur. Mögulega fyrr. En það var rosalega lítið útskýrt fyrir okkur hvernig á að gera það. Það er ekkert það hvers konar skref eigi að stíga þannig að þeir sem hafa orðið fyrir búsifjum og eru ennþá mjög aðþrengdir vegna þeirra takmarkana sem gætu gert einhverjar áætlanir. Við getum nefnt skólafólk í því samhengi, við getum nefnt fyrirtækjaeigendur, að ekki sé talað þá sem reka veitingastaði, sviðslistafólkið okkar og annað. Auðvitað þarf að gera það með öllum eðlilegum fyrirvörum en að minnsta kosti, ef menn ætla að kalla þetta áætlun, að það sjáist þó eitthvað á spilin. Sóttvarnalæknir skilaði inn minnisblaði sem að ég hélt að yrði nokkuð traust andlag þeirrar áætlunar sem að síðan átti að grípa til. En ráðherrar og ríkisstjórnin hefur því miður talað svolítið út og suður og sent út misvísandi skilaboð þannig að maður veit í raun og veru ekkert hvað felst í þessari áætlun lengur. Og ég kalla eftir svari frá hæstv. Heilbrigðisráðherra það. Þessi áætlun sem lesa mátti í minnisblaði sóttvarnalæknis, stendur hún? Geta þeir sem að reka fyrirtæki, þeir sem eru í sviðslistum og allir þessir aðilar, geta þeir gengið út frá því að það sem að sóttvarnalæknir lagði til að það sé ennþá áætlun ríkisstjórnarinnar eða verður vikið frá því í einhverjum vegamiklum atriðum? Forseti vill minna þingmenn á að halda tíma. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundsssyni fyrir hans innlegg hér og spurningar. Og spurningin hvort að sú áætlun sem kynnt var hér 28. janúar og ég fór hér yfir aðeins kannski í tímalínu. Þar eru settar fram dagsetningar sannarlega. Ég vil nú meina að áhættumat og minnisblað sóttvarnalæknis sé mjög traust andlag. Og það kemur mjög skýrt fram bæði þar og við kynningu á þessari áætlun að þessar dagsetningar 24.
skref 2 og 14. mars fulla afléttingu, þær eru ekki heilagar. Vegna þess að við erum bara í þeirri stöðu núna að vakta kerfin okkar sem í viðkvæmri stöðu, bæði heilbrigðisstofnanir, félagslega þjónustan og ýmsir aðrir samfélagslega mikilvægir innviðir. Og það er bara að birtast okkur á hverjum degi í þessari útbreiðslu smita alltaf meiri og meiri birta sem gefur tilefni til þess að taka varfærin skref fyrr en felast í þessum dagsetningum. En ég hef alveg fullan skilning á þeim fyrirsjáanleika sem hv. þingmaður er hér að kalla eftir og ég meta þannig að það sé mjög mikilvægt að þar sem við getum, af því að þetta hangir allt svolítið sama, við erum með einangrun 7 dagar, þetta fer mjög misjafnlega í fólk hvað einkennin vara lengi og hvaða þjónustu þeir þurfa að halda við COVID-göngudeild og svo þessi viðkvæma staða, við erum að vinna með það núna að stytta einangrun, þá mögulega geta fleiri komast til vinnu og fyrr og þá léttist á þessu og það gefur tilefni til þess að létta þá frekar. Þetta í raun og veru bara þessi línudans sem við erum að stíga akkúrat núna út frá áhættumati sóttvarnalæknis og það traust andlag. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, ég þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra svarið og ég geri mér svo sannarlega grein fyrir því að þetta ekkert auðvelt verk að vera annars vegar að gæta þeim tölum sem að birtast á hverjum sinni og vera síðan með þrýsting afléttingar. En ég verð bara að fá að segja það að mér finnst hægt farið í þessari afléttingu. Það miðar maður bara við að því að það búið að vera að biðja okkur það allan faraldurinn að rýna í tölur, til dæmis á spítalanum. Og þær segja okkur þær sögu, finnst mér, að það sé hægt að fara harðar að. Og ég vil líka kannski aðeins nefna í þessu samhengi að þegar var aflétt hér öllu fyrir ekki svo löngu síðan, að þá töluðu ráðherrar ríkisstjórnarinnar mikið það að það væri verið að líta til þess hver staðan væri á Íslandi, að við gætum gert hluti hraðar og betur en aðrir. En staðan hins vegar núna sú að við erum að gera þetta hægar heldur en löndin í kringum okkur og þá ekki nóg að segja bara að við erum á öðrum stað í faraldrinum þegar að tölulegar upplýsingar af spítalanum gefa okkur kannski aðeins aðra mynd. Þannig að ég árétta það, ég ber mikla virðingu fyrir því að þetta ekki auðvelt verkefni en ég hefði svo sannarlega vilja sjá að þessi skref sem að stigin voru, að þau yrðu kannski ákveðnari, fastari fyrir og að þetta gerðist fyrir. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég ætla nú að byrja á því að taka undir með hv. þingmanni þegar að hv. þingmaður gerir þá kröfu að skrefin séu svona, þetta sé gert fastari fyrir orðaði hv. þingmaður, því að það mjög mikilvægt að það sé festa í kringum alla svona hluti og það kann vel að vera að við þurfum að gera það betur og hv. þingmaður sýnir þessu verkefni líka jafnframt mikla auðmýkt þessari snúnu stöðu vegna þess að þetta snýst ekki alfarið spítalann, það auðvitað blessunarlega miklu minna, þetta álag á gjörgæsluna virðist vera bara blessunarlega frá og jafnframt svona mjög alvarleg veikindi en nú eru svona bara allir innviðir vegna útbreiðslu smita í eilitlum vandræðum og það svona hlutfall sem almannavarnir miða við eru 8% en við erum með hlutfall víða í mjög samfélagslega mikilvæga munnuðum upp í 15% fjarvistir. Það svolítið staðan sem við erum að kljást við dag frá degi að láta þetta allt saman ganga upp þannig að við ráðum við stöðunum, við förum ekki of hratt í þetta. Nú hafa Norðmenn verið með svona jafnvel harðari takmarkanir en þeir eru með fulla afléttingu 17. febrúar.
umræðan bæði í Noregi og Danmörku svolítið frá vísindahliðinni að það kunni að vera á hratt farið vegna þess að það enn álag á innviði og heilbrigðisstofnanir. En við erum svona nokkurn veginn á þessum tímaramma þó. Og ég ætla nú að láta það ekki koma fyrir mig að láta svona það fara sko í keppnisskap á mér að vera bara á undan einhverjum til að vera ekki að reka lestina eins og einhver orðaði það. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Ólöf Isaksen. Virðulegi forseti. Ég vil byrja á því að þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir góða skýrslu hér í þinginu og nota tækifærið til að hrósa honum fyrir vel unnin störf við afar krefjandi aðstæður. Ég tek undir með hv. þingmanni sem kom hér að orði áðan, Jakobi Frímanni Magnússyni, að heilbrigðisráðherra hefur mætt nýju hlutverki af æðruleysi og mikilli auðmýkt. En ég tek undir með hæstv. Heilbrigðisráðherra að láta skynsemi ráða för og taka varfærin skref til afléttingar. Að gera þetta í skrefum og í samvinnu og samráði við okkar sérfræðinga skynsamlegt. Leið fagna ég því að staðan og aðgerðir sé til endurskoðunar daglega. Það að Landspítalinn sé kominn að neyðarstigi og við séum nú komin í afléttingarfasa afar ánægjulegt. Hins vegar einnig mikilvægt að horfa á landið allt en ekki einungis á Landspítalann. Á landsbyggðinni líkt og hér á stórhöfuðborgarsvæðinu heilbrigðisþjónustan viðkvæm þegar kemur að mönnun og forföllum heilbrigðisstarfsfólks og starfsfólks annarra mikilvægra innviða. Reynslan okkar úr faraldrinum sýnir að áhrif faraldursins koma seinna fram á landsbyggðinni en hér í höfuðborginni, sem styður enn frekar þá ákvörðun að stíga varlega til jarðar og taka stöndug skref í átt að afléttingum. Afléttingaráætlun gefur ákveðinn fyrirsjáanleika fyrir samfélagið og atvinnulífið. Hún varfærin og mun vonandi ganga hraðar fyrir sig ef aðstæður leyfa. Við skulum samt hafa það í huga að þetta ekki keppni þjóða að aflétta öllu sem fyrst. Vika til eða frá mun ekki skera úr það hvernig íslensku þjóðinni tekst til í baráttunni við þennan faraldur. Það verða aðrir mælikvarðar notað til þess. Að lokum vil ég nota tækifærið hér og þakka þjóðinni og heilbrigðisstarfsfólki og öðru framlínustarfsfólki fyrir þeirra framlag í baráttunni sem vonandi senn að ljúka. Því við höfum fulla ástæðu til að vera stolt af störfum þeirra. Þá svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni og samflokksmanni Ingibjörgu Isaksen fyrir mjög gott innlegg hér og eðli máls styður við allt það sem við erum að gera hér í varfærnum skrefum. Ég veit að hv. þingmaður hefur sérstaklega góða innsýn í starf heilbrigðisþjónustu og heilbrigðiskerfisins og tek undir hér hennar orð hér í lok ræðu hvatningu og hrós til okkar heilbrigðisstarfsfólks. Það jafnframt þannig að við erum með heilbrigðisþjónustu hér eðlilega allt land og að Landspítalinn hér á höfuðborgarsvæðinu í Reykjavík sé stór að umfangi og þar svona hvílir mesta álagið. Það sem hefur kannski breyst í þessum lægri blessunarlegu tölum innlagnir þá hefur álagið aukist enga síður á COVID-göngudeildina í þetta mikilli útbreiðslu. En sem betur fer eru alltaf færri sem að þurfa á innlögn að halda. Það líka þannig að það hefur reynst í gegnum faraldrinum þannig að bylgjurnar hafa ekki komið alveg jafnt á allt landið og þegar kemur að mönnun bæði á hjúkrunarheimilum hér allt land og heilbrigðisstofnanir sem eru í senn sjúkraþjónusta, heilsugæsla og hjúkrunarheimili og sinna mjög fjölþættri þjónustu, þá eru smit sem að koma upp að trufla starfsemi og mönnun jafnvel veikari, færri og þá má lítið út að bregða.
og við þurfum að huga að öllu þessu og það er kannski enn og frekar ástæða þá fyrir okkur að taka þessi varfærnari skref þannig að við ráðum við þessa stöðu. Þetta er kjarninn í áhættumati sóttvarnalæknis. Og til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Ólöf Isaksen. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir hans svör og persónulega ég þeirrar skoðunar að það sé mikilvægt að fara ekki að breyta leikskipulag núna þegar líður undir faraldurinn, leikskipulag sem hefur reynst okkur vel. Að fylgja ráðum sérfræðinga í meginatriðum hefur reynst okkur vel og bara afar farsælt. En langtíma afleiðingar faraldursins eiga hins vegar enn eftir að koma í ljós. Og þá ég ekki einungis að tala líkamlegar afleiðingar veirunnar heldur líka andlega heilsu. Því mikilvægt að heilbrigðiskerfið sé í stakk búið að takast á við þær áskoranir. Við þurfum því, líkt og ég sagði áðan, að taka vel utan starfsfólki okkar sem búið að standa vaktina og mun gera áfram að loknum faraldri til að takast á við afleiðingar hans. Í framhaldinu því vil ég draga fram samvinnuna í heilbrigðiskerfinu sem við höfum séð í gegnum þennan faraldur. Það er til dæmis ekki sjálfgefið að einkareknar læknastofur skelli lás til að leggja sitt af mörkum til að aðstoða í faraldrinum og létta á álaginu. Faraldurinn hefur vissulega reynt á þolinmæði þjóðarinnar og mun gera það aðeins lengur. Þær vikur sem eru framundan eru krefjandi. Og við þurfum að reikna með röskunum á ýmsum þjónustuþáttum samfélagsins. Því vil ég nýta tækifærið hérna í lokin og spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra hvenær við megum vænta afléttinga á landamærum landsins. Því líkt og komið hefur fram í umræðunni hér í dag er afar mikilvægt fyrir viðspyrnu ferðaþjónustunnar allt land. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ingibjörgu Isaksen fyrir hennar innlegg og spurningu hér í lokin varðandi landamærin. Það er rétt sem hv. þingmaður dregur hér fram að þrátt fyrir það að við getum öðlast frelsið aftur og aflétt samkomutakmörkunum og svona lífið farið í þann farveg sem við þekkjum fyrr, þá er ýmislegt sem við þurfum að vinna upp. Bæði hefur hægt á svona kerfinu öllu, þannig við höfum ekki, það var safnast upp meiri biðlistar en æskilegt er með alls konar aðgerðir og þá eru því miður ekki allir sem hafa svo heppnir sem hafa veikst af þessari veiru sem hafa jafnað sig alveg og eru að kljást við afleiðingar af þessum veikindum og svona eftir á áhrifin. Við erum ekki alveg komin með fulla þekkingu á því í hvaða mynd þau eru, hvernig þau vara og hvernig er best að meðhöndla og það verður vinna við það og þegar eru inniliggjandi sjúklingar sem eru að kljást við slík vandamál, eru bara ekki að jafna sig almennilega og þurfa meðhöndlun og þetta er eitthvað sem við þurfum að huga mjög vel að. Varðandi landamærin, þá er landamærahópurinn að skoða þetta. Það er hafin vinna innan Stjórnarráðsins. Þetta er forsætisráðuneyti, dómsmálaráðuneyti og heilbrigðisráðuneyti að endurskoða þessar reglur og þrátt fyrir að sóttvarnalæknir hafi ekki lagt til sérstaka breytingar að þessu leyti hér við þá afléttingaráætlun sem við kynntum. En nú það er gert ráð fyrir að núgildandi reglur renni sitt skeið 28. febrúar. En ég bara legg áherslu á það að ströngustu aðgerðum verður ekki viðhaldið nema brýna nauðsyn beri til og mér sýnist að full ástæða til þess að endurskoða það og það er bara þegar í vinnu. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir þessa skýrslugjöf. Nú er staðan sú að 19 eru inniliggjandi vegna COVID-19 á Landspítalanum, 3 á gjörgæslu og 2 í öndunarvél. Þetta er samkvæmt upplýsingum rétt í þessu af vef Landspítalans.
208 starfsmenn Landspítalans eru í einangrun og 8.465 á göngudeild Covid-19. Það hefur verið gagnrýnt reglulega hér í þessum sal að upplýsingar séu svona lítt aðgengilegar fyrir okkur þingmenn til að glöggva okkur á stöðunni. Nú hef ég veitt í athygli að framan af þá var tilgreint sérstaklega hversu margir af þeim sem voru undir eftirliti göngudeildar Covid-19 væru líklegir til innlagnar. Nú hefur verið hætt að birta þessar upplýsingar á vef Landspítalans. Þekkir hæstv. Ráðherra hvers vegna það er staðan? Þessi svokallaða afléttingaráætlun ríkisstjórnarinnar, sem ég kýs að kalla framlengingaráætlun í ljósi þess hversu þunn hún var, hún olli miklum vonbrigðum síðastliðinn föstudag. Fyrr í dag var sérstök umræða áhrif sóttvarnaaðgerða á líf og heilsu og umhverfi barna og unglinga og það velkist enginn í vafa það að svo íþyngjandi aðgerðir sem hér hafa verið viðhafðar langa hríð hafa afleidd áhrif. Og því vil ég spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra, og ég veit hann hefur ekki svör fullbúin á reiðum höndum en hann kannski kemur sér upp afstöðu til málsins í kjölfar þessarar spurningar. En ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann telji að fleiri lífár hafi tapast vegna Covid-19 andláta eða vegna uppsafnaðra áhrifa af þeim aðgerðum sem þjóðin hefur verið undirorpin síðastliðin 2 ár og líklegt er að hafi áhrif hér til næstu ára, meðal annars vegna tafa á greiningu sjúkdóma og fleiri annarra slíkra þátta. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þm. Bergþóri Ólasyni fyrir gott innlegg og góðar spurningar og auðvitað eins og hv. þingmaður sagði þegar að hann ætti ekki von á því að ég gæti svarað þeim en svona gæti komið með afstöðu mína til þeirra. Mér fannst, já, það eru 19 inniliggjandi á spítalanum. Blessunarlega er það sem að kannski þegar voru 47 inni og við hertum og það leyti, þá var mjög þungt hljóð bæði inn á spítalanum og þá voru spálíkonur eins og ég fór yfir í minni ræðu að gera ráð fyrir því að þetta myndi stíga verulega. En á sama tíma voru að birtast okkur gögn frá þjóðum sem voru á undan okkur í bylgjunni að innlagnarhlutföllin væri bara miklu lægri á ómikron og meðallegutíminn mun styttri. Og það hefur reynst þannig og það segi ég blessunarlega. Það eru 26 inniliggjandi, það eru 19 vegna COVID og hv. þingmaður fór réttilega við það. Ég held að það eru upplýsingar sem hv. þingmaður vísar til og segir að sé ekki lengur aðgengilegar. Er hv. þingmaður að spyrja út í það sem er gul og rauðmerkt hjá Birkiborg? Ég hef ekki orðið var við því. Ég byrja eiginlega morgnana á því að skoða alltaf spítalann og einmitt Birkiborg og hvað eru margir og hver eru gulir og hver eru rauðir og reyna að sjá aðeins inn í þetta. Já, þá þarf ég bara að skoða það. Ég var ekki búinn að taka þetta í. Mér finnst þess að það hafi verið í þeim tölvupósti sem ég fékk í morgun. En það er mjög gagnlegt. Ég bara tek undir með hv. þingmanni sem bestar, raunhæfastar upplýsingar eru mjög mikilvægar. Þetta er risastór spurning varðandi lífárin og auðvitað eins og hv. þingmaður kom inn á þá ég er eiginlega bara mjög hugsi það hvaða breytur við þyrftum að taka raunverulega inn í þetta. Eins og hv. þingmaður fór hér yfir þá hefur þetta svo víðtæk áhrif. Já, ég skal bara koma inn á þetta hér í seinni. Mér finnst þetta mjög athyglisverð spurning. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Ég ætla nú bara að halda mig við þessar vangaveltur sem snýr að töpuðum lífárum. Og það er auðvitað eins og við þekkjum umræðuna aukinn fjölda sjálfsvíga. Við þekkjum umræðuna það að fólk er að greinast mögulega seinna en annars væri
gagnvart alvarlegum sjúkdómum, krabbameini og fleiri þáttum. Og þetta auðvitað eitthvað sem mun hafa áhrif á töpuð lífár til langrar framtíðar. Það ekki bara það sem við sjáum fyrir okkur akkúrat núna, til að mynda í sjálfsvígstölum. Þannig að ég held að þetta sé hlutur sem algjörlega nauðsynlegt að hæstv. Heilbrigðisráðherra leggi mat á, því að það hægt að fara nokkuð nærri það hvert umfang tapaðra lífára vegna þeirra andláta sem hafa hlotist af COVID-19 sýkingu, en hitt flóknara, en hitt skiptir mjög miklu máli. Það nefnilega gríðarleg áhrif sem að þessar íþyngjandi takmarkanir stjórnvalda hafa haft, sérstaklega á yngri hópa samfélagsins, sem hafa verið að koma fram undanfarin 2 ár og munu koma fram af miklum þunga næstu misseri og ár. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir hans innlegg hér og þessa spurningu lífærárin og svona í samhengi við þær takmarkanir sem við setjum og eru hamlandi á svo fjölmargt í okkar lífi og hafa áhrif á okkar félagslegu, andlegu og jafnvel líkamlegu líðan sem skilgreiningin á lýðheilsu. Hér líka undir það sem að hagfræðingar meta fórnarkostnaðarhugtak eða fórnarhugtak. Þannig að ég vel komin á fullt í kollinum bara með hvernig við nálgumst þær breytur sem þyrftu að koma inn í svona að ná fram einhverri tölu sem að segir okkur hvað. En þegar maður fer í svona stórar spurningar og vangaveltur, þá eiginlega kalla þær líka fram allt það sem við erum að kljást við í gegnum faraldurinn og það eiginlega alveg ömurlegt. Hæstv. forseti hafa ekki lengri tíma í þetta. Næst tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti. Ég vil eins og aðrir hér þakka hæstv. ráðherra fyrir skýrsluna munnlegu. Ég ekki mjög með hugann við afléttingaráætlunina sem slíka og hreinlega vegna þess að ég get ekki haft á henni pólitíska skoðun. Hún verður að byggja á vísindalegri aðferð og þekkingu okkar færasta fólks og ég tel mig vita að þessi heilbrigðisráðherra hæstv. Eins og sá sem á undan fór taki ákvarðanir á þeim grunni. En mig langar samt, sérstaklega í framhaldi af því sem hér kom fram í máli síðasta ræðumanns sem fór að tala töpuð lífár, að gjalda varhug við því eða biðja þingmenn að hugsa sig vel áður en þeir koma hér og byrja að tala hugtök eins og töpuð lífár án þess að hafa nokkuð fyrir sér í því hvað það þýðir. Það þarf að ræða byggt á vísindalegum rannsóknum og þekkingu. Það eru fleiri faraldrar í gangi á Íslandi en heimsfaraldur COVID, meðal annars sjálfsvígsfaraldur. Hann hræðilegur og við þurfum að taka á honum eins og hægt að gera og við gerum það og munum gera það saman. Hitt að við erum komin á þá stund núna að mínu viti í heimsfaraldri COVID að við verðum að taka augun að einhverju leyti af stríðskostnaðinum sem auðvitað ríkissjóður ber vegna þeirra aðgerða sem hefur þurft að ráðast í og sæmileg samstaða hefur verið yfir á langtíma áhrifin og samfélagslegar afleiðingar þessa heimsfaraldurs. Þær þarf að rannsaka almennilega og ég kem hér upp til þess að spyrja hæstv. ráðherra hvort að hann hafi í hyggju að gera það eða standa fyrir slíkum rannsóknum. Næstu tekur til máls hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur fyrir
hennar innlegg hér. Og ég ætla að leyfa mér bara að fullyrða og segja hér í upphafi minnar ræðu að mér finnst nálgun hv. þingmanns afar heilsteypt. Þegar hv. þingmaður segir að hann sé ekki upptekinn við afléttingaráætlunina sem slíka, heldur á hvaða grunni þessar ákvarðanir eru teknar og við horfum til þess eins og lögin segja okkur og þingið hefur ákveðið í raunverulega að það sé byggt á þeim grunni okkar bestu vísindamanna. Og ég held að það hafi verið mjög, í raun og veru það sem að stendur upp úr í öllu þessu ferli, hvað við höfum haft vel grundvallaðar áætlanir frá okkar vísindafólki, hvað það hefur sýnt. Ég vil segja þrautseigju og úthald í gegnum þetta allt, vegna þess að á sama tíma spilar auðvitað á móti og við getum heldur ekki horft fram hjá því þetta sem við þurfum líka bara út frá alþjóðasamþykktum og stjórnarsáttmála að horfa til frelsis, af því að faraldurinn með þeim eiginleikum gæddur að við erum að takmarka samkomur og takmarka líf fólks á fjölmörgum sviðum. Þá ber okkur jafnframt að horfa til þess og að við séum ekki að ganga lengra en nauðsyn krefji. Þetta auðvitað bara í gegnum viðrögnina eftir því hvernig afbrigðin hafa bara þróast, þá hefur matið á þessu sífellt reynst snúna. Svo ég auðvitað hjartanlega sammála hv. þingmanni, óháð því hvað gengur á í okkar samfélagi, að þá eru sjálfsvíg og geðheilbrigðismál eitthvað sem við þurfum alltaf að halda mjög vel og þétt utan. Eftir til máls, hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin. Mig langar til þess að ítreka það sem ég sagði áðan nauðsyn þess að við sem samfélag, að stjórnvöld beiti sér fyrir lýðfræðilegum rannsóknum á langtímaáhrifum heimsfaraldursins og af því að þau eru svo margs konar. Við erum upptekin að sjálfsögðu af álagi á starfsfólk á vinnumarkaði, sérstaklega í heilbrigðisstéttum, félagsþjónustu og kennarastéttina. Það álag augljóst og það getur haft gríðarlega neikvæð áhrif ef við erum ekki með augun á því og grípum til aðgerða. Það þarf auðvitað líka, eins og rætt hefur verið hér í þessum sal, að huga sérstaklega börnum og ungmennum og ég hygg að með því að fara núna, eigi síðar en núna, í góðar vísindilegar rannsóknir á því hver staðan að þá getum við tekið betri ákvarðanir það hvernig við förum inn í framtíðina og hvernig við eigum við langtíma afleiðingar faraldursins, ekki bara á heilsu, heldur líka samfélagslega. Það svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, mér finnst, ég ætlaði einmitt að koma að þessari stóru spurningu hér í seinni ræðu þær hvað við hefðum í hyggju til að mæta þeim samfélagslegu afleiðingum sem við horfum til og safna öllum gögnum saman það. Ég held að margt hafi verið vel gert hér með oft áður og fyrr þegar við förum í gegnum krísur að vakta betur þjónustu við hina ýmsu viðkvæmu hópa, þannig að gögnin eru til. Það eru jafnframt til samantektir og gögn og skýrslur svona þær fjárhagslegu afleiðingar sem hafa verið við mótvægisaðgerðunum. Og ég held að við þurfum að taka saman, meta stöðuna, taka saman heildræna samræmt stöðumat og lýðfræðilegu nálgunina, ekki síður en þá fjárhagslegu, og vinna með það. Mér finnst það góð tillaga og fleiri hv. þingmenn komið inn á hér í dag. Næstur tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason.
Virðulegi forseti. Ég vil byrja á því að fagna það að við séum þá allan að ræða afléttingar og afléttingaráætlun og þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir það að koma hér og taka það samtal við þingið. Þetta er mjög mikilvægt og það sem mig langar kannski helst til að ræða við hæstv. Ráðherra gagnsæið og hver ástæðan fyrir þessari afléttingaráætlun og þessum skrefum en ekki einhverjum öðrum. Og þá langaði mig kannski að beina sjónum mínum á því að mér finnst svolítið vanta einmitt gögnin og upplýsingarnar af hverju þessi skref voru tekin. Og svo núna eftir miklar athugasemdir og annað, sérstaklega frá menningunni og viðburðunum, að þá eru takmarkanirnar sniðnar til og eitthvað svona hef ég skynið það að fjöldinn 500 sé miðaður við stærðin á húsunum, þannig að sé kannski ekki beint einhver vísindi þarna á bakvið, heldur meira hvað hentar rekstri leikhúsa og annarra viðburða. Og þá vil ég bara fá að vita það, hvað það sem ákveður þetta og þessa forgangsröðun, þannig að það sé ekki tekið tillit til þá eins sem að hefur miklu. Þetta það sem ég er búinn að koma inn á er svona viðbrögð sem við erum að mæta út af rekstrarlegs eðli til þess að hafa sem minnst áhrif, óþarfa íþyngjandi áhrif á rekstur. En þá vil ég koma inn á þetta andlega. Af hverju ekki framhaldsskóla nemendur þarna inni? Af hverju ekki tómstundir framhaldsskólanema, skólaböllin og annað? Af því að það skiptir miklu máli. Það er eitthvað sem ríkisstjórnin getur ekki bætt með fjármunum andlega heilsa framhaldsskólanema. Hvar eru aðgerðirnar og tilskilakanir til að taka mið af þeirra aðstæðum? Svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Vilhjálmi Árnasyni fyrir mjög góðar spurningar. Þetta þetta spurningar sem við raunverulega förum í gegnum hvern dag og á grundvelli sóttvarnalaga og sem að snýra þessu sem að er meðalhófið og jafnræðið. Svona í stóru myndinni þá auðvitað þessi afléttingaráætlun, þá byggir hún á áhættumati sóttvarnalæknis. Og hún að meginefni til það sem að sóttvarnalæknir lagði til í minnisblaði til heilbrigðisráðherra. Spurningin 500, þá var það til að gæta samræmis og ég get meðal annars dregið það fram að í tillögum sóttvarnalæknis að þá var lagt til að hámarksfjöldi í verslunum yrði 200 en til að gæta samræmis við aðra þá viðburði sem að sóttvarnalæknir lagði til 500 þá var það hækkað í 500. Þetta allt saman alveg hárnákvæmt og auðvelt að gæta alveg fyllsta samkvæmnis í svona regluverki sem hefur þann megin tilgang að draga úr áhættunni á of hraðri og mikilli útbreiðslu smita. Nei, það er ekki þannig. Og það skal bara viðurkennt. En hér, af því að þetta líka mjög misjafnt eftir því hvort á hvaða vegferð við erum, hvort við erum að tala algjöra bælingu þegar við erum að tala veiruafbrigði sem að nánast mjög hátt hlutfall þeirra sem þurfa að leggjast inn, veikjast alvarlega, þurfa á gjörgæslumeðferð að halda, eða hvort við erum að eiga við afbrigði sem að bara smitast mjög auðveldlega og fer hratt og fer að valda annars konar vandkvæðum. Og þá er það augljóst í þessu regluverki sem eftir stendur og við erum svona vind ofan af að þar verið að reyna að koma í veg fyrir mjög stórar samkomur. Munurinn á því að vera í leikhúsi eða á tónleikum er það að það horfa allir í sömu átt og þar getur við passaði með grímu og annað. En á annars konar samkomum að þá samgangurinn með þeim hætti að hættan á smiti bara meiri. Þannig þetta metið jöfnum höndum og að ráðum okkar helstu sérfræðingar. Það tekur eftir til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin. Hann nefndi áhættumat og samræmi.
Og það það sem ég vil svolítið fá að vita. Hvaða áhættumat fór fram? Fór fram áhættumat á þeirra sem komast í fjölmiðlana og kvörtuðu eða fór áhættumatið á líf og heilsu allra þjóðfélagshópa eins og framhaldsskólanemenda? Framhaldsskólanemandi, þó hann veikist alvarlega af COVID, þá samt yfir 90% líkur að nái sér vel á nokkuð skömmum tíma af COVID-veikindunum. Mjög miklar líkur á því. En framhaldsskólaneminn sem nær ekki að mynda nein tengsl á 3 ára skólagöngu sinni, fær ekki að taka þátt í neinu félagslífi, hann í gríðarlegri andlegri áhættu sem að vera mjög lengi að ná sér út úr. Hvar andleg heilsa framhaldsskólanemenda í þessu áhættumati og hvar aðgerðir til að mæta því í samræminu í þessu samræmi sem að hæstv. Ráðherra talar við afléttingarnar og varðandi fjöldatakmarkanir og tilslakanir? Því svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Vilhjálmi Árnasyni fyrir einmitt það að ræða hér samkvæmni og áhættumat. Bæði byggir þessi afléttingaráætlun á áhættumati sóttvarnalæknis sem hann skilar í minnisblaði til heilbrigðisráðherra og á þeim grunni þetta tekið. Og það svona kjarnast í þessari í fáum orðum það að mikil útbreiðsla smita telst ógn við almannaheill hér á landi vegna skertrar starfsemi ýmissa fyrirtækja. Og þá mikilvægt að svona fara vinda ofan af þessu í einhverjum öruggum skrefum þar sem að horft til þess að útbreiðsla smita verði ekki of hröð vegna þess að enn einhverjir, þó að hluturinn séu miklu lægri eins og hv. þingmaður dró hér fram, sem að þurfa á aðstoð að halda. Svo smit að koma upp víða, fólk frá vinnu og það skert starfsemi. Almannavarnadeild ríkislögreglustjóra heldur mjög vel utan gögn þar sem birt hversu margir frá starfsemi. Þar erum við að tala þetta 5–8% sem þá orðin bara mjög veruleg ógn við starfið og þetta hefur farið allt í 15%. Þetta vaktað mjög reglulega. Varðandi skólastarfið, þá myndi ég nú bara segja að við þurftum að fá skoðun á því og rannsóknir hjá nemendum sjálfum, hvernig þeim líður, og það gögn sem benda til þess að líðanin sé nú betri heldur en við þorðum að vona. Og ég held að það hefur verið mjög farsælt í gegnum allan þennan faraldur að halda skólastarfi og tómstunda og íþróttaiðkun barna og unglinga sem mest gangandi á öllu skólasamfélaginu. Og þar verð ég að hrósa skólasamfélaginu öllu og stjórnendum við mjög snúnar kringumstæður að halda því gangandi allan tímann. Og ég held að það sé kannski eitt af dýrmætasta sem við höfum haldið í samanburði við aðrar þjóðir í gegnum þennan faraldur. Næst tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti. Hér í dag, bæði í þessari umræðu og í fyrri umræðu, þá höfum við rætt mikið áhrif heimsfaraldursins á börn og í raun á geðheilsu allrar þjóðarinnar. Og það fer ekki á milli mála að það mjög mikilvægt að sálfræðileg endurreisn þjóðfélagsins eftir þessar hamfarir hefjist sem fyrst. Og við höfum heyrt mikið hvað hefur verið gert, en mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvað hæstv. Ráðherra ætlar að gera. Og spurning mín því sú, hvenær getum við átt von á aðgerðaáætlun frá hæstv. Ráðherra aukna sálfræðiþjónustu fyrir alla þá, börn og fullorðna, sem hafa liðið fyrir það hamfaraástand sem við höfum lifað við undanfarin 2 ár. Það tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni fyrir mjög
þarft og gott innlegg. Eins og hv. þingmaður kom inn á hér þá hafa fleiri þingmenn komið inn á það í þessari umræðu og svo annarri umræðu sem átti sér stað hér á undan og það er vel og það er það sem snýr að andlegri líðan. Ég held að hér þurfum við að taka eins og fleiri hv. þingmenn komið inn á, meðal annars sá situr í stól forseta hér, að taka stöðuna á lýðheilsunni í samræmi við allar þær aðrar mótvægisaðgerðir og taka svona svolítið heildrænt mat. Hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir kom inn á þetta jafnframt. Það sem í gangi núna í ráðuneytinu hjá mér undirbúningur að aðgerðaáætlun í geðheilbrigðismálum og við ætlum að taka þetta mjög heildstætt og föstum tökum og ég legg mikla áherslu á það. Og það auðvitað mjög stór þáttur í forvörnum, í lýðheilsu, en það líka mjög stór þáttur í þessari andlegu líðan sem svo stór partur af lýðheilsu. Og jafnframt erum við að gera aðskilda þó, ég held að það sé mjög mikilvægt, forvarnaraðgerðaáætlun í lýðheilsutengdum forvörnum sem að snúa bæði andlegri, félagslegri og líkamlegri líðan. Og þetta snýst ekki síst að börnum og unglingum, en við erum líka með 3. aðgerðaáætlun sem í samvinnu við félagsmálaráðuneytið, sem svona heildstæð áætlun á eldri hópa samfélagsins. Og ég held að við getum gert eitthvað gott í heilbrigðisþjónustunni, og það svo margt sem við þurfum að gera betur, að þá það þarna. Og eitt meiri fjármunum í forvarnir og taka utan þessi mál. Aftur til máls, hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir jákvæð svör og það von mín að hæstv. Ráðherra muni hafa þingið með í ráðum og kynna sem fyrst þessar áætlanir fyrir þinginu. En í seinni spurningunni minni langaði mig að horfa aðeins tilbaka. Sem aðili sem hefur tekið þátt í mörgum krísum og stjórnað þeim mikilvægt að alltaf að taka vel upplýstar ákvarðanir og ég tel að í þessu ferli höfum við sem blessunarlega tekið margar vel upplýstar ákvarðanir. En upplýstar ákvarðanir eru alltaf byggðar á gögnum hvers tíma og því spyr ég hæstv. Ráðherra hvort það sé einhverjar áætlanir það að gera óháða úttekt á þeim viðbrögðum sem hafa verið gerðar á síðustu 2 árum og þá með sérstaklega áherslu á það hvar hefði ekki þurft að gera hluti samkomutakmarkanir eins og til dæmis ef að mönnunarvandi Landspítalans hefði verið leystur, hvort kostnaðurinn við það að leysa hann hefði verið minni heldur en kostnaður við aðgerðir sem við þurftum að fara í. Svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni hans spurningar hér aðeins varðandi þessar aðgerðaáætlanir í lýðheilsu og geðheilbrigðismálum og forvörnum, bæði fyrir eldri aldurshópana og svo í geðheilbrigðismálum og svo í lýðheilsutengdum forvörnum, að þá hef ég lagt á það mikla áherslu að setja þær aðgerðaáætlanir fram í formi þingsályktunartillögu einmitt til að þingið taki utan um það og bæti málin og fari í gegnum þetta með öllum hagsmunaaðilum eins og við þekkjum mjög vandaða vinnu í gegnum nefndir og ég held að það geti orðið mjög mikill styrkur í því. En við reynum auðvitað að hafa þetta vandað, þetta kemur inn í þingið þannig að það sé hægt að vinna vel með það og bæta það. Ég legg mikla áherslu á það. Varðandi að horfa til baka, þá held ég að við þurfum að gera það til að læra það. Það er til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Já, herra forseti. Heilbrigðisráðherra hefur komist vel frá þessari umræðu.
Ég hef verið mjög ánægður að heyra margt sem hér er komið fram og hans hálfu og hann stígur fram sem leiðtogi í þessu málaflokki sem að mér þykir gott og við þurfum farsæla forystu hér þegar hrópað er á torgum kringum okkur í allar áttir. Og talandi um það, hæstv. Þingmaður Sigmar Guðmundsson tekur það til sín þegar ég vísa hér ræðu til þeirra samstöðu sem þjóðin hefur sýnt í faraldrinum. Hve farsælt hafi verið og mikilvægt að halda út til enda. Hann er ekki að tala inn í þessa samstöðu fremur að grafa undan henni og tekur því með ólund að rifja sig upp hve vel hefur í raun tekist undanfarin misseri og ekki síst hefur horfið til annarra landa. Fyrir hann og aðra sem þess þurfa endurtek ég, við erum í þessari stöðu nú að geta stigið farsæl og varfærin skref í afléttingum takmarkana vegna þess hve samstaða landsmanna hefur í raun verið mikil hingað til og þannig bjarga mörgum mannslífum, gagnkvæm virðing fyrir líf og heilsu og traust á almenna heilbrigðiskerfinu okkar. Og við höfum fulla ástæðu til að vera stolt af framlínu fólkinu okkar, heilbrigðisstarfsfólki, kennurum, leikskólakennurum og öðrum sem staðið hafa vaktina. Já, og forysta og samstaða stjórnvalda og heilbrigðisráðherra hefur skipt miklu undanfarin misseri en það hefur verið grundvallaratriði hve þjóðin hefur staðið saman í gegnum faraldurinn. Núverandi og fyrrverandi heilbrigðisráðherra hafa haldið af alúð, varúð og skynsemi á hlutverki sínu og notið bestu ráðgjafar sóttvarnalæknis og hans teymis. Notið leiðsagnar vísinda við að taka sér réttastar og farsælastar ákvarðanir á hverjum tíma og samhliða hefur einnig verið gripið til aðgerða til að lágmarka áhrif faraldursins á efnahagslíf og samfélag. Og vonandi tekst Alþingi Íslendinga og stjórnvöldum áfram að feta þann veg. Það tekur til máls í 24. sinn hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Þetta er ekki alveg að fara frá okkur. Ég vil þakka hv. þingmanni Bjarna Jónssyni hér fyrir hans innlegg og kemur inn á samstöðuna sem við held ég metum öll að er mjög dýrmæt. Og ég hef hugsað þetta mikið vegna þess að það er svona á þessum kvarða frelsi og takmarkanir og þetta snúna verkefni að meta ýtrustu aðgerðir sem eru mjög takmarkandi á þann svona mælikvarða frelsis og meðalhófs og jafnræðis. Það getur verið býsna snúið þegar kringumstæðurnar breytast og tölurnar og grunnurinn sem þú stendur á. Þá er mjög mikilvægt að hafa formlegt, heildstætt mat frá okkar helstu sérfræðingum. Og ef það er eitthvað sem ég hef lært í þessu að þá er það eins og hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson sem hv. þingmaður vísaði í hér, Bjarni Jónsson vísaði í hér í sinni ræðu, er mjög mögulega í fenginni reynslu að kljást við þetta í 2 ár en er mjög heildstætt andlag þeirra ákvörðunartöku sem þarf að fara fram og hvort heldur við í hvora áttina sem við erum að fara að takmarka frekar eða herða takmarkanir eða aflétta. Það eins og gjarnan oft vill verða þegar umræða verður hörð úr hvorri átt sem að ég umber svo sannarlega, þá gerist það styrkir mann oftast í trúnni að þurfa að takast á við það einmitt og það er bara mjög mikilvægt að það eigi sér stað eins og þessi umræða hér í dag sem að mér reyndar finnst, mér finnst hún yfirvegari en ég átti bara von á. Miklu yfirvegari og góða margan hátt. Það tekur aftur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Hæstv. forseti og hæstv. heilbrigðisráðherra, ég hef svo ekki miklu við að bæta, þetta er búin að vera fín umræða sem ég kom hér inn á og ég vona hún skili okkur hér áfram og ég undirstrika eins og ráðherra gerði líka hvað það skiptir miklu máli að við sýnum samstöðu og missum ekki fótana síðustu metrana. Þetta er búið að vera strembið,
krefjandi verkefni sem við höfum og þeir sem hafa staðið í stafni gert sitt besta í hverju sinni og tekið sér réttastar ákvarðanir sem ég sagði áðan og við þurfum að halda því áfram, aðstæður breytast og því fylgja nýjar ákvarðanir og nýjar nálganir en alltaf að varfærni og alltaf með helsu fólks og líf. Í fyrsta sæti en auðvitað þurfum við að gæta líka að því að samfélag og efnahagur og með sem best út úr rísi sem hraðast einnig. En ávallt líf og helsa fólks í fyrsta sæti, það bara þannig. Tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Bjarna Jónssyni hans innlegg hér. Mig langar aðeins bara að staldra við þetta hugtak samstaðan. Ég held hún hafi það einmitt samstaðan ásamt mörgu öðru reynst okkur afar vel í gegnum þetta og hún í raun og veru á ekkert að þurfa að vera gliðna neitt þó við tökumst á það hvaða skrefið erum að taka eða hversu langt við eigum að ganga og hvernig við metum meðalhófið og jafnræði sem okkur svo dýrmætt og við verðum alltaf að virða á móti þeim sóttvarnaaðgerðum sem felast í takmörkunum hverju sinni, þá það einhvern veginn samstaðan þannig að þegar við erum þó búin að taka ákvörðun þau okkar sem berum ábyrgð á það að leiða það til lykta hverju sinni út frá þessu heildstæða mati, þá á samstaðan að birtast í því að láta þá þær ákvarðanir ganga upp án þess að við gefum nokkuð eftir í því að gagnrýna þær ákvarðanir. Mér finnst þessi umræða hér í dag afar góð að því leytinu til að hún búin að vera yfirveguð en leið gagnrýnin. Og ég hef nú tilhneigingu til að horfa á þetta þannig að það mjög bjart, það birta í þessu. Tölurnar að vinna sannarlega með okkur. Það mjög viðkvæm staða víða í samfélaginu, sérstaklega þegar kemur að því að það vantar mikið, fólk veikt, það frá vinnu og það skerðandi fyrir ýmiss konar starfsemi og samfélagslega mikilvæga innviði og það fyrst og fremst það sem gerir það að verkum og þetta gerum við á grundvelli upplýsinga frá okkar almannavarnardeild og sóttvarnalækni og landlækni að feta þessa stigu að ráða við stöðunum leið og við förum í frekari afléttingar. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra og öðrum sem hafa tekið þátt hér í umræðunni fyrir það sem fram hefur komið og núna rétt áðan þá var svolítið talað samstöðuna, það ágætt að tala aðeins samstöðuna og þá kannski út frá þeim vinkli sem kom fram samstöðuna hjá hæstv. Heilbrigðisráðherra þegar þetta mál var rætt hér í þinginu 20. janúar. Þar spurði ég hann samstöðuna í ríkisstjórn sem hefur falist í því að ráðherrar hlaupa út eftir ríkisstjórnarfundi með sitt hvor skilaboðin eins og við þekkjum, fer eftir því í hvaða flokkum þeir eru. Þá sagði hæstv. Heilbrigðisráðherra að misvísandi skilaboð væri ekki góð, þau rugli umræðuna og grafi undan samstöðunni og vísaði þar til hæstv. Ráðherra Sjálfstæðisflokksins sem hafa talað oft eftir ríkisstjórnarfundi þvert á það sem hæstv. Heilbrigðisráðherra hefur verið að segja og hæstv. Forsætisráðherra eftir atvikum. Þannig að samstaðan, þótt hún hafi verið mikil út í samfélaginu, þá að sjálfsögðu hefur hún ekki verið nægilega mikil hjá þeim sem taka ákvarðanirnar. Og aðeins að þessum ákvörðunum sem verið að taka. Þetta allt saman pólitískar aðgerðir. Almenningur telur greinilega, eða minnst kosti margir, að þetta sé ekki pólitísk ákvörðun, en það á endanum ríkisstjórnin, það á endanum heilbrigðisráðherra sem tekur ákvarðanir þær takmarkanir sem þarf að leggja á hverju sinni og það hefur verið kallað eftir því að þingið komi meira að þeirri ákvörðun og ég sé það að þegar nú inni í samráðsgáttinni breytingar eða þá að endurskoða sóttvarnalögin að þar stigin ákaflega varfærin skref í þá átt að hafa þingið með í ráðum.
Það eru 12 ráðherrar sem að koma að ákvarðanatökunni, þá síðan að setja þetta svona í eitthvað samtalsferli inn í velferðarnefnd, þar sem eru 6 stjórnarþingmenn og 3 stjórnarandstæðingar. Og ég vil spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra, af því að það liggur nú fyrir þinginu mál sem að mögulega verður tekið hér fyrir í dag, sem er breyting á sóttvarnalögum og svo þetta sem er inn í samráðsgáttinni. Af hverju er þinginu ekki treyst betur? Þetta er pólitísk ákvörðun. Á hverju með að pólitískir andstæðingar stjórnarmeirihlutans ekki hafa meira málin að segja? Minnst okkur viðra þá skoðana sínar á þessu frá degi til dags, ekki alltaf viku síðar eða 2 viku síðar eins og verklagið hefur verið hér á undanförnu. Forseti minnir á ræðutíma. 12 mínútur fram yfir 2 mínútur ræðutíma er slappið. En þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni fyrir hans innlegg hér og spurningar. Fyrst að samstöðunni, bara svo við ljúkum því, og hv. þingmaður kom hér inn á orð mín hér í fyrri skýrslugjöf eða óundirbúnum, ég man nú ekki hvort það var, en enga síður þá er það alveg í samræmi við þá skoðun sem ég hef á þessu mikilvæga hugtaki, samstöðu. Þegar að búið er að taka ákvörðun, þá er svo mikilvægt að við vinnum öll að því að sú ákvörðun gangi upp. Hún skili tilætluðum árangri. Ef við vinnum öll í sömu átt með það. Það breytir ekki því að fólk kann að hafa alls konar skoðanir á því hvort ákvörðun hefði átt að vera með einhverjum öðrum hætti, og auðvitað við ríkisstjórnarborð þá hafa allir hafa ýmsar skoðanir á því og það er tekist á og ekkert það að segja. Ég held hins vegar ef að slík umræða heldur mjög svona fast áfram á mjög mismunandi vegu, að þá kunni það að grafa undan samstöðu. Ég hef ekki breytt þeirri skoðun minni. En ég fór þó yfir það hér áðan. Mér finnst til dæmis hér í dag umræðan hafi verið leið og hún hefur verið mjög gagnrýnin yfirveguð. Varðandi drög að frumvarpi sem að nú er í samráðsgátt ný svona heildstæð sóttvarnalög, þá var það eitt af verkefnunum að aðkoma þingsins og hér var horft mjög í mörgum þáttum til Danmerkur til að mynda, og ég held að það sé auðvitað bara fyrir þingið að taka á þessu og í umræðu bæði hér í þinginu og inn í háttvirtri velferðarnefnd þennan afmarkaða þátt. En það eru mjög margir athyglisverðir, getum við sagt, vinklar í þessu nýja frumvarpi sem að þingið þarf að fara vel yfir þegar frumvarpi kemur inn í þingið. Það tekur aftur til máls hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég hef ekki lúslesið þetta frumvarp sem liggur inn í samráðsgáttinni, en ég hef þó rennt yfir það og ég held að það séu ákveðnir þættir þar sem eru til bóta. Aðra kannski þarf að ræða aðeins betur eins og til að mynda þetta með aðkomu þingsins. En ég hjó eftir því hér fyrr í umræðunni þá talaði hæstv. Heilbrigðisráðherra það að vandamálin á gjörgæslu spítalans séu frá og alvarleg veikindi. Og þá velti maður því fyrir sér núna þegar við erum á þessum stað í þessum ómikron faraldri, hvort að það sé ekki orðið þannig að meðferðin sé orðin hættulegri heldur en sjúkdómurinn. Við erum alltaf búin að vera að rökstyðja þetta út frá almannahættu vegna COVID, en það er einhvern veginn önnur sjónarmið farin að koma inn í þetta sem þarf kannski aðeins að ræða þá. Þannig að ég vildi kannski fá hæstv. Heilbrigðisráðherra til þess að aðeins að velta því upp ef hann getur á þessum stutta tíma sem ég veit að hann hefur. Er ekkert sérkennilegt að við séum svona mikið að vinna með nákvæmlega sömu ráðstafanir í dag og við vorum til dæmis með í upphafi faraldursins, miðað við það hvað COVID er miklu vægari sjúkdómur nú en áður? Því svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni fyrir hans spurningar hér varðandi
það frumvarp sem liggur í samráðsgátt sóttvarnalög. Já, það mjög margt til bóta, sýnist mér þar, bæði skipan í embættið og svona svo það formlega samráð sem og hópur að baki sóttvarnalækni embættinu sem þar er sett í formi farsóttanefndar, það sé margt til bóta. Ég held að það sé líka verið að tryggja meiri aðkomu þingsins en það er auðvitað giska að hv. þingmaður finnist að aðkoma þingsins eigi að vera meiri þegar kemur að ákvörðunartöku, hvort að meðferðin sé orðin hættulegri en sjúkdómurinn. Verunin hefur breyst. Innlagnarhlutföllin eru miklu minni, 0,1 til 0,2. Það er aðeins lagskipt eftir aldurshópum. Það er eilítið snúið, en þær takmarkanir sem við erum að beita eru sannarlega til þess að tempra of hraða útbreiðslu þannig að stofnanir með fjölda starfsfólks frá vegna veikinda ráði við stöðuna. Næst tekur til máls hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil eins og aðrir hv. þingmenn þakka fyrir þetta samtal sem við eigum hér í þingsal. Það er ágætt, eins langt og það nær. Yfirskrift þessa samtals núna eru afléttingar áætlanir stjórnvalda. Og í rauninni einu gögnin sem ég sem þingmaður get fundið þetta mál er fréttatilkynning hjá Stjórnarráðinu og þá minnisblað sóttvarnaáætlunar afléttingu opinberra sóttvarnaaðgerða og tillögur hans til þess í 3 pörtum, aðgerðir 3. febrúar, 24. febrúar og svo 14. mars, sem við ætlum öll að leggja grímum og öllum aðgerðum. Hæstv. ráðherra hefur sagt að hann vænti þess jafnvel að þetta geti gerst hraðar og ég vona svo innilega að svo sé. En ég kannski velti fyrir mér, virðulegur forseti, hér hafa komið upp þingmenn eins og hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir sem sagðist ekki hafa neinar forsendur til að leggja mat á þetta, því þetta væri auðvitað fyrst og fremst eitthvað sem við ættum að horfa til vísindamannanna okkar. Ég bara hreinlega velti fyrir mér, hæstv. ráðherra, hefur hæstv. ráðherra einhver frekari gögn en við hér í þessum sal þegar við ræðum eitthvað sem afléttingaráætlanir? Og því tengt, hvernig líður hæstv. ráðherra með það fyrirkomulag sem við höfum samkvæmt lögunum í dag, sem í rauninni virkar þá þannig að sóttvarnalækni er uppálagt að skrifa minnisblað til hæstv. ráðherra sem hæstv. ráðherra svo gerir iðulega að reglugerð sinni, stundum með örlitlum breytingum, en valdið er eins og almennt með reglugerðir allt hjá ráðherra. Það er ekkert annað í ferlinu sem er krafist og ég bara velti því fyrir mér hvað finnst hæstv. ráðherra þessar valdheimildir ráðherra. Nú er hann nýr í þessu starfi og hefur tekist á við það með miklum myndarbrag, en almennt er það þannig í lögum að reglugerðarheimildaákvæði er mjög takmarkað, en í þessu tilfelli er það ofboðslega víðtækt. Það tekur til máls hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur. Spurningarnar, þær eru, ég gæti valið að horfa á þær þröngt, ég gæti líka valið að horfa á þær vítt. Við þekkjum það öll hér úr okkar störfum hversu mikilvægt það er þegar við erum að fjalla ákveðin málefni að við höfum góð gögn, gott aðgengi að upplýsingum og í hvaða formi sem það er og hvaða mál sem við erum að fjalla mismunandi eftir því. Ég skal alveg viðurkenna það að ég hef í höndunum minnisblað frá sóttvarnalækni þar sem kemur fram áhættumat og rökstuðningur við þær aðgerðir sem lagðar eru til.
Í framhaldinu hef ég þau tæki eins og við gjarnan beitum bara hér í þinginu að kalla eftir bara með spurningum og samtölum frekari gögnum til rökstuðnings. Og það hef ég gert þegar ég hef ekki fundið rökstuðninginn, þegar ég þarf að horfa á þetta lengra og þá get ég vísað í 12. grein sóttvarnalaga jafnræðið og meðalhófið og brýna nauðsyn og hversu langt á að ganga og þá hef ég ekki annað en að spyrja frekar og taka samtalið og ég bæði landlæknisembættið, almannavarnadeildin, Landspítalinn þar sem sérfræðingarnir á COVID-göngudeildin sóttvarnalæknir sjálfur ekki síst, hafa verið mjög dugleg að svara mínum spurningum og til frekari rökstuðnings. Það síðan alveg rétt að við höfum með lögum, þá hefur þingið sérstaklega á sviði heilbrigðisþjónustu eins og í þessu tilviki falið sérfræðingunum ákveðið vald sem birtist í því að það er býsna snúið bæði þetta mat og að fara að einhverju verulegu leyti gegn tillögum sem byggja á áhættumati sérfræðinga. Þannig að þetta er ekkert ólíkt því þegar við erum að vinna hér í þinginu og kalla eftir frekari gögnum, fá hagsmunaaðila og rekja okkur í gegnum þetta til að rökstuðningurinn sé á sem traustustum grunni. Hæstv. ráðherra skilja smá bjölluhljóm, biðst afsökunar. En næstur tekur til máls hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessu innlegu svör og það er kannski einmitt þetta sem ég er svolítið að kalla eftir. Það er þetta með upplýsingarnar og samtalið sem að mér hefur þótt vanta á í þessari vegferð okkar, COVID-vegferð okkar og þá meina ég við þingið, ekki það að samtali vanti, það hefur verið gott samtal við heilbrigðisráðherra en það er þá aðgengi þingmanna að frekari gögnum og frekari samtali við sérfræðinga nauðsyn aðgerða og rökstuðning fyrir því. Og bara svo það misskilist ekki, þá er ég með það engum hætti að gagnrýna sóttvarnalæknir eða okkar vísindamenn, heldur er ég að gagnrýna það form sem við hér í þessum sal höfum sjálf komið upp. Og þess vegna langar mig kannski að nota tækifærið núna og spyrja bara hæstv. Ráðherra, hvað höfum við lært á þessari vegferð? Hvað höfum við gert vel? Og hvað þurfum við að laga þannig að við getum gert betur næst þegar eitthvað sambærilegt kemur upp? Þeim spurningum svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur. Hvað höfum við lært, hvað höfum við gert vel og hvað getum við gert betur? Það sem mér finnst við að hafa lært við einhvern veginn alveg fordómalausa viðurinn, eitthvað sem við bara óruðum ekki fyrir og kannski hefðum ekki getað svarað við fengið spurninguna hvað ætlaði að gera ef þetta skellur svona á fyrstu stigum. Þá var blessunarlega búið að búa það svo í lögum og víða í heilbrigðisþjónustunni að treysta á sérfræðinga sem að vita eitthvað þetta, kunna að takast á við þetta. Og ég held að það hafi nú bara komið í ljós að það hafi verið farsæl ákvörðun að búa svo hnútana og ég held að bæði almannavarnadeildin, embætti landlæknis, sóttvarnalæknir hafi staðið sig afar vel og við höfðum okkur hafði auðnast að búa svo það að fara að þeirra ráðum. Og það var auðvelt í byrjun, það verður sífellt stremlara. Þetta þekkjum við. Og ég held að okkur hafi ratast rétt að búa svo þetta, það höfum við lært. Og við höfum gert það vel að fylgja þeirra ráðum. En nú er komið að því hvað við að læra þessu og það er komið að svona kjarnanum í því sem hv. þingmaður byrjaði á. Hvar eiga upplýsingarnar að koma fram, hversu, og þá er ég að tala aðgengilegan og gagnsæið, í hvaða formi eiga þeir að vera
Og þetta snýr líka, og ég held að við ættum að ræða þetta á þessum grundvelli sóttvarnalögin, aðkomu þingsins og hvernig ákvörðunartökuferlið frá þessu minnisblaði til heilbrigðisráðherra og inn í ráðherranefnd og inn í ríkisstjórn, hvernig við horfum á þetta ferli og út frá gögnunum. Við leystum þetta nokkuð skynsamlega með upplýsingafundunum við leystum þetta með reglubundnu samtali í byrjun og lengi vel. En við þurfum að hafa þetta á einhverju föstu formi. Forseti brást við með tvöföldum bjöllum rétt í þessu, en síðan lýkur þessari umræðu með ræðu hæstvirts heilbrigðisráðherra munnlega skýrslu vegna afléttingar áætlunar stjórnvalda. Þá tekur til máls hæstvirtur heilbrigðisráðherra. Hæstvirtur forseti, jú, það skyldi nú einhver ætla að sá hér stendur hafi talað nóg í dag. En að lokum þá ég ætla bara að ítreka það hér, mér finnst þessi umræða hafa verið afar góð. Hún góð af því að hún leið hún mjög gagnrýnin sem nauðsynlegt, af því þetta ekki allt fullkomið, að þá hún yfirveguð og kjarnar mjög marga hluti sem að skipta okkur máli hér í framhaldinu það hvernig við getum tekist á við svona áskoranir sem felast í þessu verkefni okkar. En eins og ég rakti hér í fyrri ræðu að þá hefur áhættumat sóttvarnalæknis og okkar færustu sérfræðinga sem hann hefur hér til fulltingis meta það svo að það enn hætta sem steðjar að samfélaginu vegna COVID-19. Ef öllum takmörkunum yrði aflétt í einu vetfangi. Þessi áhætta, þessi hætta, hún fer minnkandi. Það erum við að lesa í tölunum hér dag frá degi. Hún hins vegar mjög viðkvæm víða í samfélaginu, inn á í stofnunum, í heilbrigðisþjónustu, í félagslegri þjónustu, bara víða í samfélagslega mikilvægri starfsemi. Og þess vegna höfum við tekið þessa svona ákvarðanir og í þessari afléttingaráætlun birt að taka þetta í skynsamlegum skrefum í samráði við okkar færustu sérfræðinga. Og ég held að það hafi líka komið fram hér að samhliða þá þurfi að fara fram endurskoðun á þeim reglum sem við höfum haft á landamærunum og það sé í það minnsta sambærilegt við það sem aðrar þjóðir hafa og horfa til afléttinga þar leið. Nú einni umræðu skýrslu heilbrigðisráðherra lokið. Tekur til máls fundarstjórn hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, í gær birtist á vef Alþingis tilkynning frá forseta og minnisblað frá þingskrifstofunni, eins konar málsvarnarplagg vegna flutnings ríkisendurskoðanda í embætti ráðuneytisstjóra. Ráðstöfunar sem felur í sér algerlega fordæmalausa beitingu á 36. grein starfsmannalaga. Þetta mál sem ég tók upp hér á Alþingi á þriðjudag og í kjölfarið birti umboðsmaður Alþingis fyrirspurnarbréf til ráðherra, en þar koma fram ábendingar mjög áþekkar þeim sjónarmiðum sem ég viðraði hér í þingsal. Í minnisblaði þingskrifstofunnar og hér vitna ég orðrétt í minnisblaðið, ekki tekin afstaða til þess hvort almennt sé heppilegt að embættismaður sem kjörinn af Alþingi til þess að gegna trúnaðarstörfum á þessu vegum sé fluttur í embætti heyrir undir ráðherra að skipa í. Og ég skil það ósköp vel að skrifstofan finni sig knúna til að taka þetta fram, forðist að leggja blessun sína yfir það fordæmi sem hér hefur verið sett. Í minnisblaðinu koma fram lagasjónarmið sem ég mun eflaust fjalla ítarlegar síðar, en ég vil nota tækifæri hér til þess að benda á að 36. grein starfsmannalaga undantekningar ákvæði frá þeirri almennu og mikilvægu meginreglu að það skuli auglýsa laus embætti. Og ég tel alveg gríðarlega mikilvægt að Alþingi sendi skýr skilaboð
að túlka slíka undanþáguheimild þröngt. Að túlka beri slíka undanþáguheimild þröngt. Framkvæmdarvaldið á ekki að leika sér með hana og löggjafinn alls ekki að taka þátt í svoleiðis leik. Umræðum fundarstjórn forseta lokið. Forseti hyggst næst taka fyrir 9. dagskrármálið. Því miður ekki tvisvar í röð, sami ræðumaður. Búvörulög og búnaðarlög, verðlagsnefnd undanþágu frá samkeppnislögum, verðjöfnunargjöld, frumvarp. Mál 118 á þingskjali 118, 1. umræða. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég flyt hér eitt af hjartarsmálum okkar Viðreisnar og það tengist samkeppni, að það virki hér raunveruleg samkeppni þvert yfir samfélagið og það gildi ekki sérreglur. Og þetta frumvarp snertir breytingu á búvörulögum og búnaðarlögum og afnám, eins og ég segi, samkeppnishindrana og þetta flutt í 5. sinn. 5. sinn, herra forseti. Þetta mál fyrir neytendur og þá sem trúa á að samkeppni skili sér í fjölbreytni, í nýsköpun, í tækifærinu, sanngjarnara samfélagi, að við förum frá fákeppni yfir í fjölbreytni og samkeppni. Það ég standi hér í pontu og flytji þetta mál okkar í Viðreisn og fái fyrir vikið oft harkaleg, verður að segja eins og oft harkaleg viðbrögð frá ýmsum fulltrúum hagsmunaafla miðstýringar og meirihlutans, hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hvað býr hv. þingmanni í brjósti? Spara samræður milli ræðumanns og sals? Já, það allavega harkalega viðbrögð sem hafa fengist af hálfu þeirra sem eru fulltrúar hagsmunaafla sem vilja óbreytt kerfi, áfram miðstýringu, áfram að vinna fyrir milliliði í landbúnaðarkerfinu, áfram að halda áfram að koma í veg fyrir raunverulega samkeppni, því að það þýðir ekki að tala að það eigi að gilda hér samkeppni og við viljum búa hér samkeppnishæf lífskjör, búa við almennar reglur þegar við erum síðar með sérreglur víða í löggjöfin. Og það vill reynda svo til að sérreglurnar ekki síst á þeim sviðum og málefnasviðum sem ekki falla undir EES-samninginn. Það í sjávarútvegi en ekki síst í landbúnaði. Er það tilviljun að það gildi ekki almennar reglur þar, heldur það búnar til einhverjar heimatilbúnar íslenskar reglur sem augljóslega að mínu mati, ég kem að því á eftir, mér finnst þær ekki vera að þjóna hagsmuni bænda, fyrst og síðast, ekki hagsmuni bænda og ekki síður ekki hagsmunum neytenda. Hverra hagsmuna þá verið að gæta, spyr ég, þegar kerfið svona aftur. Og eins og ég segi, við erum að flytja þetta í 5. sinn. Þetta vart afgreiðslu innan nefndana hér í þinginu. Þannig að þegar við fáum tækifæri Viðreisn að ræða það og undirstrika það að almannahagsmunir gangi fram að sérhagsmunum og ná að flytja mál, fáum til þess tíma hér hjá hæstv. Forseta að setja mál okkar á dagskrá sem að snerta einmitt þennan almannahag, þá þetta í rauninni dagur sem hátíðisdagur í mínum huga. Þar sem við fáum þá vonandi hér málefnalega umræðu samkeppni, sjálfbærni, jafnrétti, nýsköpun sem einmitt okkar leiðarstef í Viðreisn. Við viljum ræða frelsi, við viljum ræða einföldu regluverk, gríðarlega mikilvægt að við förum í það líka og leið hvernig við verðum, getum og þurfum að styrkja íslenska landbúnað, hvað best við getum. Og ég þreytist heldur ekki á að segja því það alltaf verið að reyna að afbaka eða draga upp einhverja mynd sem ekki sú hin sama sem við stöndum fyrir. Því við viljum styrkja íslenska landbúnað. Við viljum gera það. En við segjum líka alveg óhikað og treystum okkur til þess að rökstyðja það að
landbúnaður og umhverfi hans eins og það er byggt upp núna, að það er ekki að þjóna hagsmunum eins og ég gat áðan, bænda eða neytenda. Og það sýnir sig og við sjáum það til að mynda í Evrópusambandinu, munum það á sínu tíma þá var mesta tregðan til að mynda í Finnlandi sem að gekk til liðs við Evrópusambandið var meðal finnskra bænda. Það var mesti þunginn í andófinu þegar Finnland gekk í Evrópusambandið. Þeir voru hræddir við það breytingar og það regluverk og það umgjörð sem Evrópusambandið hafði búið til og undirbyggt fyrir bændur og landbúnað í Evrópu. Þeir vilja núna ekki hverfa tilbaka. Því að þeir sjá tækifærin í ekki bara einfaldara í rauninni regluverki heldur í því að ýta þeir í umhverfisvænan og umhverfisbæran landbúnað, í það að nýta betur jarðirnar og bændum sjálfur sér treysti þess að meta það eru fáir betur til þess fallnir heldur en bændur sjálfur, hvernig best er að yrkja og rækta jörðina. Er það í gegnum kornrækt? Er það í gegnum hefðbundinn landbúnað? Er það í gegnum repjuna til dæmis? Mikil sóknarfæri þar. Hvað er það sem er best að gera? Hvað er best að gera fyrir landbúnað? Og við eigum að treysta bændum til þess og vera með hvata sem að ýta undir umhverfisvænan landbúnað og við sjáum það hefur skilað sér, eins og ég gat áðan hjá finnskum bændum hefur viðhorfið breyst þess. Þannig að í mínum huga þá þegar við segjum að við þurfum að halda áfram að styrkja íslenskan landbúnað en á forsendum almennra regla, á forsendum þess að samkeppni geti þrifist, af því að ég trúi því að samkeppni fylgi nýsköpun, við ýtum út fákeppninni og við fáum inn fjölbreytni og sanngjarnara umhverfi fyrir bændur og neytendur. Þannig að ég segi það að við verðum að finna leiðir til að koma umræðinu á þann stað að við getum elt neytendur og bændur á sama tíma og ekki endalaust að spyrna þessum gríðarlega mikilvægum hópum samfélags upp sem alltaf andstæðum pólum. Þetta eru sameiginlegir hagsmunir að fá þessa mikilvægu hópa til þess að tala og dansa saman. Af því þetta eru ekki andstæðir pólar. Bændur, jafnt sem neytendur, eru háðir hvor öðrum og það sem við í Viðreisn erum, eins og ég segi, að reyna að draga fram núna í 5. skipti hversu hrópandi ósamræmi það að stuðla að fákeppni og einsleitni á jafn mikilvægum markaði og þessum og sem landbúnaðarmarkaðurinn er. Þetta snýst það að veita bændum frelsi. Frelsi til þess að ráða yfir sér sjálfum, frelsi frá milliliðunum, frelsi til þess að búa við þannig umhverfi að það ýti þeim út í það sem að þeir meta sér best fyrir markaðinn, fyrir umhverfið, fyrir loftslagið, fyrir það hvernig þeir sjálfur geti lifað að í samvinnu við menn, náttúru og umhverfi. Það er dýrmætt val að geta ráðið sér sjálfur og það er það sem við erum að reyna að undirstrika og ýta fram hér. Og það eru til svo mörg falleg fordæmi það hvað það er sem að leysist úr læðingi þegar fjötrunum er kippt af fákeppnin og samkeppni og nýsköpun tekur við. Og þá kemur áhrifavaldur sem að áhrifin og sem að neytendur hafa hverju sinni á það hvernig svona þróast. Og ég hef áður tekið dæmi það í þessum sal þegar það opnaðist fyrir og við breyttum styrkjareglunum í grænmeti, fórum frá í ákveðnu hluta grænmetisins úr lokun yfir í það að opna meira fyrir samkeppni, fórum aðra leið til að styðja við bændur, veittum meiri beina styrki sem er miklu skynsamlegra. En hvað gerðist eins og í tómatunum? Við munum það alveg fyrir 20 árum hvernig tómataræktunin var hérna heima. Það var bara svona ein gerð af tómatum, mjög fallegir, safaríkur, rauðir tómatar, ekki spurning, en það var bara ein gerð. Svo kom samkeppnin og þá erum við að fá margar gerðir af tómatum. Við erum að fá kokteiltómata, við erum að fá alls konar tómata, litla, stóra, ílanga, kringlótta, hvernig sem er. En ekki bara það, hvað gerðist líka? Mér er minnisstætt samtali sem ég átti við einn grænmetisbóndan sem er eitt svo stærsti í einmitt tómatunum, þegar hann sagði: ég
ekki lengur að fá bara mest út úr og mestu arðsemi út úr því að framleiða tómatana sjálfa, heldur hliðarafurðirnar og nýsköpunin sem hefur átt sér stað við ræktunina á tómatunum. Og fyrir vikið þá er það bóndinn sjálfur sem græðir á því að fara út í nýsköpun, fara út í fjölbreytni, af því það er eftirspurn af þessu af hálfu neytendana. Þannig virkar samkeppni, þannig virkar frelsið. Og það eru þessi dýrmætu hvatar sem við fáum með því að opna samfélagið, nútímavæða það, horfast í augu við það að gamla kerfið er ekki að styðja við það sem við viljum styðja við, sem eru bændur og neytendur. Þannig að þá þurfum við með fullri vinsemd, og ég ber virðingu fyrir sögunni, á þeim tíma þegar þetta kerfi á móti var það eflaust ágætt. Það var líka gagnrýnt náttúrulega mjög mikið að það var á sínum tíma var það náttúrulega sambandið og kaupfélag sem að réðu öllu og hefðu tangar halda á bændum fyrir tíma. En það voru líka jákvæðir hlutir sem að gerðist og þróist og við höfum þróast áfram og það er margt jákvætt sem hefur gerst. Það var þá, nú er annað og það eru fleiri þættir eins og loftslagsmálin, eins og breytt neyslumynstur og neysluhegðun af hálfu neytenda hér heima, svo ég tala nú ekki mikilvæga grunnatvinnuveg sem er ferðaþjónustan sem hefur líka ýtt undir fjölbreytni í landbúnaði. Meiri eftirspurn eftir íslensku vörum og það skyldi engan undra, en það ýtir líka undir alls konar þróun á meðal bænda sem að þurfa miklu meira frelsi. Og talandi um frelsi, þróun meðal bænda líka í að fá að ekki bara á öðru sviði að vera með hliðarafurðir eða mikilvægar afurðir eins og framleiðsla á áfengum bjór, vínum, sem var sjálfsagt að leyfa bændum að fá að selja líka áfram á sínu heimasvæði. Það þurfum við að liðka til og ég vona að ríkisstjórnin fari nú að gera eitthvað í því máli en ekki bara hafa slík mál á þingmálaskránni og gaspra það út í samfélaginu. Við þurfum að opna fyrir þessar leiðir líka fyrir bændur. Það gerir mjög Norðmenn með mjög góðum árangri með sín frægu epli þar og þeir eru með alls konar eplaafurðir, þar með tali líka. Norðmenn er pínlítið púritana þegar kemur að sölu áfengis en þeir leyfa og heimila meðal annars bændum að selja þessar afurðir þó það séu með einhverju vínanda einmitt beint frá bíl. Þetta þurfum við alltaf að opna. Þetta styður allt við hvert annað. En virðulegi forseti, ég tel að það þurfi ekki að vera náttúrulögmál eins og sumir vilja halda hér í þessum sal að það þurfi að miðstýra neyslunni með tollum og gjöldum og gamaldags nefndum. Og ég kem að verðlagsnefnd búvara hér á eftir. Fyrr á þessum vetri þá upplifðum við skort á blómkáli, selleri, ekki allir sem borða selleri en það er mikilvægt í ýmsan mat, fyllingu í kalkún og ýmislegt sem að selleri er stundum vanmetið, valdórsalat og hér hrista menn hausinn en gott að vel ég skil það en þetta er bara val, meðan einn vill ekki selleri, það er annar sem vill selleri, meira sér í sama flokki. Nei, ok, jú, akkurat. Já, það þykja fleiri selleri hér heldur en ræðimaður. En þetta þarf að vera flæðir, þetta þarf að vera þannig að við getum valið. Að við treystum einstaklingunum til þess að velja. En ríkisstjórnin vill þetta ekki. Það er pólitísk ákvörðun að leggja tolla á ákveðnar vörur á ákveðnu tíma árs. Og það sýndi sig að þetta virkaði ekki. Þetta var eins og aftan úr forneskju að horfa upp á þetta furðulega fyrirkomulag og uppákomu núna fyrir í vetur. Kannski ekki endilega komið á óvart með þessa 3 framsóknarflokka eða íhaldsflokka hvað við viljum nefna það sem er í ríkisstjórn. Að þessi uppákoma hafi verið á þeirra vakt ítrekað aftur og aftur, lagað og staglbætt reyndar síðan núna einhverju mánuði síðar, jákvæð skref að mínum mati tekin en enn og aftur bara staglbæting. Bara svona staglbætt og pínulítið lagað, ekki mikið meira, ekkert hugrekki að taka bara lykilinn og stokka svolítið upp í kerfinu, styðja að mínum mati bændur beint, ekki vera með þetta kerfi sem er svo flókið eins og það er byggt upp núna og það er eins og hver króna sem að við hér á þinginu samþykkjum til bænda með góðum hug, það fer ekki nema brot af þeirri krónu til bændana sjálf. Samt viljum við halda uppi
öll hér, bara með mismunandi hætti og ég ber virðingu fyrir þeim sem vilja engu breyta. En ég mun berjast fyrir því að menn sjái ljósið. En ég sannfærð það að sá tími liðinn að við eigum að þurfa að upplifa skort á ýmsum vörum út af því að við erum með tolla og þannig fyrirkomulag að búðir eins og mann eftir frétt frá og viðtali við þá frábæru konu sem núna framkvæmdastjóri og forstjóri Krónunnar, þar sem hún var að segja að Íslendingar vilja og hafa gríðarlega eftirspurn. Þeir vilja íslenskt og við veljum íslenskt. Af hverju þá fólk hér hrætt við samkeppni? Og ég spyr, af hverju eru þeir flokkar sem einu sinni kenndi sig við frelsi hrættir við samkeppni? Af hverju? Af hverju vilja menn ekki breyta þessu kerfi? Þannig að við erum stolt af vörunum okkar, við eigum að treysta eigin framleiðslu og við eigum að búa til kerfi sem styður okkar framleiðslu, styður neytendur. Og ég sannfærð að það mikið ákall af hálfu neytenda til þess einmitt að við höfum kjarkinn til þess að fara í slíkar umbreytingar. Þannig að meginmarkmiðið með þessu frumvarpi að auka frelsi og sjálfræði framleiðenda búvara til markaðssetningar á afurðum sínum á innlendum og erlendum mörkuðum, virðulegi forseti. Þess vegna viljum við afnema sérreglur búvörulaga og treysta samkeppninni og öllum hennar hliðarafurðum, eins og ég gat áðan, nýsköpun, nýliðun, hagræðingu og fleira sem fylgja samkeppni. En í dag 2022 þá gilda enn sérreglur mjólkuriðnaðinn, sérreglur. Og þess vegna segi ég og ítreka það sem ég hef sagt að við trúum á íslenskar vörur, að þær séu samkeppnishæfar og þess vegna viljum við draga úr afskiptum ríkisvaldsins af verðlagningu, framleiðslu og vinnslu búvara. Og ég þurfti að segja fólki það ekki bara einu sinni og ekki tvisvar heldur oftar að við erum enn með opinbera nefnd, verðlagsnefnd búvara sem ákveði verðið á smjöri, á rjóma og mjólk. Það má ekki treysta markaðnum til þess. Af hverju ekki? Það að hér ríki enn verðlagsnefnd búvara, það ekki í takti við nútímann og þær kröfur sem við gerum til gegnsæis, til heilbrigðs samfélags, til heilbrigðs rekstrar, heilbrigðra samkeppni. Í frumvarpi þessu því lagt til að verðlagsnefnd búvara og framkvæmd búvörusamninga framkvæmdanefnd búvörusamninga verði lagðar niður og þannig stuðla að jafnræði bænda á markaði og að verðmyndu verði í samræmi við almenn markaðslögmál. Það jafnframt lagt til að felld verði niður heimild til að gera fyrirfram ákveðna framleiðnikröfu til afurðastöðva eða einstaka framleiðsluvörur, þannig að láta frekar markaðinn ráða meira. Svo segjum við líka, vel að merkja þannig að menn fara nú ekki hérna og þramma upp hver á fætur öðrum, þá segjum við líka samhliða því viljum við breyta styrkjafyrirkomulaginu og reyna að auka beina styrki til bænda gegn því að frelsi verði meira. Og við höfum ítrekað sagt það hér í þessum þingsal, afnemum tollana, verðmyndum þá og komum að minnsta kosti hluta af þeim styrkjum sem felst í þessum óbeinu styrkjum í tollum til bænda. Aukum frekar beina styrki, aukum hvatana í það að halda uppi íslensku landbúnaði á hagkvæman, umhverfisvænan, loftslagsvænan hátt. Þannig að ég vil halda þetta í haga, við erum ekki og viljum ekki minnka styrki til landbúnaðarins, heldur breyta því hvernig þeim úthlutað. Og þetta algjört lykilatriði að okkar mati að styrkjunum verði beint til bændanna sjálfa þannig að þeir fái sjálfur meira það ráði hvernig þeir vilja haga sinni jarð- og landnýtingu, vera með hvata í styrkjunum sjálfum til nýsköpunar og betri leið að nýtingu landsins sjálfs og gæðum þess. Ég tel að þarna séu mörg sóknarfæri, ekki síst í tengslu við það hvernig við nýtum landið. Ég er búin að benda á loftslagsmálin, hvernig við hugsum umhverfismálin, því fáir ef nokkrir eru betur til þess fallnir að standa undir öflugri stefnu á sviði umhverfis- og loftslagsmála en einmitt bændur sjálfur og þá þarf að virkja með í þá mikilvægu vegferð sem fram undan. Við þurfum að gera kerfið skilvirkara, við þurfum að gera kerfið sanngjarnara, við þurfum að gera það opnara og við þurfum að gera það í takt við nútíma neysluhætti. Og neytendur, þeir vilja eins og ég gat áðan umhverfisvænar landbúnaðarvörur og þeir velja íslenskt.
til þess að verks eru engin betri heldur en íslenskir bændur að þjóna þessum kröfum neytenda, hvort sem það eru innlendir neytendur eða vinir okkar sem eru að koma hér í heimsókn sem ferðamenn. Minni ríkisafskipti, einfaldari rammi, einfaldara regluverk, samkeppni, frelsi. Já, þetta allt eins og, ég þori nú varla að segja það, en ég get alveg svo sem sagt það því hér enginn úr þeim flokki að hlusta á þessa ræðu, en þetta samt eins og stef úr stjórnmálaályktunum Sjálfstæðisflokksins. En samt það þannig að þingmenn þess flokks standa vörð núverandi stöðu og þeir vilja ekki heyra minnst á að koma þessu frumvarpi í umræðu hvað þá afgreiðslu hér á þingi. Þetta alltaf sama sagan. Ég flyt málið hérna, það fer í nefnd, það sofnar. Svona, þannig þetta alltaf. Þannig við dustum ríkið af þessu aftur, þetta svolítið eins og þyrnir og svo vaknar alltaf upp árlega. En við erum enn, og ég vongóð það að einhverju fleiri en við þingmenn Viðreisnar sjáum þetta ljós frelsis, ljós neytenda, ljós samkeppni. Frumvarpið samið með hliðsjón af gildandi lögum og reglum í nágrannalöndum Íslands, vel að merkja. Í skuldbindingaskrá Íslands að GATT-samningnum kveðið á skuldbindingar Íslands til að veita þjónustuveitendur frá aðildarríkjum Alþjóðaviðskiptastofnunarinnar aðgang að markaði sínum. Þar jafnframt kveðið á skuldbindingar Íslands til að hafa ekki í gildi reglur sem fela í sér mismunun sem sé innlendum þjónustuveitendum í hag gagnvart erlendum þjónustuveitendum. Virðulegi forseti, í öðrum kafla frumvarpsins lagt til ákvæði framkvæmdanefnd búvörusamninga. Það verði fellt brott og lagðar til breytingar sem draga úr sérstöðu Bændasamtaka Íslands sem fyrirsvarsaðila búvöruframleiðenda í samningaviðræðum og samskiptum við ríkið. Við erum að leggja áherslu á að staða bænda sem velja að vera ekki aðilar að bændasamtökunum verði jafn sterk og þeirra sem eru innan þeirra annars ágætu samtaka. Í 16. grein frumvarpsins enn fremur kveðið á aukinn stuðning Framleiðslusjóðs landbúnaðarins og ríkissjóðs við umhverfisnefnd, nýliðun, skógrækt, lokun framræsluskurða, gerð smávirkjana og þróun á sviði ferðaþjónustu. Þetta allt áherslur sem við í Viðreisn og flutningsmenn frumvarpsins teljum mikilvæga og leggja einmitt áherslu á þessa þætti, sérstaklega eins og ég gat nýliðunina, skógræktina, uppbyggingu innviða og umhverfisverndina sjálfa. Við þurfum að ræða enn frekar það hvernig við getum orðið sjálfbær, til dæmis varðandi kornrækt, kornhlöðuna líka, hvernig við ætlum að reyna að ná sem mestri uppbyggingu sjálf í kjarnfóðri. Við teljum að það náist með því að breyta áherslu í styrkjónum innan landbúnaðarins og reyna að stuðla enn frekar að hvötum, meðal annars í gegnum framleiðslusjóð landbúnaðarins, sem ýtir þá einnig undir nýsköpun á þessu sviði og jafnvel gerð smávirkjana sem við þurfum líka í rauninni sárlega á að halda miðað við þá orkuframleiðslu og orkuframleið sem nú Og það einkar ánægjulegt að sjá hvernig bændur að nýta sér nærumhverfið og tæknina og þannig leið gera sitt að verkum til að ýta undir umhverfisvernd og mikilvægi umhverfismála. Ég vona, virðulegi forseti, að atvinnuveganefnd fjalli málið í þetta sinn, þó ég geri mig grein fyrir því að meirihluti þingsins með 6 drjúgan meirihluta í atvinnuveganefndinni og mín reynsla af því sú að það hefur ekki verið fjallað málið og það ekki fengist afgreitt. En þá vil ég samt engu að síður segja það að þeir þingmenn sem þar sitja, hvort sem þeir koma úr Skagafirði eða annars staðar á landinu fyrir norðan eða sunnan eða austan, að þeir hafi þá kjark til að fjalla málið og veita því tækifæri til að komast í umræðu með það að leiðarljósi að við viljum styrkja íslenskan landbúnað, við viljum styðja við bændur, við viljum styðja við neytendur og við viljum styðja við heilbrigða samkeppni. Og með það, ef við höfum það að leiðarljósi, þá trúi ég ekki öðru en að við getum fundið þá leið sem þarf til að breyta þessu kerfi, þessu landbúnaðarkerfi, sem barns síns tíma, það styður ekki við nútíma kröfur og við þurfum að gera meira heldur en uppfæra það, við þurfum að hafa kjarkinn til að breyta. Og ég vil hvetja hv. þingmenn til þess að taka þátt í þeirri umræðu og ýta þessu áfram. Þannig að ég vil hvetja nefndina einfaldlega til að láta vaða.
ég geri mér grein fyrir því að það er á brattann að sækja miðað við reynsluna og miðað við samsetningu þingmeirihlutans hér og jafnvel fleiri sem vilja engu breyta. En samt er það þannig að ég ætla að leyfa mér að halda í vonina og við munum halda við í Viðreisn, við munum halda þessum prinsippum á lofti nú sem fyrr. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmanns. Fyrstur til að veita andsvar og ef maður þá styttan ræðutíma 1 mínútu í seinna skiptið er Stefán Vagn Stefánsson, hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, virðulegur forseti. Ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu og skal nú alveg viðurkenna að ég er nú ekki búinn að lesa þetta mál til stafa á milli, en þó er ég aðeins búinn að glugga í málið og ég vænti þess að það komi nú eins og þingmaðurinn fór hér inn áðan til atvinnuveganefndar til afgreiðslu. Það sem hins vegar vakti athygli mína þegar ég fór að skoða málið var að það, eins og hv. þingmaður kom hér inn áðan, hefur verið tekið 5 sinnum fyrir á þessu háa Alþingi hér, eru umsagnir þeirra aðila sem starfa í landbúnaði. Og með leyfi forseti langar mig aðeins að vitna hér í nokkrar umsagnir, meðal annars frá bændasamtökum sem gera alvarlegar athugasemdir við frumvarpið og segja meðal annars að með vísan til framangreinds leggjast Bændasamtök Íslands alfarið gegn samþykkt frumvarpsins. Verði frumvarpið að lögum mun það hafa gríðarlega alvarlegar afleiðingar en það er ekkert annað en stórtæk aðför að landbúnaði í landinu. Samtök kúabænda segja í niðurlagi umsagnar sinnar að framanlögðu leggjast Landssamband kúabænda alfarið gegn því að frumvarp þetta verði samþykkt. Samtökin eru reiðubúin að koma til fundar við nefndina til frekari umræðu og skoðanaskiptum. Sama má segja, virðulegur forseti, Landssamband sauðfjárbænda sem segir að það leggist eindregið gegn því að frumvarp verði samþykkt og í sama streng taka samtök afurðastöðva í mjólkuriðnaði. Þess vegna langar mig bara að spyrja hér í kjölfarið á þessu, af því ég er nú að koma nýr inn í þetta mál, spyrja hv. þingmann að því hvort þessar athugasemdir þeirra sem starfa í greininni, sem starfa í landbúnaði, veki ekki upp spurningar í raun og veru að hvort hag þeirra sem atvinnu hafa af landbúnaði á landinu séu best borgið með þessu frumvarpi eins og það er fram komið. Og svarar andsvari hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Stefáni Vagni Stefánssoni, 1. þingmanni Norðvesturkjördæmis, fyrir fyrirspurnina og þetta er mjög eðlileg spurning. En það kemur ekkert á óvart að akkúrat þessir aðilar skuli vera mjög á móti þessu máli og það er ekkert óeðlilegt heldur, því þetta eru þeir aðilar sem standa frammi fyrir ákveðnum breytingum. Og ég man ekki, bara mér rekur ekki minni til þess að þeir aðilar, hagsmunaaðilar sem koma að máli í breytingaferli, að þeir hafi tekið þátt í því og viljað gagngera breytingar á sínu kerfi. Þetta er ákveðin varðstaða sem felst í þessu. Ég er sannfærð um það. Ég trúi á mátt samkeppninnar. Ég trúi á allar þær hliðarafurðir sem að frelsi býður upp á. Við erum með sérreglu í samkeppnislögum og sérreglan er fyrir nákvæmlega þá aðila sem hv. þingmaður vitnaði til. Og það er ekkert óeðlilegt þegar maður eru með undanþágu frá almennum lögum samkeppni og það er nokkurn veginn þeir hafa stjórn á markaðnum að menn vilji viðhalda því. Það er bara gömul saga og ný. Ég skil vel að þetta kerfi hafi verið byggt upp á sínu tíma. Það er bara komið tími til þess að taka skref og ég vil miklu frekar hvetja þessa aðila, því ég átti þess 10 mánuði sem ég var ráðherra landbúnaðarmála, átti ég mörg samtöl, mjög góð, mjög gagnleg, mjög fróðleg, veittu mikla innsýn í markaðinn. Og
greinina, þessa mikilvægu grein, það breytir ekki því að ég vil hvetja nákvæmlega þessa aðila að horfast í augu við nútímann þegar kemur að framleiðslu, kemur að hvernig markaðshorfur eru í dag og hvernig við eigum að hlusta á þær kröfur sem við gerum, ekki bara til samkeppni og frelsi, heldur líka til umhverfismála, til neytenda. Og neytendur að mínu mati svolítið afskipt afurð í öllu þessu máli. Þannig að nei, þrátt fyrir allar þessar umsagnir nákvæmlega þeirra aðila sem óttast mestu breytingar, þá óttast ég ekki að við eigum að fara í þessar breytingar. Ég er sannfærð að breytingar sem fylgja þessu máli þær eru fyrir almannahagsmuni, ekki sérhagsmuni. Þetta er andsvar síðara sinna, þingmaður Stefán Vagn Stefánsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að við heyri ekki annað á hv. þingmanni við séum þó sammála það eins og hún kom inn á hér í ræðu sinni áðan að bæði held ég að við viljum styrkja íslenskan landbúnað og enda held ég að það sé alveg gríðarlega mikilvægt verkefni sem við stöndum frammi fyrir núna, það er að tryggja stöðu landbúnaðar og stöðu íslenskra bænda sem er erfið og snúin og það er verkefni okkar hér inn á Alþingi að tryggja að sú staða verði bætt. Mér heyrist hins vegar að okkur hv. þingmanni geti greint á þær leiðir og þær aðferðir sem við viljum beita í því. Og ég vil svona aðeins líka í ljósi þess sem fram kom í ræðu hv. þingmanns áðan það að menn vilji engu breyta. Ég held að það sé ekki rétt. Ég er allavega ekki á þeim stað og ég er algjörlega á því að þetta kerfi sem við erum með þarna eins og mörg og flestöll kerfi okkar mannanna sem eru samþykkt hér eru þess eðlis að sjálfsögðu eigum við að breyta þeim og hafa kjark og þor til þess. Það er bara spurning hvernig og þar kannski greinir okkur á. Svarar andsvari síðara sinn og hefur til þess 1 mínútu hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, okkur greinir ekki á að við viljum styðja og styrkja við íslenska bændur og landbúnað. Okkur greinir á leiðir og mínar leiðir eru leiðarljósin, samkeppni, frelsi, umhverfi, neytendur og bændur. Þetta er mín púlja sem ég legg á borðið og við vonast svo til að það sé unnið úr. Já, það eru ýmsar breytingar sem hefur átt sér stað. Mér er mjög minnisstæðar, eiginlega alveg glataðar breytingar á síðasta kjörtímabili, þar sem að tollar voru hertir til að mynda á ostum. Af því að kerfið vill ekki leyfa íslenskum neytendum að velja á heilbrigðan hátt erlenda osta. Við þurfum að borga meira fyrir prímadonnuna heldur en feikir. Feikir er feikilega fínn ostur. Og eitt sá bestu, ég kaupa hann mjög iðulega af því mér finnst hann ekki síðri en prímadonnan. En eigum við ekki að leyfa bara neytendum að ráða þessu? Ekki láta opinbera verðlagningu í raun stýra því hvað neytendur fá að velja. Af því þeir hafa þá ekkert val. Þannig að það er hægt að taka skynsama breytingar í þágu frelsis, bænda og neytenda. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, það er hátíðisdagur hjá mér einnig og þakka hv. þingmanni kærlega fyrir að koma þessari umræðu á og við skulum ræða hér landbúnað og við svo sem tekið þátt í þessari umræðu hér áður á öðru þingum bæði sem varaþingmaður og síðan þegar ég var hér inni á síðasta kjörtímabili. Og öll umræða er af hinu góða og kærar þakkir fyrir það og vissulega er kannski sýn okkar misjöfn á því hvert við eigum að fara og hvernig við ætlum að komast í mark. Og hér erum að fjalla frumvarp sem snýr sjálfu sér fyrst og fremst að því að taka úr sambandi undanþágu frá 71. gr. búvörulega sem snýr að mjólkuriðnaði. Í greinargerð með frumvarpinu, ef ég man þetta rétt, þá eru 17 ár síðan þetta var sett á
á sínum tíma. Og tilgangurinn með því þá þegar þetta var gert var til þess að styrkja greinina sem að svo sannarlega tókst nú vel til með þessari breytingu, svo sannarlega. Ég svo sem ætla ekki að fara hér í það að taka eitthvað sérstakt fyrirtæki, eitthvað sérstaklega út úr, en allt sem fylgir þessu sem var gert, þegar að menn fá undanþágu frá 71. grein búvörulög, þá til dæmis kveður á flutningsjöfnun milli framleiðenda til afurðastöðvar. Það gríðarlegt mál í stóru landi að framleiðendur búar að sitja við sama borð þegar kemur að því að koma vöru sinni til afurðastöðva. Og vil ég beina spurningu til hv. þingmanns hvernig þau sjá það fyrir sér í frjálsu umhverfi, hvernig eigum að fara með bara eitt svona lítil atriði sem snýr að flutningsjöfnun á hrávöru frá frumframleiðanda til afurðastöðva. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, og ég vil þakka hv. þingmanni Þórarni Inga Péturssyni einmitt fyrir að taka iðulega þátt í þessari umræðu þegar hann haft færi til og komið með málefnalegar ábendingar hvað þetta varðar. Samkeppniseftirlitið hefur meðal annars sent umsögn og meðal annars þetta mál og fleiri sem þessu tengjast. Og það ekki að þetta fingur út í það að það sé hægt að jafna út kostnaðinn við að sækja mjólkina. Bændur eiga að hafa, sama hvar þeir eru búsettir, við eigum að hafa þannig kerfi að tryggja að sú mjólk verði sótt og þeir fái sama verð. Við reynum að ýta undir það og tryggja það. Það alveg hægt. En eins og lögin eru byggð upp núna, þá erum við að tryggja fákeppni á framleiðslu á mjólkurafurðum. Við erum að gera það. Það eitt fyrirtæki sem hefur ægivald yfir markaðnum. Og það hefur torveldað að mínu mati, þó að við séum blessunarlega að sjá stórkostlega þróun eins og til dæmis með Örnu á Vestfjörðum, af því að þar hafa bændur meðal annars bara sameinast það að þeir senda mjólkina þangað meðal annars. Það auðveldara fyrir Örnu að fá mjólk fyrir vestan en vantar samt líka. Mér finnst hins vegar erfitt að hugsa á öllu þeim glötuðu tækifærum samt sem að við held ég höfum misst af því að við erum ekki með alvöru samkeppni. Af því enn og aftur, ég trúi á það að með samkeppninni þá værum við með enn fjölbreyttari mjólkurmarkað heldur en við erum með nú þó að þróunin í mjólkuriðnaði hefði verið gríðarlega jákvæð. Vöruþróunin, ekki spurning. En við getum gert enn meira og enn betur. Ég vil líka undirstrika það sem hefur verið sagt líka af fleirum í gegnum tíðina. Við þurfum að passa okkur á því þegar við ræðum þessi mál að eta ekki fólki alltaf saman, eta ekki hópum saman. Ég hef trú á því að þetta, og mér finnst þetta kerfi vera meingallað, ég er búin að fara yfir það þarf að breyta því, en við eigum að geta gert það án þess að þurfa sífellt að ýta hópum saman. Og ég spyr, hverra hagsmuna þar verið að þjóna? Þá veitir andsvar öðru sinni 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, svona áður en ég held lengra þá vil ég vekja athygli hérna á klukkunni. Hún virðist ekki verið í samræmi við þegar rauða ljósið kviknar. Hún það aldrei, já, þú þekkir það, Sigmundur, hv. þingmaður. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og við svona öll eru sammála það að við viljum sjá leiðir til þess að efla og styrkja. Ég svo sem hefur verið talsmaður þess að kjötið og sú grein að hún fari í sama farveg og mjólkuriðnaðurinn í dag. Það nú ansi hraustlegur skoðanamunur á milli okkur hvað þetta varðar. En hvernig sem við horfum á þetta, við erum með vissa tollvernd, töluverður hluti af þeim vörum sem eru fluttar hér til landsins af allri matvöru, 70–80% eru án tolla. Og
við sjáum það líka fyrir okkur að við erum í erlendri samkeppni. Það er virk samkeppni á markaði, hv. þingmaður. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, það er samkeppni á markaði en ekki innan allra greina landbúnaðarins. Og við vitum það líka þegar við sjáum verðbólguþróunina bæði núna en líka á síðasta kjörtímabili að hvaða hlutir voru það í matvöruna, því matvöran hækkaði töluvert. Hvaða hluti matvöruna hækkaði mest? Hver var það? Var það grænmetið? Nei, það er meiri samkeppni þar. Það voru einmitt mjólkurvörurnar. Það voru þau atriði sem hækkuðu mest sem voru undanþegin samkeppni. Það sem voru mestu tollar, mesta verndin. Þeir þættir til neytenda hækkuðu mest. Svo voru menn að segja að kerfið hafi ekki áhrif. Auðvitað hefur það. Við sjáum að það sem samkeppni blómstrar, það sem er meira frelsi, þá hélst verðbólgan og verðhækkanirnar þær héldust meira niðri. En það sem var meiri fákeppni, meiri einangun, það var meiri hækkun. Tilviljun? Nei, ekki að mínu mati. Þetta er meðal annars hluti og angi af því að við erum að setja fram þetta frumvarp. Það er hægt að ná fram meira réttlæti, meiri samkeppni fyrir alla þessa aðila sem ég er að tala um, bændur sem neytendur. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég og hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir getum verið sammála um eitt. Þessi ríkisstjórn hefur algjörlega brugðist íslenskum landbúnaði og matvælaframleiðendum. En ég er ekki alveg viss að við séum sammála um lausnirnar á þeim vanda sem við stöndum frammi fyrir eftir meira en 4 ár á þessari ríkisstjórn. Og ég ætla að biðja hv. þingmann að hugleiða það hvort hún væri ekki til í að hætta að kalla ríkisstjórnarflokkana Framsóknarflokkana 3, því að enginn flokkanna í þessari ríkisstjórn er Framsóknarflokkur. Þetta eru þó hugsanlega á sumum sviðum afturhaldsflokkar. En hvað felst í tillögu hv. þingmanns og hv. þingmanna? Hvernig á þetta nýja kerfi eiginlega að virka? Stendur til, eins og mér heyrðist á köflum, að fara Evrópusambandsleiðina og jafnvel greiða bændum fyrir að framleiða ekki, fyrir að eyðileggja land, breyta landbúnaðarlandi aftur í mýrar, eins og mér heyrðist hv. þingmaður ýja að. Þetta fyrirkomulag að greiða bændum fyrir að framleiða ekki hugnast mér ekki. Og ætlast hv. þingmaður og meðflutningsmenn hennar til þess að íslenskir bændur keppi við risabú, verksmiðjubú í útlöndum sem að ráða til sín fólk oft frá útlöndum á lágmarkslaunum og minna en það, eiga íslensku fjölskyldubúin að fara að keppa við þessa framleiðslu. Á meðan að önnur lönd, Sviss, Noregur, auðvitað gera sér grein fyrir því að það þurfa að vernda sinn landbúnað, sína matvælaframleiðslu og Evrópusambandið sjálft reyndar. Það má ekki gleyma því að Evrópusambandið er tollabandalag. Og Ísland stundar frjálsari viðskipti við útlönd heldur en Evrópusambandið. Á Ísland að ríða á vaðið og fórna íslensku fjölskyldubúunum til þess að prófa einhverja kenningu Viðreisnar. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, kenning Viðreisnar er ósköp einföld að treysta á samkeppni, trúa svolítið á frelsið, trúa á hyggjuvit bænda þegar þeir fá styrki, hvort að þeir vilji fara og ef að þeir vilja fara í það að ræsa fram votlendi sem hefur verið raskað og fá til þess kolefnisjöfnun, geta lagt það inn, ef að þeir kjósa það, af hverju á að banna það? En ef þeir vilja fara í eitthvað annað, jarðrækt, aðra, repjurækt, hef ég mynd aðra kornrækt, fara í það að byggja upp kornhlur, ef að þeir kjósa það, af hverju ekki að leyfa þeim það? En í dag eru þeir í vistarböndum gamals kerfis, Framsóknarflokka sögunar í gegnum tíðina. Ég get alveg tekið það til umhugsunar að breyta nafni mínu á flokkunum í ríkisstjórn sem að mér finnst allir hafa verið einn Framsóknarflokkur en það hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson hefur mikið til síns máls þegar hann kallar það afturhaldsflokka. Ég held að það sé ágætis viðurnefni á þeim
enda miðað við þær gjörðir sem hafa verið fram til þessa. Noregur, hv. þingmaður nefndi Noreg. Við vorum í utanríkismálanefnd núna í vikunni þar sem var verið að fara yfir fríverslun við Breta og nýjan fríverslunarsamning og það var tekin pólitísk ákvörðun um það hér heima að ekki fá jafn mikinn aðgang fyrir íslenskar sjávarafurðir unnar, aðeins meira heldur en nú en ekki jafn miklar eins og við gætum, af því það var ekki hægt að slaka til í landbúnaði. Það mátti ekki opna landið meira fyrir landbúnaðarvörur. Noregur hins vegar að fara aðra leið. Noregur að opna meira, þeir að fá meiri aðgang, þeir að fá meira í þeim viðskiptum af því þeir ætla að opna meira fyrir aðgang á landbúnaðarvörum, af því þeir treysta norskum bændum. Ég hef ennþá þá trú miðað við þá þróun og það er agnarlitlu en samt merkilegu dæmi tilraunastarfsemi þar sem við höfum séð samkeppni hleypt inn og það er á sviði grænmetisræktunar eins og ég gat áðan. Það hefur gefið góða raun. Og hvað gerðist ef við opnuðum fyrir grænmetið? Íslensk grænmetisframleiðsla, hún jókst til að byrja með. Hún jókst, hún minnkaði ekki. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það er hlutverk stjórnvalda að skapa jákvæða hvata. Það er ekki jákvæður hvati að hvetja til þess að land sé eyðilagt. Þannig ekki sé lengur hægt að nýta til framleiðslu. Við þurfum nefnilega að framleiða meira á Íslandi, ekki minna. Það er líka meira að segja hagkvæmt fyrir loftslagið. Hvað er hagkvæmara í umhverfismálum en það að við borðum sem mest af íslenskum mat og viðhöldum íslensku fjölskyldubúunum í stað þess að breyta reglunum á þann hátt að erlend verksmiðjubú sem að skaða umhverfið á hinn ýmsa hátt og greiða starfsmönnum þar laun sem við myndum aldrei sætta okkur við, að styrkja samkeppnisstöðu þeirra gagnvart íslensku fjölskyldubúunum og draga leið úr innlendri framleiðslu. Þetta er bara dæmi sem gengur ekki upp, frú forseti, enda hafa önnur lönd ekki farið þessa leið. Hún yrði til þess fallin að kippa stoðunum undan búsetu í stórum hlutum landsins. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil einmitt mótmæla þessu harðlega, að það kippi stoðum undan hinum dreifðu byggðum landsins. Vill hv. þingmaður meina það að það standi mjög styrkum fótum? Ég held einmitt ekki, af því það fá ekki nægilega mikið frelsi til þess að ákveða það hvernig það vilja haga sinni framleiðslu, sinni ræktun. Það eru milliliðir í dag sem að ráða öllu kerfinu. Bændur hafa minnst áhrif á það hvernig fyrirkomulagið á að vera. Minnst. Ég er alveg sannfærð það að eins og ég gat að hver króna sem er ákveðin hér, stærstur hluti fyrir milliliði og slíkan kostnað. Örugglega hlutfallslega minnstur til bændanna sjálfra. Ég óttast það. Og ég skil ekki af hverju fólk, velgefnir einstaklingar sem eru framsýnir, skuli ekki treysta samkeppninni og opnara kerfi í þessu máli. Því að ég trúi því að það muni treysta bændur og það muni treysta neytendur og íslenska markað. Og við erum sammála þá það að við eigum, ég og hv. þingmaður, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, að við viljum styðja og styrkja og efla íslenska matvælaframleiðslu. Það er okkar sameiginlega markmið. Og við höfum kannski að setjast fyrst niður og spá í betur hvernig við getum gert það. Ég vil fara þessa leið og ég skal hlusta á það sem hv. þingmaður vill. Ég vil ekki lok og læs. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti og hv. þingmenn og þið sem fylgist með umræðunni. Bóndi er bústólpi, að bændum erum við komin og að bændum munum við verða, þau sem það kjósum. Ég ætlaði að verða bóndi í rómantískri bernsku minni, fór og nam búskaparhætti, fyrst hér upp í Borgarfirði á óðaleg feðranna þar, við Hvítárbakkana, síðan í Danmörku, fæðingarlandinu, síðan í Skotlandi, og svo loks í Þýskalandi. Og af þessum löndum þá verð ég að segja að mér líkuðu búskaparhættirnir best hér í þessu landi, af ýmsum ástæðum. Ég gerði mér ungur grein fyrir því að það er lýðheilsumál, það er hollustumál að snæða og
og taka sér til munns það sem vex náttúrlega í kringum mann, í manns nærumhverfi. Það heitir makrobíótík á ensku. Og sem betur fer hallast æ fleiri Íslendingar og aðrir þegnar landanna allt kring að hollustu fæði. Og fæðuöryggi að sjálfsögðu eitthvað sem við höfum lært að meta hér í mjög óvæntu faraldurs ástandi og þá kunnum við gott að meta. Og ég held að við séum hér flest á Íslandi sammála mikilvægi þess að viðhalda íslenskri búvöru, íslenskum landbúnaði, allt landið kring og það sé hér gert með reisn og ábyrgð og alltaf vegast nú á þessi hugtök, frelsi og ábyrgð. Og frelsi til að rækta hvað sem er að sjálfsögðu til staðar. En bóndi sem ætlaði sér að rækta hér exotískt grænmeti eða hvað sem væri, osta eða annað, væri að líkindum ekki mjög ábyrgur heimilisfaðir ef hann ætlaði að gera það upp á eigin ábyrgð í samkeppni við niðurgreidda landbúnaðarvöru þjóðanna allt í kring. Og það einhverju hluta vegna þykir það sjálfsagðasti hlutur í heimi að niðurgreiða landbúnaðarvöru en kannski ekki margt annað. Og ég spurði ítrekað að því í mínu þjóðfélagsfræðinámi í háskólanum, hvers vegna skyldi þetta vera svona? Það voru engin skýr svör við því. Þetta bara svona. Og ég held að við séum sammála það að það beri að styrkja íslenskan landbúnað, en við erum ekki sammála hvernig það skuli gera. Og hvað gerum við þá? Þá sammælstum við sáttaferli allra aðila málsins, allra flokka á þingi og þeirra sem málið varðar mest, bændanna sjálfra, bæði félagsbundinna, bændasamtaka bænda og annarra, neytendanna og þeirra sem vilja láta sig málið varða. Þetta búið að vera þrætuepli. Bændur hafa verið málaðir upp sem einhver hrakmenni, einhverjir betlistafsmenn fyrir það að hér hafi verið búvörustyrkir og búvörulög. Og ég ákvað það, eftir að hafa kynnt með búskaparhætti 4 landa með stuttu millibili, að gerast ekki hefðbundinn bóndi, heldur geisladiska bóndi, án nokkurra styrkja eða niðurgreiðslna. Og það held ég hafi verið raunhæft á þeim tíma og ég held að ýmsir hefðu áhuga á búskap, en kjarkinn og kraftinn þarf auðvitað að hafa líka og stóðkerfið þarf að vera í lagi sem segir að við þurfum auðvitað að tryggja hér öflugan íslenskan landbúnað, fæðuöryggi og hollmeti handa öllum, þannig að vel verði við unnað. Það eru margir ágætir punktar hér í því frumvarpi sem hefur verið kynnt og þá ekki í fyrsta skipti sem við blasir í dag. En það er ekki mikill samhljómur það ég heyri að hleypa því í gegn síðsvona. Og þá held ég að leið og ég þakka fyrir þá góðu ræður sem fylgdi þessu hlaði í dag og öll þau góðu orð sem hér hafa verið sögð, að þá sé sáttaferlið óumflýjanlegt. Og ég hef sagt það hér bara fyrir sirka viku síðan að sáttaferlið þarf að hleypa af stokkum, ekki bara hvað varðar landbúnað, heldur einnig sæbúnað, vegna þess að á sjó er sótt og hefur verið hér frá örófi, en það ríkir engin sátt það, hvernig við högum þeim málum. Og þó að ég geti verið opinn fyrir margs konar hugmyndum það, þá er ég fyrst og fremst að horfa til þess að við náum sáttinni. Það gerist ekki af sjálfu sér, það mun ekki gerast svo glatt hér í þessum sal. Það þarf að eiga sér stað víðtækara samtal og við þurfum að viðurkenna það að
við ætlum ekki að bjóða upp á það til margra áratuga í viðbót að hvorki útvegsmenn eða bændur séu uppmálaðir sem einhver hrakmenni eða sníkjudýr sem hafi réttilega fengið það sem þeir fá. Við þurfum að taka þessa ferla til endurskoðunar og gera það með opnum og jákvæðum huga vegna þess að við viljum viðhalda bæði landbúnaði og útvegsstarfsemi þannig að ábati hljótist af, hollusta hljótist af, lýðheilsa, fæðuöryggi og almenn sátt ríki. Og þá aftur komið að því hvernig komumst við á þann stað. Menn eru hér í ævafornum farvegi hver og einn. Ég lít á það svona dálítið bara eins og í íþróttunum sem Þorgerður þekkir nú betur en ég, hv. þingmaður Viðreisnar, að þú getur alveg keppt með FH eða KR eða Val, getur valið lið, oft það nú bara hvar þú ólst upp. Ég held að við eigum bara að drífa okkur öll upp úr hvers kyns skotgröfum, vera öll opin fyrir því að hér megi gott bæta, hér megi nútíminn vera boðinn velkominn. Markaðslögmál, samkeppni í blanduð stoðkerfi og hvetjandi umhverfi. En það sem blasir við mér í tengslu við landbúnað á Íslandi það sem dró Ingólf Arnarson að landi hér við Faxaflóa. Það orkan sem skapaði reykinn sem Reykjavík nefnd eftir. Það jarðvarminn eða fallvötnin eins og það í bland í dag. Það sú sjálfsagða orka til að hlýja okkur og baða okkur og knýja áfram atvinnulífið. Þau orkuver hafa verið reist og niðurgreidd, margfaldlega í mörgum tilfellum. Íslensk raforka til grænmetisframleiðslu eða annarar matvælaframleiðslu á að vera sem næst á kostnaðarverði að mínu mati. Það voru fyrirheitin þegar fjárfest var í öllum virkjunum. Þannig að íslenskir bændur eiga að fá raforku miklu ódýrara heldur en í boði í dag. Það númer 1. Svo annað sem við getum horft til og ég hef minnst á hér áður sem vörumerkja þróunin. Og horfum til Frakklands í þeim efnum. Bríostana, champagne drykkjana, bagettana, bröndunin á búvörunni þeirra nær gjörðu allan heim. Og ég get fullyrt að hreinlæti í landbúnaðarframleiðslu ábótavant í ýmsum löndum sem við berum okkur saman við. Ég held að við séum almennt hreinlát og samviskusöm í okkar framleiðslu á matvælum. Og ég sé fyrir mér að græna eyjan hér í hánorðri eigi og megi og verði, ef rétt á spöðum haldið, eftirsóknarverðasta matvælafabrika heimsins. Við endimörk hins byggilega heims stundum sagt, uppskerutíminn skemmri en víðast, en fæðan kannski kraftmeiri, framleidd með ábyrgari og betri hætti. Við viljum viðhaldinni, komum okkur í sáttaferlið sem allra fyrst, tökum með af því sem að hér hefur verið lagt til í dag og tökum með af sjónarmiðum allra sem að vilja koma. Hvernig við förum í það sáttaferli, við þurfum ekki endilega að spyrja leyfis hér í þessum sal, við getum hafið það bara þau sem hér sitjum og boðið svo öðrum með. Það getur orðið löng og ströng og erfið vinna, en ekki myndi ég láta mitt eftir liggja ef að í boði væri. Og þá segi ég nú bara að endingu á þessum nótum búvöruna bröndum og bætum vinnulag inn í málið öndum og eflum bændana hag. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður
Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, já, það búið að vera gott að fylgjast þetta með og gaman að þetta mál hafi ratað á dagskrá og ég þakka flutningsmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur, hv. þingmanni, kærlega fyrir hennar ræðu áðan og vísa kannski sérstaklega í það því að hún rakti þetta ágætlega hvers vegna það farið af stað þessa vegferð og ekki í fyrsta sinn eins og menn þekkja og hafa svo sem vísa til í umræðinni. Ég myndi nú kannski aðeins vilja botna betur smá pælingu sem kom fram áðan hjá hv. flutningsmanni. Ég var mjög hugsi í kosningabaráttunni miðri þegar við allt í einu fáum fyrirsagnir á síðum blaðanna og vefmiðla þar sem að allt í einu komin upp sú staða að það orðið skortur á tilteknum tegundum grænmetis. Ég engin sérstakur áhugamaður selleri, ég áhugamaður brokkoli, en það var skortur á þessum grænmetistegundum tíma. Og fyrir mér ansi margt sem að kristallast í þessari stöðu og maður verður að velta því fyrir sér. Kerfi sem býr til skort, getur það verið gott kerfi? Getur það kerfi sem að býr til þá stöðu að neytendur hafi ekki aðgang að hollustu sem að við erum að reyna að ýta að börnum og okkur sjálfum? Kerfi sem býr til skort á þessu, það gott kerfi? Ég held að það þurfi ansi mikla sjálfsblekkingu til að menn geti sagt, já, þetta gott kerfi. Ég held að það hafi enginn farið af stað í þá vegferð þegar þetta kerfi var búið til og sagt, við ætlum að hafa skort á tilteknum vörum þegar að framleiða stundir. Þannig gerist iðulega í kerfum sem eru mjög miðstýrð. Og ég að tala hér kannski stóru myndina því að þetta auðvitað bara ein varða á leiðinni til aukins frelsis þegar kemur að matvælaframleiðslu á Íslandi, að kerfi sem að í upphafi eru búin til og eiga að þjóna atvinnugrein, þau missa oft sjónarráði á hinum endanum eru þeir sem eiga að njóta afurðanna, sem eru matvælin. Og þannig hefur mér fundist því miður landbúnaðarkerfið á Íslandi oft vera. Það finnst mér það sama eiga við sjávarútvegskerfið og mér finnst það líka eiga við að hluta til almannatryggingakerfið, að við erum einhvern veginn búin að missa sjónar á endapunktinu sem að neytandi eða notandi tiltekinnar þjónustu, kaupandi vörunar. Auðvitað eigum við að huga að hinum þáttunum líka því að ég sé að hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson horfir á mig og heldur að ég sé að gleyma því. Það ekki þannig. Við eigum auðvitað að huga öllum þessum þáttum. En kerfið hugaði ekki nógu vel að því í upphafi og þegar við erum komið með svona mikla miðstýringu, þegar að það skortir svona mikið upp á frelsi, alveg sama hvort við erum að tala grænmeti, mjólk eða kjöt eða hvað það að þá lendum við í þessari stöðu, að það koma upp einhverjar skortstöður. Það koma upp einhverjir agnúar vegna þess að lögmálin framboð og eftirspurn, eðlileg samkeppnislögmál, svigrúm þeirra sem framleiða, svigrúm þeirra sem flytja inn, það ekki nógu vel gætt að þessum hlutum. Þetta svona kannski aðeins stóra myndin í þessu hvað mig varðar. Og af því að við vorum hér áðan aðeins og þá var það hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson sem kom inn á þetta í andsvari hér áðan, var að velta því upp hvort að við höfum lesið umsagnir málið sem komu hér inn á sínum tíma þegar það var lagt fyrir, að þá fannst mér að svolítið handvelja umsagnir sér til stuðnings vegna þess að ég renndi yfir þetta á sínum tíma og svo aftur núna og get til að mynda nefnt hér umsögn sem kom frá Félagi atvinnurekenda. Þar hvatt til þess að þetta verði samþykkt, þessar breytingar til mikilla bóta og til þess fallnar að stuðla að aukinni samkeppni og miklum ábata neytenda. Og þar komið inn á samkeppnislagabrotin sem að teljast almennt til refsiverðrar háttsemi, að ræða athæfi sem samfélagið hefur talið svo ámælisvert að það sæti refsingu þeirra sem verða upp í sér að því. Það hefur því sætt langvarandi furðu og ég að vitna beint í umsögnina að slík brot ákveðinna aðila sé undanþegið refsingu þessari enda algjörlega huldu hvernig afleiðingar þeirra og eðli eru í þessum tilfellum frábrugðin því sem almennt á við.
Með umræddu frumvarpi er bætt úr þessum meinbuga núverandi lögum, þar með stuðlað að auknu jafnræði, aukinni samkeppni og bættri almennri réttarvitund. Og þetta held ég að séu orð að sönnu og það er hægt að tiltaka líka hér umsögn Samkeppniseftirlitsins við þetta frumvarp. Þetta eftirlit sem heldur betur hefur nú séð það að gæta hagsmuni almennings þegar kemur að samkeppnismálunum. Það telur að frumvarpið muni efla samkeppni í landbúnaði og veita bændum frelsi til þess að hafa val hvernig afurðum þeirra verði ráðstafað. Slíkt myndi leiða til aukinnar samkeppni á vinnslu, heildsölu og smásölumarkaði sem hefur jákvæð áhrif á nýsköpun og umræddum mörkuðum. Og þetta auðvitað bara hryggjarstykki í því sem við erum að leggja hér til með þessu máli. Við erum ekki að leggja eitthvað pottlokk ofan á bændur. Við erum ekki að berjast fyrir einhverju sem rýrir kjör bænda. Algjörlega þvert á móti. Við erum einfaldlega að reyna að tryggja að samhliða bættu og betri kjörum bænda sé hinn endinn, hagur neytenda, tryggður með sama hætti. Og það kemur hérna líka fram í umsögn Samkeppniseftirlitsins, og ég haldi því nú til haga, að þá er samkeppni, og þetta eru svolítið áhugaverð orð sem ég held að við ættum öll að hlusta eftir. Það er Samkeppniseftirlitið að rekja að það hefur orðið vart við þau sjónarmið bænda að þeir líti fremur á sig sem launþega en atvinnurekendur. Þetta sjónarhorn kom meðal annars sterkt fram fyrir það bil áratug þegar Samkeppniseftirlitið komst að þeirri niðurstöðu að samráð hefði átt sér stað á vettvangi bændasamtakanna verðlagningu tiltekinna búvara sem lutu frjálsri verðlagningu. Þá var því haldið á lofti að staða bænda væri líkari stöðu launþega en atvinnurekanda. Og svo kemur kjarninn. Ein ástæða þessa rótgróna viðhorfs er að líkindum sú staðreynd að mikilvægar búvörur hafa í gegnum tíðina lotið opinberri verðlagningu. Önnur ástæða kann að vera sú að bændur eru á ýmsan hátt þiggjendur í því umhverfi sem þeir starfa. Þar er ekki bara átt við að þeir njóti opinbers stuðnings við framleiðslu sína, heldur hafa þeir hver og einn mjög lítil áhrif á það hvernig afurðum þeirra er ráðstafað. Möguleikar þeirra til aðhalds með kjötafurðastöðum er nú lítið nú þegar eignarhald á þeim hefur gengið þeim úr greipum að miklu leyti. Veikstaða bænda gagnvart kjötafurðastöðum birtist meðal annars því að nú í haust var slátur til vel á veg komið þegar bændur voru gefin upp verð á afurðum sínum. Þarna er auðvitað verið ég er að vitna til þessara orða, bara til þessara svona almennu raka sem að koma fram í þessu. Það er að bændur hafi meira sjálfdæmi það hvernig þeir haga sinni framleiðslu, hvernig þeir dreifinni, hvernig þeir seljana og að það verði ekki þessar hömlur á innflutningi sem að myndu ýta undir þessa samkeppni. Og menn hafa verið að tala það hér allir, og ég er sammála því að Íslendingar, ef að það yrði tollverndin yrði felld niður, eða minnst okkur rýmkuð verulega dregið úr henni ætla ég að segja, að Íslendingar myndu allir flykkjast í eitthvað innflutt. Það held ég að sé ekki. Þetta snýst í raun og veru ekki það. Ég held að Íslendingar vilji íslenskar landbúnaðarafurðir. Ég að minnst okkur kýst það sjálfur. Ég vil helst drekka rjóma með lambakjötinu mínu og það mun ekkert breyta því. En eins og til dæmis bara þegar kemur að svona ýmsum afurðum úr mjólkinni, ostum og öðru slíku, að þá væri betra vöruúrval að mínu mati heppilegra. Og aðalatriðið er að við séum ekki með þetta kerfi sem að þarf svona mikið utanumhald. Það er þannig að hver einasti landsmaður, hann borðar það sem bændur framleiða á hverjum einasta degi, oft á dag. Þannig að það er alveg gríðarlegur markaður fyrir þessar afurðir og ég gerir mér alveg grein fyrir því að framleiðsluhættir og lega landsins og alls konar svona hlutir, þeir geta auðvitað haft áhrif á það að það getur verið erfiðara að framleiða hér sumt og annað ekki og það allt saman. En þessi almennu lögmál aukið frelsi og aukna samkeppni, þau eiga við í landbúnaði eins og öllum öðrum greinum. Það held ég að sé að hafið alveg yfir allan vafa. Og ég myndi kannski líka vilja aðeins koma inn á það og svona vísa kannski bara aðeins í það sem var verið að segja áðan og koma þá að því að við erum hér með ríkisstjórn með völd sem eru auðvitað sett saman ákveðna hagsmuni, að varðstaðan þetta kerfi sem að hér er undir í þessari umræðu er ein af lykilforsendum þess að efnt var til þessa ríkisstjórnarsamstarfs.
varðstaða þetta kerfi og mörg önnur kerfi. Og því ég ekki sammála því sem kom fram hér hjá hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni að enginn þessara 3 flokka sé Framsóknarflokkur. Framsóknarflokkurinn vissulega mjög ágætur flokkur en hann á miklum villigötum og hefur lengi verið þegar kemur að landbúnaðarmálum og því miður eru allir flokkarnir Framsóknarflokkur þegar kemur að þessari ágætu atvinnugrein sem við viljum öll svona vel. Þannig að ég vonast til þess að þetta mál fái góða og öfluga umfjöllun í nefndinni, þó komist aftur hingað inn og við náum enn meiri og víðtækari umræðu þetta og vil bara árétta það að því að okkur í Viðreisninni stundum leiði að hálsi fyrir að vera einhver sérstaklega í nöpið bændur, að þá það auðvitað ekki málið, svo ég bara undirstriki það enn frekar. Við erum algjörlega sannfærð það, algjörlega, að breyting á kerfinu muni bæta kjör bænda og bæta kjör neytenda sem það sem málið snýst Kerfi þar sem þeir sem sjá framleiðsluna í mörgum tilfellum eru ósáttir við kjör sín og neytendurnir sem kaupa afurðirnar eru ósáttir við verðið, það ekki gott kerfi. Það eitthvað í keðjunni sem virkar ekki. Þannig að ég legg það til að þeir sem kannski vilja standa svolítið sterklega vörð núverandi fyrirkomulag, að þeir skoði þetta mál með mjög svo opnum hug og hafi það hugfast að fyrir okkur vakir ekki neitt annað heldur en að bæta þjóðarhag þeirra stétta sem undir í kerfinu og neytenda allra. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni fyrir sína ræðu og langar hér að spyrja hann, koma nokkur spurningum á hann. Aðeins varðandi, ég meina hann aðeins rætt hér selleri og brokkoli og það sem gerðist hér síðastliðið haust. Þá það nú þannig að náttúrulega eins og í ýmsum öðrum landbúnaðarvörum, það ákveðin tollönd og síðan eru þarna gluggar á milli þar sem að tollöndin ekki til staðar. Og þegar þetta endurskoðað fyrir 2 árum síðan, þá settur þarna stærri stór lokaður gluggi yfir ákveðið tímabil til þess að verja ákveðna framleiðslu og síðan reyndist bara sú innlenda framleiðsla sem varð ekki fyrir hendi. Svo það sé sagt, og þessu var nú kippt í liðin ef ég man rétt bara núna áramótin eða rétt fyrir áramót. Vissulega það alltaf þannig í öllu því sem við erum að fjalla og sama í hvaða flokki við erum og svo framvegis, og ekki ætla ég nú að sverja mér minn uppruna sem þegar menn eru Framsóknarmenn, þó menn séu kannski ekki talið til afturhaldsafl og annað, en annað sýndi nú niðurstaða kosninganna allavega, en þannig að það þá fleiri sem taka undir með okkur í því. En í þessu samhengi þá langar mig að beina því til hv. þingmanns Sigmars Guðmundssonar. Segjum svo að við förum og afnemum 71. grein búvörulaga sem snýr að mjólkuriðnaði. Við erum bara að fjalla það, þetta eina búgreinin sem hefur þessu undanþágu. Það hefur engin önnur búgrein þessa undanþágu. Það bara mjólkuriðnaður. Afnemum tollana líka. Hvað þarf þá að greiða til bænda í staðinn fyrir það að við tökum þetta í burtu? Svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Ég þekki forsöguna varðandi grænmetiskortinn og einmitt tollvernd og gluggar og það þurfti að koma inn í þingið og laga. Það þetta sem ég að gagnrýna. Þetta kerfi sem mér finnst ekkert vera sérstaklega skilvirkt. Af því að við erum að handstýra, þá getum við ekki séð fyrir öllu því sem að getur gerst, og ef að innlendir framleiðendur ná ekki að halda í við, að þá auðvitað á
glugginn að vera opinn almennt til þess að bæta þar úr. Þannig að ég þekki þessa forsögu. Ég bara segja að kerfi sem þannig hannað að það sé tollvernd og að það komi gluggi og að þingið þurfi að koma og kippa inn í, það ekki gott kerfi. Það ekki skilvirkt og það það sem við viljum breyta og margt af því sem við erum að ræða í tengslu við þetta mál snýr auðvitað að landbúnaðarkerfinu okkar í miklu stærra samhengi heldur en það. Ég trúi því að þegar framleiða stundir, ef við gefum meira frelsi, hvort sem það varðandi hvað svo sem grein þar undir, þá lagar þetta bara lögmálin frambúð og eftirspurn sem að eiga við. Og þetta líka lögmálið hagkvæmni bænda, hagkvæmni framleiðenda, hagkvæmni þeirra sem að selja og dreifa. Smátt og smátt lagar bara hin eðlilega hringrás sig að breyttum forsendum. Við erum svo vön, þetta ágætt að nefna þetta í samhengi við þessa tilvitnun sem ég kom hér inn í umsögnina áðan. Við erum svo vön því að það þurfa að stýra og það þurfa að vera gluggar og það þurfa að vera tollvernd og það þurfa að vera stuðningur, beinn stuðningur, óbeinn stuðningur, að okkur tekst einhvern veginn ekki að koma okkur inn í þá hugsun að þetta geti gilt það sama og í öðrum viðskiptum og annarri framleiðslu. Við erum bara, hugsunin það okkur bara einfaldlega of framandi held ég. En það engin önnur hagfræði eða efnahagslögmál sem að gilda í þessu heldur en í öðrum atvinnugreinum. Það ég alveg sannfærður. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég fékk nú ekki kannski svar við spurningunni sem ég bar upp varðandi fjármunina sem til þarf vegna þess að í framsögu hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar kom fram að við þyrftum að bæta í stuðninginn í staðinn fyrir að taka þetta af. Og því spyr ég bara aftur, hvað erum við að tala mikla fjármuni? Við erum að tala í dag, þetta cirka 6 milljarðar til mjólkurframleiðslunnar, einhverju svoleiðis. Og þeir ganga vissulega að stærstu hluta til bænda, þeir fara ekki til milliliða. Það eru 5 milljarðar í sauðféinu, 4-5. Og spurningin bara, hvað þurfum við til þess að bæta upp í staðinn fyrir þetta, vegna þess að þetta bara hluti af starfsskilyrðum greinarinnar til þess að hún geti keppt við aðrar sambærilegar greinar erlendis. Og við þekkjum það öll sem viljum þekkja það að það ekkert mjög langt að fara hér á milli yfir Atlantshafið með vörur. Tiltölulega einfalt mál. Ég og hv. þingmaður Stefán Vagn fórum og fengum okkur að borða í gær á fínum stað hér í höfuðborginni og borðum dásamlegt nautakjöt frá Danmörku. Þetta allt fyrir hendi. En tilgangurinn með því sem verið að gera varðandi 71. grein búvörulaga og undanþágur frá því, tollan og þetta ákveðin starfsskilyrði sem við setjum greinina til þess að verja innlenda framleiðslu. Hún síðan í samkeppni við innflutning. Með kannski allt önnur starfsskilyrði og undanþegin ákveðnum tollum í sínu heimalandi og stutt þar við. Þannig að spurningin ef þetta allt afnumið, hvað þurfum við að bæta í til þess að menn geti staðið samkeppni, það segir peningum. Þá svarar andsvari öðru sinni. Ég bið hv. þingmann að hinkra meðan á kynningu stendur. Hv. 9. þingmaður 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, ég biðst velvirðingar á þessu. Ég alltaf svolítið fljótur á mér upp í pontuna, biðst velvirðingar á því. En þá að því sem að hv. þingmaður vék að hér í andsvarinu, þá vil ég fyrst nefna það að einhverjar tilteknar atvinnugreinar njóti stuðnings annars staðar, hvort sem það í einstökum löndum eða í einhverju ríkjasambandi eða innan Evrópusambandsins eða hvað það slæmt fyrirkomulag á einum stað réttlætir það ekkert endilega á öðrum stað. Ég almennt þeirrar skoðunar
að það eigi að fara mjög varlega í það að vera með tolla og að vera með beinar niðurgreiðslur. Hvar tilteknar upphæðir í þessu liggja ætla ég ekkert að úttala mig um hér. Það sem ég er að reyna, og það er ástæðan fyrir því að ég er á þessu máli, ég er að styðja stóru myndinni í þessu. Ég er að styðja það að hægt og bítandi komum okkur út úr miðstýrðu kerfi, komum okkur út úr þessari hugsun að við þurfum að hugsa, ef við gerum þetta, hvað þarf þá að færa til mikla fjármuni hér og allt þetta, og þetta verði bara á þeim forsendum að menn séu frjálsir að því að framleiða, selja eins og þeir vilja, og eftir atvikum þá munu sumir ekki standast á samkeppni á meðan aðrir munu þrífast og þar fram til götunum. Það er það eina sem ég er að tala um. Ég er ekki það til þess bær að geta nefnt nákvæmlega einhverjar upphæðir til og frá í því samhengi. Ég bara vegna þess einmitt að mér finnst umræðan þessi mál alltaf tínast í þessu hvað er hægt að gera til skemmri tíma, ef þetta breytist, hvernig er þá hægt að bregðast við allt þetta. Ég vil bara að þetta sé lífrænt kerfi þar sem að sömu lögmál gilda og í öðrum atvinnurekstri, og það er vel hægt, við þurfum bara að venjast tilhugsuninum. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég brenn nú aftur að þakka fyrir þessa bara góðu umræðu sem á hér stað, og mikilvægt að við veltum við þeim hlutum, og ég kann nú svona hugsa það meira í gamni áðan að núna styttist óðum í það að við hættum að eyða tíma í það að ræða COVID, þannig að ég held við ættum þá að taka góðan tíma í það í svona útþætt þing að við getum rætt landbúnaðarmál, og ég vona því að hv. þingmenn Sigmar Guðmundsson og Þorgerður Katrín séu nú í liði með mér í því að ræða hér landbúnaðarmál eitthvað fram á vorið. En byrjum aðeins á því sem frumvarpið fjallar um, það er að segja afnám á 71. grein búvörulaga sem snýr að mjólkuriðnaði, framleiðslu mjólkur. Eins og var komið hér inn á að fyrr í dag að þá er þetta sett á sínum tíma svona til þess að bæta hag framleiðenda og gera vinnsluna arðvænlegri og ná fram hagræðingu í greininni. Það má með sanni segja að það hafi tekist vel til í þeim málum. Vissulega er tollinn þarna á bak við líka, en ef við horfum fyrst og fremst á greinina sjálfa, þá var sett hagræðingarkrafa á greinina þegar þetta er gert, og það var farið í gríðarlega uppstokkun og endurstokkun á afurðastöðvakerfinu í mjólkuriðnaði. Og ég ætla bara að leyfa mér að fullyrða það hér að ef einhverjir bændur í hinum hefðbundna landbúnaði séu nú sæmilega digrir sig, þá eru það þeir sem eru í þessari grein. Ég þekki alveg ágætlega til hinum megin, það sem kjöt er framleitt, og hefur verið talsmaður þess að sú grein, það er að segja kjötiðnaðurinn, fái sömu undanþágur og mjólkuriðnaðurinn. Persónulega þekki ég alveg ágætlega líka samruna tveggja fyrirtækja norður við Eyjafjörð, þar sem að bændur og einkafyrirtæki runnu þar saman, það er að segja Kjarnafæði og Norðlenska. Bara þessi tvö fyrirtæki sem velta sirka 10 milljörðum á ári, að ætlum við séum ekki að sjá svona hagræðingu þar á hverju ári upp á 300–500 milljónir. Þetta gera ansi mikið fyrir þessa peninga. Þetta er ekki eingöngu fyrir framleiðendur gert, þetta er líka gert fyrir neytendur, frú forseti. Og síðan getum við farið í það og við getum horft á, færum okkur yfir í græna geirann og grænmetisrækt og jarðrækt bara almennt. Þar eigum við feiknarleg sóknartækifæri, og
nákvæmlega eins og kom fram hér í ræðu Þorgerðar Katrínar hv. þingmanns hér áðan, að þá var farið í ákveðið breytingu á vinnulagi sem sneri að beingreiðslum sem sneri að tómötum, gúrkum og papriku. Og síðan tengist þetta niðurgreiðslu á rafmagni og þess háttar. Og vissulega var þar mikið stökk og mikil breyting og margar tegundir, sérstaklega eins og í tómötum, og þar hefur verið gaman að fylgjast með. Það hefur einnig verið feiknarlegur vöxtur sem snýr að annarri grænmetisræktun. Allt þetta þurfum við að styðja. Það er þannig og ég held að þeir tímar sem við erum búin að vera undanfarin 2 ár sem tengjast COVID og allt sem því fylgir, að þá erum við að sjá núna fram á gríðarlegar hækkanir á allri hrávöru alls staðar í heiminum. Sykur til dæmis hækkaði 26% árið 2021. Orka hefur hækkað alveg feiknarlega, olía. Kornvara hefur hækkað alveg feiknarlega. Við getum talið svona lengi áfram. Við þekkjum öll stöðuna sem á sér stað á landamærum Rússlands og Úkraínu. Hvað ætli sú barátta standi Hún snýst fyrst og fremst auðlindir og það að menn sé að verja sínar auðlindir, og í Úkraínu eru sennilega eitt auðugasta landbúnaðarland heimsins. Það eru 30% af svokallari svartri mold heimsins staðsett í Úkraínu, sem er eitt frjósamasta og besta ræktunarland sem til er. Og þetta er það sem við sjáum, held ég, það sem er að fara að gerast á öllum mörkuðum núna, er að öll hrávara fer að hækka. Og þó að það sé ekkert mikið gleðiefni að vera að tala um það að matarverð sé að hækka, en þá held ég að það sé óumflýjanlegt að hluta til. Bara vegna þess að við erum að fjalla um takmarkaða auðlind. Og þar af leiðandi eru tækifæri okkar Íslendinga í því sem að felst í matvælaframleiðslu almennt. Hún felst í því að við erum að framleiða meira eins og við getum, en við þurfum líka að skapa atvinnugreininni ákveðin starfsskilyrði. Og hvort að það að við séum með undanþágu frá 70% fiskur búrlega í mjólkurinni eða í kjöti, eða við séum með tolla eða hvernig sem við gerum þetta. Og er ég nú bara mjög tilbúinn til þess að ræða allar hugmyndir af því við hv. þingmenn Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur og Sigmar Guðmundsson í þeim efnum, því að öll umræðu er af hinu góða til þess að við komumst aðeins áfram. Við þurfum að gera það því að kjör sumra bænda eru algjörlega óásættanleg. Og þá vitna ég nú bara sérstaklega til minna starfskollega sem eru sauðfjárbændur, sem eru náttúrulega sú atvinnugrein, hún er bara á verulegum hættumörkum. Bara hækkun á áburðarverði, og menn verður bara að klóra sér þar í hausnum með það hvort menn ætla að halda áfram. En þetta er svona verkefni okkar, löggjafans, með hagsmunaaðilum, er að velta því fyrir sér hvernig við ætlum að takast á við framtíðina, hvernig ætlum við að tryggja það að við framleiðum eins mikið magn af matvælum, heilnæmum matvælum og við getum. Það er verkefnið okkar, hvort sem það er á landi eða í sjó. Máttur samkeppninnar, hann er af hinu góða, og ég get alveg tekið undir það, og við Framsóknarmenn séum ekkert sérstaklega bólusettir fyrir því að varðandi samkeppni, og við óttumst hann ekkert, en samkeppni þarf að vera á jafnréttisgrundvelli. Það snýst þetta. Og þess vegna erum við með þessa umgjörð, hvort sem að mönnum líkar betur eða verr,
þá er verið að skapa einhverja umgjörð til þess að sú vara sem við framleiðum hér heima standi samkeppnis erlendis frá. Og ég er búinn að heyra þetta svo oft að neytendur velji íslenskt og það er bara virkilega ánægjulegt að heyra þetta trekk í trekk. En samt sem áður þá er sennilega mesti innflutningur á kjöti sem við séð bara mjög lengi var 2021. Þrátt fyrir allt. Og hann hefur bara aukist. Hvað veldur? Jú, ef við færum í það að horfum á tollana, þá erum við bara ansi rúm í því. Hér, tollverndin á til dæmis nautakjöti, alifuglakjöti og svínakjöti er bara frekar takmörkuð. Þannig að það er tiltölulega einfalt mál að flytja hér inn þessar vörur. Tollverndin er jú vissulega til staðar í mjólkuriðnaði líka, en það eru ekki allir flokkar innan mjólkurframleiðslunnar sem að bera tolla líka. Þannig að það er ekki þannig að eins og við séum bara með hér Kínamúrinn hringinn í kringum okkur, það er sko langt því frá. Og tölurnar segja okkur bara þetta. Og þetta er eigum líka með sem að snýra að grænmetinu og fleiri afurðum. Við erum með, ég man ekki hvað marga flokka í grænmetinu, þeir eru ansi margir og þar er reynt að sníða það þannig að það eru lagðir á tollar þegar innlend framleiðsla er til og síðan eru þeir bara felldir niður þegar framleiðslan er ekki til og nákvæmlega eins og hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson kom inn á hér áðan. Auðvitað er þetta svifaseint og bregst illa við, en þetta átti bara við 2 tegundir þar sem þetta var af öllum hinum tegundum. Þarna skutum við menn bara yfir markið og áallega ekki rétt. Og þannig að við þurfum alltaf að horfa á heildarmyndina þegar við erum að fara yfir þetta. Hvernig ætlum við að standa vörð um þetta? Og við höfum ekkert svarað því hér í dag í þessari umræðu sem bara þessari góðu umræðu sem við höfum átt. Þó við trúum á hitt og þetta frjálsa samkeppni, þá skulum bara alltaf vera samt með báðar fætur í jörðinni, að þó að ég get alveg tekið undir það, hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson, ég myndi vilja sjá það að það væri bara ekkert niðurgreiðsla í Evrópusambandinu til landbúnaðarafurða. Það væri langa einfaldast fyrir alla. En staðan er bara sú að hvort sem er í Bandaríkjunum, Evrópusambandinu eða hvar sem er, Bretlandi, þá eru menn með einhvers konar stuðning við sína framleiðslu og verja hann á einhvern hátt. Og það er mjög óeðlilegt að við Íslendingar ætlum að gera eitthvað annað. Þó okkur finnist að mætti vera einhvern veginn allt öðruvísi. En staðan er bara þessi og heimurinn er eitt hagkerfi og samkeppnin á smásölumarkaði hér innanlands, hún er erlendis frá. Hún er ekki á milli framleiðenda hérna heima. Það er nú það sem að ræður baggamuninn í því og þetta þekkjum við bara mjög vel. Til dæmis þegar það gekk alveg feiknarlega vel í útflutningi á lambakjöti á sínum tíma. Við bjuggum ekki til skortstöðu, langt í frá, heldur þá fengum við bara feiknarlega gott verð erlendis fyrir vörum. Og þá hækkaði hún hérna heima líka, en það var ekki skortur á vörunni. Síðan hrundi verð erlendis á markaðnum og þá tók þetta niður líka. Þetta sjáum við í alifuglum, þetta sjáum við í svínum og þetta sjáum við í nautakjöti líka. Hvað gerist til dæmis með kartöflur síðastliðið vor? Mestu þurrkar sem hafa verið í Evrópu
kartöflubuskar í algjöru lágmarki. Kartöflubændur hér sem hafa vanalega keypt útsæði til dæmis frá Hollandi, fengi ekki útsæði vegna þess að það var of lítið til af kartöflum á svæðinu. Og þá verja menn sína stöðu líka, og það átti líka við kornbirgðir í Evrópu, þá drógu þeir úr útflutningi út til þess að eiga fyrir sig sjálf. Og þetta hefur okkur til þess aldrei dottið í hug að fara þessa leið. Þetta gerir Evrópusambandið og það vel. Þannig að, virðulegi forseti, við getum rætt þetta fram og tilbaka, en grundvallaratriði held ég að eigi alltaf að vera hjá okkur í þessu. Hvernig getum við framleitt eins mikið af matvælum og við getum? Hvaða starfsskilyrði þurfum við að setja til þess að þetta sé raunhæft markmið og það sé raunhæft að framleiðendur hafi kaup fyrir það sem þeir eru að gera og neytendur fái vöruna á eins hagstæðan hátt og mögulegt er. Þetta verður okkar stóra verkefni núna næstu misserin, vegna þess að ég held, og ég er ekki einn það, að matarverð í heiminum kemur til með að hækka. Og það hefur bein áhrif á þann markað hérna, og þess vegna er aldrei mikilvægara heldur en að við sem þjóð stöndum vörð okkar matvælaframleiðslu með neytandann númer 1, 2 og 3 og hugsum hann eins og við getum. Takk. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ræðuna. Þetta eru góð skoðanaskipti, þau eru það, áherslumunur á milli fólks, svo sannarlega, en svo ég dragi það nú aftur fram, það sem ég er að velta fyrir mér er stóra myndin til lengri tíma. Ætlum við að vera með í grunninn mjög miðstýrt kerfi sem býr til alls konar vandkvæði, eða ætlum við að reyna að komast út úr því? Og ég tel að þetta sem við erum að ræða hér, þetta frumvarp sé svo sannarlega skref í rétta átt. En mig langar að spyrja hv. þingmanninn að því, hann Þórarinn Inga Pétursson sem hér talaði á undan mér, að því hann var að nefna sauðfjárbændur og stöðuna þar og að þeir sé ekki öfundsverðir að sínu hlutskipti. Og það hafa auðvitað verið skrifaðar margar skýrslur og margoft komið fram í fréttum. Ég bara velti þessu upp. Að hve miklu leyti getur svo staða mögulega verið sprottin upp úr því að við erum með rosalega miðstýrt kerfi sem að menn geta illa hreyft sig innan? Og ég veit að hv. þingmaður þekkir þá umræðu mætavel. Getur ekki verið að það sé ákveðið samhengi þarna á milli? Og síðan vildi ég kannski líka fá að nefna það að því að við erum að leggja þetta fram úr okkar flokki Viðreisn, að við erum svolítið að hugsa það almennt þegar við erum að tala fyrir okkar stefnu að þetta styrkjakerfi það verði umhverfismiðað fremur heldur en framleiðslu tengt. Við erum ekkert að segja það að það eigi ekki vera neitt stuðningur á neinum póstum eða neitt slíkt. En það má vissulega hjálpa bændum til meira frelsis og ég er alveg sannfærður það, svo ég kom aftur að sauðfjárbændunum sem að vísa það til, að sú spurning er mjög áleitin hvort að staða þeirra, fjárhagsstaða, kjör þeirra get ekki mögulega verið vegna þess að kerfið er of þunglamalegt og við erum föst í einhverju vitleysu sem við eigum að reyna að brjótast út úr. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni fyrir sitt andsvar. Ef við förum bara beint í að reyna að svara spurningu þingmannsins að staða sauðfjárbænda. Þá er það þannig að kerfið sem að sauðfjárbændur búa við er það að þú mátt framleiða eins mikið og þú vilt. Það er engin kvóti innan þeirrar framleiðslu, bara ekki neitt. Það er engar hömlur á því hvað þú mátt framleiða. Ríkisstuðningurinn byggist á greiðslumarki og síðan eru álagsgreiðslur sem tengjast gæðastýringu og gripagreiðslum og ólangt mál að fara út í það. Það eru engar hömlur.
En stærsti vandi þeirrar greinar sá að við höfum ekki mátt vinna saman til þess að ná hagræðingu innan greinarinnar. Það bara langstærsta vandamálið að við sauðfjárbændur geta ekki hagrætt innan greinarinnar, það að segja afurðasölu. Vegna þess að greinin hefur ekki sömu starfsskilyrði og mjólkuriðnaðurinn. Það stóri þátturinn. Sauðfjárbændur eru ekki fastir í þeim fjötrum að geta ekki farið í einhverjar aðrar búgreinar. Það bara minnsta mál. Það eru fjölmargir sauðfjárbændur sem eru í skógrækt. Mjög margir, þó að það kunni að hljóma sérkennilega. Og menn þekkja það ágætlega hér austur á landi þar sem þetta fer mjög vel saman og mjög víða. Menn sauðfjárbændur eru mjög virkir í uppgræðslu á landi, stunda alls konar umhverfisvernd og annað og eru síðan í fjölmörgum öðrum störfum sem tengjast bæði landbúnaði og öðrum störfum í dreifbýlinu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Þá að öðru sem ég myndi gjarnan vilja spyrja hv. þingmanninum, það þessi umsögn Samkeppniseftirlitsins sem hefur komið fram við þetta mál á fyrri stigum. Og ég vísaði hérna til í minni ræðu áðan þessi orð sem að mér finnst a.m.k. áleitin og hendi þeim hér inn til umhugsunar og ansvars. Þegar Samkeppniseftirlitið að viðra það að þessi sjónarmið bænda að þeir líti fremur á sig sem launþega en atvinnurekendur, það hafi komið sterkt fram og þá vísað í áratugs gamalt mál og ég rakti það nú allt saman hérna áðan. Og svo nefnt ein ástæða þessa rótgróna viðhorfs að líkindum sú staðreynd að mikilvægar búvörur hafi gegnum tíðina lotið opinberri verðlagningu. Önnur ástæða kann að vera sú að bændur eru á ýmsan hátt þiggjendur í því umhverfi sem þeir starfa og þar ekki bara átt við að þeir njóti opinbers stuðnings við framleiðslu sína, heldur það við hver og einn mjög lítil áhrif á það hvernig afurðum þeirra ráðstafað. Og svo Samkeppniseftirlitið mjög á því að þetta sem verið að leggja hér til sé til mikilla bóta. Mér þætti vænt ef hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson kannski kæmi með sínar hugleiðingar þessa umsögn og hvað honum finnst þessa viðhorf þetta rótgróna viðhorf sem ég var að lesa upp sem við erum öll orðin svo vön. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegur forseti. Skulum hafa einn hlut alveg á hreinu. Það ekki opinber verðlagning á neinni annarri landbúnaðarvöru nema mjólkurafurðum. Ekki lambakjöti eða grísum eða alifuglakjöti eða hvað sem það er. Ég þekki þessa umsögn Samkeppniseftirlitsins bara ágætlega og ég ætla bara að vera alveg heiðarlegur í mínu svari og ég henni bara alveg ósammála. Ég sé bara hlutina á annan hátt heldur en Samkeppniseftirlitið sér það með þessum augum. Og það má vel vera að maður sé afturhaldssegur þó maður sé og framsóknarmaður, þó að ég vil ekki viðurkenna það, en ég sé ekki aðra leið í augnablikinu heldur en að við séum á þessum stað sem við erum að tala hér í dag að starfsskilyrðin, við mótum ákveðin starfsskilyrði í kringur bara landbúnaðarframleiðslunni eins og hún hjá okkur og hvernig sem það hvort við þurfum að hafa þessu undanþágu frá 71. grein búvörulaga á öllu eða ekki. En grundvallaratriði það að menn geti hagrætt í sínum rekstri og menn verður líka að fara að átta sig á því við erum 360-70.000
með smáfyrirtæki á þessu landi keppandi síðan við risafyrirtæki hjá milljónaþjóðum. Samkeppnismunurinn er allt annar, hvort sem við horfum á legu landsins eða eitthvað því um líkt. Hagkvæmnin í greininni, við þurfum að hafa tækifæri til þess að geta hagrætt innan greinarinnar. Og hvort sem við séum opinbera verðlagningu eða eitthvað annað, það er ekki stóra málið í samhenginu. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka enn og aftur fyrir þessa góðu umræðu hérna. Og ef maður rýnir í nafn hv. þingmanns Þórarins Inga Péturssonar í hans fangamark, og ef til vill mætti skilgreina hann sem einn af fjölmörgum föngum aðstæðna þeirra sem hér ríkja á Íslandi í þessum efnum. Ég veit allavega að sauðfjárbændur eiga afar erfitt. Ég tala við á ýmsa í bæði í Húnaþingi og Norðaustrinu. En af því ég að dvelja hérna við fangamarkið og síðari hluta þess, I og P, þá ætla ég rétt að minna á nýsköpun í búvöru, framleiðslu, sem rekja má suður til Ítalíu snemma á 19. öld. Þar voru munkar að störfum, rétt eins og frumbyggjar Íslands voru það líkindum munkar og fundu sér sitthvað til. Þessir menn tóku upp á því að blanda saman blómkáli og grænkáli með þeim hætti að til varð ný grænmetistegund. Þarna var til intellectual property, eins og það heitir á ensku, IP. Og síðan kom athafnaskáldið Albert Broccoli og sló eign sinni á þessa uppfinningu munkanna. Og til varð mikill auður í brokkólíframleiðslu í heiminum, sem varð síðan undirstaða annars IP, Intellectual Properties, sem stærsta samfellda kvikmyndaævintýri Bretlands. Á ég hér við Albert Broccoli Jr. sem gerðist framleiðandi James Bond myndana. Er ekki komin tími á nýsköpun í íslenskum landbúnaði sem gæti leitt til sigurgöngu af þessum toga? Þá svarar andsvari hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, svo sannarlega hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon er nýsköpun eitt af því sem við höfum alltaf verið í. Og talandi nýsköpun, þá get ég ekki annað, fyrst við erum að fjalla nýsköpun, heldur en farið og hort til dæmis til mjólkursamsölunar. Ég held að það sé óhætt að segja að þar hafi menn verið ansi duglegir í því, núna seinni ári í nýsköpun, en við skulum líka hafa eitt á hreinu. Það er margt sem gerði það að verkum að fyrirtæki gat farið þessa nýsköpun. Það var ákveðin starfsskilyrði sem var sköpuð kringum iðnaðinn, en síðan verður líka að hafa það í huga, sem er svolítið áhugavert í þessu samhengi, það er það að innflutningur ýtti svolítið við þeim, sem kannski undirstrikar svolítið hluti af málflutningi hv. þingmanna hér í dag, Sigmars Guðmundssonar og Þorgerðar Katrínar, að þegar var þarna þessi samkeppni, komu þarna, Pascale jógúrt, sem nú verið að flytja inn á sínum tíma, gerði það verkum að fyrirtækið, það var búið að skapa ákveðin starfsskilyrði fyrir það, að það fór á fullu í alls konar nýsköpun og vöruþróun, og við getum bara séð það þegar við förum hér í búðir, í mjólkurkæla og þess háttar, að það er alltaf eitthvað nýtt að gerast í mjólkuriðnaði. Og nýjasta afurðin er náttúrulega á Skagfirðska efnahagsvæðinu
þar sem núna eru menn farnir að framleiða vínanda úr mysunni? Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórarni Inga Péturssyni fyrir sitt ansvar. Ég er búinn að benda á einhverjar leiðir. Sáttaleiðin með stóru S-i er það sem að mér finnst blasa við, vegna þess að ég er ekki viss að við náum sátt neitt hér í þessum sal. Ég held að við þurfum stærri vettvang, fjölmennari, sem nær til allra lykilþáttanna. En ég hef líka bent á vörumerkjaþróun, orkuverð og nú nýsköpun. Úr því má stafa orðið von. Vörumerkjaþróun, orka, nýsköpun. Það er von fyrir íslenska landbúnað og búvöru. Það eru 3 milljarðar cirka bát í nýsköpunarsjóðum hér á vegum ríkisins og annað eins, að minnsta kosti ekki meira í svona allskyns sjóðum öðrum. Ég myndi leggja áherslu á það að við horfum til nýsköpunar í víðara samhengi en mjólkurframleiðslu, skyrframleiðslu og nú vínanda úr mysunni. Það eru sannarlega frábær dæmi um það. En ég held að við ættum að gefa í. Sókn er besta vörnin. Og það má alveg segja við þessar aðstæður er sauðfjárbúskapur í vörn og ýmis önnur tilbrigði búskaparhátta á Íslandi. Sumum útlendingum finnst með ólíkindum að hér skuli yfir höfuð vera stundaður búskapur. Það eru þeir sem þekki ekki nægilega vel til. En ég segi það er von og göngum nú til víðtækra sátta framhaldið, þannig að enginn þurfi að vera með kvíðahnút í maganum yfir tilhugsuninni að gerast bóndi á Íslandi, eins og sá var með 19 ára sem hér stendur. Takk. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Svo sem ekki mikið beinar spurningar en góðar og fallegar hugmyndir sem þarna komu fram. Og vissulega er alltaf von í því sem við erum að gera. Og ef við höfum ekki vonina, bara eins og það menn hafi ekki trú á einhverju, að þá er nú hlutunum sjálf hægt. Það er nú, þannig hugsa ég nú hlutina svona frekar einfalt. Það er vissulega von í landbúnaðarframleiðslu á Íslandi í heild sinni, en hún er ekki eingöngu bundin við ær og kýr, svo langt í frá. Við eigum að bæta í á öllum sviðum, hvort sem það er í mjólkurframleiðslu, kjötframleiðslu, grænmeti, kornrækt og svo framvegis og svo framvegis. Við búum á landi, sem að stundum getur verið okkur ansi harður húsbóndi sem snýr að náttúrufari og öðru, en það er líka gjöfult. Og við höfum alveg tækifæri hér með raforku, með ylrækt og fleiri tækifærum, bættum kynbótum á korni og höfrum og fleiri afurðum í því að stórbæta hér framleiðslu. En grundvallaratriðið verður alltaf það sama. Til þess að það geti átt sér stað, þá þurfum við að skapa ákveðin starfsskilyrði í kringum framleiðsluna til þess að hún geti verið samkeppnishæf við framleiðsluna erlendis frá. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Til máls tekur hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson undir fundarstjórn forseta. Frú forseti,
á bak við meginreglu starfsmannalaga auglýsingaskyldu við skipun í opinber embætti búa mjög mikilvæg sjónarmið, meðal annars jafnræði borgaranna, að þeir sem hafa hug á tilteknu opinberu starfi eða embætti skuli eiga kost á að sækja það. Frá þessari almennu reglu eru mjög fáar og afmarkaðar undantekningar, meðal annars 36. grein starfsmannalaga, og eins og ég nefndi hér í dag skiptir miklu að Alþingi sendi skýr skilaboð að slíkar undanþáguheimildir skuli túlkaðar þröngt. Það á ekki að leika sér með þær, hvorki framkvæmdarvaldið né auðvitað löggjafinn. Ef við skoðum bréf umboðsmanns Alþingis til menningarráðherra þá sjáum við að þar er gert ráð fyrir því að flutningur ríkisendurskoðanda hafi byggt á síðari málslið 1. málsgreinar 37. greinar starfsmannalaga flutning úr einu embætti í annað, en nú er komið í ljós að ráðherra og þingforseti byggðu á síðari málslið 2. málsgreinar sömu laga, sömu greinar, nýrri málsgrein sem var sett inn í lögin árið 2016 þar sem er fjallað flutning úr embætti yfir í starf. Og ég held að engum hér á Alþingi hafi dottið það í hug árið 2016 að þessi heimild yrði notuð til þess að selflytja embættismann sem hefur verið kosinn af Alþingi til þess að hafa eftirlit með framkvæmdarvaldinu yfir í embætti sem heyrir undir framkvæmdarvaldið. Ég held að hafi enginn haft hugmyndaflug í það. Forseti biður ræðumenn að stilla tímanum í hóf samkvæmt tímamörkum. Til máls tekur hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson undir fundarstjórn forseta. Já, virðulegur forseti, ég ætla að taka undir orð hv. þingmanns Jóhanns Páls Jóhannssonar og finnst gott hjá honum að hafa verið að hreyfa við þessu máli núna undanfarna daga. Ég myndi svona kannski líka úr því að við erum að ræða þessi svona hvar mörk og skil liggja á milli löggjafar og framkvæmdarvalds, kannski líka fá að hamra það járn sem hefur verið hamrað hér síðustu daga. Það er að við erum ennþá að bíða eftir svörum og skýringum á því af hverju innanríkisráðherra og innanríkisráðuneytið og Útlendingastofnun er að meina Alþingi að fara að lögum þegar kemur að því að veita ríkisborgararétt og ætla beina þeirri áskorun til forseta að því máli verði haldið vakandi, en aftur tek heils hugar undir þau sjónarmið og þær áhyggjur sem hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson var að viðra hér áðan. Og það er ekki bara spennandi og áhugavert að sjá þetta bréf sem umboðsmaður sendi, virkilega verður áhugavert að sjá hvaða svör berast við erindinu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég vil einnig þakka fyrir það að hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson skuli halda þessu máli á lofti, af því þetta er stór mál. Þetta snýst einmitt valdmörk ríkisvaldsins, þrígreiningu ríkisvaldsins, og það er ekki þannig að ráðherra geti eftir hentugleika farið yfir þessi mörk þegar það, eins og ég segi, þegar hentar þeim. Ég er með mikla fyrirvara. Ég náttúrulega bind vonir við það að þessu verði svarað, að umboðsmanni Alþingis verði svarað hið fyrsta. Sem lögfræðingur finnst mér minna svona fyrstu sýn. Ég ætla ekki að gera athugasemdir við háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, en ég hef verulega fyrirvara af því sem að menningar- og viðskiptaráðherra er að gera. Þar eru mörkin að mínum mati orðin miklu meira heldur en ósvið. Það er óljóst, það er verið að fara yfir ákveðin skýr mörk sem þarf að virða. En við þurfum að bíða og sjá hvað kemur út úr þessari skoðun umboðsmanns Alþingis. En það virðist vera að það sé miklir erfiðleikar og það sé mikil brekka af hálfu mennta- og menningar- og viðskiptaráðherra þegar kemur að því að reyna að velja sér ráðuneytisstjóra. Til máls tekur hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson undir fundarstjórn forseta. Já, frú forseti, ég vil taka undir með hv. þingmönnum Sigmari Guðmundsssyni og Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur og þakka þeim fyrir að setja þetta mál svona í þetta stærra samhengi. Ég hef satt best að segja óbragð í munninum og áhyggjur af því hvernig ráðherrar ríkisstjórnarinnar umgangast starfsmannalög við uppskiptingu Stjórnarráðsins, bæði hvað varðar setningu ráðuneytisstjóra án auglýsingar í nýtt háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðuneyti, sem er nota bene ný staða. Það á að auglýsa hana nema það sé einhverjar sérstakar aðstæður sem réttlæta annað.
og þessa skipun ráðuneytisstjóra án auglýsingar í nýtt menningarráðuneyti, þar sem Alþingi, ég leyfi mér að mótmæla því bara harðlega hér að Alþingi sé í raun dregið inn í þá atburðarás, þá skipun með þessum glannaskap sem hér hefur verið viðhafður og fordæma þetta. Þetta fellur illa að prinsippinu þrískiptingu ríkisvalds. Þetta ekki til þess fallið að auka virðingu og trúverðugleika Alþingis og þeirra eftirlitsstofnana sem starfa á vegum þess. Til máls tekur undir fundarstjórn forseta hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég vildi nú bara bæta því við að því að hv. þingmaður nefndi hér uppskiptingu Stjórnarráðsins og þá atburðarásvöll sem við fórum hér í gegnum á dögunum. Og við erum einmitt að tala samskipti löggjafarvaldsins og framkvæmdarvaldsins, mörk þar á milli og kannski líka þá að einhverju leyti upplýsingagjöf þarna á milli. Þá finnst mér nú full ástæða til þess að viðra það úr því að hv. þingmaður snerti á því hér áðan að það er mjög gagnrýnivert þegar við erum hér að ræða þingsályktun og afgreiða þingsályktun Stjórnarráðið, uppskiptingu Stjórnarráðsins og það hvernig ríkisstjórnin vill haga þeim málum, að upplýsingar, góðar, ítarlegar upplýsingar kostnað við þetta, þær eru afhentar hér eftir fyrirspurn þingmanns eftir að við erum búin að afgreiða málið. Ekki á meðan við erum að afgreiða málið þannig að það geti verið fóður inn í hina efnislegu umræðu, heldur eftir á. Þannig að það er full ástæða fyrir forseta að gefa þessum 3 málum gaum. Fyrsta málinu sem hv. þingmaður hreyfði hér áðan, það er líka samskipti innanríkisráðherra við allsherjar- og menntamálanefnd og svo þetta sem ég nefndi hér, það er að sjálfsagðar upplýsingar liggi fyrir á meðan við erum að taka efnislega afstöðu til mála en ekki eftir á. Til máls tekur hv. þingmaður 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, þessi málefni fara að verða eins og viðlag. Það kemur alltaf upp öðru hvoru á milli laga. Það er eins og menningarmálaráðherra hafi komið á nóttu til og rætt þessum ráðuneytisstjóra eða rætt honum í starfið, sem er ekki svo. Ég vil minna á það að þetta mál kom inn í forsætisnefnd, þingflokkur Samfylkingar sem hv. þingmaður Jóhann Páll situr inni fyrir, hann mótmælti ekki þessu inni, það voru engar ályktanir eða bókanir í forsætisnefnd yfir þetta mál. Þannig að ég get ekki séð að þetta mál sé eitthvað sem er eitthvað að tefja okkur hér og þetta eigi að vera á borði okkar hér inn í þingsal. Þetta sé bara mál þetta er bara embættismaður sem flytur sig í starfi, sjálfviljugur, nota bene. Hann flytur sig víst, hann hlýtur að koma eitthvað að þessari ákvörðun. Forseti biður fundarmenn að vera ekki í samtölum við fólk í ræðustól. Til máls tekur hv. þingmaður undir fundarstjórn forseta Bergþór Ólason. Frú forseti, ég vil nú bara hér við þessu tilefni nefna það að hér kom hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir upp á undan mér og lýsti því að mál hefðu verið rædd með tilteknum hætti í allsherjar- og menntamálanefnd. Í forsætisnefnd. Það getur auðvitað aldrei orðið einhver tilefni til þess að þingmenn geta ekki komið upp hér og rætt málin, að mál hafi verið rætt í forsætisnefnd, bara þannig að því sé haldið til haga. Þingmenn hafa fullt málfrelsi varðandi það hvaða mál þeir bæði setja á dagskrá og taka upp hér undir liðnum fundarstjórn forseta og það er nú þannig að mjög iðulega kemur upp sú staða að við nefndarmenn, við þingmenn sem ekki erum í tiltekinni fagnefnd, erum í mjög miklum vandræðum með að nálgast upplýsingar mál sem við viljum taka þátt í að ræða. Og ég vil bara ítreka það aftur að umræða í forsætisnefnd getur aldrei lokað á það að þingmenn flokks sem ekki gerðu athugasemd þar taki þátt í umræðu mál. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið bygging hátækni sorpbrennslustöðvar, þingsályktunartillaga, 197. mál, þingskjal 206, fyrri umræða.
Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti. Ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu byggingu hátæknisorpbrennslustöðvar. Flutningsmenn eru sá sem hér stendur og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, þingmaður Miðflokksins og formaður. Við leggjum hér til að Alþingi álykti að fela umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra að kanna hagkvæmni og möguleika þess að reisa hátæknisorpbrennslustöð sem meðhöndli mestallt eða allt sorp sem ekki er unnt að endurvinna hér á landi og að ráðherra kynni Alþingi niðurstöðu könnunarinnar núna í vor. Við nefnum hér 1. apríl 2022. Það mætti hnika þessari dagsetningu aðeins til því að þegar við leggjum málið fram síðastliðinn desember þá þótti okkur þetta tilhlýðilegur frestur en við gerum ekki athugasemdir við að hv. umhverfis- og samgöngunefnd hniki þessari dagsetningu til en þó þannig að hún sé innan þess tíma sem þing er að störfum þetta vorið. Tillaga þessi hefur verið flutt 3 sinnum áður af þingmanni Miðflokksins, Karli Gauta Hjaltasyni, fyrst á 149. löggjafarþingi, svo á 150. og 151. og nú leggjum við þetta til í 4. skipti. Það sem hefur gerst í millitíðinni fer ég nú í gegnum hér á eftir en það hefur auðvitað eitt og annað áunnist hvað þróun þessara mála síðan tillagan var fyrst lögð fram í júní 2019. Hér á landi hefur magn úrgangs að mestu farið vaxandi síðustu ár. Árið 2016 nam magn úrgangs sem féll til yfir 1 milljón tonna og náði magnið sögulegu hámarki árið 2017 þegar það var 1,4 milljónir tonna. Árið 2018 féll aftur á móti til 100.000 tonnum minna af úrgangi en árið á undan. Í ársskýrslu Umhverfisstofnunar árið 2019 kemur fram að árið 2018 hafi fallið til 712 kíló á hvern íbúa á Íslandi af heimilisúrgangi sem mjög hátt miðað við meðaltal innan Evrópusambandsins. Hafa þarf þó í huga að heimilisúrgangur er ekki aðeins upprunnin á heimilum heldur fellur sams konar úrgangur til hjá fyrirtækjum, til dæmis hótelum og mötuneytum. Hluti úrgangs fer til endurvinnslu en það sem eftir stendur er að mestu urðað á urðunarstöðum víðs vegar landið, meðal annars í Álfsnesi, í Fíflholti á Mýrum og við Blönduós ásamt öðrum úrgangi. Sorpa í Álfsnesi hefur starfsleyfi til að taka á móti og urða allt að 120.000 tonn af úrgangi á ári. Árið 2018 voru urðuð þar 141.000 tonn og 132.000 tonn árið 2017. Sorpurðun Vesturlands hefur heimild fyrir urðun úrgangs í Fíflholt á Mýrum allt að 15.000 tonnum á ári. Árið 2018 voru urðuð þar rúmlega 15.000 tonn og síðan hefur fyrirtækið Norðurá heimild til að urða allt að 21.000 tonn við Stekkjavík í landi Sölvabakka við Blönduósbæ. Árið 2018 voru urðuð þar 21.000 tonn rúm og rúm 20.000 tonn árið 2017, þannig að alls staðar er verið í efstu mörkum ef ekki yfir þeim þar sem urðun á sér stað. Urðun úrgangs getur valdið grunnvatnsmengun langa framtíð sé ekki rétt staðið að málum. Síðustu ár hefur heimilisúrgangur ekki verið fluttur frá Íslandi til brennslu í öðrum ríkjum en spilliefni, til dæmis olíuúrgangur, hefur verið sendur til annarra ríkja til endurnýtingar, til dæmis til notkunar sem eldsneyti eða á annan hátt til orkuframleiðslu. Nýlega hafa því komið upp hugmyndir að sigla með sorp til annarra landa, meðal annars Svíþjóðar og fleiri landa til brennslu í svokölluðum hátæknisorpbrennslustöðvum. Sorpbrennslustöðvar eru útbúnar sérstökum tækni og hreinsibúnaði til að brenna úrgang og hægt er að nýta varmann sem myndast við brennsluna. Árið 2016 voru starfræktar 2200 svokallaðar 12TE eða Waste to Energy sorpbrennslustöðvar í heiminum eins og það kallast á ensku. Allmargar þessara sorpbrennslustöðva eru í Evrópu. Á Íslandi er ein sorpeyðingarstöð sem hefur leyfi til sorpbrennslu en það er móttöku flokkunar- og brennslustöðin Kalka sem er í eigu sveitarfélaga á Suðurnesjum. Stöðin getur brennt allt af 12.000 tonnum á ári og er útbúin hreinsunarbúnaði sem heldur mengun í lágmarki. Í stöðinni er nú mestallt sjúkrahússorp á landinu brennt auk hluta af þeim spilliefnaúrgangi sem til fellur.
Evrópusambandið stefnir að því að einungis 10% af öllum úrgangi sem tilfellur árið 2035 verði urðað og tekin hefur verið upp sú stefna í mörgum löndum Evrópu að brenna frekar sorpi en að urða það. Samkvæmt landsáætlun meðhöndlun úrgangs fyrir tímabilið 2013–2024 stefnt að því að bæta nýtingu úrgangs og draga verulega úr urðun. Þar kemur meðal annars fram að urðun algengasta forkunarleið úrgangs hér á landi en urðunarstöðum hefur þó fækkað töluvert á síðustu árum, meðal annars vegna hertra krafna mengunarvarnir. Ljóst að með vaxandi kröfum í umhverfismálum verða þjóðir heims hver fyrir sig að sjá að eyða því sorpi sem tilfellur hjá þeim með umhverfisvænum og hagkvæmum hætti. Því tímabært að Íslendingar komi á fót eigin hátæknisorpbrennslustöð sem byggð yrði samkvæmt ýtrustu kröfum mengunarvarnir. Hátæknisorpbrennslustöðum fylgja fjölmargir kostir. Með því að brenna sorpi í hátæknibrennslustöð sorpinu breytt í nýtanlega orku, raforku og hitaorku. Þá valda nýjustu hátæknisorpbrennslustöðvar tiltölulega lítilli loftmengun langt innan þeirra marka sem leyfileg eru. Minna land fer til spillis og grunnvatn mengast síður. Sem dæmi má nefna nýlega hátæknisorpbrennslustöð á Amager í Kaupmannahöfn, en stöðin var tekin í notkun mitt árið 2017. Það ár var tæplega 242.000 tonnum af sorpi brennt í stöðinni. Gert ráð fyrir að stöðin meðhöndli 400.000 tonn af úrgangi árlega sem stafi frá 600.000 íbúum og 46.000 fyrirtækjum. Úr úrganginum unnið rafmagn og hiti til 150.000 heimila. Árið 2018 var 443.000 tonnum af sorpi brennt í stöðinni. Á 150. löggjafarþingi sendi umhverfis- og samgöngunefnd málið til umsagnar og í umsögn sem barst nefndinni kom fram að gert væri ráð fyrir árið 2035 þyrfti að farga 150 milljónum tonna á ári af úrgangi innan Evrópusambandsins, þrátt fyrir að öllum áætlunum þess hringrásarhagkerfi væri náð. Endurvinnsla hefði náð 9 hæðum og urðun sorps væri undir 10%. Séu sömu forsendur yfirfærðar á Ísland má gera ráð fyrir að hér á landi verði magnið 100.000 tonn á ári og þar af 50–70.000 tonn af úrgangi á ári frá höfuðborgarsvæðinu einu. Byggingarkostnaður fyrir hátæknisorpbrennslustöð kynni að vera á bilinu 18–22 milljarðar samkvæmt því mati sem hér var lagt til grundvallar, kem betur inn á það síðar, og gæti slík stöð ekki keppt við orkuverð frá vatnsafls- eða jarðvarmavirkjunum. Taka þar tillit til þess í heildarskoðuninni. En mikilvægt að Íslendingar stígi skref í þá átt að endurvinna sem mest af því sorpi sem fellur til og eyða því sem eftir stendur með þeim hætti sem frekast fallin til að vernda náttúru og umhverfi. Þannig verði stuðlað að verndun náttúrunnar fyrir núlifandi og komandi kynslóðir og sýnt í verki að Íslendingar taki ábyrgð á að farga eigin sorpi með eins lítilli mengun fyrir umhverfið og nokkur kostur Ég vil hér koma inn á þær fréttir sem hafa verið að berast undanfarin til okkar landsmanna vegna þessara mála. Í byrjun árs 2021, 11. janúar nánar tiltekið, var sagt frá því á vef umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytisins eða forvera þess, var sagt frá skýrslu sem þá hafði verið unnin fyrir Umhverfisstofnun greiningu og þörf sorpbrennslustöðva á Íslandi sem hafði verið skilað í lok september 2020. Og þarna erum við að sjá allt aðra mynd en dregin hafði verið upp fram að því hvað fýsileika hátæknisorpbrennslustöðva sem þessara varðar. Þarna eru dregnar upp mismunandi sviðsmyndir, ein stöð fyrir landið allt, 5 minni á mismunandi svæðum og síðan var þriðji valkosturinn sem nú dottinn úr kollinum á mér, það var allavega þriðji kosturinn nefndur þarna, en allavega hvað sorpbrennslustöðvarnar varðar, þá var það 1 fyrir landið allt eða 5 sem dreiftu landið og síðan auðvitað fer mikið af þessum vangaveltum í bestun varðar flutning sorps á milli svæða og þar fram eftir götunum til að lágmarka kostnað og umhverfisáhrif. Þetta í byrjun árs 2021 og síðan bárust hér fréttir í lok árs 2021, sem undir áramót í desember síðastliðnum,
þar sem var verið að segja frá starfshópi á vegum Sorpu og Kolku, Sorpstöðvar Suðurlands, Sorpurðunar Vesturlands og umhverfisráðuneytisins, þar sem hópurinn hafði komist að þeirri niðurstöðu að besti kosturinn væri að reisa sorpbrennslustöð í Álfsnesi. Þetta eru auðvitað mjög áhugaverð þróun mála, en svona að fenginni reynslu þá nú hætt við að það væri kostur að hvetja menn til dáða hvað þetta varðar, því að hlutir gerast því miður allt og hægt á löngum köflum á vettvangi ríkis og sveitarfélaga, en það sem kannski menn flýttu sér helst með, gæja svokölluð, þar eru menn enn að bíta úr nálinni með að undirbúningur hafi ekki verið fullnægjandi. Þannig að það skiptir mjög miklu máli að þétt sé stutt við að þetta mál vinnist áfram og svona landsmenn komist í mark hvað það varðar að þessi þróun eigi sér stað. Í frétt niðurstöðu þessa starfshóps á vef Ríkisútvarpsins sem birtist 15. desember síðastliðinn segir, með leyfi forseta, og þetta sem sagt mat þessa hóps, áætlaður kostnaður 20 til 35 milljarðar, en langt í að stöðin rísi, taka þarf ákvörðun, vinna skipulag, hanna, sækja leyfi, fara í útboð og loks byggja. Jafnvel þótt við myndum ákveða í dag að fara af stað, þá örugglega 8 ár í að hún verði komin í notkun. 8 ár eru þetta, það þarf að skoða samhengið þegar metið hversu langur tími það er. En ég held, og þarna var haft eftir Helga Þór Ingasyni, verkefnastjóra og ritstjóra skýrsluna sem starfshópurinn skilaði, svo því sé haldið til haga. En þarna því lýst að stöðin yrði nú varla orðin starfhæf fyrr en að 8 árum liðnum, og kostnaðarmatið svona á svipuðu róli og það sem við höfðum lagt til grundvallar hvað neðri mörkin varðar. Við lögðum 18 til 22 milljarða, þannig þessi hópur að horfa á 20 til 35 milljarða. En í öllu falli þá gefst nú þinginu tækifæri til að hraða þessu ferli og styðja við það með þeim ráðum sem tæk eru. Þetta margþætt, bæði hvað varðar flutninga sem þurfa að eiga sér stað vegna þessa sorpsuppbygging, samgönguinnviðir, mögulegar strandsiglingar og annað slíkt sem þarf að koma til skoðunar, og ég held að það væri gustug að þingið styddi við þetta og reyndi að hraða þeirri vinnu sem fram undan í þessum efnum, og svolítið með í huga þrautagöngu Gaia-verkefnisins. Þá held ég að það væri kostur að þetta verkefni hefði góðan bakstuðning þingsins og hæstvirts orkumálaráðherra og umhverfismálaráðherra. En í ljósi framangreinds þá leggjum við til að ráðherra verði falið að kanna möguleika þess að reisa hátæknisorpbrennslustöð. Slík stöð gæti meðhöndlað brennanlegt sorp frá landinu öllu. Eftir atvikum skuli athugað að bera kosti þess að reisa hátæknisorpbrennslustöð saman við aðra möguleika úrvinnslu sorps. Í könnuninni yrði lagt mat á hvaða aðili, sem sagt hvort það yrði ríki, sveitarfélög eða aðrir aðilar, stæði að byggingu og rekstri slíkra stöðvar, hversu stór hún þyrfti að vera og hvar hagkvæmt væri að reisa hana, meðal annars með hliðsjón af flutningi sorps milli landshluta. Mikilvægt í upphafi að kanna samstarfsvilja allra sveitarfélaga til verkefnisins, en sveitarfélög ákveða fyrirkomulag söfnunar heimils- og rekstrarúrgangs og meðhöndlun úrgangs á sínu svæði. Jafnframt þarf að kanna hvaða verð væri unnt að bjóða fyrir förgun úrgangs og hvort og hversu hátt gjald sveitarfélögin væru tilbúin til að greiða. Þannig yrðu kannaðir kostir og gallar við byggingu og rekstur slíkra stöðvar með tilliti til förgunar sem nú eru nýttir og ráðgert að nýta. Jafnframt yrði könnuð raforku- og varmaframleiðsla sem slík stöð gæti skilað og selt frá sér. Gert ráð fyrir að ráðherra kynni Alþingi niðurstöðu könnunarinnar fyrir 1. apríl 2022, segir hér. En eins og ég kom inn á í upphafi ræðu minnar, þá höfum við tillögugerendur skilning á því að örlítill dráttur gæti orðið þar á, en þó þannig að innan þess þings sem nú að störfum yrði kynnti ráðherra niðurstöðu sínar. Þá
veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Orri Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka þingmanninum, hv. þingmanni, fyrir að vekja athygli á þessu máli og þessari tillögu. Mig langar að kannski bara benda á eitt svona í ljósi þessarar umræðu, að því ég held við deilum áhuga á úrgangsmálum og stöðu úrgangsmála í landinu ansi mörg. Og ég til dæmis þeirrar skoðunar og hef verið að það hefur tekið okkur mjög langan tíma að taka alvarlega á þessum málum, sér í lagi í ljósi þess hvað urðun úrgangs veldur miklum loftslagsáhrifum. Og bara vegna þess að ég hef verið að lesa hér annars ágæta greinargerð með þessari tillögu að koma því á framfæri að í henni er vísað meðal annars í landsáætlun um meðhöndlun úrgangs, en í júní á síðasta ári þá var hún leyst af hólmi með fyrirbæri sem heitir Í átt að hringrásarhagkerfi, sem stígur einmitt skref inn í framtíðina og var unnin á vettvangi umhverfisráðuneytisins á þeim tíma. Í því samhengi að þá deilum við algjörlega þeirri skoðun sem kemur fram í greinargerðinni, og með leyfi forseta þar sem segir: mikilvægt er að Íslendingar stígi skref í þá átt að endurvinna sem mest af því sorpi sem hér fellur til og eyða því sem eftir stendur með þeim hætti sem frekast er fallinn til að vernda náttúru og umhverfi. Þar erum við algjörlega sammála. Varðandi brennslukostinn sérstaklega, sem ég er ekki að neita að þurfa að vera möguleiki fyrir, deilir hv. þingmaður þeim áhyggjum með mér að hann geti líka orðið til þess að það dragi akkúrat úr því sem þarf að eiga sér stað, að fólk endurvinni og endurnýti sem mest það geti í stað þess að reiða sig á brennslu. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að þarna myndist einhvert jafnvægi milli þetta sambland af vilja til flokkunar og endurnýtingar, kostnaði hvers við afsetningu sorps, hvort sem það er til brennslu eða endurnýtingar eða þar fram eftir götunum. Þannig að ég held að þetta jafnvægi bara myndist á einhvern svona hefðbundinn máta, ef svo má segja. Svona til að svara spurningunni beint, þá hef ég ekki áhyggjur af því að þetta dragi úr þeim hvata að styðja við flokkun eða draga úr öðrum óæskilegum leiðum til förgunar sorps. Og í öllu falli þau umframtonn sem að hægt væri að flokka með haganlegri hætti en færu í brennslu, þau skila þá einhverju orku út úr hinum endanum þegar þau hafa farið í gegnum það ferli. En ég held að þetta sé ekki stórt vandamál í heildarmyndinni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Orri Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég bara deili því þá með þingmanninum og öðrum að ég er ekki alveg eins sannfærður og hef aðeins áhyggjur af þessu og tel þess vegna að sú vinna sem var unnin í tíð fyrrverandi umhverfis- og auðlindaráðherra varðandi hringrásarhagkerfið og innleiðingu þess sé alveg vert að skoða og átta sig aðeins á því hver hugmyndafræðin er þar til grundvallar. Hún er einmitt sú að við komum aftur í hringrásina þeim efnum sem við sannarlega getum nýtt aftur. Og í rauninni stuðlum ekki að því að nýta leiðir þar sem við getum komist hjá þessu. Hafandi sagt það, þá er algjörlega nauðsynlegt að reka sorpbrennslu. Og við rákum okkur til dæmis á það í ljósi þess ástand sem skapaðist í Skagafirði í kjölfar riðusmitana síðastliðið sumar, sem var mjög mikið og átakanlegt fyrir mjög marga aðila, að þar þurfti að ganga hratt og örugglega til verks en brennslukosturinn var ekki til staðar. Við höfðum ekki möguleikann á að brenna því það er svokallaður sótmengaður úrgangur sem þarf að brenna. Þannig að ég aftur með tilvísun í hringrásarvinkilinn og hringrásarhugmyndina það að tryggja það að við förum eins vel með það efni sem við höfum á fyrri stigum tekið út úr náttúrunni og komum þeim aftur í hringinn. Í anda þess sem segir í greinargerðinni og ég las upp áðan. Sér hv. þingmaður einhverjar aðrar leiðir til þess að hvetja til þess í stað þess að ráðast hér kannski í stærðarinnar byggingu á hátækni brennslu, sem sannarlega er góð hugmynd, ég er ekki að gera lítið úr því, en getur
samanber mínar fyrri áhyggjur, haft þann hvata að hér förum við frekar að brenna en að skila aftur í hringrásina því sem þarf að komast þangað aftur. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka andsvarið. Eflaust eru aðrar leiðir færar sem vert væri að skoða, en þessi tillaga sem hér liggur fyrir og ég mælti fyrir rétt í þessu gengur út á að hátæknisorpbrennsluleiðin verði skoðuð til enda. Mig grunar að ég hafi minni áhyggjur af þessum freistnivanda sem ég held að hv. þingmaður sé að reyna að lýsa hér, hvað það varðar að flokka ekki það sem nokkur kostur er að flokka til endurnýtingar. Ég held að það muni það er reiknað með því að kostnaður við sorphirðu og vinnslu sé kostnaður til endanotenda endurspegli þann raunkostnað sem til fellur. Þannig að ég held að þetta vandamál, ef við köllum það, muni leysast á forsendum þess að einhvert jafnvægi myndist milli kostnaðar við sorphirðu, hvort sem það er hjá heimilum eða fyrirtækjum, og þess að skila brennanlegu efni til sorpbrennslustöðvar eins og hér er rætt um. En ég bara treysti mér ekki hér og nú til að fara út í djúpa umræðu um aðra kosti, en ég held að í öllu falli þá sé nauðsynlegt og bara gott að hv. þingmaður hafi rifjað hér upp stöðuna í tengslum við þau riðumál sem hafa komið upp á undanförnum árum sem hafa verið alveg beinlínis hræðileg og ömurleg staða að finna sig í að kerfið ráði ekki við slíkt áfall. En bara til að súmmera þetta upp þá held ég að það vandamál sem hv. þingmaður lýsir varðandi freistnivandann, það muni leysast með þróun gjaldtöku fyrir þær leiðir sem farnar verða til sorpförgunar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt og þá verður vikið hér frá röð dagskrárliða og tekið fyrir 13. dagskrármálið, fýsileikakönnun á merkingu kolefnisspors matvæla, þingsályktunartillaga sem er 250. mál á þingskjali 352, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Eva Dögg Davíðsdóttir. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar fýsileikakönnun merkingu kolefnisspors matvæla. Meðflutningsmenn á þessu máli eru hv. þingmenn Orri Páll Jóhannsson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Jódís Skúladóttir, Bjarni Jónsson, Tómas A. Tómasson, Þórarinn Ingi Pétursson, Jakob Frímann Magnússon og Helga Vala Helgadóttir. Tillagan felur í sér, með leyfi forseta, að fela hæstv. Matvælaráðherra að fylgja eftir skýrslu starfshóps merkingar matvæla með sértækri úttekt á merkingum fyrir kolefnisspor matvæla. Lagt er til að gerð verði fýsileikakönnun á samræmdum merkingum á kolefnisspori matvæla, innlendra sem erlendra. Markmið tillögunnar er að auðvelda neytendum að meta kolefnisspor matvæla sem er í takt við matvælastefnu stjórnvalda, sem mæla með aðgerðum sem, með leyfi forseta, tryggja aðgengi neytenda að réttum upplýsingum uppruna, framleiðsluhætti og umhverfisáhrif matvæla. Þingsályktunartillagan á sér talsverða sögu en hún er hér endurflutt með töluverðum breytingum. Fyrsti flutningsmaður þingsályktunartillögunnar beindi fyrirspurn til þáverandi sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra á 149. löggjafarþingi kolefnismerkingar matvæla. Þar var ráðherra spurður áform ráðuneytisins varðandi merkingar á kolefnisspori. Í svarinu kom meðal annars fram að starfshópur merkingar matvæla væri að störfum sem ætti meðal annars að skoða þennan þátt. Starfshópur þessi skilaði svo ítarlegri skýrslu þann 9. september 2020. Tilgangur skýrslunnar var, með leyfi forseta,
að tryggja betur rétt neytenda til upplýsinga uppruna, framleiðsluhætti, lyfjanotkun og umhverfisáhrif matvæla, ásamt því að finna leiðir til að upplýsa neytendur og fyrirtæki betur réttindi og skyldur í samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar. Hvað varðar merkingu á kolefnisspori þá sá starfshópurinn tækifæri fólgin í því að innleiða slíkt því, með leyfi forseta, stjórnvöld hafa undirgengist metnaðarfullar skuldbindingar að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og gæti upplýsingagjöf til neytenda kolefnisspor matvæla og máltíða stuðlað að því að sett markmið náist. Hér í þessum sal höfum við rætt loftslagsmálin vítt og breitt og flest erum við sammála það að loftslagsváin sé stærsta úrlausnarefni samtímans, þó lausnirnar sem við leggjum áherslu á séu kannski ólíkar. En ég trúi og vona að við séum öll á einu máli að það að minnka kolefnisspor neyslu okkar sé skref í rétta átt. Og tel einnig að samfélagið í heild sinni muni njóta góðs af gagnsærri og nákvæmari merkingum. Merkingar á matvöru almennt hafa þróast hratt á síðustu áratugum og merking á kolefnisspori því rökrétt framhald af upplýsingakröfu neytandans. Kolefnisspor Íslendinga með því stærsta sem finnst í heiminum. Matvæli eru stór hluti af kolefnisspori heimilina eða á milli 10 og 30%. 68% kolefnisspors matvæla kemur frá framleiðslu meðan flutningur telur 5%. Til þess að bregðast við þeim skuldbindingum sem við höfum sett okkur samdrátt í losun þurfum við að leitast við að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda vegna framleiðslu og einnig neyslu á vörum sem eiga uppruna sinn utan Íslands. Þá ríma merkingar á kolefnisspori matvæla vel við þá stefnu stjórnvalda að Ísland verði kolefnishlutlaust árið 2040. Merking á kolefnisspori matvöru risastórt loftslagsmál en það líka neytendamál. Því neytendur hafa kallað eftir skýrari merkingum á matvöru sem gerir þeim kleift að velja umhverfisvænan kost. Lágt kolefnisspor þar breyta sem neytendur horfa til. Neytendur eru margir hverjir meðvitaðir þörfina á að draga úr neyslutengdri losun en skortir oft einfaldlega upplýsingarnar til að framkvæma það. Nú hefur nýtt matvælaráðuneyti verið sett á laggirnar en samhliða því skapast gríðarmörg sóknarfæri til að mynda í endurskoðun stefnumörkunar hvað varðar innlenda matvælaframleiðslu. Hæstvirtur ráðherra málaflokksins hefur þegar lagt áherslu á mikilvægi loftslagsvæns mataræðis og aukna framleiðslu grænmetis hérlendis og annarrar matvöru innanlands. Þetta snýst ekki síður að tryggja fæðu- og matvælaöryggi okkar hér á landi til framtíðar. Virðulegi forseti, það löngu tímabært að leggja drög að merkingum á kolefnisspori matvæla og það eru víða fordæmi fyrir því erlendis. Ég tel líklegt að slíkar merkingar verði í auknum mæli teknar upp eftir því sem krafa neytenda gagnsæi á framleiðslu eykst. Ég vil sérstaklega draga fram merkingu á kolefnisspori sem kallast Eco-score og hefur verið tekið upp meðal annars í Belgíu, Frakklandi og Þýskalandi. Eco-score byggir á Nutri-score en það næringarmerki sem ætlað til að auðvelda neytendum að velja hollari matvæli. Mæld eru jákvæð næringaráhrif, það magn ávaxta, grænmetis, hneta, trefja og próteins og neikvæð næringaráhrif, sem sagt magn hitaeininga, sykurs, mettara fitusýra og salts í hverjum 100 grömmum. Stig eru gefin fyrir jákvæða og neikvæða þætti og með ákveðinni reikniaðferð einkunnin fundin út. Þá einkunnin A sú hæsta og E sú lægsta og einkunnin túlkuð með litakóða sem gerir neytandanum auðvelt fyrir að bera saman vörur innan sama vöruflokks. Eco-score byggir sem sagt á sömu aðferðafræði en byggir stigagjöfin á kolefnisspori framleiðslu og flutnings og umbúða. Ég nefni þetta sérstaklega þar sem ég tel það ákjósanlegt að við vinnum með staðal sem skýr og byggir á nákvæmri aðferðafræði þó að það verði vissulega hlutverk þeirra sem framkvæma fýsileikakönnun að taka afstöðu hvað það varðar. Víða hafa fyrirtæki tekið upp merkingar á kolefnisspori sinna vara og einnig til alls konar reiknivélar sem gera neytendum kleift að reikna út kolefnisspor sitt, þó það sé alla jafna ekki byggt á staðbundnum eða vottuðum upplýsingum. Kolefnismerkingar hafa gjarnan komið úr viðskiptalífinu og eru því sjaldan samhæfðar og standast því stundum ekki samanburð milli sambærilegra vara og einstakra landa.
Það er að mínu mati ekki í hag neytanda að hér sé aragrúa merkingum frá ólíkum aðilum með mistraustvekjandi aðferðafræði. Því þó að það sé vissulega frábært að fyrirtæki sýni samfélagsábyrgð og frumkvæði í merkingum á vörum sínum, er það að mínu mati verkefni hins opinbera að skapa skýran ramma sem auðveldar fólki að velja sjálfbærasta kostinn. Það er ljóst að innleiðing merkingar á kolefnisspori matvöru verður að byggja á sterkum grunni upplýsinga og gagna meðallosun ólíkra vara og að það liggur fyrir töluverð vinna að hanna merki sem gefur nægilega skýrar upplýsingar til neytanda. Merkingar af þessu tagi verða að vera nákvæmar og helst vottaðar því mikilvægast er að þær séu samræmdar og byggja á grunni traustra upplýsinga raunverulegan losun. Grænt bókhald er grundvöllur sem mörg fyrirtæki hérlendis hafa innleitt fyrir framleiðslukeðju sína og merkingar á kolefnisspori geta byggt á þeim góða grunni. Það er mikilvægt að útfærsla á merkingu kolefnisspors sé þannig úr garði gerð að hún þjóni tilætluðum tilgangi sínum, að gefa neytendum raunverulega mynd af kolefnisspori vöru. Með samþykkt tillögunnar yrði skrifið mikilvægt skref í þá átt að styðja við loftslagsmarkmið stjórnvalda sem á matvælastefnu Íslands fram til 2030 og innkaupastefnu ríkisins sjálfbær innkaup. Leið fengju íslenskir neytendur, framleiðendur og söluaðilar í hendur tæki til að taka þátt í að ná þeim markmiðum. Virðulegi forseti, að lokinni fyrri umræðu legg ég til að þingsályktunartillögunni verði vísað til háttvirtrar atvinnuveganefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið, sóttvarnalög, upplýsingagjöf til Alþingis, frumvarp 247. mál á þingskjali 347, 1. umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, nú höfum við í tæp 2 ár staðið í stormsveipi kórónuveirunnar eins og heimsbyggðin öll. Við hér á Íslandi höfum gripið til ýmsa ráða til að takast á við vágestinn, aðgerðir sem hafa eðli málsins samkvæmt heft mjög frelsi einstaklinga, stofnana og atvinnurekanda. Við höfum varið milljörðum í heilbrigðiskerfið okkar, við höfum farið í nýjar aðferðir sem ganga út á það að mæla kórónuveiruna, prófa fólk trekk í trekk. Við höfum sent fólk í einangrun, fólk í sóttkví, atvinnurekendur hafa þurft að loka starfsemi sinni eða skerða verulega. Allt er þetta auðvitað byggt á því að við höfum verið að glíma við farsjúkdóm, mjög smitandi sjúkdóm sem lagt hefur marga að velli. Árið 2020 fjölluðum við hér á Alþingi breytingar á sóttvarnalögum. Þá vorum við komin inn í kórónuveirufaraldurinn og ráðherra mælti fyrir ákveðnum breytingum á lögunum til að takast betur á við þann faraldur sem á okkur herjaði. Á þeim tíma var mér tíðrætt, bæði í 1. og 2. umræðu það mál, nauðsyn þess að þegar gripið væri til aðgerða sem hefta mjög frelsi einstaklinganna, þá væri nauðsynlegt að þingið kæmi með einhverjum hætti að slíkri ákvarðanatöku. Ég verð að viðurkenna, frú forseti, að ég vissi ekki nákvæmlega hvaða leið væri best til þess fallin. Ég nefndi þó í umræðu hvaða leið Norðmenn og Danir hafa farið. En svo því sé haldið til haga þá er það þannig að Norðmenn settu á ákveðin neyðarlög í tengslum við kórónuveirufaraldurinn. Og þegar ráðherra þar gefur út reglugerð, sóttvarnareglugerð, þá geta þingmenn norska stórþingsins mótmælt reglugerðinni og ef fleiri en 1/3 þingmanna sendir forseta þings bréf þess efnis, þá fellur reglugerðin einfaldlega úr gildi.
Í Danmörku er það svo að ráðherra skal kynna velferðarnefnd eða sérstakri heimsfaraldursnefnd tillögur sínar og nefndin þarf í rauninni að samþykkja tillögurnar til þess að þær geti öðlast gildi. Þetta ánefndi ég bæði í umræðum hér sóttvarnalögin og svo síðar í samtali við þáverandi hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandísi Svavarsdóttur og svörin sem ég fékk ávallt var að það samræmdist ekki stjórnskipan Íslands. Við værum einfaldlega búin að gefa ráðherra heimild til að gefa út reglugerð og það væri í það minnsta engin hefð og mögulega ekki lagastoð fyrir því að reglugerðir þyrftu svo að hljóta samþykki á þingi. Nú er ég ekki löglærð, hæstv. Forseti, en ég hef velt því fyrir mér hvernig við getum nálgast þetta mál. Á þeim tíma sem ég var hvað mest að ræða þetta kunni ég svo sem engin fordæmi í nálgun okkar hér á þingi en nefndi þó sérstaklega sölu ríkisbankana. Nú er það svo að í fjárlögum þá hefur verið heimild til handa fjármálaráðherra í mörg ár að selja eignarhluti ríkisins í bönkunum. Engu að síður er mjög ákveðið lagaákvæði það með hvaða hætti það verði gert. Og það er með því að það skal ræða það bæði við Seðlabanka og inn í efnahags- og viðskiptanefnd með skýrslu og annað þess háttar. Þannig að með lögunum þá var þingið skrifað algjörlega inn í umfjöllun það mál. Það að selja banka er auðvitað ekki eins og að fást á við heimsfaraldur. Ég er ekki að reyna að líka því saman, ég var að reyna að finna einhverja leiðir. Og það að selja banka getur átt sér langan aðdraganda og þar af leiðandi ekkert flókið og ekkert óeðlilegt við það. Þingið hafi mjög góða aðkomu að því. En í efnahags- og viðskiptanefnd á síðasta kjörtímabili, undir lok síðasta kjörtímabils, þá fengum við lög man ekki eins og hvað lögin heita, en þau sneru að gjaldeyrishöftunum. Og í þeim lögum þá voru við í rauninni að búa til heimild til handa ráðherra að leggja á aftur gjaldeyrishöft. Auðvitað voru skrifuð inn í lögin mjög skýr rammi það hvað þyrfti í rauninni að liggja undir, sú hætta sem þyrfti að stafa til þess að ráðherra gæti brugðist við með þessum hætti. Þarna skapaðist líka á þinginu mjög mikil umræða það að ráðherra einn ætti ekki að geta gripið til svo viðamikla ráðstafana án þess að hafa við samráð við þjóðkjörið þing það. Sú umræða endaði þannig hjá okkur inn í efnahags- og viðskiptanefnd að við settum inn ákvæði í lögin að ef til þess skyldi nú einhvern tíma koma að ráðherra meti það sem svo að þörf sé á gjaldeyrishöftum, sem ég vona innilega gerist aldrei, að þá þyrfti hæstv. Ráðherra að ræða þá fyrirætlun sína inn í efnahags- og viðskiptanefnd áður en til þess kæmi og jafnframt flytja þinginu skýrslu við fyrsta tækifæri. Það er því sú nálgun sem ég er að nálgast hér, frú forseti, í þessu frumvarpi til laga breytingar á sóttvarnalögum. Þá er ég í rauninni að skrifa inn í lögin að hyggist ráðherra gefa út reglugerð sem honum er svo sannarlega heimilt samkvæmt sóttvarnalögunum, og þá eru að fella bæði 12. og 13. grein laganna sem nú snúa að sóttvarnaaðgerðum innanlands annars vegar og hins vegar sóttvarnaaðgerðum á landamærum. Þá skuli ráðherra kynna þá fyrirætlun sína í velferðarnefnd áður en þessar takmarkanir taki gildi. Reyndar með þeim varnagla að stendur eða svo fljótt sem verða má, verði því ekki við komið, og ef reglurnar sem ráðherra kynnti velferðarnefnd að þessu í tengslum við þetta yrðu settar, þá skyldi hann, ráðherrann hæstvirtur, skila Alþingi skýrslu svo fljótt sem verða má, þar sem komi fram ítarleg rök fyrir nauðsyn þessara reglna. Með þessu þá tel ég að það sé tryggt að ráðherra myndi ekki ráðast í takmarkandi sóttvarnaaðgerðir nema hann fyndi fyrir því að fyrir væri mikill stuðningur hér á þinginu. Einhverjir hafa auðvitað velt því fyrir sér af hverju hreinlega er ekki hægt að fara sömu leið og nágrannar okkar Danir og segja bara að velferðarnefnd þurfi að samþykkja slíkt.
Og ég í rauninni bara hlakka til þeirra umræðu sem getur skapast inn í nefndinni og þá lögspekinga sem geta komið að ráðum til þingmanna það hvort að það sé raunverulega hægt. En svona samkvæmt því sem ég rakti hér áðan, samtölu mínu við ráðherra og þeirri umræðu sem átti sér stað í velferðarnefnd á síðasta kjörtímabili, að þá töldu flestir það svona því vera illa fyrir komið. En ég tel að þetta sé allavega leið til þess að nálgast það sem ég veit að hefur verið ákall mjög margra þingmanna hérna inni, að það eðlilegt að lýðræðiskjörið þing fái betri aðkomu að upplýsingum, röksemdum og samtalinu nauðsyn þess að leggja á sóttvarnaaðgerðir. Og ég ætla að taka það fram, virðulegur forseti, eins og kemur hér fram í greinargerðinu hérna með þessu frumvarpi, að þá ég á þeirri skoðun að sóttvarnaaðgerðir þær þurfa ávallt að byggja á læknisfræðilegu mati. Það aftur á móti þannig að þegar gripið til slíkra aðgerða og þær eru farnar að vara til lengri tíma, þá þetta ýmis önnur sjónarmið sem horfa þar til. Þau kunna líka vera læknisfræðileg eða heilbrigðisleg lýðheilsusjónarmið sem við höfum nú rætt mikið hér í þessum sal. Áhrif þetta kann að hafa á unga fólkið okkar, fólk sem einangrast heima, þunglyndi og fólk sem ekki fær nauðsynlega þjónustu innan heilbrigðiskerfisins vegna þess að heilbrigðiskerfið afmarkað allt saman við heimsfaraldur. En það geta líka verið efnahagsleg áhrif og það höfum við svo sannarlega fundið fyrir í þessum faraldri og brugðist við með ýmsum aðgerðum. Þannig að, virðulegur forseti, ég ítreka mikilvægi þess að með þessu frumvarpi hér ég ekki að segja að sóttvarnalæknir sé óþarfur eða það að hlusta á okkar helstu vísindamenn, lækna og þá sem best til þekkja þessu málum. Ég einfaldlega að segja það að mér finnst eðlilegt að þjóðkjörið þing fái þessar upplýsingar og þetta samtal beint í æð. Þannig sæi ég fyrir mér að þegar sóttvarnalæknir skilar minnisblaði til heilbrigðisráðherra, þá yrði það með fyrstu verkum heilbrigðisráðherra eftir að hafa kynnt sér það minnisblað og það sem á því byggir að mæta til fundar við velferðarnefnd, eiga samtalið við þá nefnd. Ég geti vel séð fyrir mér að velferðarnefnd myndi jafnframt kalla til sóttvarnalækni eða aðra sérfræðinga á því sviði og ef ráðherra ákveður svo í kjölfarið að setja á reglugerð í samræmi við minnisblað eins og hefur nú verið reyndin hjá okkur í þessum faraldi, að þá bærist þinginu líka skrifleg skýrsla með rökstuðningi fyrir þessari ákvörðun. Ég nefndi það hér áðan í ágætis samtali við hæstv. Heilbrigðisráðherra sem við áttum hér og höfum reyndar haldið nokkuð reglulega samtal við heilbrigðisráðherra, sem fínt til þess síns brúks, en við hér sem kjörnir þingmenn höfum engin frekari gögn en eitthvað minnisblað sem lagði þá til hvernig við ætlum að komast út úr þessum faraldri. Þekking þingmanna á ástæðum og rökstuðningi fyrir ákvörðunum tel ég vera lítið sem engan. Og mér finnst það algjörlega óásættanlegt. Mér finnst algjörlega óásættanlegt að þegar við erum nú að upplifa það að í 2 ár hefur hið opinbera lagt mjög svo íþyngjandi takmarkanir á samfélagið allt, að þingið hafi ekki komið að raunverulegri umræðu nauðsyn þess. Ég tel að ef við hefðum fylgt þessari, ef lögin hefðu í rauninni verið svona þegar við afgreiddum það síðast, þá held ég að aðgerðir hefðu verið að mörgu leyti sambærilegar við þess sem þær voru, allavega fyrri hluta þessara baráttu okkar. Ég allavega upplifði það svo að það væri mikil samstaða sóttvarnaaðgerðir og fólk skynjaði nauðsyn þess að grípa til aðgerðar. Við skulum líka rifja þau upp að á þeim tímapunkti var þjóðin óbólusett, þekking okkar á kórónuveirunni var verulega lítill og eina sem við sáum var í rauninni hryllingsmyndir frá útlöndum þar sem fólk
var ekki einu sinni tekið á móti inn á spítalana, það þurfti að hverfa aftur heim til sín vegna þess að heilbrigðiskerfið í þessum löndum var yfirkeyrt og gat engan veginn sinnt skyldu sinni. Sem betur fer tókst okkur að verja heilbrigðiskerfið og ég held að heilbrigðiskerfið okkar hafi komið vel út úr þessum faraldri, þrátt fyrir álagið á okkar starfsmenn hefur auðvitað verið gríðarlegt eins og alls staðar í heiminum. En sem betur fer hafa okkar innviðir tekist vel á við faraldurinn og við þær aðgerðir sem við höfum þurft að beita. Það aftur á móti svo að núna á síðustu mánuðum og síðustu misserum þá hefur verið uppi svona gagnrýnari umræða nauðsyn sóttvarnaaðgerða. Og ég held að það sé bara gott. Ég held að það sé heilbrigt að sú umræða sé tekin. En ég hefði gjarnan viljað að sú umræða væri tekin á sama tíma og verið að setja slíkar reglur. Og það kann líka vel að vera að sú umræða hefði mögulega verið mun upplýstari hér á þingi ef að þingmenn hefðu haft beinan aðgang að þeim upplýsingum sem ráðherra fær á hverjum tíma í gegnum velferðarnefnd og svo þá með skýrslu sem að ráðherra myndi skrifa hér til þingsins. Því eins og hæstv. Ráðherra upplýsti hér í umræðu áðan að þá hefur hann auðvitað frekari gögn og upplýsingar en birtast í minnisblaði frá sóttvarnalækni og almenningur og þá þingmenn hafa geta orðið sér út svona allavega í flest þau skipti held ég sem að reglugerð hefur byggt á minnisblaði. Þannig að, virðulegur forseti, ég held að þessi leið sem að ég hér að mæla fyrir myndi styrkja heilbrigðisráðherra í ákvarðanatöku viðbrögð við sóttvarnaástandi og ég held að myndi styrkja bara lýðræðislega ferli okkar og lýðræðislegt kjörið þing. Mig langar þó að nefna hér að frumvarpið til breytingar á sóttvarnalögum og hér innan sviga stendur upplýsingagjöf til Alþingis. Það eitthvað sem starfsmaður þingsins fannst vera við heimi. Ég myndi frekar vilja segja að þetta væri samráð til Alþingis. Og ég ætla að geta þess líka að flutningsmenn með mér á þessu frumvarpi í rauninni allir þingmenn Sjálfstæðisflokksins fyrir utan þá sem gegna ráðherraembætti eða eru forseti þings. Það að segja það Ásmundur Friðriksson, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Birgir Þórarinsson, Diljá Mist Einarsdóttir, Guðrún Hafsteinsdóttir, Haraldur Benediktsson, Hildur Sverrisdóttir, Njáll Trausti Friðbertsson, Óli Björn Kárason og Vilhjálmur Árnason. Það því með sann hægt að segja að við höfum sameinast þetta frumvarp inn í flokknum, þingflokki Sjálfstæðismanna, en svo ber líka að geta að sumir hefðu kannski viljað ganga ennþá lengra og ég fór hér yfir það í upphafi ræðu minnar af hverju ég ákvað að nálgast málið með þessum hætti. En ég sé að hæstv. Ráðherra hefur nú lagt inn í samráðsgátt drög að frumvarpi breytingar á sóttvarnalögum. Þar þessi leið nálgust með einhverjum hætti. Það þó þannig að það gerð bara krafa á ráðherra að upplýsa velferðarnefnd sínar ákvarðanir, reglugerðir, það að segja eftir á. En orðalag hér með þeim hætti að hann skuli gera það áður en reglugerðin taki gildi eða svo fljótt sem auðið Mér finnst það skipta máli. Mér finnst það áhersluatriði. Ég átta mig líka á því að hér hafa fleiri þingmenn, hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson lagt fram frumvarp ásamt fleiri þingmönnum breytingar á sóttvarnalögum og vill þar ganga lengra og ég bara hlakka til að taka umræðuna það og ég held að það fari vel á því að velferðarnefnd skoði mismunandi leiðir. En svona heilt yfir hefur mér heyrst vera nokkur samstaða það að þingið þurfi að koma meira og betur að þessum ákvarðanatökum. Og svona kannski í lokin líka segja það að við erum auðvitað hér, okkur hætti kannski svolítið að ræða þetta bara sem COVID-ástandi sem ég vona að sé bara búið og vonandi þetta COVID farið og kemur aldrei aftur. En því miður þá mun mjög líklega aftur koma upp eitthvað sambærilegt ástand. Kannski ekki alveg eins og þetta, en við erum hérna að fjalla sóttvarnalögin og við höfum örugglega öll lært á þessu tíma hversu mikilvægt að hafa slík tæki og tól sem felast í sóttvarnalækni, í lögunum sem slíkum og öllum þeim innviðum sem byggðir í kringum sóttvarnir. Þannig að það sé mikilvægt fyrir okkur að muna það að við erum ekki bara að tala eitthvað COVID sem við ætlum að kveðja, heldur sóttvarnir til lengri tíma og hvernig lagaumhverfi á að vera kringum það.
Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir að koma hér og leggja þetta mál fyrir okkur. Hárrétt sem fram kom að það heldur betur búið að kalla eftir aukinni aðkomu þingsins að þessum málum og mér fannst nú hv. þingmaður rekja það bara alveg ágætlega hvers vegna það eru svona mikil rök fyrir því að gera það. Ég er sjálfur þeirrar skoðunar og eins og hv. þingmaður kom inn á, búinn að leggja fram ásamt félögum mínum í þingflokki Viðreisnar mál sem gengur lengra og kallar á það að þingið þurfi að staðfesta þær takmarkanir sem settar eru á. Og ef ég mætti spyrja hv. þingmann, telur hún að það sé ekki hægt að ganga lengra heldur en hún gerir í sínu máli? Og ég hjó nefnilega eftir því að þingmenn Sjálfstæðisflokksins eru að minnsta kosti einhverjir þeirrar skoðunar að það eigi að ganga lengra. Sér hún einhverja myndu á því að ganga lengra heldur en þetta og taka þetta hérna inn í þingsalinn sjálfan, málstofuna? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, eins og ég var að reyna að rekja hér áðan, þá sem sagt óskaði ég eftir því við fyrstu umræðu sóttvarnalögin á sínu tíma að hv. velferðarnefnd myndi skoða það með hvaða hætti þingið eða nefndin gæti þá staðfest slíkar reglugerðir eða hvernig aðkoma þingsins gæti verið meiri að því. Þegar málið kom svo hér út úr nefnd þá svaraði þáverandi hv. varaformaður nefndarinnar því til að það hefði verið mikil umræða þetta. Nú sat ég ekki í velferðarnefnd á þeim tíma og það hafi verið mat þeirra að það stangaðist á við svona stjórnskipan okkar að þingið geti ekki staðfest reglugerðir. Þá kom inn þetta ákvæði reglulega skýrslugjöf og það var svona niðurstaða þingsins að það væri sú leið sem við værum að fara, fá reglulegt samtal við ráðherra stöðu mála. Ég myndi fagna því ef hægt var að ganga lengra, eins og ég sagði en ég er ekki löglærð sjálf og ég held að þetta verði bara skemmtileg áskorun fyrir okkar helstu lögspekinga að velta því fyrir sér. Hugmynd sem hefur reyndar komið fram væri að það þyrfti að gera það þá einhvern veginn með þingsályktun hverju sinni, en reglugerðir sem slíkar er ráðherra heimilt samkvæmt lögum að setja og það allavega hefur aldrei verið til hér hjá okkur það ferli að þingið staðfestir svo reglugerðir ráðherra. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hennar innlegg hér í andsvari. Þetta er auðvitað eitthvað sem við þurfum að finna út úr, hversu langt er hægt að ganga og auðvitað hversu langt menn vilja yfir höfuð ganga. Mér finnst hún sjálfum rosalega áhugaverð umræðan sem á sér stað núna, og maður sér það sem ég ætla nú reyndar að fara betur yfir í ræðu á eftir, sem maður sér í frumvarpi sem núna er í samráðsgáttinni sem hæstv. Heilbrigðisráðherra er búinn að leggja inn, að þar er talað í greinargerð að þetta sé í raun og veru alltaf bara fagleg, vísindaleg ákvörðun. Og þetta er nánast skrifað þannig eins og það sé engin pólitík í því sem eru þetta ekki rétt. Við erum einhvern veginn svo vön að hengja þetta allt á sóttvarnalækninn okkar, hann Þórólf, að við höldum einhvern veginn, eða margir þarna úti, að það sé engin pólitík í þessu, en auðvitað er þetta ákvörðun sem er tekin á vettvangi ríkisstjórnar og það er heilbrigðisráðherra sem ræðir þetta og við nú heldur betur séð pólitísk átök innan ríkisstjórnarinnar það hversu langt eigi að ganga og hvað ekki. Þannig að mér langaði líka að spyrja hv. þingmann það. Hvort eru þessar sóttvarnaráðstafanir pólitískar í eðli sínu eða faglegar eða sambland þarna á milli? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir andsvarið og það er einmitt þetta spurningin, viðbrögðin, er þetta pólitík eða snýst þetta heilbrigðis og vísindi? Og fyrrverandi ríkisstjórn var gagnrýnd af ákveðnum aðilum í upphafi kórónuveirufaraldrinum að láta vísindamenn svara fyrir aðgerðir. Ég sagði að í því fælist mikil pólitík. Pólitíkin fólst í því að það var verið að hlusta á vísindamennina. Þetta var á þeim tíma sem við vissum lítið sem ekkert kórónuveirufaraldurinn. Mér fannst það rétt og ég studdi þær aðgerðir.
Þannig birtist þríeykið okkar svolítið sem andlit viðbragða við þessum vágest okkar og ríkisstjórnin eða viðkomandi ráðherra birtist svo í efnahagsaðgerðum sem vorum til að bregðast við því sem uppi var. En þegar auðvitað komið lengri inn að faraldur þá skil ég alveg hvert hv. Þingmaður að fara og það kannski einmitt þegar við erum komin til lengri tíma hvernig við bökkum út aftur sem alltaf erfiðara. Þannig að mér langaði líka aðeins að bæta því við ástæðan fyrir því að ég fer þessa leið og það var bent á þörfin að þetta gæti ekki alveg fyrir þingið vegna þess að viðbrögðin þurfa að vera mjög snögg þegar upp kemur faraldur. Og þess vegna fól ég ekki lengra en það í mínu frumvarpi. Það væri hægt að bregðast við strax ef hætta væri til staðar. Hv. þingmenn eru minntir á það að þegar ræðutíminn styttur í 1 mínútu þá eðlilegt að virða það. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka málshefjanda eða framsögumanni ræðu sína. Ef að vandamáli hvað stjórnskipulega þáttinn varðar það að þingið staðfesti ekki reglugerðir ráðherra, þá hlýtur nú að vera hægt að finna lausn á því eins og framsögumaður kom hér inn á með því að ráðherra sé uppálagt að setja þetta í form þingsályktunar eða eitthvað slíkt. Við þekkjum slíkt fyrirkomulag til dæmis þegar aðili fær samþykkta kyrrsetningargerð hjá sýslumanni, þá þarf að fá hann að staðfesta fyrir dómi innan tiltekins tímafrests. Þannig að ég trúi ekki öðru en að það sé hægt að finna fúnkerandi lausn á þessu. En ég vil spyrja hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur, nú þetta allur þingflokkur Sjálfstæðisflokksins sem er meðflutningsmenn á þessari tillögu utan ráðherra og forseta Alþingis. Og Sjálfstæðisflokkurinn stærsti flokkurinn í þessu stjórnarsamstarfi. Hafnaði heilbrigðisráðherra því að viðhafa þetta verklag aðspurður vegna þess að því þetta nú bara í raunverulega spjall við velferðarnefnd eins og þetta lagt upp hérna, var rætt við hæstv. Ráðherra að viðhafa þetta verklag burt séð frá framlagningu þessa máls eða ekki? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvari og þakka honum líka fyrir að minna okkur á það að Sjálfstæðisflokkurinn stærsti flokkurinn á þingi. Hv. þingmaður spyr hvort að hæstv. ráðherra hafi hafnað að viðhafa þetta verklag. Nei, ég þekki ekki til þess. Ég ræddi þetta eins og ég geri nú yfirleitt við mitt samstarfsfólk áður en ég lagði þetta mál fram og hæstv. ráðherra hafði ekkert við það athuga, sjálfsögðu, að ég gerði slíkt. Og mér var svo sem ljóst að það væri verið að endurskoða sóttvarnalögin en ég vildi þá koma þessum sjónarmiðum mínum og hugmyndum inn í það ferli. En alveg svo ég rakti hér áðan að þá átti þetta samtal sér stað þegar við endurskoðum sóttvarnalögin síðast. Ég veit ekki hvort að hv. þingmaður kom inn í þá umræðu núna eða hver áherslurnar voru þá inn í velferðarnefnd frá Miðflokknum, en ég veit að við vorum allavega nokkrir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem ræddum þetta og veltum þá upp nálguninni. Og þá snýr þetta það hvernig hægt að bregðast við slíkum vágesti strax og vera með víðtækar aðgerðir á sama tíma og við ætlum að vera í einhvers konar samráði og samtali við þingið. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka svarið. Það verður að teljast svona einhvern veginn svona sérstakt að Gerðu svo vel bara. Takk fyrir. Frú forseti, ég þakka svarið. Það verður í ljósi þeirrar stöðu sem ég verð að biðja örlítið meiri tíma, frú forseti, en ekki mjög mikinn. Það verður í ljósi þeirrar stöðu að Sjálfstæðisflokkurinn hefur í rauninni burði til þess að setja fótinn niður og segja, heyrðu, nú gerum við þetta með þessum hætti. Þá þykir mér svo undarlegt að þessi ágæta tillaga sem mér þykir nú því miður ganga allt of skammt, en hún er í áttina. Ég held að tillaga þingmanna Viðreisnar sé til mun meiri bóta heldur en hér er lagt til, en þetta er í rétt áttina. En að þessi tillaga sem allir þingmenn Sjálfstæðisflokksins eru á, að hún hafi ekki bara verið útfærð þannig að þetta er bara gert. Það er það sem mér þykir svo undarlegt.
Nú erum við búin að vera í þessu ástandi í hartnær 2 ár. Hvernig stendur á því að upplýsingagjöfin til þingsins enn jafn léleg og hún hafandi í huga að allir þingmenn Sjálfstæðisflokksins virðast vera þessarar skoðunar? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka eftir hv. þingmanni. Ég held að upplýsingagjöfin til þingsins hafi ekki verið slæm í samræmi við þau lög sem við erum að vinna eftir. Ég veit að ráðherra hefur ávallt brugðist vel við, hvort sem að ræða núverandi hæstv. Heilbrigðisráðherra eða fyrrverandi heilbrigðisráðherra, að koma til samtals við þingið eða velferðarnefnd þegar svo ber undir. Og ég veit að hv. velferðarnefnd hefur nú haldið nokkra fundi þetta mál. Við samþykktum hér breytingar á sóttvarnalögum sem gerði ráð fyrir því ferli sem við höfum svo unnið eftir. Þá var þessum sjónarmiðum vissulega varpað fram, en niðurstaðan var að bregðast við með þeim hætti að ráðherra kæmi hér til skrafs og ráðagerða við okkur í einhvers konar samtali mjög reglulega. Ég hafði kallað eftir þessum breytingum hér í samtali við hæstv. ráðherra og ég var orðin óþreyjufull, þannig að ég ákvað að leggja fram þetta frumvarp. Hv. þingmaður spyr svo, þetta ganga lengra? Mögulega hægt að finna einhverja lausn á því. Ég hef ekki fundið hann ennþá, en ég vænti þess vegna erum við með þetta frábæra þing og málin fara hér í 3 umræður. Þannig að ef hægt að finna betri lausn sem að þingið getur sameinast þá það bara hið besta mál. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, hér mælt fyrir frumvarpið þar sem gert ráð fyrir kynningu ráðherra á sóttvarnaaðgerðum fyrir einni tiltekinni þingnefnd sem fær svo ekkert að hafa neitt þessar sóttvarnatakmarkanir að segja frekar en þjóðþingið í heild. Mér finnst þetta alveg ofboðslega snubbótt frumvarp, verð ég að segja, eftir svona ýmsar yfirlýsingar þingmanna þessa flokks. Þá kemur mér á óvart hvað þetta gengur alveg ofboðslega skammt. Ég sjálfur þeirrar skoðunar að það bara skiptir mjög miklu máli að við breytum sem allra fyrst lögum á þann veg að allar verulega íþyngjandi sóttvarnatakmarkanir þurfi að fá staðfestingu þjóðþingsins eða þá þingkjörinnar nefndar innan ákveðins tímafrests eftir að sóttvarnatakmarkanir eru lagðar á. Og mér finnst það algerlega fráleit hugmynd að það sé einhver stjórnskipulegur ómöguleiki einhvern veginn að reglugerðir eða þurfa séu þá lagðar fyrir þingið. Já, það þarf ekki að heita reglugerð, þetta gerist í formi þingsályktunar eins og Viðreisn hefur lagt fram. En ég vil spyrja hv. þingmann hvort hún hafi engar áhyggjur af því að þetta geti bara fest í sessi mjög óheppilegt fyrirkomulag, þetta frumvarp með svona sýndarsamráði. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ég bara fagna mjög því sem ég heyri frá hv. þingmanni, því ég verð að viðurkenna að þetta ekki sá andi sem mér hefur fundist ég heyra hér frá þingmönnum Samfylkingarinnar hingað til. Ég hef frekar skynjað orð þeirra þannig að þeim finnist að þessar ákvarðanir eigi í rauninni bara heima hjá sóttvarnalæknum og þar til bærum aðilum. En aftur á móti, þetta sýndarsamráð? Nei, ég tel svo ekki vera, ekki frekar en nokkurt annað samráð. Ég met það svo að það væri virkilega erfitt fyrir heilbrigðisráðherra að koma inn í velferðarnefnd þar sem þingmenn í þeirri nefnd myndu standa á móti því sem að þar væri kynnt og þar væri rætt og ætla svo að senda þinginu skýringar á því af hverju hann ætlar að bregðast með þessum hætti, vitandi það að þingið væri alveg á móti því. Ég held að þetta sé mjög góð leið til að auka samtalið, auka samráðið. Ég hygg að þetta sé góð leið til að hæstv. ráðherra geti tryggt pólitíska samstöðu þær ákvarðanir sem verið að taka og ég held að þetta sé lýðræðislegri leið. En ef hv. þingmaður með enn betri hugmynd, þá ég til í að hlusta á það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Frú forseti, stjórnarfarið okkar auðvitað þannig að ábyrgðin á takmörkun stjórnarskrárvarinna réttinda getur aldrei bara legið hjá sérfræðingum. Hún liggur hjá lýðræðislega kjörnum fulltrúum. Það alveg á hreinu. Og ef hv. þingmaður
ef þetta er í huga, Samfylkingin hafi einhvern tímann talað fyrir öðru en því að það séu lýðræðislega kjörnir fulltrúar, hvort sem það eru ráðherrar eða þingmenn sem axla þá ábyrgð, þá er það einhver meiri háttar misskilningur. Ég vil minna á að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir talaði mjög fyrir því hér á síðasta kjörtímabili þegar hún gegndi formennsku í velferðarnefnd að farin yrði sú leið sem ég nefndi hér áðan, að það yrði gert að einhvers konar skyldu að bera íþyngjandi ákvarðanir undir Alþingi innan ákveðins tímafrests. Ég fagna ágætu frumvarpi þingflokks Viðreisnar þetta og þetta er sú leið sem ég tel mjög mikilvægt að farin verði hér þegar kemur að endurskoðun sóttvarnalaga í vor. Ég vona að hv. þingmaður sé mér sammála þetta. Ég trúi ekki öðru en að þingmenn Sjálfstæðisflokksins séu okkur og Viðreisn sammála þetta og geti loksins tekið undir þann málflutning sem Helga Vala viðhafði hér. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég bara ítreka enn og aftur það sem ég hef sagt, að ef fólk eða þingmenn komast að einhverri betri hugmynd sem stenst okkar stjórnskipan og okkar lögfræðingar geta verið sammála þá er ég svo sannarlega tilbúin að hlusta. Þannig ég bara fagna því að það frumvarp sem hér rætt hefur líka komi hér fram á þinginu og fari í þinglega meðferð. En bara svona til að ítreka þá umræðu sem var hér í kringum endurskoðun á sóttvarnalögunum á sínu tíma, að þá er ástæða fyrir því að þetta sé skrifað inn í lögin sú að það er talið að það þurfi að bregðast við með mjög skjótum hætti. Ég vísaði hér áðan í ræðunni minni gjaldeyrishöft. Það er einhverju leyti sambærilegt. Það eru einhver ákvæði sem þarf að taka þá utan markaðar með mjög skömmum hætti. Þess vegna notaði ég sömu nálgun og við höfum gert í þinginu varðandi það mál og það er bara svo tillaga sem ég legg hér fram á borðið og legg til að við ræðum. Ítreka enn og aftur, ef við komum með aðra hugmynd sem er enn betri, þá er ég svo sannarlega til í að hlusta. Stóra málið er auðvitað að sóttvarnalög standi og við getum brugðist við hættum sem uppi koma, en á sama tíma viljum við tryggja lýðræðislegt umboð og lýðræðislega umræðu. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta finnst að vera pínu áhugavert mál af því að það er þegar lagaskylda fyrir stjórnvöld að rökstyðja ákvarðanir sínar. Og 3 nefndarmenn geta beðið frumkvæðismál og kalla eftir gögnum, ekkert mál. Og stjórnvöld verða að svara innan viku samkvæmt þingskapalögum. Þannig ég veit ekki alveg hverju þetta bætir við. Því að það sem hefur eiginlega frekar verið vandamálið er að þrátt fyrir að við förum eftir þeim reglum sem við erum nú þegar með, að þriðjungur nefndar geti beðið gögn frá stjórnvöldum eða hafið frumkvæðismál, að þá bara lokað á það eða ekki svarað, eða svarað illa. Rosalega algengt, málum lokað svona með bókun og slíku, svona reynsla frá síðasta kjörtímabili. Þannig að kannski þarf sérstaka lagagrein til þess að það sé einhvern veginn skýrara, en ég sé ekki að bæti einhvern veginn menninguna það hvernig þingmönnum beiðnum frá þinginu er svarað. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég er auðvitað að horfa á þá reynslu sem hefur verið upplifað hérna á síðustu 2 árum, þar sem að ég sem þingmaður hef í rauninni haft vitneskju mína úr kannski síðdegisþáttum útvarpsins þar sem að sóttvarnalæknir er til viðtals að hann sé að leggja fram minnisblað og hann sé að tala fyrir hinn og þessu. Og í kjölfarið er míkrafóninn settur upp í ráðherra þegar hann labbar út úr ráðherrabústaðnum, á ekki örugglega að herða aðgerðir núna, hvað eigum að fara niður í? Þetta hefur svolítið verið svona mantran í þjóðfélaginu og ég held að við séum algjörlega komin sem bara samfélag einhvern veginn í villigötur í þeim efnum. Þannig að ég er að sjá fyrir mér að ferli væri með þeim hætti að í stað þess að þetta gerist á einhverjum hlaupum á tröppunum fyrir utan ráðherrabústaðinn þá eigi sér samtal hérna í nefndinni þar sem að hv. þingmenn geta kallað eftir gögnum og rökstuðningi fyrir ákvörðunum. Það komi svo hér skýrsla, þannig að ég held þetta auki gegnsæi
auki okkur, efli okkar í hlutverki okkar sem lýðræðislega kjörnir fulltrúar þegar verið að setja svona íþyngjandi aðgerðir á samfélag okkar sem ég auðvitað vona að við þurfum almennt bara ekki að vera í. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það nákvæmlega það sem að alla þingflokkur Pírata er búin að vera að kalla eftir allan þennan faraldur og við höfum aldrei fengið svör. Og bara í munnlegri skýrslu ráðherra núna fyrr í dag viðurkenndi hann í rauninni að þetta væri mjög mikið byggt bara einfaldlega á tilfinningu og reynslu þeirra sem væri búin að vinna þetta dagstaglega í þessi næstu 2 ár. Ekki í rauninni á því sviðsmyndagreiningum að ef að við aukum takmarkanir úr 30 í 50 í staðinn fyrir 30 í 100 að þá muni það fjölga smitum 500 á dag eða eitthvað svoleiðis. Þess vegna er það 50 en ekki 100. Við fáum aldrei svoleiðis útskýringu þó við biðjum hana og þá veit ég ekki hvað þetta bætir. Því að það þegar skylda stjórnvalda að rökstyðja ákvarðanir sínar. Þannig að þegar við biðjum upplýsingar að þá bara verður að draga það skjal úr skúffu og leggja það á borðið hjá þingnefndinni. En það ekki gert af því að skjalið ekki til. Samt á að búa það til. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, þakka eftir hv. þingmanni. Nú átta ég mig ekki alveg á því hvort að þingmaðurinn sé fyrst og fremst pirraður yfir því að skjalið sé ekki til. Já, ég heyri það hv. þingmanni, en það snúist kannski ekki það að þetta sé svo ömurleg leið sem ég að leggja hérna til. En sko, ef að staðan sú að þessar greiningar séu ekki til, eins og hv. þingmaður heldur hér fram, þá held ég að það hlyti að styrkja heilbrigðisyfirvöld í því ef að það þyrfti að koma til fundar við þingnefnd Alþingis og skrifa ítarlega skýrslu með röksemdum fyrir af hverju gripið til aðgerða. Það hlyti að vera aukin pressa á það að þetta skjal yrði einmitt til og þetta skjal yrði birt og ákvarðanir væru teknar á slíkum sviðsmyndagreiningum og þeirri þekkingu sem safnast hefur saman. Og það í rauninni krafan. Þannig að ég í rauninni velti því upp, hv. þingmaður ánægður með ástandið eins og það hefur verið? Nei, mér heyrist ekki. En spurningin telur hv. þingmaður að þetta myndi engu bæta við? Ekki heldur. Nei, ok, ég allavega að reyna að leggja mitt af mörkum til að gera ástandið betra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Forseti, ég held að það skipti ofboðslega miklu máli í góðu lýðræðisríki að maður reyni að temja sér að allir þeir öryggisventlar sem í boði séu bæði til staðar og sé ekki mætt af óþarfa tortryggni gagnvart persónum og leikendum hverju sinni. Ég held að eins og við höfum að mörgu leyti staðið okkur mjög vel í þessum faraldri og skilaboð og markmið voru skýr í byrjun faraldurs og við á alla mælikvarða stóðum okkur vel sem við megum vera stolt af. Ég held hins vegar að það sé ákveðin synd að mínu mati mistum við smá tök á umræðu að það fari ekki saman að vilja hlusta á vísindi og okkar besta fólk í þeim vísindum og að eitthvað sé pólitískt. Því að það að mínu viti getur mjög vel farið saman og mjög æskilegt að fara saman því að ekkert ekki pólitískt, ekkert hægt að aftengja algjörlega pólitíkinni og eins og að komið inn á hér áðan stjórnmálin auðvitað bera síðan alla ábyrgð og því algjörlega eðlilegt að stjórnmálin hafi aðkomu að þeim aðgerðum sem þarf að grípa til. En að sjálfsögðu eins og með öll önnur verkefni á vettvangi stjórnmálanna byggt á þeim bestu gögnum sem í boði frá okkar besta fólki þar
Ég skil þetta mál þannig að þetta sé viðleitni til þess að reyna að ná meiri tengingu sem ég held að hafi vantað undanfarin 2 ár, að svona skýrari tenging á milli lýðræðislega kjörinna fulltrúa þjóðarinnar til þess að ná betur utanum mjög stórar aðgerðir þegar var verið að takmarka frelsi fólks. Og þrátt fyrir að að flestu leyti til eflaust hefur verið hægt að færa mjög fín rök fyrir því að það var nauðsynlegt, þá vont að það varð ákveðin svona aftenging á milli þeirra sem bera á því ábyrgð, fólksins sem að kaus það fólk til þess að bera á því ábyrgð og aðgerðanna sjálfra. Hv. þm. Bryndís Haraldsdóttir fór hér mjög vel yfir aðdragandann að þessu máli. Ég hef þá skynjun, þrátt fyrir að ég sé ekki búin að vera hér inn í þessu húsi kannski lengi, en ég hef þá skynjun sem ég fagna að umræðan eins og hún átt sér stað hérna áðan hefði mögulega verið óhugsandi fyrir ári síðan, tala nú ekki 2 árum síðan. Og ég fagna því. Ég held að það sé merki að bæði erum við öll svona að sjá fyrir endan á þessu ástandi, viljum gjarnan reyna að berja í bresti og hugsa til framtíðar, hvernig viljum við hafa hlutina ef svo leiðilega vill til að við verðum aftur í þessum sporum og við séum kannski að leyfa okkur að horfa meira hlutlegt og kannski með lítið meiri bara gagnrýni sem bara eðlilegt á hvernig við viljum hafa þetta kerfi. Ég fagna því. Eins og var komið inn á hérna áðan þá eru það kannski einhverjir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem eru á þessu frumvarpi sem hefðu kannski gjarnan vilja ganga lengra. Ég get gengist við því að ég er þá einn þeirra þingmanna. Ég held hins vegar á þessum tímapunkti sé kannski ekki ástæða til þess að gera lítið úr þeirri stöðu að ef að það uppi óvissa hvað tækt að gera í þeim efnum, þá það bara staðan sem uppi. Og ég heyrði umræðuna hérna áðan og skil hana mæta vel og tek undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur að ég held að það sé einhugur og ég heyra í þessari umræðu að hvernig svo sem það gert að þá munu lýðræðislega kjörnir þingmenn í þessum sal hafa meira þessar aðgerðir að segja. Og þá þarf að finna annars vegar samspil, bara á milli þess sem lagalega stjórnskipulega tækt og ég ætla að setja strax fyrirvara og ég engin manneskja til þess að rökræða það mér klárara fólk sem að verða eflaust betur til þess fallið og ég tek undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur að það væri eflaust gagnlegt að þeir aðalega kæmu fyrir nefndina bara til þess að ræða þetta, að það samspil gangi upp annars vegar og hins vegar auðvitað verður auðvitað líka að hafa í huga að prinsippið þessa tengingu við lýðræðið er auðvitað mikilvægt en það skiptir auðvitað miklu máli þegar verið að tala farsóttir að það sé hægt að grípa snaggaralega til aðgerða. Þannig ég held að næstu vikur þegar við skoðum þetta mál og það sem nú þegar búið að minnast á frumvarp þingflokks Viðreisnar sem að mér finnst líta ágætlega út eins og segja með þessum fyrirvara að það þarf bara að skoða hvað tækt í því, hvernig það best gert að koma þessari umræðu eftir atvikum ákvarðanatöku eða einhvers konar samþykki eða hvernig svo sem það á endanum síðan hingað inn í þingsal. Ég held að það væri mjög gott. Ég tek undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur. Ég til í allt það samtal hvernig það best gert. En að öðru leyti held ég að þetta sé mjög jákvætt skref. Þetta líka ákveðin skilaboð inn í framtíðina að þingið hafi hérna meiri aðkomu og ég held að það sé mjög farsælt. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, ég vil þakka fyrir bara býsna góða ræðu, sammála mörgu af því sem hér kom fram. Mér langar að spyrja hv. þingmann hvort hún sé sammála
því sjónarmiði að við breytingar á sóttvarnalögum ætti að horfa til þess að rétt eins og gert sums staðar í nágrannalöndunum verði gerð krafa að allar verulega íþyngjandi sóttvarnatakmarkanir þurfi að fá samþykki annaðhvort þingsins í heild eða þingkjörinnar nefndar og hvort hv. þingmaður geti hugsað sér að styðja hvort sem það væri frumvarp eða breytingartillögur núna við endurskoðun sóttvarnalaga í vor þess efnis. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, ég þakka fyrir þetta fína andsvar. Stutta svarið og þá endurtek ég það sem kom fram í ræðu minni hér áðan. Stutta svarið já, að því gefnu annars vegar að við finnum samspil á milli þess að einhvers konar samþykki eða ákvörðunartaka lýðræðislega kjörinna fulltrúa hafi aðkomu með þeim fyrirvara að það verður að vera svigrúm ef að grípa þarf í einhvers konar hemil innan einhverja klukkustunda, jafnvel ef við getum ímyndað okkur svo hrikalegt ástandi. Það gæti gerst. Þannig að ég held að það verði að finna samspil þar á milli. Ég held að það verði óábyrgt að gera algjörlega ófrávíkjanlega kröfu að kalla þyrfti þingheim saman algjörlega burtséð frá aðstæðum. Þannig að maður verður hægt að finna samspil þar á milli. Það held ég að það geti verið gagnlegt. Og að öðru leyti man ekki alveg nákvæmlega hvernig það var orðað, en ég endurtek ef það er hægt að finna flöt á því stjórnskipulega sem eru kannski meiningur að sé eilítið flóknara en það hljómar, en ég ætla ekki að gerast dómar í því, en bara þykku umræðuna það að auðvitað það standi stjórnskipulega að það vald sé hjá þingheimi gagnvart ráðherra, að þá endurtek ég að ég til í það. En það þessi tvö atriði sem þarf bara að ná saman en stutta svarið já. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, þetta var ánægjulegt svar og ég hlakka til að berjast fyrir breytingum í þessa veru með hv. þingmanni. Ég hissa á því að það hafi ekki verið meiri hljómgrunnur fyrir þessu innan þingflokks Sjálfstæðisflokksins yfirleitt svona eftir svona miklar yfirlýsingar oft á tíðum undanfarna mánuði og ég hefði viljað kannski fá meiri, ég held að margir kannski sem hafa lengi talað í þessa veru hefði viljað fá meiri stuðning svona til dæmis á síðasta kjörtímabili. Hvað skal segja? Nei, þetta nú bara besta mál held ég. Já, ég ætla bara að segja þetta gott held ég. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Já, frú forseti, ég held kannski að eftir síðara ansvar hv. þingmanns Jóhanns Páls Jóhannssonar þá held ég að ég segi bara takk fyrir og við sjáumst bara í þessum umræðum seinna meir. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég ætla aðeins að draga í land með það sem ég gaf til kynna áðan. Það væri tímalaust þægilegra að hafa þetta ákvæði í lögum, en það þýðir ekki, ég haldi að skili neinum árangri þrátt fyrir það. Það væri aðeins stærri hamar fyrir þingið í rauninni að nýta, að það auki við þau venjulegu verkfæri sem að þingið hefur, hvort sem til að ná nákvæmlega sömu upplýsingum eða til að biðja alla nákvæmlega sömu upplýsingar. En hv. þingmaður talaði ábyrgðina og hvar hún liggur í þessu. Og mér finnst aðeins skrautað með mörkin á því hvar framkvæmdavald og löggjafarvald og eftirlitsvald liggur, ef þá til dæmis að fara með einhvers konar staðfestingu eða ákvarðanatöku á reglugerð með eitthvað svoleiðis hingað inn í þingsal sem ég átta mig ekki alveg á, því að þá eru þingmenn farnir að taka ákveðnar ákvarðanir sem að varða jafnvel síðan eftirlitshlutverk þeirra seinna meir. Við upplifum það á síðasta kjörtímabili að það var sett reglugerð sem var bara einfaldlega ekki stóð fyrir í lögum. Það fór bara að sýna réttu leið í dómskerfinu og svo framvegis.
Og ef þingið hefði eitthvað verið að kveikta upp á slíka reglugerð, þá veit ég ekki alveg hvar við værum. Þannig að staðan sem við erum með núna alveg að það skýrt að ráðherra ber ábyrgð á þessum málaflokki og þessum ákvörðunum. Á allan þann hefðbundna hátt sem að varðar ráðherraábyrgð og þess háttar. En það sem að ég hef upplifað að þeirri ábyrgð hefur aldrei verið varpað allavega í ásýnd á þríeykið. Þau koma og tala fyrir og allri ábyrgð, eins og formaður Sjálfstæðisflokksins hefur talað að það sé lagaleg skylda að fylgja og aflétta takmörkunum þegar ekki þörf á þeim lengur. Það búið að vera allan tíman. Sem sagt, ráðherrar þurfa að taka tillit til meira heldur en bara sóttvarnasjónarmiða. Þau þurfa að horfa víðar á sjónarsviðið en hafa einmitt ekki gert það. Það kannski eitthvað sem þetta geti lagað. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að við höfum lært mjög margt á þessum 2 árum, einmitt varðandi löggjöf og ábyrgð og mörkin þar á milli. Ég held að það sé hægt að segja að þetta sé löggjöf sem var svona svolítið út í horni undanfarin ár. Þetta ekki eitthvað sem blessunarlega við þurftum kannski að vera með mikið augun á, og eins og hefur gerst og eins og þingmaður rakti ágætlega þá kom í ljós þar ákveðin bara agnúar á hvaða heimildir voru þar, hvítt og klárt, eins og við gerum kröfu í okkar ágæta samfélagi. Ég virðingarfyllst ekki sammála því að ríkisstjórnin hafi hafnað ábyrgð á því sem hefur verið gert hér undanfarin 2 ár, sem má alveg halda til haga, var margt vel gert. Annað sem má kannski spyrja spurninga Í mínum huga algjörlega kýrskýrt að ráðherra viðkomandi málaflokks ber ábyrgð á þeim málaflokki, og ég skil að það kannski kemur mörgum kannski skringilega fyrir sjónir sem að sjá fyrir sér ríkisstjórnina meira sem kannski eina heild, en það mjög ríkt ráðherraræði gagnvart málefnum hér á landi sem að margir kannski setja spurningamerki við, en staðan. Ég tek líka undir það að það algjörlega skýrt að þar meira undir heldur en bara sóttvarnir. Við erum með sóttvarnalækni sem ber ábyrgð á sóttvörnum, en það ráðherra sjálfur sem ber vissulega meiri ábyrgð heldur en eingöngu sóttvarna. Þar erum við bara algjörlega sammála. En ég kannski ekki sammála að viðkomandi ráðherra hafa varpað þeirri ábyrgð frá sér. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég segi varpað frá sér ábyrgðinni að vissu leyti ásýndarlega, einmitt með því að raunin ekki verið í forsvari fyrir sóttvarnaaðgerðir heldur að þríeykið sé þar, og líka út frá þeim því sjónarhorni að það hefur ekki verið tekið tillit til mikið fleiri sjónarmiða heldur en bara sóttvarnasjónarmiða. Við höfum aldrei fengið nánari greiningu á því einmitt hvaða áhrif faraldurinn að hafa á aðra hópa heldur en bara þá sem gætu orðið fyrir COVID eða heilbrigðiskerfið eins og álagið þar. Og þar finnst mér einmitt vanta ábyrgðina á að rökstyðja, til dæmis þegar það ekki farið eftir ráðleggingu sóttvarnalæknis, það gert eitthvað annað, og það gæti verið málefnalegar ástæður fyrir því. En það ekki lagt á borðið að það var vegna þess að við viljum hlífa til dæmis framhaldsskólanemum við ákveðnu álagi eða eitthvað því líkt. Það þannig ábyrgð sem ég á að vanti, og þannig varpað frá sér ábyrgðinni eingöngurinn á sóttvarnar. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, já, að varpa einhverju frá sér ásýndarlega, já, ég ætla kannski ekki að gera lítið úr því að það geti virst gagnvart einhverjum þannig. Ég held hins vegar að það hafi ekki, ég ætla að leyfa mér að halda það, að það hafi ekki verið það sem vakti fyrir ráðamönnum á þessum tíma. Ég held að það sem hafi vakið fyrir ráðamönnum á þessum tíma hafi þvert á móti verið
að til þess að sýna bæði í þessu ástandi og þeir vísindafólki sem hafði í fanginu allavega í þessum fyrstu skrefum að leiða okkur í gegnum þetta, að sýna þeim virðingu. Að einmitt færa pólitíkina ásýndarlega frá þessu fyrstu almannavarna viðbrögðum því hér voru við á einhvern hátt í einhvers konar hættu. En hins vegar held ég að við höfum kannski stigið aðeins of langt skref í því og aftengdum stjórnmálin of langt mikið í burtu. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur fyrir mjög fína ræðu. Hún kom inn á mörg svona lykilatriði sem mér finnst þurfa að taka tillit til í þessari umræðu og notaði orð sem skiptir miklu máli. Það öryggisventill. Við erum með Alþingi sem hefur ekki bara það hlutverk að vera löggjafi og fjárveitingavald og það allt saman, heldur líka það eftirlitshlutverk sem þingið hefur með framkvæmdarvaldinu. Og ég er svolítið þeirrar skoðunar að við höfum verið svolítið föst í umræðu sem við tengjum allt of mikið tilteknum einstaklingum sem vissulega bera ábyrgð og völd. Það er annars vegar þá ráðherra og hins vegar sóttvarnalæknir, þríeykið og allt þetta og við þekkjum það alveg mæta vel. Og mér finnst menn alveg missa sjónar á því oft þegar við erum að tala það hvernig við eigum að breyta þessu til lengri tíma að þessar persónur verða ekkert endilega á sviðinu næst þegar reynir á þetta. Það getur verið fólk með allt önnur viðhorf, allt önnur sjónarmið. Sóttvarnalæknir sem er meiri í ætt við þann sænska sem tók allt öðruvísi á faraldrinum heldur en við gerum hér. Við getum verið hér með heilbrigðisráðherra sem hefur allt aðrar skoðanir á hlutunum heldur en sá sem að nú situr eða forvera hans í starfi og það getur verið einhverju trömpistar eða hvernig svo sem við viljum. Þannig að mín spurning að því að orðið öryggisventill kom upp, ef að þingið á að vera raunverulegur öryggisventill, ef að þingið á að hafa raunverulegt eftirlitshlutverk með þessum málum, þar sem verið að grípa alveg svakalega inn í eðlilegt daglegt líf fólks, auðvitað af því að það er ástæða fyrir því, en enga síður það verið að grípa inn í daglegt líf fólks nokkuð harkalega. Það að þetta sé eitthvað rætt aðeins inn í velferðarnefnd umfram það að þetta sé rætt í ríkisstjórn, að það séu þá nokkrir þingmenn til viðbótar við þá þingmenn sem sitja í ríkisstjórn hverju sinni, er það nægjanlega mikið eftirlit? Getur það flokkast sem skilvirkt eftirlit með framkvæmdarvaldinu? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta ansvar. Þetta er mjög góð spurning. Ég endurtek það sem ég kom inn á í minni ræðu og ég heyri að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir var á sömu línu. Við viljum gjarnan stíga eins langt í því að gefa lýðræðislegu kjörnu Alþingi rödd og tæki gagnvart því að vera í þessu hlutverki gagnvart almenningi þegar svona stendur á, þegar það er hægt út frá hættuástandi eða ekki hættuástandi öllu heldur og þegar stjórnskipulega það gengur upp. Og vil aftur, það er ekkert gaman að tala lögfræði svona en það á ekki skipta máli. Þannig að ég ætla hins vegar ekki að gera lítið úr því að þetta er samt alveg hellingsstórt skref miðað við hvernig við erum með þetta núna. Og þrátt fyrir að það er auðvitað alveg hægt að stilla því þannig upp að þetta sé svo sem bara eitthvað kaffispjall við eina þingnefnd sem á svo sem ekkert að vera neitt meira en það, að þá þekkjum við samt svona í raunheimum stjórnmálanna að bara það er aðhald á ráðherra. Það er pólitískt aðhald á ráðherra ef að hann í þessu við skulum kalla kaffispjalli verður var við það að það mætir honum bara mikil andstaða og margar spurningar og miklar efasemdir, þá er það orðið erfiðara fyrir ráðherrann að stíga samt sem áður fram með sína reglugerð eða hvað það er. Þannig að
Svarið er nei, ekki á forminu til. Á forminu til væri ég til í að sjá það ganga upp og við getum gengið lengra. En að efninu til, þá er þetta alveg skref sem skiptir máli. Þetta er andsvar síðara sinni, hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson, hafi til þess 1 mínútu. Já, herra forseti, ég skal svo sem alveg taka til mín þá sneið að þegar maður orðar hluti með þessum hætti og talar eitthvað kaffispjallinn í þingnefnd, þá má alveg túlka það sem svo að maður sé nú kannski að ég gera þá lítið úr því starfi sem að fer fram inn í nefndinni, og það var auðvitað ekkert ætlun mín að gera það, en ég var svona kannski að reyna að greina á milli þess að hafa málið hér inn í þingsal, sem ég heyri nú reyndar að hv. þingmaður greinilega mjög skotin í að gera, miðað við það að hafa þetta inn í nefnd, það er að segja nefnd á vegum þingsins. En ég myndi líka kannski vilja spyrja hv. þingmann að því að núna er það þannig að það er verið að tala vísindin og hina vísindalegu niðurstöðu sem við eigum að láta liggja til grundvallar og vera fagleg í okkar nálgun og annað, en nú er það auðvitað þannig að það eru öll lönd að díla við þetta sama, þau grípa til mismunandi ráðstafana en eru samt öll að horfa með einhverju tilteknum hætti á vísindin. Tekur hv. þingmaður undir það að það sé orðið svona einhvers konar tilhneiging í samfélaginu til þess að líta svo á að vísindi og rök séu eitt og pólitísk umræða annað, og að þetta tvennt sé bara einhvern veginn ósamræmilegt, vegna þess að ég hef ekki betur séð hér inn í þingsal og inn í nefndum þingsins annað heldur en að þingmenn séu daginn út og inn, bæði stjórnarþingmenn og stjórnarandstæðingar, hlusta á rök. Svarar andsvari síðara sinni, hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta ansvar og hann drepur hér á svo merkilegu og skemmtilegu viðfangsefni að mér þykir mjög leiðilegt að ég hafi svona stuttan tíma til þess að bregðast við því. Kannski tökum þetta einhverju kaffispjalli bara síðar. Sko, ég nefnilega held að þetta sé ákveðin kjarni máls sem að skiptir ofboðslega miklu máli. Ég tel að ráðamenn hér hafi borið svo mikla virðingu fyrir þessu verkefni, sérstaklega í byrjun faraldurs, að þau vildu í raun aftengja sig vísindunum. Ég held að þar hafi góður hugur staðið að baki og hafi verið að mörgu leyti mjög skynsamlegt. Tala nú ekki ef við hugsum aðeins heiminn í heild og þá kannski sérstaklega Bandaríkin og hvernig var haldið á málum þar. Hins vegar held ég að það skref hafi verið aðeins svo langt. Því að stjórnmál í þessu máli sem öllum öðrum á auðvitað að snúast annars vegar pólitíska ábyrgð, en hvernig tekur þú ákvörðun þá ábyrgð? Jú, með bestu gögnum til þess bara bestu aðila hverju sinni. Það á að fara saman. Næstur tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Og þeim sem hafa talað og þingflokki Sjálfstæðisflokksins fyrir að koma með þetta hingað inn, eins og fram kom, þá eru þetta allir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem ekki gegna ráðherradómi eða eru forseti Alþingis. Þannig að það er nú hægt að segja það að þingflokkurinn standi þá nokkuð hressilega á bak við þetta. Ég tek undir margt af því sem kom fram í ræðu hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur. Hún fór rosalega vel yfir það hvað þetta er víðfeðmt mál. Ég meina, þegar við erum að tala sóttvarnaráðstafanir, allar þessar takmarkanir, efnahagslegar aðgerðir, þetta hríslast niður í öll lög samfélagsins. Menntakerfið okkar er undir, heilbrigðiskerfið okkar er heldur betur undir, velferðarkerfin öll, það má alveg færa rök fyrir því að stærri fjárhagsleg málefni hafa nú vart verið að koma til þingsins á undanförnum árum, svona óvænt síðan úr hruni, þannig að það er býsna mikið undir í öllu þessu og þingmaðurinn fór vel yfir það. Og ég hef svolítið verið þeirrar skoðunar núna undanfarnar vikur og mánuði að það hafi orðið svona pínu vatnaskil í því að menn skilja mikilvægi þess að þegar er verið að taka svona viðamiklar ráðstafanir í ástandi sem að varir svona lengi, þá geti ekki verið eðlilegt að þjóðþingið sé ekki með í ráðum. Og ég kaupi ekki þau rök
að stjórnskipunin okkar sé þannig meitluð í stein að það sé ekki hægt að koma ákvörðunum að einhverju leyti inn til þingsins. Það ofur einfaldlega gengur ekki upp. Og ég minni nú til dæmis á það að hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson, hann nefndi þetta nú bara í þinginu á dögunum og honum finnst nú eðlilegt að þetta kæmi hingað inn í þingið í formi þingsályktunartillögu og ég sperrti eyrun mjög mikið þegar ég heyrði það, því akkúrat á þeim tíma voru við þingmenn Viðreisnar að vinna það mál sem einmitt nákvæmlega gengur út á það að þessar sóttvarnaráðstafanir séu settar inn í þingið í formi þingsályktunartillögu og þingið hafi þó eitthvað það að segja. Hins vegar það auðvitað þannig að það verður að gefa framkvæmdarvaldinu, ráðherra og ríkisstjórn svigrúm til þess að bregðast við í skyndingu eins og gerðist í þessum faraldri auðvitað fyrst og þess vegna þarf að huga vel að því öllu. En það sem ég hefði viljað kannski segja af því að þetta mál núna komið hingað inn, það að það ekki þannig að þetta sé ekki pólitískt. Það ekki hægt að segja sóttvarnir og takmarkanir, skerðingar á mannréttindum og allt það sem að því fylgir sé bara eitthvað faglegt sem einhverjir embættismenn að segja til hvernig að gera og að ráðherra í ríkisstjórn síðan að vera einhver framlenging á þeim vilja og að þingið hafi síðan ekkert það að segja því að það allt pólitískt. Það mjög röng nálgun, sérstaklega í svona langvarandi ástandi. Maður skilur auðvitað að það verður auðvitað svona ákveðið rof í keðjunni þegar að það verður allt í einu faraldur. Þetta eru einhvers konar náttúruhamfarir sem að bresta á og þá þarf að vera svigrúm fyrir skyndilega ákvarðanatöku og hraða aðgerðaráætlun og allt það. En það að við séum einhvern veginn föst á þeim stað að það geti bara verið 12 alþingismenn sem jafnframt eru ráðherrar sem að fá að ræða þetta inn á ríkisstjórnarfundi og að ef við ætlum að bæta þingin inn í þá geti það bara verið 9 þingmenn til viðbótar sem eigi sæti í velferðarnefnd, þar að veru 6 stjórnarþingmenn og 3 í stjórnarandstöðu, að þá eru við einhvern veginn búin að búa til einhvers konar kerfi þar sem að það búið að kippa ansi miklu úr sambandi. 18 stjórnarþingmenn og 3 stjórnarandstæðingar sem hafa þá eitthvað málið að segja, það annars vegar í ríkisstjórn og hins vegar í velferðarnefndinni. Það einhver skekkja í þessu sem ekki góð og það mjög brýnt að finna réttu leiðina til þess að í langvarandi ástandi þá hafi þingið einhverja aðkomu að ákvörðun og geti staðfest þá mögulega tillögur sem að lagðar eru fyrir þingið nú eða synja þeim. Og ég alveg harður á því að við megum ekki tala eins og stundum gert að pólitísk umræða hér í þessum sal sé einhvern veginn algjörlega aftengt öllu faglegu, að hér séu þingmenn sem get ekki hlustað á vísindin, að það séu bara þá ráðherrar í ríkisstjórn sem geta hlustað á vísindin. Það auðvitað ekki þannig. Og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir orðaði þetta bara mjög vel í ræðunni áðan. Vafalítið hefði það verið þannig ef að þingið hefði haft aðkomu að öllu því sem snertir þennan faraldur frá upphafi, sóttvarnaráðstafanirnar sem gripið var til lengi fram eftir öllum faraldri, þar hefur vafalítið verið nákvæmlega eins, að minnsta kosti mjög stórum dráttum, eins og þær sem að sóttvarnalæknir lagði til við ráðherra og ráðherra staðfesti síðan yfirleitt nokkuð óbreytt svona mestu leyti. Ég hef verið mjög hlynntur, sérstaklega fyrst í faraldrinum, því að það yrðu settar á strangar takmarkanir til þess að bregðast við, til þess að verja líf og heilsu, til þess að verja heilbrigðiskerfið og við vorum ekki bólusett í upphafi og hættan var miklu meiri heldur en hún var síðan breytist þetta auðvitað aðeins með delta-afbrigðinu og bólusetningunum, þá svona komin aðeins önnur vígstaða, þá var ég stundum svona pínulítið hugsi yfir því hvort það væri kannski verið að ganga langt hér og þar, en alltaf með þetta í kollinum við verðum samt að fara alveg ekstra varlega vegna þess að heilbrigðiskerfið okkar allt undir. Ég held að lang flestir hafi verið svolítið þar. En síðan það núna í þessum Omikron faraldri sem ég hef orðið mjög hugsi að ráðstafanir séu alveg á jaðri þess að standast ekki allar þær kröfur sem við gerum meðalhóf og jafnræði líka. Og
eins og ég nefndi hér áðan, við erum búin að vera svolítið föst í því að við erum með sóttvarnalækni sem að ég ber gríðarlega mikla virðingu fyrir og hann hefur lagt gott eitt til í gegnum allan faraldurinn. Ótrúlega öflugur maður og auðvitað fólki sem er með honum líka og þessu fólki treystir maður algjörlega 100%. En út í samfélaginu hefur umræðan samt einhvern veginn þróast þannig að þetta sé eitthvað sem að hann í raun og veru eigi bara að ráða, þrátt fyrir að það hafa nú ítrekað komið ákall frá sóttvarnalækni sjálfum það að hann verði að vera leystur úr þeirri snöru að vera gerður ábyrgur fyrir þessu öllu því að hann komi bara með afmarkaðan hluta inn í jöfnuna, síðan þurfa að taka tillit til efnahagslegra þátta, það þurfa að velta fyrir sér hversu langt hægt að ganga út frá ákvæðum stjórnarskrár og það þurfa að huga þetta allt saman í samhengi við skólakerfi og fleiri þætti sem við þekkjum öll mjög vel úr umræðinni. Þannig að við erum svolítið föst í því að taka umræðina út frá þeim persónum og leikendum sem eru á sviðinu og eins og ég rakti áðan, getum ekki verið þar. Við verðum að hugsa þetta til lengri tíma. Þingið verður að fá að vera öryggisventil, þingið verður að fá að vera einhvers konar varnagli ef menn eiga erfitt með að ímynda sér stjórnmálamenn í því hlutverki þá verður menn bara snúa hlutverkunum aðeins við og gefa sér það að við völd séu stjórnvöld sem að vilji fara mjög gáleysislega leið þegar kemur á sóttvörnum, mannréttindum og öðru slíku og þá nú gott að bæði ábyrgðarkeðjan sé skýr og að þingið hafi aðkomu og hlutverk. Mér finnst þessi tillaga sem við erum að ræða hér, mér finnst hún ekki ganga nógu langt. Ég hins vegar ætla að virða mönnum það algjörlega. Ég veit að hugurinn á bakvið þetta að auka vægi þingsins og ég kaupi ekki þau rök að það sé ekki hægt að finna fyrirkomulag sem er betra og minni þá á tillögu sem að við í Viðreisn höfum lagt hér fram og kemst nú vonandi á dagskrá síðar og þar gert ráð fyrir því að opinberar sóttvarnaráðstafanir séu bornar undir Alþingi með þingsályktunartillögu. Það allt saman var borið undir lögfræðinga sem starfa hér á þinginu og komu ekki neinar athugasemdir það að það væri hæpið að gera það, að sú ráðstöfun myndi einhvern veginn vera þess eðlis að það bryti í bága við þrískiptingu ríkisvaldsins. Og talandi það, að því að núna í samráðsgáttinni frumvarp heilbrigðisráðherra breytingar á sóttvarnalögum, svona heildarendurskoðun, og ég búinn að ná að renna aðeins í gegnum það. Margt þar alveg ágætt, til að mynda það að það sé sérstök farsóttarnefnd sem að geri tillögur til ráðherra frekar heldur en að það sé sóttvarnalæknir, einhver einn einstaklingur sem að við þekkjum andlitið á. Það eru fleiri sem það koma þar á og það kannski tekur þetta aðeins úr þessum persónulega búning sem að ég held að sé gott til lengri tíma litið. En þar svolítið áhugavert að lesa greinargerðina. Og þar einmitt verið að tala fyrir samskonar fyrirkomulagi og tillaga þingmanna Sjálfstæðisflokksins gengur út á mjög svona svipað. Og þar verið að vísa í fyrirkomulagi sem í Danmörku og svo segir hér, ef ég má aðeins vitna í greinargerðinni, að ekki hafi alltaf reynst vel að fela Alþingi aðkomu að ákvörðunum ráðherra og uppkunn og koma á álitaefni hvort nokkur beri ábyrgð á ákvörðunum samkomutakmarkanir ef þingið kemst að annarri niðurstöðu en ráðherrann leggur upp með. Mér finnst þetta svolítið svona sérstök útlegging á því hlutverki sem að Alþingi Íslendinga á að hafa í samfélaginu. Og svo segir líka, jafnframt hafi það fyrirkomulag sem hefur verið lýði hér á landi reynst vel í COVID-faraldrinum þar sem styrkleikar lítillar stjórnsýslu hafi notið sín þannig að unnt hafi verið að taka ákvarðanir hratt og örugglega. Gott og blessað. Raunar hafa íslensk stjórnvöld hlotið lofa á erlendu grundu fyrir snögg og árangursrík viðbrögð við faraldrinum strax frá upphafi. Og svo kemur setning sem að mér finnst áhugaverð. Ennfremur það mat starfshópsins að með því að færa þessar ákvarðanir til Alþingis yrði alger eðlisbreyting á forsendum ákvarðana frá því að byggjast í grunninn á faglegum sjónarmiðum yfir á vettvang stjórnmálanna. Þarna kem ég aftur að upphafinu og því sem kannski líka inntakið í þessari tillögu sem við erum að ræða núna. Það svo skrítið hvernig menn hugsa þetta.
ákvarðanir fara frá því að byggjast í grunninn á faglegum sjónarmiðum yfir á vettvang stjórnmálanna. Hvað segir þetta ríkisstjórn Íslands? Á ég að skilja þetta þannig að það bara hún sem getur tekið tillit til vísindanna eða hún ekki pólitísk? Það eru ráðherranefndir starfandi út af faraldrinum þar sem verið að samþætta sjónarmið sem að koma til grundvallar tilteknum ákvörðunum vegna þess að það þarf að jafna hluti út og taka tillit til ýmissa sjónarmiða. Er það ekki pólitík? Er það ekki pólitík sem við höfum séð í gegnum faraldurinn þegar að greinilegur hugmyndafræðilegur munur á milli þess flokks sem lengst til hægri í ríkisstjórninni og talar fyrir frelsi og sjálfsákvörðunarrétti einstaklinga og annað og hinir sem að vilja fara varlegar. Það er bara mjög skýr hugmyndafræðileg pólitík sem hefur birst okkur í átökum innan ríkisstjórnarinnar það hvernig að bregðast við þessum faraldri. Þess vegna er alveg ótrúlega skrítið að það skuli koma fram í greinargerð í máli sem heilbrigðisráðherra leggur fram að ef að þingið hafi eitthvað þetta að segja þá séum við farin frá faglegum sjónarmiðum og yfir á vettvang stjórnmálanna. Við verðum að komast út úr þessari hugsun og ég veit að þeir sem að flytja, þeir háttvirtir þingmenn sem að flytja þetta mál sem við erum að ræða hér núna, ég veit að þeir eru sammála mér í þessu. Við þingmenn, við getum alveg hlustað á vísindin. Við getum alveg tekið tillit til hinna ýmsu sjónarmiða, það er okkar hlutverk og þegar er verið að skerða mannréttindi, þegar er verið að dæla fjármagni úr ríkissjóði, þegar allt skólakerfið okkar er undir, allt heilbrigðiskerfið okkar er undir, þegar við erum að ræða skerðingar á atvinnuréttindum og annað. Ef við getum ekki rætt pólitík í samhengi við það og jafnframt tekið tillit til faglegra þátta, þá er eitthvað mikið að. Þannig að ég vona það heitt og innilega að þeir þingmenn sem að leggja þetta mál fram núna að þeir séu ekki innstiltir á sama hátt og kemur fram í greinargerð heilbrigðisráðherra, því að þessi afstaða sem þar hún er eiginlega bara hreinlega til skammar. Og ég tók eftir því að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir og hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir þar voru báðar opnar fyrir því að skoða það hvort það væri ekki hægt að ganga lengra heldur en það að fela bara velferðarnefnd að fara yfir þessi mál og ég hvet þau þá til þess að kynna sér þá tillögu sem að við í þingflokki Viðreisnar höfum lagt til og hún gengur lengra. Hún er í ætt við það sem að formaður Sjálfstæðisflokksins sagði hér á Alþingi á dögunum og það hafi ekki komið neinar stjórnskipulegar athugasemdir við yfirlestur hér hjá sérfræðingum þingsins þegar hún er lögð fram. Og ef að menn hafa einhverjar áhyggjur af því að þetta snúist reglugerð sem að sé erfitt að láta þingið staðfesta, þá skrifum okkur bara út úr því. Það er ekkert flókið mál að hanna regluverkið okkar þannig að þingið geti tekið þátt í pólitískri og faglegri umræðu sem byggir á vísindum hér í þessum sal að því við erum lýðræðislega kjörnir fulltrúar fólksins í landinu. Við höfum umboð okkur úr kosningum og það verður að koma málum þannig fyrir að þingið hafi meira um þetta að segja. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er fyrst til að veita andsvar hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég get bara verið býsna sammála hv. þingmanni. Fyrir það mig bráði af hverju hann hafi ekki gengið í minn flokk frekar en Viðreisn. Við erum greinilega mjög sammála í þessu. En ég fagna líka þessum talanda hér og hafandi nú starfað á vettvangi stjórnmálanna í alllanga tíma þá verð ég því miður að viðurkenna það að það virðist vera mjög víða úti í samfélaginu þetta tali mitt að pólitík sé einhvern veginn óhrein, eitthvað óæskilegt að taka samræði yfir á pólitíska vettvang og pólitískar ákvarðanir séu þar af leiðandi eitthvað neikvætt við þær. Og það er kannski sá andi sem birtist í setningu sem hv. þingmaður las hér og er víst í greinargerð með frumvarpinu og væntanlega þá úr skýrslu þessarar nefndar sem að skrifaði þetta. Og ég og hv. þingmaður höfum til að mynda orðið vör við það í umræðu í nefnd þar sem við sitjum einmitt þetta hvar getur ákvörðun pólitíkarinnar legið. En
Mig langaði kannski aðeins að spyrja hv. þingmann, því að ég hef líka svona aðeins reynt að renna yfir hans frumvarp og mér finnst það mjög áhugavert og ég vænti þess að þetta verði allt saman tekið saman inn í umræðu í nefndinni. Og kannski bara aðeins að greina frá því að það frumvarp sem við ræðum hér og ég legg fram og fólki finnst sumu ekki nógu langt gengið og ég bara tilbúin að taka það samtal, að þá vil ég bara ítreka það og minna á það. Þar þá verið að setja það inn að ef að ráðherra setur reglugerð þá skuli ræða fyrst við nefndina. Það ekkert með það að sú reglugerð eigi að vera í gildi í eitthvað ákveðinn langan tíma. Þannig ég sé þó að það eitthvað sem greinir þetta frumvarp frá því sem hv. þingmaður hefur flutt, að þá verið að tala langtíma áhrif. Eða sem sagt þegar ástand hefur varið í eitthvað langan tíma. Þannig að það má líka velta fyrir sér, það nægjanlega langt gengið að við séum þá að bíða í einhverja 3 mánuði í einhverju ástandi áður en þingið fái þá einhverju aðkomu að slíkum ráðstöfunum? Svarar andsvari hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir andsvarið. Já, við að því hún spyr þessar breytingar sem við erum að leggja til á sóttvarnalögum, að þá okkar hugsun algjörlega skýr með það að það á ekki að taka svigrúm stjórnvalda að kippa því úr sambandi að þau geti brugðist fljótt vel og örugglega við. Og okkar hugsun að þegar að ástand hefur varað lengi, að þá sé kominn tími til þess að þingið fái að hafa eitthvað það að segja. Og bara svo ég vitni nú aðeins í greinargerðina, faraldurinn hefur varpað ljósi á tiltekna annmarka í lögum um sóttvarnir þegar kemur að langvinnum takmörkunum og flutningsmenn telja þegar aðstæður sem geta verið grundvöllur opinberra sóttvarnaráðstafana standi yfir lengri tíma sé öryggis borgaranna best gætt ef ákvarðanir sem takmarka stjórnarskrárvarin réttindi eru ekki einungis teknar af handhafa framkvæmdarvalds eða þeirra mati nauðsynlegt við slíkar aðstæður að tryggja aðkomu löggjafans að töku jafn afdrifaríkra ákvarðana. Þannig ég held að við séum, ég les það þannig að við erum öll svolítið sammála það að ríkisstjórn á hverjum tíma verður auðvitað að hafa þó nokkuð mikið svigrúm til þess að grípa fljótt inn í þegar við stöndum frammi fyrir svona ógn, en svo jafnframt að þegar við erum í svona rosalega langdregnu, langvarandi ástandi þar sem að svona mikið undir, þar sem að við erum að taka svona mikil réttinda borgurunum, þar sem að svona miklum fjármunum dælt úr ríkissjóði, þar sem að svona miklar takmarkanir fyrir skólabörn og heilbrigðiskerfið í þeirri stöðu sem að það að þá þurfum við að víkka út ákvarðanatökuna og ferli. Þannig að svona lesa nú þannig að við séum sammála að því leyti grunnstefið í þessu. Það andsvar síðara sinna hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég bara velti mín að líta bara því að við erum að tala frekari ráðstafanir og hv. þingmaður fór ágætlega yfir þeim í sinni ræðu sem ég tek svo heils hugar undir að þegar við hér á þingi erum að ræða þetta þá erum við ekki að tala persónuleikendur í dag. Við erum að tala framtíðarfyrirkomulag þar sem við getum engan veginn spáð fyrir hverjir verði í einhverjum hlutverkum og hver þeirra sýn á hlutina. Þannig að það þetta með frekari ákvarðanir þegar eitthvað hefur varað í 3 mánuði sem ég velti fyrir mér. En ég í rauninni bara, eins og ég sagði hér áðan, ég tek undir mjög margt sem kemur fram í ræðu hv. þingmann og hygg að ég tel að hv. velferðarnefnd sé núna komin með í það minnsta 2 hugmyndir og svo væntanlega frumvarp frá ráðherra sem ætti að gera þinginu auðvelt vik að finna betri lausn á því verkefni sem við höfum staðið frammi fyrir á síðustu misserum, betri leið til að aðlaga umræðuna og tengja lýðræðiskjörið þing inn í þá umræðu. Ég vildi kannski bara aðeins nefna hér hvort að hv. þingmaður væri þá mér ekki sammála í því og það kannski líka hluti af þessari hugmyndafræði á bak við þessa nálgun. Og ég ímynda mér ef eitthvað þyrfti að koma hertari aðgerðir þyrfti að koma fram í þingsályktunartillögu og fara í eðlilega umræðu hér eins og þingsályktunartillögur gera á þinginu að þá erum við að bregðast við með þeim hætti að við viljum meiri fyrirsjáanleika í aðgerðir þegar til lengri tíma er litið.
Og það kannski það sem að sóttvarnalæknir kom snemma inn á, að við yrðum væntanlega í þessu ástandi að herða og losa skrúfuna. Ég held að það hafi svona verið orðalagið sem var notað. Og það kann vel að vera að það hafi virkað vel á sjúkdóminn sem slíkan eða útbreiðslu hans, en ég býsna hrædd það, og nú viðurkenni það að maður er að líta í baksýnisspegilinn, þannig að ég er ekki að álasta þeir sem hafa tekið þessar ákvarðanir, en þegar við lítum í baksýnisspegilinn og veltum fyrir okkur reynslunni, hvaða áhrif það hefur haft að vera í þeirri lest, þar sem við erum að herða og losa. Hringlandaháttur hefur einhver nefnt, því að þetta hefur auðvitað ofboðslega mikil áhrif á atvinnulífið og samfélagið allt, þar sem fyrirsjáanleikinn hefur verið enginn. Svarar andsvarið síðara sinn, hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég vil kannski aðeins í framhaldi af þessu, að því að svona áður en ég bregst kannski beint við því sem hv. þingmaður var að segja, þá kannski vildi ég nefna það í þessu sambandi, að því að við erum að tala um aðkomu þingsins, að við erum búin að hafa þetta þannig að það eru auðvitað kemur ráðherra hér og gefur þinginu skýrslu og við erum auðvitað með fjármálaráðherra sem er með sínar efnahagsráðstafanir og það hefur nú verið svona ágætis samstaða margt í því öllu, sérstaklega þegar kemur að einhvern svona hröðum aðgerðum sem að kallað er eftir. Það sem að mér hefur hins vegar fundist vera galli á þessu öllu, þrátt fyrir að menn hafi nú ákveðið að setja þetta inn í þingið í formi einhverja skýrslugjafar eða eitthvað, það er að það hefur vantað svo mikið upp á, sérstaklega núna í þessum ómikronfaraldri, að þegar er verið að herða eða þegar er verið að gera afléttingaráætlun eða þegar það er verið að kynna einhverjar efnahagsráðstafanir á tröppum ráðherrabústaðarins eða eitthvað, að þetta sé þá ekki gert annaðhvort samdægurs í þinginu, einhver skýrslugjöf, eða eins fljótt og hægt er. Ég meina, við vorum að ræða í dag afléttingaráætlun ríkisstjórnarinnar. Auðvitað hefði verið miklu eðlilegra og betra fyrir alla lýðræðislega umræðu í landinu að sú umræða hefði farið fram algjörlega í samhengi við það þegar afléttingaráætlunin var kynnt. Eins er með efnahagsráðstafanirnar. Við höfum alveg vita það að alveg eins og þessar takmarkanir allar sem verið að grípa til eru bara ákveðin vopn sem við höfum í vopnabúri og þekkjum orðið ágætlega, þá gildir það sama efnahagslegu ráðstafanirnar. Þannig ég svolítið sakna þess og ætla ekki að gera ríkisstjórninni illt til að það sé gert vitandi vits, en ég hef svolítið saknað þess að við getum ekki tekið umræðuna hér í þessum sal þegar að verið er að taka ákvarðanir og það er verið að kynna ákvarðanir gagnvart almenningi. Því ef að ráðherrar geta verið á blaðamannafundum einhvers staðar úti í bæ að tala til almennings, þá geta þeir alveg verið sama dag hér inn í þinginu að segja sömu hlutina og bjóða upp á einhvers konar samtal það og þannig jafnvel fengið gott veganesti inn í áframhaldandi umræðu. Næstur veitir andsvar hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, athyglisvert að taka þátt í þessari umræðu og fylgjast með. Í Danmörku er staðan sú að endanlegt ákvörðunarvald opinberar sóttvarnaráðstafanir hafa í rauninni, eða þetta ákvörðunarvald hefur í rauninni verið fært yfir til löggjafans. Þetta hefur að sína kosti og galla, en hér á Íslandi þá erum við að ræða frumvarp sem gerir ekki ráð fyrir öðru heldur en því ekki ráð fyrir annarri aðkomu löggjafans heldur en bara þeirri að sóttvarnatakmarkanir séu kynntar af ráðherra fyrir einni tiltekinni þingnefnd sem fái svo í rauninni engu það ráðið hvort og hve lengi viðkomandi takmörkunum verður svo viðhaldið. Hv. þingmaður vitnaði svo hér áðan í frumvarp. Það sem kemur fram í greinargerð að í rauninni faglegum sjónarmiðum sóttvarnir er stillt mjög rækilega upp sem einhvers konar, það er rauninni gerð mjög skýr greinarmunur og þessu stillt upp sem andstæðum, annars vegar faglegum sjónarmiðum og hins vegar pólitík. Og hér hefur jafnvel í þessari umræðu verið gengið svo langt að tala eins og það sé eitthvað sem einhver svona stjórnskipuleg álitamál sem koma í veg fyrir það
að Alþingi geti bara tekið ákvörðun það að íþyngjandi ráðstafanir mannréttindi borgara þurfi að bera undir þingið til staðfestingar, nokkuð sem mér hefði aldrei dottið í hug. Alþingi æðsta valdastofnun landsins, það bara þannig. Mér langar eiginlega bara að fá að spyrja þess hv. þingmann að því hann talaði svo skemmtilega og hélt svo ágæta ræðu, mér langaði í rauninni að halda þessu samtali aðeins hér áfram í andsvörum. Hvernig komist þið á þennan stað? Hvernig komst umræðan á þennan stað? Svarar andsvari hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannssyni fyrir þetta. Hvernig komumst þið á annan stað? Þetta er nefnilega svolítið góð spurning. Ég held að fyrsti þátturinn í því hafi verið svo að við vorum bara einfaldlega óttaslegin og hrædd og við vissum ekki hvað var að taka við. Þá erum við svo heppin að við erum með fólk sem vann sér traust þjóðarinnar á örskotsstundu, og þá er ég að tala þríeykið. Við vorum saman í upphafi, við skildum og skynjuðum ógnina og við svona einhvern veginn festumst í þeirri hugsun að þetta ætti í raun og veru að vera einhver fagleg ákvörðun, eins og þetta vísindalega mat sé bara eitthvað algjörlega eitt og algilt og nái yfir allt. Það þetta ekki þannig, eins og ég var að rekja hérna áðan, þá það þannig að það eru öll lönd í heiminum að eiga við þennan faraldur. Mjög mörg þeirra styðjast við mjög færa og öfluga vísindamenn, sinna því að kalla eftir upplýsingum, en grípa til mjög mismunandi ráðstafana til þess að bregðast við faraldurum. Það bara mat á aðstæðum, mismunandi aðstæður á hverjum stað og alls konar svona hlutir sem að geta haft þessi áhrif. Þannig að ég held að það hafi kannski verið svona fyrsti parturinn af þessu, og síðan var það auðvitað þannig, svo ég bara slengi því hérna út, að ríkisstjórninni fannst auðvitað bara þægilegt í upphafi faraldursins og fram eftir öllu að hafa þetta með þessum hætti, að fjarlægi sig bara svolítið frá málinu og að það væri ekki verið að ræða þetta eins og þetta væri meiriháttar mál sem ætti að teygja anga sína í pólitíska umræðu, því að það er heldur betur margt pólitískt í þessu öllu, þótt að við hlustum auðvitað öll á vísindin og vísindamennina. Þannig að mér fannst hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir, hún fór mjög vel yfir þetta áðan. Hún talaði að það hefði orðið einhvers konar rof þarna á milli og einhvern veginn gerist það með þeim hætti að við fáum fólk í forsvar sem við treystum vel. Ríkisstjórninni fannst það þægilegt og þannig spilaðist þetta, og síðan núna þegar ógnin er minni þá skynjum við þetta með öðrum hætti og föttum það að við erum kannski ekki endilega í brjálæðislega heilbrigðu ástandi. Þetta andsvar síðara sinni hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, herra forseti, það er umhugsunarvert þegar ráðherraræðið er orðið einhvern veginn svo rótgróið að einhvern veginn fólki er farið að finnast nánast óhugsandi og einhvern veginn það sé einhver ómöguleiki sem standi í vegi fyrir því að Alþingi fari með það vald sem það fer með þegar kemur að, og þá ábyrgð sem því ber, þegar kemur að takmörkun stjórnarskrárvarinna réttinda í þágu almannahagsmuna og að ákveða hvar mörkin liggja þar. Hér hefur verið fjallað um þetta frumvarp frá þingmönnum Sjálfstæðisflokksins og það hefur kannski aðallega verið gagnrýnt einhvern veginn á þeim nótum að það gangi ekki nógu langt. En mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann sé sammála mér að svona lagabreyting, svona frumvarp eitt og sér geti jafnvel í raun verið skaðlegt og fest aðkomuleysi Alþingis og þetta ráðherraræði sem við erum að gagnrýna hér í sessi. Þetta geti verið ávísun á einhvers konar sýndarsamráð og í raun unnið gegn þeim markmiðum sem ég og hv. þingmaður erum sammála um aukna aðkomu og raunverulega afgerandi aðkomu Alþingis að ákvörðunum sem varða líf og heilsu og réttindi og frelsi landsmanna.
Svarar andsvari síðara sinn hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannssyni fyrir. Já, ég sammála því að það ákveðin hætta á því. Ég ætla hins vegar ekki að gera flutningsmönnum málsins svo illt til að halda að það sé endilega ásetningur þeirra. Ég held ekki. Ég hef verið að fylgjast með umræðum hérna í þinginu núna þegar kemur að þessum sóttvörnum og maður auðvitað tekur eftir því að þingmenn Sjálfstæðisflokksins tala með öðrum hætti heldur en þingmenn hinna tveggja stjórnarflokkanna. En ég svona ímynda mér það að mönnum gangi ofur einfaldlega það til að koma hlutunum úr þeim farvegi að þetta sé bara einhverjir örfáir menn sem í raun og veru hafi allt málið að segja og þingið ekki neitt. Ég trúi því alveg að það hefur verið hreyft einhverjum svona stjórnskipulegum fyrirvörum við þetta og ég reyndar held að bara svo ég orði þetta skýrt, ég held að það sé ekki tilgangur þeirra sem að flytja málið. Ég hef ekki skynjað neitt annað heldur en það að þau séu mjög það að þingið fái þetta hlutverk og ég held að það að einhverju leyti speglist það er bæði örugglega umhyggju fyrir þinginu og þingræðinu og líka því valdaleysi sem að þeir þingmenn upplifa inn í stjórnarsamstarfinu að vera sífellt undir þegar kemur að þessum samkomutakmörkunum. Ég hugsa hv. þingmönnum, flutningsmönnum að þeim hafi ekki þótt að verra að komast úr þeirri spennitreyju og fá þetta hérna inn í kannski breiðari umræðu þar sem það eru þó að minnsta kosti fleiri stuðningsmenn við þeirra sjónarmið. En ég vil hins vegar taka það mjög skýrt fram að ég held að þeir Sjálfstæðismenn sem að mest gagnrýndu sóttvarnaráðstafanir þær sem að gripið var til í upphafi faraldursins, ég held að þeir hafi nú verið á miklum villigötum á fyrstu mánuðum þessa faraldurs. Andsvörum lokið. Næstur tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Hæstv. forseti, það er búið að vera fróðlegt að hlýða þessa umræðu hér. Margoft hefur hún þroskast í gegnum umræðuna og svo kannski tekið einhverja dýfur inn á milli aðeins. En samtalið mikilvægt eins og komið hefur fram. Ég vil byrja á að þakka framsögumanni sérstaklega fyrir hennar yfirferð á málinu og mér fannst hann gera þetta vel. Hæstv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir og svona margt sem hún sagði sem að gerði mig talsvert róri með það sem þarna var fyrir og hver hugsunin væri með það. Og mikilvægt sem hún nefndi hér líka að upplýsingagjöfin til þingsins hefur verið góð í gegnum faraldurinn og fyrir okkur sem hefur fylgst með vitum við að heilbrigðisráðherra hefur til að mynda fyrrverandi gefið allavega 10 sinnum skýrslu til þingsins málin og alltaf var hún búin að mæta fyrir velferðarnefnd til þess að fara yfir málin líka og ég ánægður að sjá að núverandi heilbrigðisráðherra að feta sömu leið í þeim efnum og fer vel á stað með þetta samráð og samtal við þingið og þá sem eftir því kalla. Þannig að það er vel og skiptir miklu máli og ég vil halda því hér sérstaklega til haga. Eins og fram hefur komið líka og kom fram hjá framsögumanni að þá var framan af faraldrinum sérstaklega lagt upp úr því að pólitíkin fólst í því að hlusta var á vísindamenn og þeir svolítið í forgrunni og frekar hana einstakir pólitíkar sem væri svolítið að nýta sér sviðsljósið og stíga fram eins og við sáum í mörgum öðrum löndum sem hefur gengið misvel og þótti ekki alls staðar bragur á og varð ekki til þetta traust sem þarf að verða líka hjá almenningi, gagnvart bara heilbrigðisyfirvöldum, gagnvart bólusetningu til dæmis og hinn og þessu sem allt tengist þessu sem bara að byggja upp þetta traust og það væri gott utanumhald og fólki leið vel með það sem verið að gera það best úr aðstæðum hverju sinni og andlitin sem við sáum bera það fram sannarlega
stuðluðu að því og ég held að það sé ein ástæðan fyrir því að þetta þó tekist þetta vel hjá okkur og líka sem ég nefni bólusetningar hlutfallið sem við höfum náð hér að frjálsum vilja með fólki og ég nefndi það hér fyrr í dag bara að vera að upplifa umræðu á Evrópuráðsþinginu í síðustu viku það hvernig þetta er svona gengið misvel í bara öðrum nágrannalöndum okkar og Evrópulöndum að byggja upp þetta traust sem skiptir svo miklu máli til að geta verið í þeirri stöðu sem við erum núna. Það sem betur fer að vera að fara inn í tímabil þar sem við erum að fara í afléttingar og breytingar og færa hlutina til eðlilegra horfs á ný og það er líka rétt eins og komið fram núna þetta er búið að dragast á langinn en það er verið líka búin að vinna ýmsa sigra á leiðinni eins og ég nefni með bólusetningarnar og slíkt og aðstæður að breytast og það kallar líka á nýjar ákvarðanir og nýjar nálganir og kannski öðruvísi samtal þær. Þannig að það er vel og við erum að eiga það meðal annars hér. Þó ég sjá kannski ekki fyrir mér að þingið sem slíkt breytist í svona nánast einhverja málstofu sóttvarnaaðgerðir hér. Því við erum, þó við þurfum að tökum umræðu, séu löggjafarvaldið og komum ýmsum hætti að þá erum við ekki 63 heilbrigðisráðherrar hér eða sóttvarnalæknar sem erum að vinna verkinu hins vegar erum við sjálfsögðu veitum aðhald og tökum umræðuna og fylgjumst með og fylgjum eftir ákvörðunum. En síðan það var eitt sem ég var að velta fyrir mig eitt er náttúrulega tillagan sem slík og síðan er það í greinargerðinni og það er mikilvægt að horfa til mannréttinda og með hvað hætti er og hversu með skamunum hætti jafnvel er hægt að ráðast í skerðingar á mannréttindum og slíku og í hverju felast þær. Ég hef svolítið líka verið að draga fram aðra hlið á því, það er ekki bara það að skerða tækifæri fólks til þess að hefða sér að vild og jafnvel gæti ekki að sóttvarnaráðstöfunum eða líf og heilsu fólks sem sannarlega er í viðkvæmum hópum og bara á mikið undir því að veikjast ekki og ég vil meina að það sé þá líka með því að það sé fullt frelsi fólksjafli í hættulegum aðstæðum til þess að hegða sér að vild að þá sé verið að skerða frelsi þessa fólks sem að þá er undir viðkvæmur hópa sem verða jafnvel bara að loka sig á vera nánast bara við erum að skerða þeirra mannréttindi líka með því að gefa þeim mikið tækifæri til þess að taka þátt í samfélaginu líka. Þannig að við þurfum að vigta þetta saman þegar við erum að tala um frelsi einstaklinganna. Það er bæði hvað við getum gengið langt og hvernig við getum líka tryggt bara mannréttindi og líf fyrir fólk sem er viðkvæmara hjá okkur. Og annað með tillögunum sem slíka, mér finnst bara sjálfsagt að við förum yfir og sjáum hvernig við getum núna og ennþá meira á stærra verkefni að taka ákvarðanir og ráðast í aðgerðir til að koma sér best út úr faraldrinum og ná svolítið fljúgandi starti áfram inn í nýjan tíma í okkar samfélagi að því loknu. Og mér finnst skipta máli hér í tillögunni að það sé horft til þess að það skiptir máli þegar við erum að tala um farsóttir og það er ekki bara þessi farsótt, það er bara farsóttir sem geta komið upp og þær eru þess eðlis að það þarf að bregðast jafnvel skjótt við til þess að takmarka útbreiðslu þeirra og slíkt og vernda líf fólks og heilsu. Þannig að það er mikilvægt að það sé bregðast hratt við ef því er að skipta. Og við eigum mögulegt að lenda því miður í svona aðstæðum aftur og aftur og þess vegna skiptir máli hvernig við búum þessu umgjörð. Og það verður að vera þannig að heilbrigðisyfirvöld og heilbrigðisráðherra geti strax gripið til ráðstafana, að þurfi ekki að bíða svo lengi eftir því að það sé búið að fjalla um það hér í mögulegri málstofu í þinginu og slíkt, áður en heldur þetta að bregðast við því sem að upp kemur og jafnvel mjög svona bráðum hætti. Þannig að ég legg áherslu á mikilvægi þess, en líka er mikilvægt að það sé gerð góð grein fyrir því sem er verið að gera og hvernig það sé réttlátt og rökstutt og þingið geti haft á því skoðun og jafnvel fylgt þeim eftir þörfum. En við verðum að hafa þessi svona
það verður að vera þetta bráðaliða tækifæri ráðherra og stjórnvalda til að grípa inn í hratt og vel, en síðan sjálfsögðu standa skil á því gagnvart þinginu. Þannig að það að ætla að fara að negla það alveg niður að það sé ekki að grípa inn í á þess að hér verði farið yfir og fjallað jafnvel þingsályktunartillögur og annað slíkt þau efni, það svolítið langt gengið í möguleikunum að geta haft þennan viðbragðshraða sem að máli skiptir. Og mér finnst kannski, hér hefur svo fólk verið að tala sig inn í það að það megi ekki verða þannig og það megi ekki verða svo að það sé takmarkaði möguleika stjórnvalda til að bregðast skjótt og vel við þegar aðstæður komu upp. Og ég treysti svolítið á það og í meðferð nefndarinnar og þegar verður farið yfir þessar tillögur sem það verið að tala hér eina og það eru aðrar sem hafa verið nefndar, að þetta sé ávallt haft að leiðarljósi þar og verði vonandi niðurstaðan í þeirri vinnu. En margan þetta bara gott að við séum komin að þennan stað núna í umræðinu, við séum bara að fulllega að taka samtalið það hvernig við ætlum að gera okkur út úr þessum aðstæðum, en við ætlum samt að fara varlega og vanda okkur og slíkt og missa það ekki niður á síðustu metrunum eins og við höfum áður rætt hér. Og það skiptir máli þessi samstaða og ég vil koma aftur að þessu sem sumir hér umræðan hafa talað um að hafi verið mikilvægt að við höfum hlustað á vísindamenn, það hefur allir sagt það, en líka það við og framan að verið sérstaklega með þau í forsvari að tala fyrir málunum. Og ég held að það sé svona svolítið ekki langt gengið að vilja meina að það hafi verið þægilegt fyrir stjórnvöld. Ég held að bara stjórnvöld hafi borið gæfa til þess að fara þessa leið og það var þá þægilegt fyrir alla landsmenn að við fórum farsæla leið í þessu frekar heldur en einhverja aðra. Þannig að og það hefur líka skipt máli þessi pólitíska samstaða sem hefur verið hér í þinginu og ég hef tekið eftir, ég er nýr hér inni, ég hef tekið eftir síðustu ára, það hefur verið meðan á þessu staði, það hefur verið töluvert mikil og góð samstaða hér þverpólitísk í þinginu það sem þarf að gera og þessar áskoranir og allt hefur þetta hjálpað til að ná góðum árangri í að fást við veiruna og það held ég hefur verið lykilatriði upp á þessa þverpólitísku samstöðu að hafa ekki bara hlusta á vísindafólk, þetta líka teltið talsett fram í upphafi faraldurs ekki síst. Og það ekki sjálfgefið að það nást þessi samstaða ef sú leið hefði ekki verið farin. Og ég hef svo mikið held ég meira þetta að segja annað, ég vildi bara reifa þessi sjónarmið og ég vænti þess að nefndin velti þessu fyrir sér ef þetta fer þangað og við verðum áfram farsæl í okkar ástæðunum og ákvörðunum sem að tekna verða. Tveir hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar við ræðu og fyrstur til þess að veita andsvar hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bjarna Jónssyni fyrir ræðu. Hann fór mjög vel yfir mikilvæga þætti og sérstaklega fannst mér gott að heyra hann nefna þetta sem auðvitað þegar við erum að tala frelsi fólks að þá snýst þetta líka fólk sem þarf að halda sér til hlés og þarf svo sannarlega á því að halda að vera með einhverjum hætti varið og finnur kannski fyrir sig öryggiskennd og eitthvað skjól í því þegar að það eru ráðstafanir í samfélaginu til þess að draga úr útbreiðslu veirunnar. Þetta mikilvægur punktur og eitt af því sem þarf auðvitað að vega og meta alltaf inn. En ég vildi kannski gjarnan fá að spyrja hv. þingmanninn út í nokkur atriði bæði núna og svo á eftir í öðru ansvari. Fyrst þetta með að við erum auðvitað ekki 63 heilbrigðisráðherrar eða sóttvarnalæknar hér á Alþingi. Það er auðvitað alveg hárrétt. Heilbrigðisráðherra stjórnmálamaður, aðrir í ríkisstjórninni eru stjórnmálamenn. Allir þingmenn, stjórnmálamenn, þeir geta hlustað eftir ráðleggingum vísindamanna. Það er ekki sáldrað einhverju töfradufti yfir fólk þegar sest inn í stjórnarráðið og það fær einhverja visku sem það hefur ekki hér inn í þessum sal. Við erum alla daga að reyna að beita dómgreind okkar til þess að komast að einhverju niðurstöðu og finna málum eitthvað farveg og finna einhverjar lausnir. Og vanmetum ekki þingið í því. Það er enginn að tala held ég fyrir því
að hér þurfa að vera að takast á okkur einasta degi það hvort að það eigi að vera 1 metra regla eða 2 metra regla eða hvort að það eigi að vera 50 manna samkomutakmarkanir eða 70 eða hvað það er. Þetta snýst kannski meira þegar að faraldur dregst á langinn að þá sé þingið með tæki og tól til þess að vera sá öryggisventill og geta sinnt í öryggishlutverki sem að það er. Þannig að ég ætlaði bara að spyrja hv. þingmann ef það væri þannig að Sigríður Andersen væri heilbrigðisráðherra og að flokkssystkini hennar ættu meirihluta á þingi eða meirihluta í ríkisstjórn, þætti honum það þá betri tilhugsun að þingið yrði einhvers konar öryggisventill. Ef að sænski sóttvarnalæknirinn væri hér á Íslandi yfir sóttvörnum, liði þá hv. þingmanni betur með það að þingið yrði einhvers konar öryggisventill. Er ekki betra að tala þetta óháð persónum og leikendum og óháð því hvers konar ríkisstjórn situr á hverjum tíma? Forseti minnir ræðumenn á ræðutíma. 12 mínútur fram yfir athyglisvert. Svarar andsvari hv. þingmaður Bjarni Jónsson. Já, hæstv. forseti. Ég þakka hæstv. þingmanni fyrir ansvarið. Við erum svona að tala okkur saman í sömu átt, ég, og ég einmitt legg áherslu á að það eru ákveðnir verkferlar, það eru ákveðnir hlutverk sem að hvert og eitt okkar hefur. Og við höfum framkvæmdarvaldið, við höfum heilbrigðisráðherra með sitt hlutverk, við höfum vísindamennina og sóttvarnalækni og slíkt. Það hafa allir sín hlutverk og ég treysti því að ef það er verið að hlusta á vísindamennina og við förum eftir þessu ferlum þá skiptir ekki öllu máli hverjir sinna þessum verkefnum sem kemur að framkvæmdarvaldinu og slíkt ef þeir eru að fylgja þessum ferlum og hlusta á vísindamennina og við höfum þessi tækifæri sem við höfum haft til þess að fá þau reglulega hér til þess að ræða við þau, gefa skýrslu, skiptast á skoðunum eða ræða við þau nefndum og annað slíkt og eftir atvikum þá að grípa inn í það þingið ef ástæða þykir til með þeim leiðum sem þar eru og auðvitað á þingið að vera sá öryggisventill bæði gagnvart aðgerðum og aðgerðaleysi fólks. Og ég held að við séum bara sammála slíkt og ég held að þetta hafi verið ágætis farveg og ég vænti þess að það verði áfram. Og þó við munum kannski breikka umræðan og taka hana líka víðar af því að við þurfum að ræða svo marga fleiri fleti af því hvernig við ætlum að koma landinu upp úr þessu ástandi. Og þetta er einhliður því. Veitir ansvar síðar að segja hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Þetta er alveg rétt, við erum að róa öll í sömu átt og þó við séum ekki sammála allt þá erum við þó minnsta kosti öll sammála það að þessi umræða er mikilvæg og við erum að draga lærdóm af faraldrinum og við erum að velta því fyrir okkur hvernig er betra að hafa hlutina til lengri tíma. Þess vegna er svo gott að þetta þingmál sem við erum að ræða hér hafi komið inn þótt að mér finnist það ganga of skammt, þá þroskar þetta umræðuna og færir okkur kannski nær einhverju lausn sem er heppileg. En aðeins að því sem framkom í ræðu hv. þingmanns Bjarna Jónssonar hér áðan, þá var hann að tala um traustið og ég er svo hjartanlega sammála því að þegar ógnin var mikil, þegar við vorum hrædd og óttaslegin og vissum ekki hvernig þetta myndi þróast, þá var það algjörlega ómetanlegt að hafa til dæmis þríeykið, svo við tölum það, sem talaði fyrir samstöðu, við vorum að hlýða víði og gangum gólf fyrir Þórólf og allt þetta. Þetta skipti alveg fáránlega miklu máli. Það hefðu örugglega engir stjórnmálamenn endilega náð þessu. Þetta var ótrúlega mikilvægt fyrst í faraldrinum. Þannig að það traust sem að þar var skipti verulega miklu máli. En síðan auðvitað bara breytist faraldurinn eins og gengur og það fara að koma auðvitað kannski meiri áherslumunir í ljós eftir því sem ógnin verður minni og eftir því sem að bólusetningarnir eru víðtækari. Og þá kem ég kannski að því sem ég ætlaði að spyrja hv. þingmann að því að hann var að tala að trausti skiptir miklu máli, til dæmis út af bólusetningum. Og nú erum við að tala aðkomu þingsins að þessu. Ég held ég fari rétt með, ég hef ekki heyrt einn einasta þingmann gjalda einhvern varhug við því að við myndum öll láta bólusetja okkur. Ég held að það hafi verið mikil samstaða og ekki þurft þríeyki til eða embættismenn eða eitthvað slíkt til þess að samfara þingmenn það
að öll ættum við að láta bólusetja okkur. Ég veit bara til þess að einn stjórnmálamaður sem settist hér á þing í kringum jólin, sem er varaþingmaður Sjálfstæðisflokksins í Suðvesturkjördæmi, hann eini stjórnmálamaður sem ég veit sem hefur eitthvað talað svona, með þeim hætti að það gæti fælt fólk frá því að það myndi kannski láta bólusetja sig. Þannig að mig langar að spyrja hv. þingmann, hefur hann orðið var við það í pólitíkinni að menn hafa verið að gjalda varhug við bólusetjum? Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Bjarni Jónsson. Hæstv. forseti, og þakka hæstv. þingmanni fyrir andsvarið og einmitt líka að draga fram. Ég hef svolítið, með mikilvægi bólusetninganna, af því að mér fannst það svo sláandi að vera á Evrópuþinginu í síðustu viku og átta mig á því hvernig staðan er í mörgum Evrópulöndum í dag. Og það er þeirra stóra vandamál við að komast í gegnum faraldurinn, hvaða bólusetningarhlutfall er lágt. Þetta tekist svona farsælega hvernig sem það er, og sem betur fyrir hefur pólitíkin svolítið verið bara sammála það líka að tala fyrir því og ekki gegn því, og samfélagið með okkur, og þess vegna erum við í þessari stöðu nú að geta verið að taka þessi mikilvægu skref og líka bara komast held ég vonandi hratt og vel út úr þessu, meðan við sjáum margar aðrar þjóðir í Evrópu vera bara að fara að ströggla áfram í óskapa basli vegna þess að þeim einhvern veginn hafa misst tökin á þessu og vantrú og slíkt sem er uppi, og bara og líka í pólitíkinni, sem sagt fólk sem er hlustað á og þannig bakað sínum löndum miklu meiri þrautir heldur en kannski ástæða til. Og þetta er mjög mikilvægt, og ég veit að við værum ekki stödd þessu við erum í dag ef við værum ekki bara að ná þessum árangur og það væri þessi samstaða varðandi bólusetningarnar. Og það er líka þetta sem við erum að tala um, gjörólíkt ástand sem er í dag heldur var fyrir ári eða tveimur. Algjörlega. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ágæta ræðu og sérstaklega þá fyrir að draga það fram hvað í rauninni frelsi er margþætt og hvað það eru í raun margir ólíkir hagsmunir hérna sem vegast á, sérstaklega þegar kemur að til dæmis eins og hv. þingmaður talaði frelsi til dæmis fólks með undirliggjandi sjúkdóma til að geta lifa góðu lífi og farið út úr húsi. Það er mjög mikilvægt að draga þetta fram í þessari umræðu, að láta ekki eins og frelsi snúist bara til dæmis atvinnufrelsi þeirra sem eru að reka veitingastaði eða frelsi hinna fullfrísku. Ég skynjaði þó í ræðu hv. þingmanns svona ákveðna tortryggni, efasemdir og jafnvel andstöðu við í raun aukna aðkomu Alþingis að ákvörðunum sóttvarnatakmarkanir. Þess vegna langar mig að spyrja hv. þingmann hvort hann telji að kjörnum fulltrúum hér á Alþingi, fulltrúum í til dæmis velferðarnefnd eða það væri til dæmis sérstök þingkjörin nefnd hér á Alþingi sem fjallaði sóttvarnatakmarkanir og sóttvarnamál, hvort hv. þingmaður treysti síður í raun þinginu til þess að hlusta á ráðgjöf sérfræðinga og vega og meta ólík sjónarmið og taka farsælar ákvarðanir líf og heilsu og mannréttindi. Hvort hv. þingmaður treysti síður Alþingi til þessara verka heldur en þeim stjórnmálamanni sem er heilbrigðisráðherra hverju sinni. Svarar andsvari hv. þingmaður Bjarni Jónsson. Hæstv. forseti, og þakka hæstv. þingmanni andsvarið. Stutta svarið er nú nokkuð einfalt. Ég tel og treysti því að aðkoma Alþingis bara hefur verið og er mikilvæg í þessari umræðu og gagnvart ákvörðunum og framhaldinu, þannig
Það er ekkert breytt í því. Aðkoman hefur verið mikilvæg og hún er mikilvæg og verður áfram. Og ég hef alveg fullt traust á Alþingi í þeim efnum, hvað ekki síður en ráðherra eða öðrum. Ég kom að því að við værum með mismunandi hlutverk og slíkt og verkefni líka. Það er smávegis verkefnisskipting þó að hluti til eru verkefni þau sömu. Og hann er þó heilbrigðisráðherrann. Og ég tel að aðkoman sé mikilvæg og hefur verið það og mun verða það og við þurfum bara að hafa réttu flettin á því að hafa hana sem árangursríkasta. Og í andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, þakka þetta svar. Hv. þingmaður segist telja aðkomu Alþingis mikilvæga, en eins og hér hefur verið farið yfir býsna vel, bæði af hálfu hv. þingmanns Sigmars Guðmundssonar og Bryndísar Haraldsdóttur og Hildar Sverrisdóttur, hv. þingmanna, þá hefur auðvitað aðkoma Alþingis ekki verið sérstaklega mikil. Í raun, hún hefur aðeins falist í því að er einhvers konar kynningu, einhvers konar skýrslugjöf sóttvarnatakmarkanir. Svo mér langar kannski að velta því upp við hv. þingmann hvort honum finnist þetta nóg, hvort honum finnist það í rauninni boðlegt að einu tækin sem til dæmis þeir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem eru óánægðir með tilteknar sóttvarnatakmarkanir, hvort hv. þingmanni finnist það boðlegt að eina tækið sem þeir þingmenn hafa sé að einhvern veginn góla í fjölmiðlum, góla og fara í viðtöl og ég veit ekki hvað. Í raun hafa þeir engin önnur úrræði heldur en kannski að, ég veit ekki, leggja fram vantrauststillögu á heilbrigðisráðherra sem þeir telja ekki ganga fram með þeim hætti sem þeir hefðu viljað og sem þeir kunna telja að sé að brjóta gegn mannréttindum fólks. Finnst hv. þingmanni þetta í raun boðleg staða, að í raun aðkoma Alþingis sé ekki meiri heldur en raun ber vitni og felist einvörðungu í því einhvern veginn að hlusta á heilbrigðisráðherra sem svo gott sem ræður því svolítið sjálfur bara hversu miklar upplýsingar eru veittar hér? Er hv. þingmaður bránaður með þetta fyrirkomulag? Finnst honum þetta boðlegt fyrir æðstu valdastofnun landsins þegar kemur að svona stórum ákvörðunum mannréttindi og líf og heilsu fólks? Svarar andsvari síðar sinn, hv. þingmaður Bjarni Jónsson. Já, hæstv. forseti. Ég held að það sé ljóst að við höfum margvísleg þingleg tækifæri til þess að taka umræðu, afla gagna og fá það fram sem við viljum í umræðum hér, en líka eru eins og komið fram breyttir tímar sem kalla líka á breyttar nálganir og við erum að ræða það hér. Við erum ekki endilega sammála hvernig best sé að standa að því. Ég hef ekki endilega meiri áhyggjur af þingmönnum Sjálfstæðisflokksins frekar en einhverra annarra flokka hér í þinginu. Ég held að þetta sé bara sameiginlegt verkefni okkar allra og við þurfum að fara yfir leiðirnar til þess að stíga út úr ástandinu eins og við talaðum og það er ekki rétt að við höfum bara setið hér og hlustað á heilbrigðisráðherra eitthvað slíkt. Við höfum haft tækifæri til að taka samtali við hann í skýrslugjöf. Nefndin hefur haft tækifæri eins og hún hefur viljað velferðarnefndin að kalla ráðherra fyrir og afla þeirra gagna sem hún hefur óskað eftir. Þannig ég held að það er alls konar tækifæri upp í þeim efnum. Nú vill fólk ganga lengra og taka ennþá meira og þetta er stórt verkefni fram undan að stíga út úr faraldrinum og ég skil það vel að hér sé tekin umræðan hvaða leiðir sé bestar í því og bara fagna því. Þannig að ég hef alls ekki mæli gegn því heldur. Það er frekar með því en við þurfum kannski að gera það með svolítið skipulegum hætti en ekki út á suður heldur. Andsvörum lokið og næst tekur til máls hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, mig langar að þakka hv. þingmönnum sem hafa tekið þátt í þessari umræðu, bæði með ræðum og andsvörum og
mér þykir umræðurnar hér hafa verið mjög málefnalegar og þetta eru þau sjónarmið sem hafa verið uppi. Ég hefði svo sem gjarnan vilja hafa jafnvel enn fleiri þingmenn en ekki ætla ég að kvarta við þá sem þó tóku þátt í umræðunni. Mig langar að bara ítreka það að það frumvarp sem hér liggur fyrir varfærin leið. Hún tryggir þá áframhaldandi það tækifæri stjórnvalda til að bregðast hratt og örugglega við. En mér þykir þó sumir þingmenn hafa kannski gert full lítið úr því þegar ráðherra uppálagt að mæta til þingnefndar með gögn og rök fyrir ákvörðun sína. Ég held að við sem þingmenn þurfum að standa vörð mikilvægi þingsins og það að ráðherra komi til þingnefndar til að svara fyrir sínar gjörðir og í þessu tilfelli hugsanlegar gjörðir stórt atriði í lýðræðissamfélagi. Ég held að sé mjög mikilvægt að við höldum í það og tölum það ekki niður. Þá bætist auðvitað við að viðkomandi skal svo líka senda þinginu skriflega skýrslu svo fljótt sem verða má með ítarlegum rökum. Og eins mikið, og ég fagna þeirri góðu umræðu sem átti sér stað til að mynda hér við ráðherra í dag, hæstvirtan, þá það líka þannig að það að fá skriflega skýrslu með rökstuðningi sem þingskjal svolítið annað heldur en munnleg skýrsla og munnleg umræða. Þannig að ég ætla bara að ítreka þetta tvennt. Mig langar þó að segja að hér hafa komið fleiri frumvörp til umræðu því það eru væntanlega hér frumvörp breytingar á sóttvarnalögum. Þannig að ég hygg að þetta geti vel komið að það verði hægt að samræma þetta allt saman og þetta sé allt leið til þess að rýna til gagns. Svo ég noti það orð að við höfum verið hér í ástandi, við höfum verið með fína lagaramma að mörgu leyti og niðurstaða mín að mér þykir íslensk stjórnvöld heilt yfir hafa staðið sig mjög vel í baráttu sinni við veiruna. Aftur á móti maður hér að rýna til gagns og segja hvað hægt að gera betur og í mínum huga það að tengja þingið frekar inn í lýðræðislega umræðu. Og ég hygg að sú aðferð sem ég legg hér til væri líka til þess gerð að auka enn frekar á samstöðu bæði hjá þinginu en ekki síður hjá þjóðinni allri þegar við erum að ráðast í svona mikilvægar aðgerðir eins mikið og ég vona að við þurfum sem allra minnst að ráðast í slíkar aðgerðir sem hefta mjög svo frelsi einstaklingsins. Það veitir ansvar hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, herra forseti. Ég ætla ekki að fara í grafgötu með það að ég tel að Alþingi eigi að hafa miklu veigameira hlutverk þegar kemur að umræðu og ákvörðunum sóttvarnatakmarkanir heldur en gert ráð fyrir í þessu frumvarpi. Og ég tel að ef til dæmis hv. þingmaður sammála mér og hér hv. þingmanni Hildi Sverris sem talaði hérna áðan, þá væri miklu skynsamlegri leið til þess að ná því markmiði að auka aðkomu Alþingis að ákvörðunum sóttvarnir að þingmenn Sjálfstæðisflokksins styddu til dæmis gott frumvarp sem komið frá þingflokki Viðreisnar eða legðu þá fram einhverjar svona grundvallarbreytingartillögur frumvarp endurskoðuð sóttvarnalög þegar það kemur hérna inn í þingið. Og ég kannski fæ að spyrja hv. þingmann hvort hún geti hugsað sér það, hvort hún mun ekki glöð í raun bara leggja þetta frumvarp til hliðar eða koma fram góðar tillögur, sem eru nú reyndar þegar komnar fram að mínum dómi, sem tryggja betur aðkomu Alþingis heldur en hér gert ráð fyrir. Svarar andsvari hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, ég veit að næsti þingmaður biður æstur eftir því að komast og mæla fyrir máli sínu. Ég tel mig nú hafa farið yfir þetta. Ef það hægt að finna skynsamlega leiðir til að ganga enn lengra varðandi aðkomu þingsins, þá hef ég ekkert á móti því. Ég ætla ekki að falla frá þessu frumvarpi, ég hef nú mælt fyrir því, umræðan að ljúka, það fer inn í velferðarnefnd og eins og ég sagði hér, ég held að þetta séu bara allt góðar hugmyndir inn í þetta púk. Verkefnið verður svo velferðarnefndar að finna út úr því hvernig þessu verður öllu best háttað. Það veitir andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, gleður mig að heyra það og ég vonast eftir
eftir stuðningi og samstöðu og samstarfi við þingmenn allra flokka að tryggja betur aðkomu löggjafans að þessum ákvörðunum sem varða takmörkun á stjórnarskrárvörðum réttindum. Ég vonast eftir góðu samstarfi að gera það með í raun meira afgerandi hætti heldur en kveðið á í þessu frumvarpi. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson hefur beðið orðið í fundarstjórn forseta og tekur nú til máls. Virðulegi forseti, ég á ekki sæti í forsætisnefnd Alþingis en vegna umræðu sem átti sér stað hérna áðan undir liðnum fundarstjórn forseta þá finn ég mig knúinn til að koma hingað upp bara til þess að verja heiður þeirrar þingnefndar. Svo við komum fram í tilkynningu á vef Alþingis þá var það forseti Alþingis sem tók ákvörðun aðild Alþingis að flutningi ríkisendurskoðanda yfir í nýtt menningar- og viðskiptaráðuneyti án auglýsingar. Forsætisnefnd Alþingis ber ekki ábyrgð á þeim gjörningi og þeirri ákvörðun. Það voru ekki greidd atkvæði þá ákvörðun á fundi forsætisnefndar, fundi sem var boðað til samdægurs og þar sem fundargögn bárust ekki fyrr en eftir að fundur hófst. Ég vildi bara rétt koma þessu á framfæri og lofa því að þetta verður ekki mín síðasta ræða þetta mál. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs í þessum fundarlið og hún lokið. Tekið fyrir 12. dagskrármálið. Endurskoðun laga og reglugerðar umhverfis sjókvíaeldis þingsályktunartillaga 93. mál á þingskjali 93 fyrir umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég flyt hér þingsályktunartillögu mína endurskoðun á laga og reglugerðar umhverfis sjókvíaeldis. Tillagan hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela innviðaráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra og sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra að skipa starfshóp til að yfirfara laga- og reglugerðarumhverfi sjókvíaeldis með hliðsjón af gjaldtöku í fiskeldi. Markmið starfshópsins verði að taka saman yfirlit heildargjaldtöku á fiskeldi og undir hverjum tekjum ætlað að standa, sem og hvernig þær tekjur skiptast á milli ríkis og sveitarfélaga. Að tryggja sveitarfélögum þar sem sjókvíaeldi stunda skýrar heimildir til töku gjalda af sjókvíaeldi. Að tryggja tekjur af slíkri gjaldtöku standi undir nauðsynlegum verkefnum sveitarfélaga og tryggð sé sjálfbærni hafna og samfélaga þar sem sjókvíaeldi fer fram. Endurskoðun sem felur í sér heildargreiningu á gjaldtöku ríkis og sveitarfélaga af fiskeldi og tillögur að lagabreytingu sem skýra heimild til töku gjalda til að standa undir nauðsynlegri þjónustu ríkis og sveitarfélaga af sjókvíaeldi skal vera lokið og skýrslan kynnt Alþingi eigi síðar en fyrir lok ársins 2022. Í greinargerð, svo ég fari aðeins yfir hana, þingsályktunartillaga þessa var lögð fram á 151. löggjafarþingi og nú endurflutt nær óbreytt. Fiskeldi nýleg atvinnugrein hér á landi sem hefur byggst upp á undanförnum árum og áratug. Talið að framleiðsla sem fer í það magn sem burðarþolsgeta svæða sem fiskeldinu afmarkað segir til að verði útflutningsverðmæti nær 65 milljörðum króna. Fjárfesting upp á 20 milljörðum króna liggur í greininni og frekari fjárfesting bíður eftir frekari leyfum til reksturs. Munar þar mest útflutning á eldislaxi en verðmæti hans í útflutningi jókst 29% á milli ára og fór vægi hans í 70% útflutning verðmætis eldisafurða á árinu. Nú svo komið að útflutningur á eldislaxi skilar næstmestum verðmætum allra fisktegunda sem fluttar eru frá Íslandi. Fiskeldi hefur farið hratt vaxandi á undanförnum áratug og má eiga von á að þessi atvinnugrein skili tuga milljarða krónum verðmætum í þjóðarbúið. Innviðir þurfa að vera fyrir hendi sem og að viðhalda á þeim. Þannig má tryggja vöxt greinarinnar og sem mesta ávinning af henni. Árið 2004 var tekin ákvörðun af stjórnvöldum að sjókvíaeldi yrði einungis leyft á hluta Austfjarða og Vestfjarða og í Eyjafirði. Sú ákvörðun byggist á því að vernda þurfi ár þar sem stundar væru veiðar á villtum laxastofni landsins.
Frá því að þessi ákvörðun var tekin hefur verið mikil uppbygging á sveitarfélögum á Vestfjörðum og Austfjörðum sem hýsa þessa starfsemi. Sveitarfélögin hafa unnið af miklu kappi við að byggja upp og tryggja innviði sem þurfa að vera til staðar svo að starfsemin geti blómstrað. Hér að ræða uppbyggingu á hafnarsvæði og einnig uppbyggingu vegna fjölgunar íbúa og styrkingu grunnþjónustu kjarna svo sem grunn- og leikskóla. Sveitarfélögin njóta þess mikla drifkraft sem fiskeldi hefur í för með sér. Íbúum fjölgar, atvinnutækin verða fjölbreyttari og aldurspíramídinn breytist því að hlutfallsleg fjölgun yngra fólks hefur orðið í umræddum sveitarfélögum. Þessu fylgja aukin verkefni og áskorandi sveitarfélaga svo munar. Sum sveitarfélögin þar sem íbúum hefur fækkað tekst nú á við vaxtarverki í umfangsmikilli og kostnaðarsamri innviðar uppbyggingu. Á vordögum 2019 voru samþykkt lög töku gjalds vegna fiskeldis í sjó og fiskeldissjóð. Þar gert ráð fyrir að þriðjungur tekna af gjaldtöku af fiskeldi renni í komandi árum í fiskeldissjóð sem sveitarfélögin geta sótt til í innviðar uppbyggingar. Ljós má vera að það dugar þó skammt fyrir innviðar uppbyggingu sem sveitarfélögin þurfa að ráðast í svo að koma megi til móts við vaxandi þörf vegna aukinna umsvifa fiskeldis. Lítil vissa hjá sveitarfélögunum hve mikla tekna að vænta þar sem sveitarfélögin sækja hvert fyrir sig í sjóðinn og örðugt að áætla tekjur fram í tímann. Þar sem hér að ræða nýja og stóra atvinnugrein brýn þörf á að yfirfara laga og reglugerð umhverfi gjaldtökunnar í heild, sérstaklega það sem snýr að sveitarfélögum þar sem sjókvíaeldi stundað og skýra heimildir sveitarfélaga til gjaldtöku. Tryggja þarf að tekjur af slíkri gjaldtöku standi undir nauðsynlegum verkefnum sveitarfélaga ásamt því að tryggð sé sjálfbærni þeirra hafna og samfélag þar sem þessi atvinnugrein stunduð. Með á þessari tillögu minni eru hv. þingmenn Stefán Vagn Stefánsson, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir, Ingibjörg Ólöf Isaksen, Þórarinn Ingi Pétursson og Líneik Anna Sævarsdóttir. En virðulegi forseti, það efast enginn lengur að fiskeldi sé mikilvæg atvinnugrein hér á landi. Fjárfesting upp á 20 milljarða króna liggur í greininni og frekari fjárfesting bíður eftir frekari leyfum. Útflutningsverðmæti eldislax jukust 29% á milli ára. Nú svo komið að útflutningur eldislaxi skilar næstmestu verðmætum allra fiskitegundar sem fluttar frá landi. Það skemmtileg staðreynd sem kom frá góðum fundum Vestfjarðastofu fiskeldi nú í september að 3% útflutningsverðmætum Íslands verða til í 1500 fermetra sláturhúsi á Bíldudal. Samfélögin sem hýsa þessa vaxandi atvinnugrein mega hafa sig alla við að tryggja innviði sem þarf að mæta þörfum og halda þræði í uppbyggingarferlinu. Uppbyggingu á innviðum grundvöllur að vexti greinarinnar og sameiginlegum ábata. Síðastliðið haust var úthlutað fyrstu greiðslum úr fiskeldissjóði. Fiskeldissjóðurinn á sér stóð í logum eins og áður komið fram. Þar gert ráð fyrir að þriðjungur tekna af gjaldtökunni fiskeldis renni á komandi árum í fiskeldissjóð. Fyrsta framlagið úr þessum sjóði í haust og þá var til skiptana 105 milljónir króna sem úthlutað var út frá umsóknum sveitarfélaga þar sem sjókvíaeldi stundað. Þarna hefst kapphlaupið hver eigi bitastæðustu umsóknina. 2 sveitarfélög á Vestfjörðum fengu samtals 34 milljónir krónar og 70 milljónir krónur fóru til Austfjarða. Þrátt fyrir að meirihluti eldisafurða verði til á Vestfjörðum. Árinu 2021 var framleitt rúm 27.000 tonn fyrir vestan en rúm 17.000 tonn fyrir austan. En taka má fram að eldið vex hraðar fyrir austan núna en fyrir vestan, en samt jókst eldið fyrir vestan 22% á milli ára. Mikil vinna liggur á baki umsókn og það ljóst að sveitarfélögin geta ekki gert raunhæfa fjárhagsáætlun eða framkvæmdaáætlun með hliðsjón af starfsemi atvinnugreinar eins og hægt að gera út frá öðrum greinum sem stunduð á svæðinu. Í ljósi þessara reynslu verður því að segjast að þessi útfærsla sem gerð var varðandi fiskeldissjóð árið 2019 voru mistök. Það best að viðurkenna það og bretta upp ermar og yfirfara laga og reglugerðar umhverfi gjaldtöku í fiskeldi og sérstaklega það sem snýr að sveitarfélögum þar sem sjókvíaeldi stundað. Það þarf ekki að snúa að aukinni gjaldtöku, heldur þarf að tryggja tekjur af slíkri gjaldtöku standi undir nauðsynlegum verkefnum þeirra sveitarfélaga sem standa næst eldinu. Sveitarfélög eiga ekki að þurfa að ganga bónleið í samkeppnissjóð til að fjármagna uppbyggingu sem nauðsynleg og til þess að hámarksábati af fiskeldinu skili sér til samfélagana, heldur verða stjórnvöld að tryggja sanngjarna dreifingu þessara tekna.
Ég hef lokið máli mínu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Af dagskrá þessa fundar tekið 8. dagskrármálið. Útbýtt á fundinum þingskjali 419 vopnaflutningar, skriflegt svar utanríkisráðherra. Þingskjali 425 valfrjáls bókun við alþjóðasamning efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Halldóra Mogensen og fleiri. Þingskjali 426 ákvörðun breytingu á öðrum viðauka við EES-samninginn, nefndarálit með breytingartillögu frá utanríkismálanefnd. Þingskjali 434 umferðarlög, frumvarp flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson og fleiri. Þingskjali 436 eignir og tekjur landsmanna árið 2021, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjali 437 skuldir heimila við fjármálafyrirtæki, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjali 438 lækkun vörugjalds af bifreiðum, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjali 442 dvalar- og atvinnuréttindi fyrir ungt fólk, fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Þingskjali 443 Landeyjahöfn, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 444 Heilsársvegur yfir Öxi, fyrirspurn flutningsmaður Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Þingskjali 446 styrkir til rekstraraðila veitingastaða sem hafa sett takmarkunum á opnunartíma, breytingartillaga, flutningsmaður Guðrún Hafsteinsdóttir. Þingskjali 447 skipun starfshóps umönnun, líka og geymslu, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Jódís Skúladóttir og Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Þingskjali 448 fjarskipti og fleira, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.